Góðan daginn, heyrist eitthvað í mér? Getur einhverju í chatinu komið með smá feedback? Hvernig heyrist þið með því að tala svona hátt? Halló, testing 1, 2, 2, er einhver hérna... Er eitthvað lágt með við tónlistina? Ok, en ef við tala svona heldur þurfum að setja gain á þetta hérna hjá mér. Hvernig er þetta? Er þetta betra? Herra? Heyrist mikið af bakgrunnshljóðum? Er þetta betra? Herra? Veitum við, er ég að hlusta sjálf með það? Skára ákveð, ég ætla að hækka aðeins mér í þessu. Ok, svona. Ég var að tjekka á þessum leik fyrst eða Chromie vs. Trummy, það er ekki alltaf klassík eða? Við byrjum bara á, ok, hérna leikjafyrirkomulagið í dag verður þannig að við erum að spila round robin group stage sem þýðir að það eru 4 lið sem spila 3 umferðir. Lið nummer 1 fær efsta seed og lið nummer 4 fær neðsta seed. Svo erum við með upper og lower bracket, þannig að já, ekki beint upper og lower, bara semifinals. Þannig að seed 1 spila mútið lægsta seed og svo framvegis. Svo það eru sérst best of 1 brackets og síðan inn í úrslit best of 3. Liðskipunin er þannig að, látum okkur sjá. Við erum inn til hérna. Hvað er í gangi? Við skulum bíót. Já, hérna er liðskipunin. Þetta er bara kætt á. Erum við byrjað? Við erum live allavega. Erum við fucking live right now? Wow! Við erum live right now og við ætlum að hérna... Séum þið maður orða það? Við ætlum að bæta aðeins í þetta sko. Já, ég var bara fucking... Leiðin sérstaklega stængandi. Hvað sér þetta? Leiðin sérstaklega stængandi sem sko. Nei, heyrstu eitthvað í mér? What? Halló. Mækinn er lélegur. Það er víst að taka það náttúrulega. Þetta er eitthvað stillingar Þú sjókar það og kannski kattanlega. Nei, þetta hefur verið... Kameran var að fá hljóðinn líka. Já. Já, þannig ennþá í gangi sko. Já. Já, sérst, er þetta ekki fínt svona? Já, þetta var þess þannig að þegar ég setti kameran á hérna þá var hljóð að koma frá kamerunni, það átti ekki að vera þannig. Flott. Það eru svona liðin og við erum að spá í að horfa á 1 leik hjá lið 2 og 3 til að byrja með og svo setni leik á liðum 1 og 4. Vil það? Ha?
Við erum með hérna kastara sem ætla að taka fyrsta leikinn, Skúli, Kvasi. Já, Kvasi. MFL Yasin. Og Dubious hérna, komdu inn í mynd. Hann á afmæli í dag, til hamingju með afmælið. Ég er að setja hotspot. Ok. Og við þurfum að fara niður í rétt lobby. Af hverju er Moisla og félagar ekki búin að gera lobby? Bergur, ertu til í að íta hans eftir Rangar, Moisla og þeim að búið til lobby? Ætlar þú að vera í kamerunni eða? Já, það ekki. Til að byrja með? Ó, ok. Ég er með hérna miðjutakar sem er svona floating, Dregur, já. Það er svona öfuga átt, skilur við. Ok. Scrollið er enabled. Fyrst hann, til að zooma. Við verðum bara að bíða til lobby hjá leið 2 og 3. Það ekki? Gaft. Ég er alveg. Það er alltaf dótarspilarinn úti. Heyrist það limur eða? Þú þarft held ég að koma aðeins nær. Aðeins nær. Já. Ég færi mig síðan. Þið þurfum ekki að ágjöra mér, ég færi mig aftur. Raggi! Þetta er góður shoutout á alla dótarspilarinn úti, sko. Já, vonandi fáum við fleiri dótarspilar eftir það. Já, Já, við þurfum fleiri. Ég ætla að hendi ykkur, ég ætla að nýta tækifæri núna. Plugga með tölvu. Og já, ég glemdi náttúrulega að setja inn, þetta er liðin sko. Ég ætla að setja link inn á Dota Ísland. Vitið þið hvað eru mikið af dótarspilarinnum á landinu? Það eru, hvað eru margir inn í grúppinu? 470 meðlumir, það er ekki það margir aktífir. Ég myndi segja að það væri svona, kannski 100 aktífir kannski. Já, ok. Það er ofta að sjá hversu margir er inn og þarna regional chata sem er náttúrulega alltaf inn í leiknum. Það er ofta eitthvað svona, kannski 80 manns. Er þetta .tv? Já, Eða .com? TV. Alexander, hvað er lobbyið ykkar? Hvað er lobbyið ykkar? Ég er að bíða sko, við ætlum að byrja á ykkar leik. Já. Ok. Hörru, sorry. Erinis. Stunda það svolítið. Aðeins að berðast. Akkur get ég ekki acceptað? Það er góð spurning. Er það ekki með public lobby? Ég get ekki acceptað. Það er mest einhver sambandi við það. Það var að tjekka á þessu. Fallið þetta rankið hans Bergs. Viltu sjá svolítið Begla? Ég leiði að sjá svolítið sem að ég vildi ekki sýna ykkur á streami. Eitthvað sem myndi í fyrstu. Virkar þetta ekki? Það er eitthvað smá tæknir öðrulegur hérna. Þú sé ekki Dota hérna. Voila. Ég er búinn að droppa 1800 í MMR. Erst þú? Já. Öss. Það var gott, Viki. Nei. Herðu, byrju, ætlum að rætta þessu einu svona hérna. Hvað?
Ekki ennþá hægt. Í hverju, hvað var hann að droppa? Nei, Viki var að segja að hann er búinn að droppa 1800 með ranki. Já. Það er alveg... Það er Einhver fucking blóðtaka. Það er blóðtaka, þetta er eitthvað eins og að tapa... Býtu. Það er eins og að tapa 60 leikjum í röð, solo-queue. Oh shit. Já. Það er að skoða hana. Nei, ég var reikna á þarna 1800 MMR, hvað er það margir tapleikir í röð, solo-queue? 1800 cirka. Nei, 1860. Ég klænaði og reyndi að joina með hægri klika bara á hann. Nei. Af hverju er þetta ekki hægt? Getur einhver annar búið til þennan lobby eða? Þetta er kannski út á steinni, þessi. Hvað? Rístart Dota. Ég rýst þetta Dota. Já, ok. Músa er svo hæg, maður. Já, ég er líka FPS gamer sko. Það er bara, þú kannt alveg að kveika á þessu ekki? Ég skal gera það. Ég er bara ekki að sjá það sem ég þarf að sjá. Er margir að horfa? Já. Svein. Það eru komin í 15 tjúndinn, þetta kemur svona, þetta mallar. Það mallar. Það hjálpar ekki örðuleikana sem við erum að lenda í. Nei. Það er alltaf það skúla að kenna, sko. Þarna... What? Hey. Wow, rólegur. Takk, minn. Wow. Þetta hverfur endanum Er sko. þetta vanalegt hjá hann Ragga? Þetta er eitthvað bug sko. Erum við í... Nei, við erum ekki í Við lobbyinu. erum að fara til... Eitt inn og viðbót, takk. Eitt viðbót. Síðasta. Ok. Bara á þínum tíma. Komið! Nei. Ég væta þig. Ertu búinn? Ég vil þá bara fara í hitlobby eða? Við verðum bara að horfa á annan leik, stakkar. Nei. Þetta gengur ekki. Af hverju er þetta ekki opið partí? Nei, lobby. Prófaðu að leita þig. Farðu í play Dota. Já. Ef það á að vera þannig. Þetta er partí. Já. Play Dota. Þarna. Lobby seppi. Já. Rás. Team 2 vs. Team 3. Já, sérðu. Join lobby. Passwordið. Fyrir alveg. Já. Það er ekki að vera að segja neinn passwordin í mækinn. Ok, Þú er komin í lobby. ég er komin inn. Ég Ok, hérna, þú getur verið með hérna vesturbort með öðru megin. Já. Og það er eitthvað bara nálægt, þannig að það heyrist ekki. COVID-friendly. Code-friendly workspace Segðu þess. Alright. Endalega fáður að borða. Það er ekki, ég er með klikkmixi mitt hérna. Ég var að shoutout á Haribo homies að núti sem bara klikkmixi. Ég var að shoutout á homies Fyrir frá liðið, hvort það viljið fá in-game hljóð herra eða læra þeir. Yes. Shoutout á homies sem ég veit er að hlusta sem eru upp í bústað núna. Þetta er svo Þá er það bara að bíða. Erum við ekki annars ready hér? Við erum allt rétt í okkur. fucking ready. Er mikið krökkum sem er að horfa á þetta? Það held ég ekki. Ok, gott. Ok, þá erum við að byrja. Ég lesi bara chatið hérna. Já, þakk öllum fyrir kveðjurnar á afmælistaginn minn. Takk hérlega fyrir. Ég hef ekki... audio. Hvað fyrir tónlist? Voice klippin byrjuð. Nagaban Inc. Hvað verður fyrsta bannið? Moisa Kaftein. Uss. Eldra Titan bann. Sjáum við Clockwork bann. Hvaða áhrif hefur Kaftein? Hann er þess að hann velur allar hittunar sem eru bannaðar og valdar. Já, alveg, ok. Já. Alright. Hann hefur náttúrulega hellinga tíma, þú veist. Það var kannski svona halva mínútu, Já. mínútu að velja. Svo Já. er það bara með svona uppsafnaðan tíma sem við geta eitt í, þannig að... Ömurlegt.
Ef þeir eru í basli einhvers staðar hvað ætti að banna eða hvað ætti að velja. Nei, mitt. Hvaða tvær heitur búið að banna núna? Núna er búið að banna Elder Titan og Sand King. Elder Titan hefur alltaf bara möguleika á að bara veita upp á mikið damage fyrir liðið með árinu sinni. Já. Sand King mjög mikið teamfight damage, gott initiation. Já, Gyrocopter bannaði svo. Getur farmað rosalega hratt. Já. Og svo loks Death Prophet, getur verið mjög sterk í leini og verið með mjög sterk teamfight með ultinu sínu og bara mjög erfitt að drepa. Og með, hvað er þetta, margir leikmenn? Nei, allir leikmenn? Hvað bannaði það? Já, eða hvað er þetta ekki? 2, 3, 2, nei, já, 7 heitir bannaðar. Fyrsta pickið, Witch Doctor. Moisa strax farin að láta heyri í sér. Það er strax komin hitt í fakk leik. Já. Ég var nú reyndar í sjokki, ég myndi nú ekkert heyri í honum Moisa meðan hann er að spila. Ég býst að heyra mikið í honum. Respect bann á Ragga. Þess að Vengeful Spirit. Ok, og svo Drá, Venge Drá. Ok, ég heyr einhvern hlátur þarna frammi. Já. Eitthvað DV shit eða? Ég er að hugsa bara Moisa er að lesa eins og opna bók. Þannig er ég að túlka þetta. Holy shit. Spurning hvernig það bregst við þessu. Þetta er ekkert flame á Moisuna, það er bara verið að benda á karakterinn. Það eru byrjaðir að fara í reserve tíman sem þeir hafa. Það er að hugsa hvað við vilja velja á móti þessu kombói. Já. Drá og Venge geta gert mjög mikið damage saman en frekar squishy, báðar hetjunar. Þýðir? Bara svona mjög léttlægt að drepa þá, bara með svona magic nukes og þannig. Já, ok. Hvað gera þeir, sko? Já. Viki kom með samloku. Allir ná skilið góða samloku eftir allt þetta. Já, nákvæmlega. Og vann sér hann eins. Já. Ég vil þessi spenningur að drepa hann. Já, svo. Alveg að fara niður í núlli. Þetta eru góður punktur í hann að beigla. Big Straw, þetta er bara klassík. En rosalega er hann aðlegs eitthvað lengi að hugsa hvað hann ætlar að velja hérna. Einmitt. Strax búið með bara minni en mínúti eftir að varatímanu sinni. What a mercy. Ok. Earth Spirit, þetta er Alex hetjan. Hann er að fara að spila þetta, gerir ég ráð fyrir. Banna Battrætar, ok. Hvað verður það margir leikir spila? Það eru 3 umferðir. Já. Náttúrulega 2 lið að spila á saman tíma og báða leikirnir verða 2 held ég. Já. Þannig að hvert lið ætti að spila 6 leiki til að byrja með. Núna er Trummy og Co. Þeir eru núna farnir að dýfa inn í varatímann sinn. Ég veit ekki alveg hvað þeir vilja banna á móti þessu. Aðalega ætla ekki að þið sjáta þetta hella nafn. Já, þetta er geggjað nafn. Geggjað nafn. Já, nokkuð. Þeir eru alveg að taka tíma, ok. Þarna fer Kunka. Mjög mikið damage sem getur komið frá honum og erfitt að drepa. Já. Bango bannaður. Enn ein agility hetjan. Er þetta tíminn sem þið hafa bæði til að velja og banna eða? Já, alltaf þegar þeir koma á hvert skipti. Þú veist hvort þeir eru bannað að velja þá fá þau x mikinn tíma. Já, einmitt. Og svo þegar hann klárast þá farið í þennan reserve time. Phantom Lancerinn. Þetta hefur nú alveg getað að díla við Phantom Lancer með Drá ef hún fyrir bara eitthvað Aghanim's Mjölnir dæmi. Þó að það getur verið alls ekkert eitthvað solid counter á Phantom Lancer. Nei.
Leiðilegt samt að Moisa valdi ekki klokkvarkinn sinn. Bara landsþekktur með þessa hetju. Nú? Svokölluð íslensk klukka. Kannski sjáum við það í næsta leik, kannski. Já. Býttu, eitthvað að spara sig þá eða? Það gæti verið. Right. Já, kannski. Flexa á okkur. Það gæti alveg verið. Kannski hann að reyna að sína einmitt, heyri, ég meira en bara klukkan. Heyri, blóðsykur bannaðir. Alright. Góð hetja á móti Earthspirit. 10 seconds remain. Þetta inni, sko. Þetta gera hann með hlýs. Það er ekki neitt annað en að grafa djúpt og nýjan klippmixpoka. Má bjóða hér? Ég skal þykja einn. Og deila með sér. Winter Wyvern súbarnið. Hvað ætlaði svo að velja? Síðustu sætin. 10 seconds. Hvað er það að halda mót? Oft. Þetta er svona nokkuð sinnum á ári. Ekki alveg nógu reglulegt. Því miður, en svona er þetta bara. Náttúrulega erfið tíma til að vera að halda mót. Já, nákvæmlega. Miður. Það eru Mirana. Ok, athyglisvert. Hvað þýðir þetta? Þetta er mjög svona versatile hetja. Hún geti verið farið í millinni. Já. Hún geti líka verið að róma. Já, ok. Þannig að athyglisvert að sjá hvað hana í þessum leik. 10 seconds. 5 seconds. Já. Og ég svo Company 20 sekundur cirka eftir að vara tímanu sínum. Ok. Heyra það var. Já. Dire must choose. Það er lína. Ok. Þetta hlýtur að vera mitt-hittinur og víst er einu þegar með Witch Doctor og Earthspirit nema Alex ætlar að sína okkur eitthvað annarkvort mid eða offline Earthspirit. Ég ætla að leyfa mér ef að það samt. Ég var Moisa. 5. Á Earthspirit? Þetta er reyndar alveg verið. Spila hann svolítið fyrir. Já, ok. Radiance turn to En þá getur náttúrulega línan bæði verið fjarki eða tvistur. Void Spirit. Þetta er alveg örugglega mitt-hetjan. Og þá með Rana fjarki. Mækin oft að Já, kötta svo, út. ætla að laga þetta. Ok. Noise getið hérna. Hvernig er þetta? Já, hvernig er þetta? Til að guld tryggja ykkur sko, þá er bara gott að fara aðeins nær magnum þegar Já, Ok. Við sjáum þá Phantom Assassin. Ballsy. Nú að þetta ból sín. Þeir eru með mjög mikið crowd control fyrir hana. Já. Við erum með 3 stands allavega, þó 2 af þeim eru óáreiðanleg. Já. Þeir eru með silence í drá og svo þegar Void Spiritin kaupir Agnes, þá er hann komið annað silence Já, ok. á hana. En hvað væri þá svona optimal síðustu leikmenn, eða síðustu karakterar? Já, Trumpster eða Radiant. Já, hjá Radiant. Já. En vantar ekki svolítið eitthvað svona aðeins beefy boy Jú, það vantar smá... Trumpster til að setja fyrir fram á? Jú, af því að þú veist, ef að Phantom Assassin kemst á stað, þá er engin heti sem að getur, þú veist, staðið. Þú veist, það þurfa allar að gera eitthvað til að koma sér í burtu. Oh shit. Við sjáum Timber svo Doom bannaða hjá Radiant og svo Quop og Pugna. Kæmur ekki óvart ef að samt Radiant færi bara í einhvern Magnús. Já. Magnús Phantom Assassin er náttúrulega bara klassist kombo. Kæmust Phantom Assassin Já. miklu fljótur á stað. Enablar hann. Já, enablar. Vel, sko. Já, Og mannstu fyrir honum? 10 sekundur. Hvað vel Rún? Þú segir, gateið ekki komið í lag? Er þetta Last Fúsi? pick. Necro. My guy. Hey, Af hverju Necro hérna samt? það er Necro. góð spurning. Það er ekki ein strength edge í þessu liði, sko. Nei, ekki eins og einhver svona há health hit eins og Ogre eða eitthvað þannig. Þannig að
Þetta hlýtur að vera eitthvað svona comfort pick bara. Eitthvað sem að veit að hann getur rústað leininu með og hann karjað leikinn. En þetta lockdown þegar hún að últa einhvern veginn sem hitjum. Þú getur ekki skeipað, skilur við. En alveg eins hefði getað þá farið í puck eða eitthvað þannig. Puck væri náttúrulega geggjar á móti einhvern veginn. Silence eða móti öllum svo hitjum. Einmitt. En bara Void sem að svona fer náttúrulega svona í júlsinn og eitthvað svona, ég veit ekki. Já. Dráin mun alveg örugglega fyrir Manta á einhverju tímapunkti og BKB. Ég veit ekki, ég fíla Radiant picks miklu betur sko. Mér langar að sjá hvað þetta last pick verður hérna. Mér sýnist eins og Manti þristinn. Hvað farið þið til að hugsa út í hvað með pickin hjá Radiant? Hvað? Því að þessi hitti hérna, Phantom Assassin til dæmis, er svona, og Earth Spirit, þetta eru svona close, hvað kallar maður það? Gap closing heroes. Já, gap closers. Þeir eru báðar með spella sem að, þú veist, komast nær hetjunni, skilur við, mjög auðveldlega. Þeir hoppa bara á þær einhvern veginn. Hinn rúllar og hinn hoppar. Eina sem að Dire hefur er Void Spiritin. Mirana líka að vissu leyti. Þessar hetjur hérna, Vengeful Spirit, Draw Ranger og Mirana, þetta eru hetjur sem vilja ekki fá gaur upp í andlitið á sér. Þeir vilja bara gera damage fyrir aftan og eru náttúrulega ranged hetjur. Já, og það er svona engin hetjur til að standa fyrir framan og til að svona fá það bara til að stökkva inn og hugsa um mig. Hvað er högg? Ókei! Eyrið í mósinu. Hvað er fucking hit í leikinn? Það er eitthvað nýtt, heyrðu, Trummy Mirana. Herðu, shit, ok, gerum þetta maður. Heyrðu, ég er til í þetta. Svo ég meina Cookies með nýja Void Spirit setið. Þetta er orðið hype. Chromium Phantom Assassin, ok. Aðtekilvægt að sjá hvernig þetta fer. Breytist Necro eitthvað? Nei, bara cosmeticinn komist. Frábær rappari Necro. That's neither here nor there. Ef þú vilt bæta í sensið, þá bara ítur þú hérna á þannig að taka hér. Ok. Bara, þú veist, sjöflar aðeins. Ok, þetta verður fínt svona. Ok. Shit, Skoðum við leikinn. Bí eftir þessi allan dag. Ok, let's go. Sjá þetta Draw Ranger win rate Big Strá, ég er búinn að gleyma þetta er Big Strá sko. Þetta er Big Strá Fólk er búinn að sko. gleyma þessari hetju. En þetta er það sem kom higga á korti hérna á Íslandi. Já, ok. Sjáum við það er pásinna í byrjun. Sjáum við það er Moise og Earth Spirit sem gerir ráð fyrir. Heroine Horse á línunni. Rangers eða Raggi á Necro. Samson Witch Doctor, Master Tier Witch Doctor by the way. Já. Og svo Chromium Phantom Assassin. Dire eru með Total Tissue á Pudge, Cookies á Void Spirit sem verðist vera að fara mid. Dalalæðan á Vengeful Spirit, Biggs, Classic Draw og svo Trummy Mirana. Þetta er athyglisvert. Hvað, Það er eitthvað að fara að velta þig fyrir sig hvað Heroine Horse vinnur við svona annan deg. Það er góð spurning sko. Það er að ræða hérna núna eftir. Við erum með einhver ástæðu fyrir þessari pásu og hvað segir svitnaðar og efrið þarna músi. Trummy þurfti smá break, ok. Right. Það er aðeins að sjá, þannig að Necro mid örglega, Lína Earth Spirit top og svo Witch Doctor Phantom Assassin bot. Svo við hvað örglega Pudge og annarkvort með Rana eða Void Spirit fara bot og svo top er þá Draw og Venge. Ok. Ættu að vera þannig. Ég er spennt að sjá hvernig topplane fer. Earth Spirit og Lína á móti Venge og Draw. Þetta verður most definitely eitthvað sko. Já. Rúglega mikið action eða hvað sem ekki bara damage þeir geta gert. Já, mitt. Ok, þá er loksins byrjaðir. Moise að fara næst að. Það er ekki að grínast. Nei. Sjá, það er ekkert eitthvað smoke shenanigans inn í byrjun. Það er gott að sjá. Sjá mín að vorda fyrir Ragga mid. Vill ekki að það sent. Já. Allt dælið ætlar að fara hérna bot. Jesus. Það verður eitthvað confrontation að því í miðinni sko. Þetta er ekki í miðinni, þetta er í junglanum. Já, það er inn í svokallað þriðningnum. Já.
þriðningurinn af því sjáum hvernig er þetta. Hérna. Þetta er eitthvað... Það er eitthvað að póstera sig. Mótið þeim eru hérna þessi þrír. Alright. Og verið sem að þeir virðist alltaf að vera eitthvað action hérna til að byrja með. Bara við fyrstu bounty-rúni. Oh shit. Tökulega sett að sjá þetta þegar maður alltaf með eitthvað mjög sterka level 1 spells hérna á Radiant. Eru með örina ef maður fyrir það og hookinn. Hookinn er levelaður. Já. Það getur verið eitthvað sko. Menn þetta er ekki jafn sterkt hjá Radiant. Þeir eru með rúlið sem stannar bara eina. Lightstrikera gæti stanna marga. Það er svo fyndið að sjá það bara svona lappa svona... Svona póstera smá. Já. Það er stönn. You're talking a lot but you ain't doing shit. Ey, hook á Chromium. Oh fuck. Náður honum. Tók það tissue og orðin low. Moisa nær first blood. Og Chromium virðist alltaf komast í burti. Hann er búinn að salva. Og býti. Hann ætlar að kill. Þeir ná honum. Raggi kom með kill. Þetta er bara disaster. Jesus. Fyrir dæjarliðið. Farið heim. Þeir eru allir byrjað að teleporta. Og svo er Raggi bara komið ókipis lane í allar byrji með því Voidspiritin dó. Þetta er hrikalegt maður. Við erum playing a dangerous game hérna sko. Jesus. Svo Moisa, hann er náttúrulega bara eiginlega ríkur maður eftir að fengi þetta first blood. Já. Jesus. Það allavega fer, svo laningsætið sjálf fer rólega á stað. Það er náttúrulega að sjá hvernig þetta fer á stað þegar það eru komin smá levels í fólk. Oh shit. Stun, gerir ekkert bara smá harass. Já, mynd. Fá minna last hit deny. Það er stönn á milli vina sko. Já, smá stun á milli vina. Cookies hann kom með nokkur last hit sem bara helviti vel gert í honum. Já. Alltaf leðilegt að vera melee mútið range, sérstaklega þar sem að hitið svo Necros sem getur bara núkað því leið og kemur nálægt creepwaveinu. Nei, mitt. Bara frekar kostnaðarlausu. Það lappar hann eins og gett vandræðilegur. Oh shit. Já, skjöldurinn kom inn. Þetta var bara sköldur. Þetta var bara skjöldur. Svo meina ég á Trummy offlane með Rana. Þeir ætla að reyna að vera eitthvað cheeky með eitthvað arrow hook combos. Já. Hookin á kúl. Fuckery í gangi hérna. Já. Svo meina... Af hverju kom reaction út af patchinu? Það er góð spurning. Það var eitthvað... Menn voru eitthvað með hérna... voru með skoðanir á því sko. Já, náttúrulega Pudge alls ekki sterkasta hitinn í leiknum. Ok. Þannig að þetta er svona... Þetta er ákveðið statement að velja Pudge. Word. Bara... Það er eins gott að þú ert að fara að vinna hann leik. Eða þá að minnst kosti láta hinn að vinna fyrir því að því ef hinnir rúlla svo yfir þig og þú aldrei eitthvað Pudge, þá lítur þú bara út eins og asni. Já, Hver er á pudginum? Er það Tóti? Það er Tóti Tissue. Það húk, hann hittir. Damn! Trummy. Tóti var á Hann stekkur inn. Arrow er ennþá kúldani. Þeir ættu að ná hann Samson hérna en Chromium er kominn. Yes. Já, hann er kominn. Þvílíkur. Arrow líka? Já, Tóti Tissue lifir þetta af. Og svo að meina Lína dó líka topp. Alex, hann er líka að fara að deyja. Það segir ég með eitthvað tissubrandar hérna. Þú eru að klóra í bakkan hérna. Já, fuck. Þetta er bara æðislega spennandi. Þannig að samt Raggi er að leiða þegar kemur að CS-um en Cookies er hérna með Creepwave og missar reynskripinu. Shoutout á Samma. Ok. Shoutout á Helga líka. OG. Það verður eitthvað... Sonur sæll. Sonur sæll einmitt, hann bara talaði um það að Tóti Tissue væri bara að wipa þeim eins og andlitið væri bara í malvikinu sko. Jæja, hvað? Er in-game volume í lagi eða? Það er enda góð spurning. Ég láta okkur vita ef að við erum eitthvað dett út eða eitthvað. Endakallinn er búinn að pása í sínum leik til þess að fá aðstoð hjá starfsmanni Ground Zero og það er eitthvað af músin hjá honum. Já, svo meina...
svolítið lakklástrar púlina, náðu bara einu creepi. Ekki alveg það sem maður vill. Nei. Ég veit þeir cookies bara núna. Já, Standa þarna, sinna sínu svæði. Já. Vonandi með príði. já. Það gerist eitthvað leið og báðar þess að hittu fá 6, þá gerist eitthvað. Já. Já, náttúrulega Void vill bara fara að drepa og Necro vill nota Reaper's Scythe. Já. En Necro er kannski svona aðeins, út af það er ekki með neitt svona movement spell sko. Sjá meina það er komin 6 á hann. Cookies, já hann getur verið í þetta, sjá meina Ég bot held að Raggi sé að vera að búlið hann út bara. Já, því núna getur hann eiginlega ekki verið low og ef hann er óheppinn með rúni þá þarf hann bara að fara. Já. Þannig að þetta kemur, 7. mínútan kemur og fyrsta power rúni kemur í leik og þarf hann bara að fara. Jöp. Já. Og sjá með hann er byrjað að rústa í sér hann fer mitt bara alltaf inn í smólkampið, núkar það. Já. Hefur ekki bara shoutout á hérna Ill Bill, ég man ekki hvort það var frænd eða bróðir Necro, mástu rappar að sér að tala um á? Já. Þetta var like Íslandingur? Nei. Þetta er einhverjir gaurir út í Bandaríkjunum. Ok. Fyrst við vorum að fókusa svo mikið á Necro, sko. Miklu leiti þá er þetta CS mjög jafnt fyrir utan þetta með hvaðan Raggi er að rústa millinin í CS-i. Já, það er spurning hvernig Cookies, hvað hann gerir þegar hann er undir núna. Já. Við erum bara að fara að jungla, hvað myndið þið gera? Ég held ég myndi bara að fara á sideline og reyna að drepa. Já, ég myndi bara fara að reyna á sidelines að drepa það því að... Það er Necro svo passiv hitja, þannig séð. Já. Bara finna út hvað Raggi var heima á. Hvaða items er Cookies var í? Þannig að sjá, ég meina face Hann er með boots. stick núna, ok. Hann er komið með wandinn. Hvað er það að merra? Ég haldi inn í hörrinu, heyrðu. Það er enn eitt killið á Witch Doctor. Já, Hann er eiginlega bara matur, hann er maður ætlar að 0-3-2. Já, Það hleypa öllu illa út, sko. já, það var að nerra? Já. Kannski ekki í mikrofónu samt. Nei. Helst ekki það. Gleymiði nú að sinna úr COVID, þannig Já, að ég heyrðu, mjög hann feginn að- fekk illusion rúnið, þetta er Oh, mikilvægt. En núna getur kannski verið eitthvað í leinu, svo hann er með double null talisman, sem meina arcane boots á Ragga, hann ætlar í Guardian Greaves. Hendar það eitthvað betur að þú veist að karakterins Cookies er með hérna illusion rúna hérna? Nei, það er bara Það- aðalega það- að geta það- fyllt upp bara- flöskuna. Já, Já, fara regen Já. alright. og mana. Já. Ok. Heroin Horse kemur hérna. Já. Það er alveg bara, hann er á toppnum, hann Raggi það eiginlega. Svo er þetta bara Offlane dæmiheitir. Mirana er ofar en já, Safe lane fan. báðir carryinir. Það er fljótt að breytast kannski. Já, það er fljótt að breyta það er spurning. Er þetta annað kill? Wow. Hann er dauður. Sammy out here. Trummy að flexa þessu með rönupilli. Er mér annað vanlega fyrir hans, eða? Já, er það ekki? Hvað sérðu? Er ekki Trummy duglegur á með rönunni? Ég bara, því miður þekki það ekki nógu vel sko. Trummy er alltaf bara heldur í góður öllum hetjum. Já, Fuck, hann er shout out mjög Trummy. fjölhæfur. Já, mjög fjölaður. Flott, Herru. minnstu bara... Sjáum, heyrðu, það er samt. Það er samt bara heilt level advantage hérna topp. Dráin er komin í 6 og meðan að Earthspirit er ekki svona í nálægt 6. Nei, en er þetta ekki svolítið þannig lane samt að þegar það líður inn í midgame að þá píkar Earthspirit Jú. miklu hraðar heldur en drá og fer að gera hluti. Þú veist, og ef Moisan spilar spilunum vel að þá getur hann bara slögt á þessum gauðra sko. Áður en hann verður online eins og það segja. Já, mitt. Það er eitthvað long game hérna, eitthvað long game style. Það er eitthvað go, auto tissue, það er arrow. Hittir bara creep, en ég held að sé ekki að fara að ná honum. Oh shit. Ég Hann er bjóst við alltaf að bara fara inn til turnin. Þetta var tæft. Við sjáum einmitt að línan er komin bot til aðstöða og meðan að Earthspirit er svo bara, hann er skilin eftir einn, hann er með boots, smoke og örn, hann er tilbúin í að ganga, hann er örugglega bara að reyna að komast upp í level 6 og hann fer svo bara annað. Já, herru, shoutout á Samma hérna, að vera að byggja hérna shoutout. Já, allir er byrjun shoutout á það algjörlega. Samma. Já. Það er kill up huts og, þetta er bara enn eitt killið á Trummy, Phantom Assassin núna. Og, þá er Voidspiritin kominn, saman Moisa, Lína og Mirana deyja. Stórt kill á Miranuna. Það var
fucking executioner stæði þetta er bara... En þetta þýðir þá bara ókeypis turn fyrir Dire top. Oh, fuck. Það er ekkert katapult fyrir það. Get it together, sko. Þannig að Cookies fljótt kominn aftur. Var hann ekki með heistrún? Jú, hann fekk heistrún hann var kominn fljótt aftur í leinið. Þannig að Fannar ætlar í battlefyrið. Tótið tissue, kom með ókeypis lane, fær vonandi 6 út frá því. Nei, Necroin. Nei, hann er bara að farma. Já. I'm a horse. Hudson, hvað gerir hann? Jæja. 1 í hook, 3 í rot og 1 í flashship. Spila ekki nóg mikið á Pudge til að vita hvernig maður buildar hann þessa dagana. Nei. Miður. En þetta, ég tristi því að Tóti viti hvað hann er að gera. Já. En maður sá hverju myndir velja Pudge. Þeir eru sem hennar Cookies, hann er með double damage. Nó, næri ekki með kúnu sínu. Hann veilar hann út, stun og hann lína döð. Shit. Svolítið þess að mítið sem við notið í þetta voru bæði astralsteppi notið. Já, þetta var alveg, þetta var svona hvað sem er það statement. Þetta var svona... Já. Eða sloppy, hvað svo vilt. En það er að pusha botlaneið, það er katapult. Þessi kerra gerir mikið damage á turnana. Það er hook hérna, ulti og það eru teleports inn. Jesus. Já, Mekki komið inn. Þetta er dauður Pudge, já, Reaper sagði, hann er farin í 40 sekundur. Jesus Christ. Sjáður með rauna, það er múlegt sett og þarna kemur hann. Það nær honum, svo. Hann lípar út, 1 charge viðbót. Stekkur, mjög low, hann er dauður. Þetta var ekki nógu gott í Dire. Og það er tip. Moisa með smá BM. Top lane dala læðan. Það er bara að reyna einn að njóta sín. Support draumurinn. Sloppy statement heyri ég nú bara. Þakka fyrir meðvirkuna. Binni stóri pabbi. Hann vil shoutout, hann fær shoutout. Shoutout á Binna pappa. Það er jump in. Hittar hann með remnandinu. En það stekkur út. Það eru 3 hittur hana. Hann getur léttlega það. Þó að Reaperinn er ennþá á cooldowni. Mínúta í hann. Budgin, leiðinni bot, samt topp, Dalla er komin Moisa í honum, notar ultið sitt, þetta er dauð Dalla eða. Það var stönnið. If I said it, I meant it, sko. Já. Fokkar. Þetta er dauð Dalla lega, bot. Dauð Dalla, goddamn. Stönn, eru það hook? Þetta er dauðast necrophone sem ég hef séð. Eitthvað, hann heldur sér á lífi. Go. Hann er bara ennþá á lífi. Laguna, hann er á lífi, ég trúi þess ekki. Oh my lord, þvílíkt turnaround. Void Spiritinn dauður, silence á Moisa. Hookinn, hann hittir hookinnum. Hann nær að rúla út, en Trummy nær honum. Þetta ætti nú að vera dauður Heroine Horse. Já, hann er dauður. Out of here. Og swap-in á Witch-dóttarinn. Og setta bara fram og tilbaka. Jesus Kristur. Mistók, þetta hefði verið eitthvað annað þegar hann hittist við þarna. Þetta Pudge-pick er alveg að virka ágætlega. Já, það eru svona moment sem að heldur að sé ekki fara að ganga, sko. Já. En Tóti er alveg að taka þetta heim, sko. Hann vil reyna hookinn hérna. Jesus. Hvað gerir hann? Nei, hann bakkar. Þeir bakka bara. Void Spiritinn kom hann aftur mitt. Kom með Facebooks, ætlar í Maelstrominn. Það er að sjá með Phantom Assassin, já, hún er byrjað að farma Angel-stakkin. Já, ok, fuck. Jep. En þetta gengur mjög hægt, það sem að eina damage þess er þetta broadsword, hann reyndur að fá claymore til sig núna, en hann er ekkert clear, þannig að þetta gengur mjög hægt fyrir þig. Nú, hann ætti nú að sína, fara topp, þar sem allir eru bara bot. Með einu undækningin er Dráin sem er í sínum eigin þrýning. Þetta er mjög mikið postur hérna. Sammi besta support í heimi, segir Fake Bone Collector. Já. Já. Við erum ekki alveg vissið þar, en... Nei. En er gott að menn séu með menn í horninni sínu. Já.
Gallina með þau svona Witch-dóttar hetjur er að það geta oft bara verið matur fyrir sumar hetjur. Heyrðu, Reaper sætt mér raunni. Hann næri þessu. Þetta var level 2 Reaper sætt, hann dauður í mínútu. Fuck. Er þetta turd svo? Það er spurningin Void Spiritin og Drá komin mid. Það er spurning hvort þeir vilja mid-tower. Roll in á Venge. Þetta er dauð Venge. Laguna notað. Já. Ef þetta er ekki turd þá veit ég ekki hvað. Fuck, hérna sko. Moisa duglegur með OG kótil sín. Ef þau vitið ekki þá fór hann á Trueside frumsýninguna eftir OG Team Liquid á TI9. Já. Hann var í krátuna þar rétt fyrir heimsfaraldurinn. Nó. Það svo myndir á Instagram þar. Já, það ætti líka að vera myndband af þessu á YouTube ef þú leitar þessu. Það var hann að spyrja spurningar. Var hann að spyrja bara? Hann fekk að spyrja. Man ekki alveg nákvæmlega hvað hann spurði en hann fer alveg í kameru. Þessi Moisa er klikkaður, mikið rétt. Sjá, hann er komið vessali. Heyrðu, svo er það bara E-Bladeið beint eftir á. E-Bladeið? Já, Ethereal Blade. Oh shit. Er þetta ekki greedy eða? Þetta er svolítið greedy, sko. Hvað er það, 5.000 gull item eða eitthvað? 4 og 3 sýnist mér. 4 og 3? Það er náttúrulega Eagle Song ég er búið að lækka eitthvað 500 kall í gennum árin. Já, ok. Það er hann ekki defensive item? Nei, hann er náttúrulega með eitthvað 4,4 í strength gain. Hann er komið vessel. Homie, nú er bara vatnið blóð. Já, þetta er eitthvað svona cosmetic sem þú getur henda á annað þegar þú labbar að gera um hana. Já, góð leið til að lýsa að þú ert í ánni. Ég held að bara fólk menn var Ég fatt ekki að hverju fólk gerir þetta. Nei, ekki heldur. Mér bráma, þetta er eitthvað shock value. Kannski enn eitt statementi segja það, við ætlum að mála ána rauða með blóðinu eitthvað. Ég veit ekki, er Moisan ekki svolítið greedy að fara ekki bara Júls á móti Drá og Void Spirit sem það vantilega er Orchid eða Axe? Já, eða jafnvel Lotus, bara fá smá armor. Lotus, já, einmitt, já. Þannig að við segjum Chromium er komið með Battlefieldið. Chromium? Hann ætti að rísa á toppinni networthið innan skams. Þannig að fight midlaneinu, það er dauður Earth Spirit en Reapers á Void Spirit tilbaka. En hann deyr, Heroine Horse, Hawk, hann nærir sumaður. Eða eitthvað? 3 fyrir 1. Þetta kalla ég worth, en það náði samt turnunum hérna mitt. Fucking, það er bara genguður upp á hann. Já. Læra hérna ný Dota slang. Hvernig nota það? Sem eins og við erum vel defensive build hjá þessu Necrophos, hann er með bara casual plate mail fyrir 10 árum ára ásætt þessu Guardian Greaves og Fluffy Hat. Fluffy Hattinn fer náttúrulega í forstaffinn. Já. Þannig að hann vill klárlega hafa það mjög gott að menn fokkt þá þegar hann fær þennan staf, já? Nei, en það verður erfiðar að drepa hann, þannig að hann getur bara ítt sér smá í burtu þegar það er stökkvað svo á hann. Já, ok. Svo tier 2 neutral iteminn kominn, Drá fær Ring of Aquila, mögulega besta neutral itemi fyrir hana. Pupil's Gift getur verið mjög gott á Void Spirit, fá smá agility og strength. Ekkert neutral item á honum, slaft. Veitu hvað ekki meira neutral item? Það er Void Spirit sem Moisa, Rúl og Trummy, en Trummy stekkur frá. Ekki maður svo Það er levelin. rússneskur andi í þessu, ég er alveg samanlægir. Sjá, það eru nokkrar hittir level 13. Ein í Radiant, það er Necrophosin og 2 hjá Dire, Dráum með Rana. Svo er þó náttúrulega það Battle Fury, Dragon Scale og Essence Ring. Já, hann fekk Essence Ring. Chromium geta alveg verið svona old school svona R&B band. Svo er bara, þú veist, latinos eða eitthvað. Og ég hef nú hálf rétt fyrir það, hann var nú old school professional player hérna. Ná, ok. Lordy Mercy. Já, þeir eru hérna smókaðir topp. Reyn vilja taka hennar turn, mögulega fá einhver kills. Það er engin nálægt en eins og er. Kemur hérna, er ekkert respect. Þetta hérna komment. Það er mjög góða punktur, heyrðu. Moisa komin á Toto Tissue. Ultið komið, refreshað. En þetta ætlar að vera sóað ult. Jesus. Þetta er turn fyrir Chroma og Co. Dráinn, hvað er Drá komið? Það er Yasha Dragonlance, næstíð komið Mantæð, það er bara 200 kall, minna. BKB á þessum örspil, það getur enginn drepað hann þá nema Drá, það er reynda mjög góða punktur.
eina lockdownið væri þá Pudge dismemberið og það gerir ekkert damage í gegnum BKB með skallastykki nema því hafi verið breytt hún var kíla fyrir Fannar, hann tekur það hann fyrir að nálgast þennan Desolator þegar hann er kominn inn í Desolator þá fyrir hann að gera skaða Herru, ég er að sjá svo mikið sjálfna fyrir Samma aftur, hver er hann inn á vellinum? Er það ekki Samson? Desolatorinn? Jú, Just might be Hann er kominn góða leið í þetta Glimmer Cape, vantar bara 300 kall Glimmer Cape? Já Þeir eru bara stylish og að mér það Shoutout á 34 viewers. Já, shoutout maður Munið að senda linkinn á fjölskyldu chatið. Algjörlega Spread the good word. Live shows í fermingum og jarðarförum og svona Þeir eru særingamæðurinn, já, hvað er honum? kíkjum á networthið Sjáum, já, ég mitt Fannar er kominn á toppinn og allt fer eftir áætlun þá ætti hann bara að vera á toppnum út leikinn Já, hann kann alveg að farma og hann er komið Battlefury, þannig að... Já, Battlefury 200 CS, hann er komið SO eftir þetta kamp. Er Earthspirit komið með... Aetherlens? Já. Nei. Þetta er svona, hann er að djóka sko, þegar hann fer alltaf í þetta item og öllum hetjum. Já. Og var þetta jab? Það er smá jab. Nei, það er bara Ethereal Bladeið. Hann rúlar fram og tilbaka til að farma sko. Þegar maður sér svona þá er maður svona af hverju varst að pikka sér hetju offlane? Já. En Void Spiritin er ekkert svakalega ofalega heldur á listanum. Nei, en hins vegar sem er Ana er alveg að skila sínu. 736, næsti komið BKB, hann er með BKB. Hann er að spila eins og bara Karri Miranda sko. Já, klárlega. Ranger out of position, eða hvað? Nei. Þetta er bara dauður Pudge. Sjá, Arrow, hittir, en Cookies, hann er dauður, 70 sekundur. Jésus, guður. Þeir þurfa bara að hlaupa. Þetta var góð beita hjá honum Ranger. Þú veit, ég er búinn að segja Jésus oft. Það eru ruthless í búinn. Já, segðu þið. Samt, ætla er í Rose með þessu, það er náttúrulega búin að taka tier 1 mid og top, þannig að helst þið, já, þeir ætla bara í Rosein. Það er ekkert Void Spirit. Já, takk. Turkish Pepper, afsakið. Þeir virðast vita af þessu, ætlar að kontesta það, það er engin Void Spirit, þannig ekki að bæbaka. Hook, hittir Samson, þetta er dauður Witchdottir. Moisa rúlar inn, silensaður, náðu últinu sinni, BKB á með runni, þetta er dauður Spirit. Chromium stekkur út, Roshan mjög low, þetta swap á Necrophosinn. Pudge hverfur, Necrophos hverfur líka. Chromium ennþá með mikið HP, hann er bara krittandi hægri vinstri. Moisa bæbakkar kominn aftur inn, Vengeful ætti að deyja. Og Biggs gerir damage en hann er að fara að deyja. Þetta er bara teamwipe nema hvað, Trummy er ennþá lífi, Trummy komið ultra kill. Heyrðu, þetta er Biggs! Og Trummy að stæla, næra nöðru. Hann hlýtur að ná þessu. Hann náði þessu tvöfald rampage á Trummy og Rose er svo low. Oh my lord. Shit. Hann er að... Fucking Trummy er out here, sko. Ég misti af þessu, sko. Þetta var meira að það leit svo illa út. Trummy að bjarga Roshan fyrir liðið sitt. Úff, maður. Þetta var MVP Rampage í fyrsta leiknum, maður. Væpa þetta liður svo. Jonestown. Og ekki bara Rampage, þetta var tvöfald Rampage. Já, hann hafði 6 kills, náði Moisa tvisvar. Það er eiginlega vel fucking pissed right now. Já, og peningurinn sem hann notaði í buyback og svo var hann dauður í lengri tíma. Úff maður, það þarf að adressa þessa með rönu. Þetta var Hook á Samson. Þarf ekki einu sem nota últið á hann er dauður. Pudge kom með 7 stakka í flashshipið sitt. Það er ágættis. Trummy komin í level 20 er hann ekki, hann er langhæstur í levelum, það er ég minn eini. Hvort fann ég spellbreak, spellamp eða manabreak, það er spurningin, hann fer í manabreakið. Það tekur burt 20 mana með hverju autoattacki. Eru mikið af stelpum sem að keppa? Nei, því miður, þær eru ekki margar. Nei. Bara hvetja stelpur einmitt, reyna í svona... Já, klárlega.
Það er alveg nóg margar góðar stelpur í senunni. Algjörlega, bara taka þátt í mótunum og Já. bara hafa gaman. Ég sjá Poggers frá King Koopa. Hvar eru Voisland núna? Mjög góður punktur. Moisa er búinn að vera mjög þögull síðan þessi teamfight. Moisa er náttúrulega svona mjög emotional spilari. Hann lætur heyri í sér þegar vel gengur. Það var að spyrja hvar eru Voicelands núna? Já. Náttúrulega góð leið til að sýna bara til að reyna að BM-a andstæðingana. Já. Svo að minna komnið saman. Dæliðið er smoke á einhverjum. Smoke á Pudge? Nei, Venge. Það er smoke í inventoríinu. Þeir ætla að smóka. Radiant, eru þeir að fara að gera eitthvað svipað? Já, ég var að smóka hann í komika. Heyrðu? Já. Ekkert smókað þeim. Það er smoke á Moonlight Shadow. Þeir vilja fleiri kills. Þeir gætu fundið línuna hérna, smokin breakar. Já, já. Þetta er dauð lína. Og Necroin kottaðir, hann er dauður líka. Bara quick 1-2, turnin farið niður. Shit, sorry. Sorry, maður vill ekki vera að espa hérna upp í leiknum. Nei, maður náttúrulega reynir að vera svolítið neutral. Já, ég er bara... Minna þetta... Þetta er bara búið að vera líka svo intense í hvert skipti sem henni er að mæta, sko. Segðu þið. Það er alveg... Svona. Sækja þetta. Dagilestin farin á stað, já. Já. Það verður snöra. Það er... Og Moisa er ekki nálægt næsta iteminu sínu ef að það er Ethereal Bladeið. Þeir eru bara byrjar að pusha tier 3, Glyphi kemur út. Það er náttúrulega ennþá meira en Aegis á mér í rauninni. Já. Heitirinn að fara hann að respawna aftur. Og við sjáum hérna, það er komið BKB á Chromium. Þannig að það verður að gerast eitthvað í þessu næst teamfight. Hann er hæstur á networthi en Mirana er ennþá hæsta levelið. Já. Þess núna Mirana nálgast Monkey King bar. Náttúrulega ef hún fær einhver nokkur högg á Phantom Assassin meðan hún er stönnuð þá bara bráðnar hún. Það er Basher næst meira lockdown. Hvað sjáum við Biggs? Hann er komið Pike Manta og hálfnaður af BKB. Hvað er BKB? Það er Black King bar. Já, þetta er eitthvað sitt sem ég kynnti mér hérna áðan. Já. Það er einmitt, ég tala um að Juggernaut er basically með automatískt hann Jú, hann er með þannig ásamt líka lifestealer. Já, og kostar fucking mikinn. Já, það kostar 4000 gull og... Það er múla smóla. Það er múlaðið. Og gefur ekki góða starta tilbaka en þetta aktiv er náttúrulega geggjað. Sjáum Moonlight Shadow. Það er drepa hjá Dyer. Sko. Minna... þeir spotta það. Þeir ná Phantom Assassin. Þetta var bara inn í króan, þetta var bara... Já. Þetta var bara svona í fangaklefa maður, þetta... Og þetta er bara stökkunn, mér sýndist þér ekki vera með neitt vision hann, heldur. Jú, það er eina ward, þannig að þeir vissu eitthvað. Drenna í turninn. Svo maður komið 8k gold lít á þetta. Hérna byrjaði að gerast hægt og rólega. Já. Þannig að Hawk hittir ekkert. Aegis sem farinn, stönn á með raunu, Laguna. Rask en næra stökk út. Það verður svo rákjöfist turn. Já. Turnin hverfur. Já, sjáum hérna Shardin kominn á Tota Tissue. Getur gleypt eina hituna og meðan hún er inni þá healast hún mjög mikið. Radiant þarf núna að fara að gera eitthvað, þetta er búið að hægjast mjög mikið hjá þeim. Já. Mér sýnist lestin vera að fara á stað. Já, lestin er farin á stað. Þetta Venge drá kombo er bara, þetta er ekki kombo fyrir ekki neitt sko. Nei, og svo náttúrulega... Svo náttúrulega core Mirana hún á það líka. Já, sem er bara eignastur hennar leik. 14-3-9, Void Spiritinn, reyndar alveg... Hann kom með Axe. Hann er komið Axe. Það er stórt. Stórt. Hvernig er BKB hjá PA? Er hún komið BKB? Hún er komið BKB, en þeir náðu bara change-storinn á þann, þannig að hún bara bráðnaði. Þetta er Venge að fýta. Það er bara ein leið til að orða það. Smá KS hjá Moisa.
Svo sá ég hérna Mindbreaker hjá á Void Spiritun, hann enn eitt silence hjá honum. Það á ekki komið neitt. Paladin Sword, það getur verið eitthvað fyrir, já, Chromium er komið Paladin Swordið. Hvernig er þetta punch pikka að koma út núna? Mér finnst það bara virka ágætlega, það verður að segjast. Ég var doldið hrifinn að eitthvað segja mér með healið. Já, Nei, sko, það er náttúrulega eitthvað sem er alltaf gott, bara geta gleypt hitju þannig að hún er bara... Er hún eitthvað varin þá líka þarna inni? Já, hún er varðan inni þannig að hún tekur ekki neitt damage á meðan og er að healast mjög mikið. Einmitt. Hérna. Þeir eru eitthvað að reyna að fá pixina, það er Smoke. Já. Sjá Trummy. Hann sýnir sig í millinni hérna. Hook og Arrow, hittir ekki neitt. Moisa inn, hittir ekki. Nice on silencinu, Moonlight Shadow kemur út. Moisa inn, Dusty kemur út. Spotta þetta. BKB komið út. Það eru 3 hittur. Void Spiritinn og Lína farin. Raggi. Arrow hittir. Þetta er döður Raggi. Þeir bara stökku út. Það er að vera svo erfiðir fætar fyrir Radiant. Ná aldrei að stökku inn. Og hvers skemmtir sem að kemur úr teamfight þá er að missa minnst sko sem það er heitur. Já. Það er ekki gott sæn. Nei, mér sýnst þetta ætla að vera bara Rax. Buyback á Necro. Línan kemur eftir 15 sekundur. En annar tier 3 turr sem að fellur. Hook hittir. Pussi komið út. Er þetta dauður Necroforce? Hann er dauður. Necro er dauður en Void Spirit og Pudge báðir dauðir. Fannar, hann er að gera damage, hann er komið triple kill. Trummy sem stendur sterkur fyrir miðinni. BKB-n runnin út. Getur Fannar eldan. Það eru crits. Oh my god, hann er svo low. Hann er svo low. Nær Moonlight Shadow. Hann kemst út Lína. Þeir ná honum ultra kill. Fannar komin á stað. Þetta var nákvæmlega það sem þið þurftu. Ná að venda Raxin sín hérna. Melee Raxin. Þau rejana þannig að það nær því ekki og tekur ekki að snemma þá bara rejana þau. Roshan kemur eftir mínútu. Dráin náði að lifa af. Drá komið Butterfly. Það er mikil skaði. Fannar, þetta var stórt fight hjá honum. Stórt fyrir hann er komið Basher núna og ætlar ég að soltkerast. Heyrðu, þetta er ókipis Pudge. Já, 3 shot. Alex farin að láta heyra í sér. Svo 30 sekundur í Roshan. Bæði Murano og Pudge respawn eftir 35 sekundur. Já. Trummy er búinn að eiga góðan leik. Já. Trummy er búinn að eiga mjög góðan leik en þessi dauði hjá honum kostar sitt. Já. Hann dóldi hann í. Heyrðu, hann ætlar ekki í Solskjör, heldur Satanic. Hvað er það að segja mér? Það er lifesteal item sem gerir hann mjög tanky og ef hann er að kveikja á því þá lifestealar hann mjög mikið. Bara næst getur verið fullt heal fyrir hann. Já, hann er bara dead center bara. Já. Þannig að ef það er ætla að stökkva á Chromium í teamfightum þá þurfa þeir að taka bara úr 100 í 0. Það er bara, annars fer hann bara aftur upp í fullt AP, kveikir á BKB og byrjar að damagea. Moonlight Shadow ætlaði inn í Rosan var að spána Cheese og Aghanim Shard á honum. Hver tekur hann að sharda? Getur verið Void Spiritinn, fá eitthvað ring. Pudge er náttúrulega komið sitt. Venge, þetta væri ágætis. Drá jafnvel. Þetta líka verður svo ótrúlega spennandi þegar maður komið í seinni hálfleik. Þessi Rose hverfur. Drá Rana. Mér finnst Drá ætla að taka Aegis sinn. Já, hann bara hverfur. Shard, hver tekur hann? Hvað var þetta? Cheese? Nei. Já, það er Cheese. Hann... Cheese? Trummy er með hann 2500 heal, 1000 mana instantly. Ekkert kjaftaði með það. Ekkert kjaftaði. Sýnist hann, já. Fucking heiðalegt með það. Strángheðalegt. Trummy tók bara shardinn sýndist mér. Já. En nei, hann hefur keypt hann og gefið Drá. Virka líka. Ég meina... Shardy Action, hvað ætlar að gera? Það er að dewarda, ætlar að smóka? Nei, engin smóka eins og er. Fannar komið Satanic, ekkert buyback. Strángheðalegt.
Triple Stifling Dagger eins og við sáum aðan þegar hann draf Pudgeon. Já, einmitt. Það var bara erfitt að horfa á það. Ég verði Já. að segja, það var bara... Ég segi þess að nýjamt inn í networthinu milli Drá og Phantom Assassin. Já. Minn en 1000 Vá. gull, það er ekki neitt. Mirana er hins vegar það sem er verðast vera aðal munurinn inn í networthinu milli liðum. Já. Svo middanir eru ekki með mikið gull. Bara cirka 400 GPM á hvorum. Já, einmitt. Þannig að hann byrjaði sterkur á þessum Necrophos en hefur ekki náð að fylgja því Já, eftir. hann búinn að dragast út aftur, sko. Já. Það er úr vagninum. Eru þér að fara að snúa þessu við eftir hann að fæta náðan? Það gæti alveg verið sko. En það er samt rosa nötturlít og lestin heldur áfram sko. Já, það fyrir náttúrulega mjög mikið eftir hvað gerist. Þetta er náttúrulega bara pínu 4 Protect 1, þannig að Phantom Assassin er eini gæinn sem er að gera eitthvað í þessu liði. Já, Damage slash ég, physical. já. Nefn að lína sig að fara í eitthvað build eða hvað, Nei, þetta er ekkert eitthvað out of the blue hjá henni, bara mjög standard línustöf. Já, support. Já, það er spurning. Þetta er náttúrulega fer eftir hvernig er initiata því að ef þau eru stökkva á Phantom Assassin, drepa hann ekki frá 100 niður í 0, bara eins og segjum, kveikir á Satanic BKB, byrjar að lemja. Og ef það er stökkva á Necron þá þurfa þeir eiginlega líka að gera það sama því að þá getur hann náð mjög miklu heali upp og mögulega náð þessum góða Reaper set sem að getur bara verið helmingurinn af lífi farinn. Já. Engin Raxan þá farinn, 36 mínútur liðina cirka. Þessi Necro fari í Þú verður ekki Aetherlands? Aeon Disk. Aðeins að rugglast. Hvað er Aeon Disk? Það er katapultin hverfa. Aeon Disk er þannig að ef þú tekur damage og lendir fyrir neðan 70% HP verður bara skjöldað og þú tekur ekki damage. Hook, lína farin. Shit. Númer buyback. Þetta er kask, ult en Anni farin. Wow. Þetta er buyback döði. Þetta var djarft hjá Sama. Sem þetta virðist bara að vera Rax. Jæja, Glauber dráinn. Komin út með smá auka HP. Það var spurning hvort þeir fara hérna topp. Þeir eru creepo ef þeir komið inn. Það er open Rax hérna. Hook, hittar ekki. Þessi hook er að vera sko hættulegri og hættulegri með skipti sko. Trummi að fara í mantastæl. Hvað með Humble Dog Biggs? Hann er komið með ferskan BKB. 9 sekundir. Trummi er hann ekki komin í 6 sekundar? Jú. Arrow. Getur bara notað BKB einu sinni eða? Nei, þú getur notað hann. Hún getur alveg notað hann hver skipti, en hver skipti sem hún notar hann þá lækkar chargeið. Byrjar í 9 fyrir 6, roll in, hittir á dráinn en fer ekki inn. Void Spirit stekkur inn, Void Spirit dauður, lína, júlar sig upp, Pudge farinn, Phantom Assassin byrjuð, Void Spirit dauð, roll in, nær dustinu. Þetta er... Nei, Moisan er rauður, þetta er triple kill. Eikisen farinn, Chromium er að elta. En Trummi kemst út, stun, easy. Það er TP út, næra bass. Það ná ekki bassinu. Fuck. Men eru... Og það er voiceline hérna, hann bara TP-er út fyrir framann á þetta. Úff. Óhefnin hjá Radiant, náðu þess ekki. Í leiknum. Samt góður fight hjá þeim. Já, Notu 1 buyback, klárlega tökum það ekki frá þeim sko. 4 fyrir 1, náðu Aegis, en Það er bara hálft liði bara át í halva mínútu sko. Það er ekki... þeir náðu ekki þessu skipta mestu máli, það er að segja með rauninni og drá. Já. En virðast alltaf ná turn með þessu killi sem er mjög mikilvægt. Já, þetta verður að vera alltaf svona take what you can get sko. Líka gott að hann Raggi gætt fengið triple kill í þessu fight. Nú er hann komið Aeon Disk og smá pening í bankan. Hurti þetta sko. Beitar af Illus hérna. Hún eru dagirheitunar að respawna. Ef að það er viljið committ eitthvað mikið í að venda hennar turn. En það er double damage á Phantom Assassin. Manta dodge á daggerinn. Blinkinn, hittir ekki hookinum og Pudge hverfur fyrir þetta. Það er komið fight,
BKB kveiktur. Já, Örspirit dauður. En núna er Fannar, hann er farin í myrunina. Cheese Satanic, cheese popped. Já, þeir eru bara... Skiptur target, það var að... Raggi kominn inn í fætinn. Var að kæta Phantom-Assassin. Phantom-Assassin komst út. Menn er ekki að grínast. Nei, þarna fer hann Raggi. Biggi. Byggja að sína hvað í honum býr. And he ain't one to fuck with. What Nei. the hell? Þetta var... Það fóru bara inn eiginlega leið og þetta double damage rann út. Já. Roshan, ennþá minnstakosti 2 mínútur í hann og þeir ætla bara niður mitt. Það er engin buybacks á Radiant. Necro og Örspirit dánir í 50 sekundur. 15 gull gold lead hjá þeim. Fannar að klóra í bakkan. Hann ætlar í MKB. Hann ætlar bara að kaupa það út. Það er næsta Rax. Já. Hann stekkur inn, en bara smá kýtleiri. Þetta er mikið damage! Sjáu þetta! Hann stekkur inn, Satanic. Þannig, Humbledog Biggs döður. Trummy, hann er orðinn lág. Annað Manta Dodge. Þættur. Það eru Pudgeon stekkur inn. Það er ekki með henni. Þeir eru líka með neitt nema þessi Void Spirit getur gert, en það verðist allt vera búið. Já, Chromium bara Þeir eru ekki að drepa hann. fyrir bara í næsta. Það er bara, og það er Reapers og Cookies kemst í burtu. Við að fara að komast upp með þetta. Jeez. Þetta var dýrkeypt. Mér finnst þess að ég sé nákvæmlega þannig leik áður með Chromium á Phantom-Assassin. Það kemur ekki óvart. Nei, það var hann einhver leikur og einhverju móti sem heldum í fyrra þar sem hann var einmitt Phantom-Assassin, þeir voru að tapa leiknum og hann fór í medallion í staðinn fyrir Destiny. Já, Varstu getur þessu? jú, mér ámar eitthvað í þetta. Reddaði þessu bara með midgame items og þeir unnu leikinn. Já, rámar alveg í þetta. Þetta voru einmitt killan sem hann þurfti, ná með rauninni og drá. Með rana buyback, ef þeir ná með raun aftur, þá getur þetta verið GG. Þá þarf Fannar bara að fókusa á drá og það er svo hentut fyrir hann. Drá ekki með MKB, kom með Crystallis. Hann virðist að núna vilja þær pussa, þeir vilja taka sinni Rax. Engin drá í 20 sekundur. Fannar þarf að fara varlega. Byrju Pudgeon farin út í mínútu? Já, Jésús. Reaper-sæðin eru rúlað inn, Pudge buybackar. Alex. Hvað er í góð? Ghost Scepter er kominn clutch. Moonlight Shadow. Triple Arrow hendi út, virðist ekki ná neinum. Þetta er svakalegur fyrsti leikur. Á ekki neinu. 1 mínúta, 10 sekundur í Roshan. Já, Fannar er bara búinn að losa sig við boots. Nú? Hann er bara búinn að full committa í itemin sín. Hann er bara núna 6 slottar. Jésús. Hann er næst í level 30, maður, jésús. Hvernig lítur levelin út hjá hann? Þetta er bara, Fannar er að draga Radiant lestina. Það er klart mál. Sjá mín að 25 á drá og með raunu. Já. Þannig að stóru talentarnir komnir út. Næsti hjá Radiant er bara 22. Það er góður talent að geta fengið auka heartstopper óra og leifa aðeins lengur, díla meira damage. Nei, mitt. Þannig að þetta er svolítið mikið Fannar á móti heiminum. Ekkert disrespect á Radiant liðið. Nei. Bara... Það eru að sjá minna tier 4 byrja að droppa Spell Prism á Radiant. Það hlýtur að vera Void Spirit, já. Void Spirit item. Ninja Gear á Mrönnu. Hvað er dráin með? Hún er með Titan Sliver. Gott item. Ætlar að smóka Moonlight Shadow. Moisa eitthvað að flippa. Hvað eru þeir að gera hérna? Það er smóka. Það er smóka vend. Chromie and the rest. Þetta er gott quote frá þínu sæl, sonur sæl. Radiant line-up er raun 4 supportar á PA. Já, eiginlega. Eru Chromie farin inn, Pudge farin í 100 sekundur. Í 100 sekundur? Já. Fuck. Fannar, stekkur á drá. Pækinn kominn, stun. Ekkert BKB, enginn Satanic, hann er dauður. Hann er með buyback. Stun og drá. Og lína dauð.
Það er komin eigin disk á Moisana. Rúlar. Hittir bara með rönnuna. Hann er bara að gera damage áður en hann hverfur. Þetta er triple kill á Biggs. Humble dog. Þessa Scythe náðu ekki void spyrjum dömum. Þeir eru bara 2 eftir 2 móti 3. Dráinn dó reyndar í þessum fætt. Hver náði drá? Moisa náði dró rétt undir lokin. Það er alveg stórt pick-off. Þegar núna gæti Fannar, ef þegar BKB kemur aftur, hann gæti náð pick-offi en hann ætlar að sníkja sér í rós. Þessi fer í enga stund. Agarems. Ég ímyndi mér að Fannar taka hann bara. Hvers getur sem hann fær kill, þá kemur alltaf cooldown, heyrðu. Stun og rós, þeir vita á þessu. Já. Easy. Já, hann tekur Axe, hann tekur Aegis. Cheese á Necroin. Spurning hvað Fannar gerir svo næst. Minotaur, kannski vill hann það fyrir auka BKB. Nei, sundrar tilbaka. Þetta er stressandi leikur. Góllítið sem hann var 18k fyrir ekki svo lengi komið niður í 2k. Moisan klikkar ekki. Segðu! Hann getur verið ballsy og óræðanlegur en ef þið vantar svona kills þá er Moisa þinn maður. Já, ok. Ég er ekkert betra en Titans Liver fyrir dráin. Nei, í raun... Þetta er ekki... Minotaur, Ninja Kid, nei, í raun verður ekkert betra fyrir dráin. Nema að vilji Mindbreakerinn. En ég held að vilji frekar vera aðeins meira tanki með þessu Titans Liver. Hvað ætlar Raiden að gera? Sjá, Witch-Doctor. Já, komið Kristjana á Venge. Cookies, Iteminn búinn að hægast í honum eftir að hann fekk hann á BKB. Já. Brennan ætlar í Orchid. Aðteglisvert pick. Þú segir allir eiginlega bara á. Heyrðu. Stun á, já, línan bara hverfur þessi DD Daedalus MKB á mér raunnu og hann bara mátti ekki vera pikkaður off svona. Hann döður 70 sekundur, vill helst ekkert að hann buybackar, bara ekkert kjaftaði. Nei. Á ekki öfnaði. Þetta getur verið dýrkeypt. Moonlight Shadow og Smoke. Skítut network. Góllít stendur á fellu með Chromie, það er bara hárrétt. Þú veist að hann er 20k á undan næsta manni í sínu liði. Já, level 30 huge á Phantom Assassin. Auka 7% líkur á að kritta. Sem er alveg stórt. Það er Smoke. Ætlaði að taka hann á fætina utan baseið sitt. Jú, mútið Smoke sko. Moisan, rúlar inn. Soldið komin í No Man's Land. Nær stönninu, nei. BKB. Void Spirit komin inn. Ulti á Earth Spirit. Nína döið, Earth Spirit döður. Buyback á Earth Spirit. Samson, hann er döður. Svo að minna, þetta stun, það fyrir gennum BKB level 25 fyrir gett. Trummy kom með double kill. Það virðast vera að stjórna þessu Phantom Assassin. En hann er með Aegis. Ekki ennþá döður samt, þarna kemur að. Earth Spirit döður. Fannar einn. Hann hittir öðrunni. En hann nær Vengeful Spirit. Nær hann að snúra svo við. Nei, hann er döður. 2 mínútur. Ranger, allt og setnin í leikinn. Hann er döður. Þetta kom ekki vel út. Þetta er GG. Er það ekki? Jú. Það er engin með buyback Radiant main. Já, þarna kemur að Moisa kallar að GG. Þetta var æsi spennandi leikur. Þetta var fucking spennandi maður. Jesús Kristur. Þarna kemur þetta. Það var ekkert verið að byrja að róla. Trumpster Dumpster Victory. Við erum að taka bestu vara 3. Ég hef bara 2 leikir. Þannig að sama hvernig fer. Nei. Þetta var nú meiri hátt að leikur maður. Já. Náðu að klára þetta. Það eru hinleikurinn búinn. Hinleikurinn er búinn. Já, Ingmundur og Endakallinn og Rannar, Heisi og hérna... Hver á 50 þeim? Já, þeir kláruðu leikinn, þannig að það er 1-0 staðan í þeim leik og við
Við erum í best of 2 group stage eins og og svo förum við í bara beint í úrslit í raun og veru út af því að annars þetta ansi margir leikir. Já. Viðtalið Biggs, ég held að við erum bara að henda okkur strax í lobby. Ef við ætlum að tjekka á hinu leiknum núna. Kíkjum aðeins á svona scoreboard, graphs. Þetta var aldrei hættu samkvæmt Gaben. The win probability graph hérna. Damn. Okkur fyrir að droppandi? Þegar það fer í þessa átt, þú veist, þessir hérna eru miklu líklegri til þess að vinna samkvæmt tölvunni, sko. Var alveg svolítið þannig. Þetta var eiginlega bara bannar með lið og hernum sínum eins og sástu myndið lókinn 20k networth. Mér fannst þið standa sem mjög vilja, Kaitan, Forstafa og allt það, sko. Það er bara verið aðmunurinn það að Fannar var svo eini sem gæti staðið og barist. Því að það voru eiginlega bara eins og chati myndist á. 4 supportar á Fantomassassin. Hinleikurinn, Endakallinn og Ingmundur og þeir unnu Kjúla og Víkons, Súrda, Berg og hver að fyndi það rættur? Já, Alvöru Geisla. Þeir voru svolítið, það var svolítið kyrrt yfir þá, sko. Þá voru þeir að spila Ingmund Chaos Knight offlane og ég kíkti á iteminn hans og ég var alveg bara, hann að spila offlane. Það var Axe, Moonshard og það var, þú veist. Það var Yngvi að leika sér. Já, ég veist, það er ekkert verið að slappa af hérna, sko. Nei. Chaos Knightin er lúmskur. Þetta er fín hetja, sko. Já. En líka bara hann á Chaos Knight, hann var svolítið wrecking havoc í þessu liðamóti sem við héldum síðast. En ég verð að segja, bara þetta með Rana-pick skilaði sínu. Shout out to Trummy hérna að labba framjá, Mirana player. Hudson, hann var líka sterkur, verður að segjast. Já. Ekki nógu hrifinn af samt þessu necro-picki. Nei, hann var að rústa þessum leik og hann fyrir Guardian Greaves. Já. Er það snowball item sem hún vilt? Þegar þú ert að spila mútið Drow Ranger, þú ert að spila mútið Venge, viltu ekki bara keyra á það early mid-game? Ég myndi halda það, sko. Er það ekki málið? Jú, þetta væri svo fínt ef hann væri offlane að standa sig vel og er þá með einhver svona annan gæja með sér. Svo getur stokkið inn, stunnað, tekið eitthvað damage, svo kemur Necron eftir á, heala það. Það er mitt. Veitu, ég ætla ekki að vera þessu lobby. Ég ætla að vera í... Var mér hent út í lobbyinu eða? Veitu, ég þarf að fara úr þessu partí. Já, partíinu. Svona. El Padrón, Ingmundur Fresningsson, hver er þetta? Hrannar, já, og Heisi, þeir tóku sérst fyrsta leikinn. Þú þarfst að fara á Smurf ef þú ætlar eitthvað að vera að nota þinn account, þetta er ekki nógu gott. Nei, en Smurfið minn, hann er bara í Crusader, hann er bara handa við hotni, sko, þannig að það skiptir engu máli hvaða account ég spila núna, sko. Nei, en ef þú ert á Smurfinu, þá getur alltaf sagt, já, þetta er bara Smurfið minn. Ég veit það, þetta er vont, sko, en þetta er líka challenge. Þetta er challenge. Það veist, mér er líka, sko, þú veist, ég er að verða 33 ára, skilur, ég er ekki að taka þátt í The International en þetta þannig. Nei, að vísu. En það er samt gaman að geta rifið sig upp, sko. Já, við erum með svona það er bara, þetta er náttúrulega bara svolítið... Ekki það ég segi heit á Arkons, alls ekki. Nei, ég veit nú alveg að ég er betur en þetta, Tóti, þú veist það líka. Ég veit það líka. Þú er flottur á pötsunum. Já, þessi pöts skilaði sínu. Ég var að efa, ég viðurkenni, ég var að efa, en... Það er ekki að last pick pöts, sko. Já. Ég fíla pötsin, sko. Já. Það er svona svolítið, þú veist, þegar Chromie var orðin, byrjaði ekkert að túska, hann sagði bara, ég ætla bara að bíða eftir að sjá þig og þá góða þig inn. Það er ekki lendið dismemberinu. Nei. Já. En hann gæti alltaf bjargað sig með þessu Beakup í Satanic dæmi. Já. En þú náttúrulega bara stoppar hann, skilur. Það var alveg líka leiðilegt þannig, ég líka var á positionu með illa þarna. Líka. Þegar við vorum að byrja, nei, Ross
Svo hún berjast Ross Já, í lokin. já, Ég eitthvað hoppa hann illu. Já, Hann já. kom í kjálfarið á drafið. já. Þannig að þetta var samt orðið svolítið vafasamt hjá Radiant undir lokin. Það var, Fannar var komin í eitthvað 38k networth. Næst í liðin hans, sem var þá Raggi og Necro, 18k networth. Já, Það er það var svolítið Team Chromium, sko. Það var svolítið. niðurbútið hans. Já, það er. Ég ætla að taka þátt í þessu drafti, en svo þarf ég að koma. Já, þá tek ég við hérna. Já. Herru, það er bara instant ban CK og Kunga, það var að banna 2 hetjur hjá Ingmund. Já, Vævern út. maður var nút. Kemur óvarsamt. Kungan hjá Ingo hefur ekki sýnt sér mikið á síkastíði. Hann hefur meira verið í mars. Já, Þegar kemur að allavega All-Pick-leikinu og sem ég sé bara í matchmaking. Það kemur ekki óvart ef hann er bara mars núna. Það er Undying. Bergur er Divine 2-3. Undying, þetta er Surda hetja. Já. Tombstone, stert teamfighter buildi. Forsar fókus á Tombstoneinn. Mjög early support samt. Þannig að þetta er alls ekki support sem hann vill hafa með í liði þegar komið sent í leikinn. Alls ekki sko. Fá þetta reincarnation Já. talent og eitthvað svona, það breytir einhverju. Bull eins og reincarnation eitthvað þannig, það er ekki máli. Luna first pick. Þetta er sterk hetja. Þetta er sterk hetja. Þeir eru bara að leika sér núna. Já. Hvað counter þessi hetju? Veistu það? Það er svo langt sinni ég sé Lúnu. Hún er bara nýlega að byrja svona að poppa aftur upp. Það er svona eiginlega búin að gleyma. Ég bara svona, já, hvað gerir maður aftur á móti Lúnu? Ég veit það ekki. Þetta er svo sterkur leiner líka sko. Já, einmitt. Hvernig slekkur þessi hetju á leininu? Það er góð spurning. Ég myndi halda með ykkur eins og Axe. Þetta er eitthvað svona double stun fyrst mér sko. Já, eitthvað þannig. Ég vil vera með Svo- eitthvað svona Axe Undying line. Ég vil Undying Mars. Kemur ekki óvart að við myndum sjá einmitt bara Ingo fara í Marsin. Já. Og hann elskar þá hetju. Ég var til í eitthvað svona Tusk Mars dæmi. Þú bara ferð inn sjartar, spýrar inn í sjartar og hann bara getur ekki farið í burtu. En svo náttúrulega segjum sem svo að Luna tapir leininu sinni, þá getur hann alltaf farið að jungla. Já, En einmitt. þá er líka bara spurning hversu duglegir þeir eru að keyra inn í skóinara og slökkva á þessum leikjöðum sko. Já, eins og líka aftur á móti. Brissil. Luna gæti tapað. Brissel rústar henni lein, segir Svona Sæll. Já. Shoutout Svona Sæll. Hörru, ég ætla að kaupa mér í vörinu. Já, ok. Já, endilega. Við mælum ekki með því að ungt fólk fá sér vöruna. Nei, þetta er ógeðslegur vani. Já, já. Ég segi ég sem er háður þessi. Ogre, Braindead, Supported, já, Já, bara bókstaflega. þetta er önnur svona hetja sem þú vilt ekki hafa með þér í leikgeiminu. Það er svona Bloodlust er alltaf gott. Stönnið er ekkert merkilegt þegar kemur leik. Er Axin ennþá að stönnið er alltaf bara helmingur manna? Já, þó það getur kostað minna af total mana. Já, já, já. Þannig Það er að þau átt lítið mana skiptir ekki Já, máli. Þú getur einmitt. alltaf stönnað, sko. Þú getur alltaf notað með ability. Space Axe. Mjög spes Axe. Það sem verst að við Ogre er það að hann er með góðan talent fyrir Fireblastið, bætir við eitthvað 200 damage á það sem er alltaf fáránlegt fyrir að multicastast, en Já. fyrir ekki á Axe stönnið, Under Nei. 5 Fireblast. What? Ok. Þannig að En þeir eru að fara að bífa Lúnan upp bara með Já. Bloodlust. Það er nokkuð ljóst. það er nokkuð ljóst. Ég meina, Undying, Grimstroke. Grimstroke, ok. Getur verið fjarki. Já, örugglega. Hlýtur að vera, þó Þetta er að báðir getur verið góður með einhver svona Þetta Vegans. strength offlane hetju. Það var kannski sniðugt að spila einhverju hetju sem getur bara hoppað á Lúnuna með, hérna, Inksvalið. með yngsveila á sér. Já. Shoutout á alla það sem voru að spila þegar Grimstroke kom út og var busted. Já, já, er ekki allar hetjur þannig? Grimstroke mid. Já. Já, ég var nú kannski ekki að spila þegar Pangoinn var, en mér skilst að hann hafi ekki verið eitthvað. Nei, ég man ekki eftir því reyndar. Nei, Mars var sterkur þegar hann kom út, Já. en ekki busted. Underlord, var hann ekki að spila þessum carry? Og það? Já, hann Battlefury eitthvað. Ég minn eini. Hvað er Undying vanlega að spila þér? Hann er support. Support, já. Þetta er bara support hit. En Holy Locket komið aftur inn. Já. Já, bara komið inn, Já, það var komið aldrei inn, það inni. var aldrei neitt þing. Holy Locket á Undying geti verið gott, sko. það er reyndar þing. Það er eitthvað sem er bara algjörlega bjargar hitinu líka við. Það Holy Locket á loksins. Það er eitthvað varð í eitt item ef eitthvað sem ekki djók það var þegar það kom fyrst út.
Þeir eru að banna Nature Prophet, það er Bergur sem að spila svolítið hana. Það er hans signature held ég. Þeir eru banna Doom út af Grimstroke, út af ultið hans. Já, tvöfaldar þetta effekt þarna. Svo náttúrulega alltaf klassist kombo með Grimstroke náttúrulega bara eitthvað eins og Lína eða Lion. Þeir banna Abaddon vegna þess að hann var að bjarga hann svolítið á hann. Og Ember Spirit, það hefur verið að banna endakallinn hana. Hverju tóku síðustu leik? Það var Dyer, nei fyrir ekki, Ingmundur K. Ingimundur K. Já, þess sem er öfri. Ingimundur K. Shoutout á hérna alvöru keyrslu. Mér finnst þetta geggjað nafn. Það er Geggjað nafn. Hver er þarna endakallinn? Já, það er El Patron kallinn. Já. Legion Commander bannaður? El Patron. Já, hann er hérna, hann endakallinn eða El Patron, hún finnst gaman að lastpicka Legion Commander mid inn í hetjur sem eru svona Mobile Puck, Void Spirit og Ember og fleiri hetjur, hann bara slekkur á þeim. Auðvelt að vinna lane með Legion. Getur líka verið mjög mikið svona win more dæmi með Grimstroke ef hún nærði eitthvað double dueli og allt í einu fær hann bara plus 60 damage út frá einu dúli og þá er ekki eins og að tala með talentin. Það er hella strat sko. Það er mjög bjartsýnt strat finnst mér. Það er bjartsýnt strat, þetta er alls ekki eitthvað kombo. En Grimstroke pugna dæmi, það er frekar næst líka. Það er reyndar alveg hrikalegt, líka sérstaklega pugna með shardin, nýja. Já, veitu hvað gerir hann? Þá ef hann með skjáttlast ekki, þá er það ef hann er að life-draina í einhvern ákveðin langan tíma og bætir hann við öðru life-draini á ally og byrjar að heala hann. Já. Það er ekkert að því. Ekkert að því. En pugna á móti Lúnu og já, ok. Það er bara Legion Commander, leiðu hún í bönnið þá er bara Puck valinn. Og who is this Puck? Þetta er mid-hetja, yfirleitt, mjög svona mobile hetja, mjög elusive. Þegar þú ert að spila móti sér hetju þá viltu fá svona long stun lockdown eða silent. Já, bara eitthvað svona instant af því að hún er með ability sem að gera bara hún hverfur bara í smástund og dodgar allt saman. Svo er með annað dæmi þar sem hann orbar í burtu. Sendir svona projectile og fylgir því eftir. Og sér þetta eftir. Nei, mitt. Það getur verið vel pirrandi fyrir náttúrulega. Og ef að Puck kemst á stað þá gerur hann fáránlega mikið damage. En þeir eru með Grimstroke sem er smá counter Puck út af því að hann getur ekki bara dodgað það silence þetta. Underlord, AoE stun, það counterar smá Puck, þeir geta síðan hérna chain stunna eða silence eða hvernig sem það er. En Underlord 1 er náttúrulega alls ekkert góður móti Puck, þarft svona smá follow-up. Góð byrjun á catchunu. Spurning hvað svo Ingmund og Co velja. Þeim vantar eitthvað svona smá beefy, Ogre Magi, mikið strength gain en hann bráðnar samt í mid- og late gameinu. Já, þeir svo eru með Lúnuna sem bara getur hann Tombstone sko. Já. Andlega það. Hún getur eiginlega bara stokkið hann á Tombstone og bara samt verið að díla damage á svona tíma. Gæti samt alveg að sé Gyro-kaptinn hérna hjá Dyer. Getur við farið í svona svipa dæmi? Ertu búinn að sjá nýja Gyro-bildið? Já, ég er búinn að spila með Bigga nú til þess að vita hvað það er. Attributes og flakkanon, já. Sleppa bara. Ég gerði það í einu leik og það var svoleiðis drullað yfir mig. Og það ég sleppti algjörlega kúinu og ég var að spila á móti hetju sem er svolítið svona magic vulnerable, en ég vildi bara farma. En við unnum hérna leik, ég lét að heyra þegar leikur hann búinn. Já, ég mitt gerði það sama. Stay in your lane, maður. Ég mitt gerði það sama, ég tapaði laneinu alveg vel, fóð svo bara junglið, farmaði og svo ertu bara komin eitthvað 5k. Mér finnst þetta að vera pínu sem að spila Lúnu, þetta er bara svolítið þannig strax. Já, þetta er svolítið þannig. Þú ert með, þessi flakkanus virka bara eins og glaives. Já, það er alveg svolítið þannig. Önnur lína? Þetta er lína mid. Já, þetta er lína mid, klárlega. Sögum Disruptor. Ok, þetta er fínt pick á móti Grimm og línu. Er það eitthvað skrítið að sé lína aftur? Nei, alls ekki sko. Þetta er mjög góð hetja, hún getur spilað í hvaða stöðu sem er í þessu leik sko. Það er mjög svona versatile þar kemur að því hvort hann eigi að gera magic eða physical damage. Og bara mjög sterkur midlaner. Það er eiginlega ekki hægt að stöðva hana í midlaneinu. Hún mun annarkvæmt rústa laneinu, hún rústar ekki laneinu þá fer hún bara að farma. Svo er þetta líka pínu deny pick á endakallinu. Já, líka það ég mynd. Ef þið setja puckinn offlane þar er það. Og svo Marspan, annar target á Ingva. Já. Talandum
unconventional builds. Er ég búinn að pröfa anti-mage offlane? Nei, ég hef bara að sjá það. Þetta er eitthvað sem ég langar að pröfa. Ég er með 0% win rate. En það er djúðlega gaman. Ég trúi því alveg. En hérna, ég er ekki með margar leiki sko, ég hætti. Eftir 2 leiki þá var ég bara eitthvað, já, veistu, ég ætla að horfa nokkuð vídeo á viðbót. Já. En hérna, Vanguard inn í Orb of Corrosion og Echo Saber. Já. Þetta er mjög gaman sko. Þú hoppar bara inn og þú ert tanki með spell shield. Ég var til að sjá það núna, ég ætla að fara að planta þessari hugmyndinu eftir og ég var til að sjá anti-mage offlane. Hver var að plugga mér hérna feitt í chatinu og spyrja hver að kasta og hérna Selkerinn. Gang. Shout out á þig, hver þetta? Randver Pálmi. Randver Pálmi. My guy. Það er bara tier 1 sub hjá Bigla. 11 mánuðir. Bigla er MVP. MVP. Shout out Bigluna. Þetta er Óli. Þetta er Óli. Gang, stay paid. Kjötborgarsnáðinn. Kjötborgarsnáðinn, það eru real ones hérna á chatinu sko, ég get alveg sett ykkur það. Hvað er last pickið? Hvaða carry er það? Þeir banna Monkey King, banna Ingvar, banna Nagasæren. Það er Terrorblade líka. Hvað vantar þeim? Þeir vantar safe lane carry. Já. PA. Ursa. Og þetta er Kjúli úr Ursa. Úff, er þetta Ursa-leikurinn? Þeir setja úr hérna Kjúla á safe lane, hugsa ég. Bergur Underlord. Er þetta Necro-leikur? Ég held að það sé aldrei Necro-leikur. Nei, last pick Enigma. Þetta er keistlega line-up. Já, Radiant. Er þetta Ingu Enigma? Það hlýtur eiginlega. Ég er bara geðveikt hype að við fáum svo Black Hole. Já. Ég vil sjá því öskra það. Já. Ég vil bara segja, mér líst ekkert á þetta Ursa-pick. Það eru allir með einhvers konar svör við Ursunni. Lunan kaupir Manta til að dispella Diffusal Blade. Ursa getur farið í Battle Fury, en það er pínu outdated build samt sko. Já, það er svolítið outdated. Þú þarft að fara í, en ef þú ferð í eitthvað svona, hérna, getur farið í Blink Basher, þú verður að komast upp að Lununni sko. Já, en svo líka það, þú veist, það er disruptor þarna. Ef það er ekkert BKB, þá bara glimpsar í burti. En mér finnst þetta fínt Ursa-pick, ef þú horfir á Ogre, Puck, Disruptor og Enigma og hann fær kannski sjardið, ég veit ekki, jú ef hann er silencear getur hann ekki ultað, getur ekki notað hérna þegar hann hoppar þá fær hann ekki ultið ef hann er með sjardinn. En svo er náttúrulega líka Enigman, sama hvort hann er með annað BKB eða með úrskipsið í gangi, þú bara Enigman stöðvar það. Ég sett spurningamerki á þetta Ursa-pick. Já, það er fólk að vera að segja, eða einhver að segja þessi boring pick á Bergi. Boring pick á Berg. Já, Berg segi ég. Bergur er bara svona, ég vil ekki segja þessi boring spilari, en hann er ekki mikið flexer in game sko. Nei, hann er svona... Nema þegar hann er að spila Natives Prophet. Þá er það Meteor Hammerinn inn í Sprout og eitthvað svona dæmi, en sjáum hvað gerist. First pick Luna á endakallin, hann er búinn að spila mikið þessi hetju, eða hvað, 17, 10. Ekki mikið á þessum account, við vitum allir að endakallin á svona 5 accounta og hann er nýbúinn að klifra aftur upp eftir að hafa mist accountin sín, hann er eitthvað tyrkneskur hakkari sem að eða þá sagan segir hann hafi keypt accountin og hérna, keypt accountin og hann breytti aldrei passvöldinu eftir að hann keypt hann og Tyrkin loggaði sig bara inn og ætlaði svo að spila og spilar bara straight 10-15 leiki í Divine Bracket og tapar öllum og endakallin missir, veit ég hvað sem er mikið með mörður. Hann er ekki bara að fengið accountið svona lánað, svona þegar maður er bestaði við að stela, svona það er alltaf lán. Ég leifa litla frænda hans að spila. Já, þú takkar þér músina. Ok. Sjáum við eitthvað action eins og í senasta leik í ánni. Ég ætla að reyta vona að síðusti leiku var nú alveg töluvert meiri nú. Þetta er Ingvi Enigma, Puck, Billy, Disruptor, Breki, Usulox, Heisi, Ogre, Radiant, nei það er fyrir ekki, Alvörukeisla á Ursunni, Vegans, Undying, Kjúli á línunni, Sörða, Grimstroke, Usulox, Bergur eða Flying á Underlord. Og þetta er bara mjög casual eitthvað. Já. Ekkert action í ánni eins og senast. Nei, þetta var nú
byrjaði bara mjög stemma í Já. síðasta leik, sko. En mjög rólegt hér. Já. Sjáum maður komin wardar mid, sörda. Já, strax komið D-wardið. Þetta er stórt. Fengum ábendingu það að strákarnir getur séð strímið hérna, þetta slökk á skáarpunum. Hey, sorry. Þurfum að tryggja þessi fair play. Já. En, leikurinn hafinn og Pökk á móti línu. Maður fylgjast með þessu. Þetta er Hrannar hérna á móti Kjulla. Ég spá að renama bara spilarana þannig að ég fái rétt nikk á það. Róleg byrjun. Hvar eru þessi á first blood? Pökkinn getur náttúrulega að dodga en Kjulla ætti nú að vera að feika lightstrikari eins og mofo, það ekki? Já. Bara til þess að prokka þetta hérna face shift. Gæti komið topp, þetta er náttúrulega Össa Grimstroke. Það gæti verið eitthvað. En þá náttúrulega ætti ekki að koma á Ingva. Gæti sig að komið á Disruptornum. Og náttúrulega í þessar nick með svo mikið lane control. Já. Það er aldrei að vita, Randur Pálmi, þú bara mætur á svæðið. Sjö-tveir, Kjulli er svolítið að taka byrjunum á þessu linni. Nei. Fíla eitthvað voice-linein er hátt. Það var að spyrja hérna, er alvöru keyrsla Real Nick? Herru, hann sagði, við spurðum að mynd út í þetta á hann og hann er sérst nickname fluid. Þannig að hann svona vaknar bara í daginn og þá er hann alvöru kistla og svo hinn daginn og Smá keyrsla. þá er hann smá kistla eða friki. Friki, já. Government name hérna. Það er bara... Ég mista fyrstbötunni og Kjulli með 89 HP eftir, djöfulli maður. Og hann var að fá botlið. Já, hann þarf ekki að fara tilbaka. Hann þarf ekki að fara tilbaka. Það er líka waterrooms báðum megin. Epp. Jésús, það er ekki að ná í þetta. Skiptast á rúnum. Kjulli með high ground vision. Ekki Hrannar. Og Luna Lane bara farm sko. Þannig að það er spurning hvort að þeir ná að gera eitthvað við hann, ég veit það ekki. Þannig að meta það með lappa bara hlýðan okkur öðrum og... Já, hann, Víguns, já, hann er ég veit ekki hvort það sé að reyna að beita eitthvað counter move, en það verður ekki mikið út af þessu. Poppar health potion og tango, þannig að þetta kostar alveg smá. Bergur er ekki rosalega hár á mana. Ég myndi ekki einu svona vilja eiginlega mana að reyna að berja hann um Vígun sína. Herru, wow! Hann deyr út af... Haha! Þetta er bara double kill. Þetta kom upp þurru fannst mér. Já, svolítið. Hvað er að frétta? Vel gert hjá Kjulla og félögum. Men ég sé það að Örsan er að þjást hérna á topp. Það er 12 denies hjá Ingva. Þetta er alltaf leiðilegt. Hann er bæðið með hérna Demonic Conversion og svo er hann bara með öll þessi creeps hérna. En er rétt að setja Grimstrókinn á þetta lane. Já. Er hann döður heldur? Nei, ok. Já, hvað? Er linsna... Vel gert hjá Surta. En hann þarf að poppa potion hérna. Kíkjum aðeins á miðjuna. Hrannar er í stjúpum skít hérna. Já. Hvað er þetta? CS lull. 26 mot 11 og 4. Þetta er bara... Lukkur eins og easy lína lane. Já. Úrsan kominn aftur á lane. Ingmundur með cirka 40% HP en hann er svo aftarlega að það skiptir ekki máli. En það sem við þurfum að fylgjast með núna er 6 á Kjulla. Býttu, hann fekk bæði waterrúnum. Ég minn einu. Það er bara 1 grip viðbót og hann er kominn með 6. Laguna Blade í hús. Og hann skilja það sjálfsögðu. Ok, herðu. Já, þetta er svo að tala um. Ok. Nær hann drepa hana? Nei, hann heldur nú bara rólega hana.
Og það er verið að go undying en við vitum að þeir eru döður. Eða hvað? Læti í móðslunni, það er greinilega eitthvað aksjón. Endakallinn committar á Tombstone, hann getur döður. Ég er nokkuð sem hann sé döður. Já. Og á midlaninu þá náði línan Laguna á Puck. Vá, þetta er alltaf kollapsað hérna. Já. Face shift notað og hann bara setur þetta upp. Bara eina leinið sem virðist að vera að ganga vel er toppleinið. Já. Ég hlakka til að sjá Black Hole in action. Það er alveg, þeir geta með góðum teamfight geta léttlega snúið sér til Black Hole, Static Field, Coil, Ulti að Luna. En við sjáum að báðir karjarnir eru bara í ruglinu. Það er verið að éta þá. Moiseko er öðrum leik, já. Við ákveðum að vera fair og sína frá öðrum leik núna. Hvað build er hann að fara í? Hann er að rusha eitthvað. Hann fór í Arcane Boots. Það er að fara að mæta þessa. Það er ekki að komast inn í myrtið. Já. Ég þarf að fara að koma mér. Herðu, já. Hvað leikinn ósk ykkur. Já, takk fyrir kastið og skemmtu vel á afmælinu og til hamingju aftur. Shoutout á Dubious. Ég er náttúrulega hamingju, eða þannig góður lukku til allra að Já, spila. við skilum því til þeirra. Takk fyrir. Og Kjúli er að labba yfir, herru, en það er snúið við. Ok, fyrirgefðu. En það er ekkert mikið annað en þetta. Hrannar kemst í burtu og báðir búin að keyra í gegnum ultíðin sín. Það er eitthvað allan að fara að gerast. Já. Byggja upp í eitthvað. En ef við ættum að bera saman þessar Lúnu-hetju og Ursa, að Lúna er með þannig spell hérna, fyrirgefðu, Glaze, og getur farið inn í jungle og alltaf þegar hún hendir út right-klikki þá kemur eitt svona auka. Þannig að hann getur cleara camps fyrir auðvitað. En það er verið að drulla yfir hann á þessu leini hérna. Spurning hvort þeir ná honum á endanum. Já. Hvað er í gangi hérna? Það eru kids. Kallir kids. Bergur fyrir bara all in. Heldur að ég geta hann heisa. En þeir eru bara með svo sterkt leinina. Að þeir þurfa að fá rotation. Puck cancela típinu sinu. Út af því að Kjúli stönnar hann bara. Það er verið að tala með hérna Luna síðan í level 4 á 7. mínúti. Kjúli er að leggja Puck í einelti sko. En Ursa og Grimstroke deyja. Við mistum að Black Hole. Voruð þið ekki? Þú var svo spenntið fyrir því. En hvað, já, voru ekki að tala um það, en það er bara best að þakka niður í Puck. Jú, ég menna, hann er samt með svo góða spella til þess að hjálpa liðinu sinu ef eitthvað gerist sko. Já. En hann er ekki að farma nógu mikið sko. Nei. Það er gríðarlega munur hérna, 52 last hits á mútið 33. Já, vó. En Underlord með 54. Bergur? Bergur er að conventional player. Já. Með creepin. Og Luna búinn að skila eitt leiðileg Moonglaze og ég held að Luna sé bara að fara í jungle sko. Ursa level 5 á 9. mínútu og sama með Lunu, þannig að þetta er svona speklaður leikur. Já. Nema Enigma með 29 til næst, það er svakalegt. Nei. Bara dónalegt næstu. Já, Midas klárað á Enigmunni. Það er Greedy Place. Surta reynir að farma þessa Eidolons. Það er Meteorhammer í leiknum. Það er Bergur sem kom Meteorhammer. Þá að taka turna. Já, klárlega þetta sem ég fyrir, það er
En það er combo, það er Pit of Malice og síðan Meteor Hammer. Já. Top tower is under attack. Hvað gerir Hrannar? Ætlar hann að últa Berg? Það getur það. Slöppa á þessu. Ogre Magi, Manfighter Undying og Hrannar hjálpar með því. Kjúli með double stun, double damage, tekur út Puck og tekur út Ogre Magi. Vá hvað þetta var góð tímasending fyrir línuna og mætt þarna. Hjálpar Undying, tekur síðan Ancient Stack. 30 sekundur í Black Hole, þannig að við þurfum eiginlega bara svolítið mikið að fylgjast með honum Yngmundi. Já. En hann er ekki komið blink, dagger en eitt svoleiðis, þannig að það verður pínu erfitt fyrir hann að gera einhver svaka play sko. Seldi bjór á Grand? Nei, en það er samt í boði að koma með hérna. Það er ískápur og allt hérna. Ég okkur hérna á Grand. Það séð okkur og það er að varpa svo á stóra skjá en ég er enda fullt að slökkva á hann vegna þess að Kjúli gæti auðvitað bara séð minimapið og hvað hinn var að gera. Já. Þannig að maður hefði kannski getað að setja upp eitthvað hann á vegginn sko. Ég treysti þeim ég Kjúli á bara. Yngmundur er komið í náví við Berg, hann er með Black Hole ef hann vill nota það. Á hann ekki bara að nota þetta? Dream Coil og 2, Undying og Lína, náður að drepa Línu. Nei, ég held ekki. Kjúli snýr við og næri ekki heisa. Er hann að fara að dreigja núna? Á, þetta er sjúklega. Á hverju fór hann ekki bara? Radiant structures Heisi sleppur það með 10 HP. Nei. Eins og CSGO spilar sig alltaf. Vel rauður. Tankar þetta Laguna Blade og já, alvöru keisla. Reynir að recovera 40 Fusel Blade, eða reynir það allavega. Luna ætlar að fara beint í Mask of Madness, farma hraðar. Yngmundur er ennþá með Black Hole. Ef vantarlega að fara Blink næst og þá spila þið saman 4. Hýtur alveg á þessu Black Hole. Já, hann hefði nú getað notað á hann til að drepa Berg. Já. Ég held að það hefði nú ekkert verið svo slæmt. Nei. Hann er kannski með eitthvað æðra plan. Money to burn. Smoke hjá Dyer, Bergur, Víkuns og Surta að fara að gera einhver plays en það er engin nálægt þeim. Passive Midas, hann er komið það. Ég var til að sjá solo kill hjá Yngva, fara beint í kjúla á Black Hole-an. Þeir eru allir að gera move niðri en Bergur og þeir intercepta hérna með smókin sinn. Og þeir cancela svolítið út hvort annan hérna og enginn deyr í raun og veru. Frekar fá að dæmi sko. Það er einhver peningur í salnum. Móísta trillingur. Þeir eru byrjaðir að þrengja svolítið að skóinu núna. Bergur og Víkur standa vaktina hérna. Búin að henda upp Tombstone frá þau áðan. Og hérna er bara svona ákveðin lína sem að þeir ætla að taka sko. Þannig að þeir ætla að taka allt þetta svæðið hérna. Alright. Við leiðum þetta. En Lúnan er komin í flest lastið núna. Þetta er styrkleiki hetjunar. Já. Og menna Ursan er alltaf mjög lengi að farma sko. Út svo travel á línu. Sér ekki Enigma. Og það er Blink er komið. En nú skulum við ekki missa þessu Black Hole. Ég finn það koma. Það er það fyrir að koma. Jæja. Út svo travel og Berg líka. Ok. Það er komið Pipe. Nei, Hood segi. Hvað á þetta að segja mér? Hvað segirðu? Sjá, hvað á þetta að segja mér? Þetta hérna er svona gefur ára, magic Já. damage resistance.
Þetta er svona, þegar hann er að spila offlane stöðuna þá vilt þú kaupa þér svona aura items sem að hjálpa liðinu. En hann er að pússa hratt og Gummi vildi næja turnunum og hann nær því. Vel gert hjá. Vel gert hjá endakallinum. Ursa núna komur í hérna. Nú heyrðu, það er Black Hole! Ingmundur, einn á línu og tekur hann út. Þetta er solo-killi sem við vorum að bíða eftir síðan frá hann. Lord have mercy. Lord have mercy. Þetta var alveg við. Yngvi level 12. Þetta er eins og mid-enigma hérna. Is under attack. Katapult á millinu, þeir þurfa að slökkva þessu. Þeir eru hérna 4 fyrir aftan katapultið en þeir pússa ekki turnin sko. Við byrjum við, hérna kemur þetta. Bergur mættur, Tombstone, þetta er svakalega gott defense hérna. Alveg kistla með X-Fel á sér. En á lúnunni, endakallinn nær að hlaupa upp tilbaka og Heisi fellur. Lúna snýr við eftir að nota Lucent Beam á Úrsuna en nú er hann eltur niður. Laguna Blade í andlitið og Hrannar döður líka. Hann var kominn út sko, svo snýr hann við til að Lucent Beam á Úrsuna og þá dó hann bara. Það má ekki vanmeta þetta Undying dæmi, stokkalegast. Það var ekki alveg career move þarna. Nei, en þeir eru að spila án þess að vera með Black Hole-inu fyrir aftan sig, skilur. Þetta er bara svolítið selfish play hjá Ingmundi. Já. Það er bara svoleiðis. Það er bara henni. Disruptor var að gefa þeim með matinn. Og Ingmundur kominn í vörsluna hérna. Meet your hammock doing work. Línan, hún er bara að deyja. Það er leigubill heim, Ói, býtur við, þeir komast ekki út, þeir eru lýst og þeir stönnast. Línan er dauð og þeir deyja allir. Ég hef aldrei séð þetta mekanik í Dota, aldrei. Leigubillinn kemst ekki í gegnum Dream Coil. Wow. Þá veitum við það. Það veitum við það. Og þetta er orðin leikur hérna. Hafið þið séð þetta áður eða? Halló, chat. Maður heyrir því súrta að hlæja hérna. Fake taxi er sagt. Fake taxi, Shoutout á Bygglu fyrir besta brandarann. Já. Og það eru 30 sekundir Black Hole. Þetta getur bara verið snúið leiknum algjörlega við hérna. Ég held ég sé hérna 30 sekundir Black Hole í með svona fake taxi viðband. Já, damn. Jesus. Kid-friendly stream. Kid-friendly stream. Beðið þessugnar. Pucklevel 12. Hann er ennþá svolítið á eftirlínu en sjáum til hvort þið ná ekki að snúa þessu við. Kjúli, þetta er í BKB í næsta item. Ingmundur stutt frá. Ætlar hann að solo-killa hann aftur. Bergur er samt ekki langt í burtu þannig að ég held að þetta myndi ekki gerast aftur. Hann cancela þessu bara 1 og bingo. Lúna heldur áfram að farma, komið með Jessa stutt í manta. 300 gull. Bergur. Allir þekkja hláturinn súrta. Word. Úrsa er ekki búinn að vera með í þessu leik sko. Nei, ekki neitt. Það er eitthvað að gerast toppina. Ingmundur kemur sér burtu. Hvað er Úrsson? Þetta er hodni? Úrsson er alltaf hinum meginn að farma bara. Já. Alright. Það er að fara blinkið, það á kannski að gera slutinir. En
Radiant svona, fyrst með einhvern veginn svona að gera sér líklega en Já. við viljum fylgjast með Ingva hérna hvort þið vil ekki gera eitthvað play með þessu. Hann er að fara í BKB, hann er komið með það kannski. Ég er hann að hlaði eitthvað. Já, kúrýrinn á leiðinni. Og BKB í húsinu, nú vilja þær fæta. Já. Ós. Það er smoke. Þessi maður, hann verður í miðdeflinum hér. Já. Spennandi magþrungin. Ringing smoke, sko. Þeir eru helviti lengi að koma sér á stað samt. Já. Ég veit ekki hvernig þið vilja gera þetta. En það er, ég held að sé... Þeir eru ekki að smóka þennan móti. Lína botsar inn. Luna beitar. Dream Coil á Línu og Ursa. Ursa brýtur strax, BKB poppaði Línu. Shit's popping off, man. Tombstone uppi. Disruptor deyr strax. Black Hole! Enginn deyr. Leigubíll mættur. Hann cancelar. Surdavík og svo Bergur þeir þar. Þetta er þvílíkt anti-climax, ég trúi þess ekki. Yngvi beint hérna í Walk of Shame, bara eitthvað lengst í burtu, kjúli. Alltaf að refsa þessu. Hann finnur það. 1 sekúnda í Júls. Merk að cancela þessu. Hann hlægir eins og sé að kafna. Og það er Rose á Dire. Og nú er gott að vera Black Hole. Það væri Já, en þeir vita það náttúrulega og þess vegna fara þeir í Rose. Þeir eru með Ursu sem að étur Rosan mjög hratt. En það er ekki mikill networth munur hérna á þessum leiðum. Nei. Einu og hálf mínúta næsta Black Hole. Kjúli er komin í Triangle, Enemy Triangle. Puck er að recovera. Eina sem við þarf að gera er að blinka últa. Og silensa kannski. Það er menn komin í góða leið. Já, festa það niður og þá getur Yngvi komið og fyllt eftir kannski með Black Hole. Já. En ég held að þegar endakallin eða El Patron er komið með meira farm á lúnunni að þá fóðu að sjá meiri flengingu. Mér finnst einhvern veginn eins og þessi hetja trompi Ursuna svolítið mikið sko. Já, ok. En það er Blink Diffusal Aegis á Ursunni, level 15. Og þeir eru bara hinum inn á mappinu. Aðeins er að pota hérna í turnin, hann á Meteorhammer inni. Já, hann notar Meteorhammer hérna blind inn í skóginn til þess að aðtöku hvort það sé einhver óvinnur hérna. Og þetta er calculated taxi, náði turninum á hann fyrr? Já. Taxin kemur á botlane. En Luna týpjar út og smókurinn vantarlega fer ekki í neitt. Þeir vissi náttúrulega af þeim hana. En það er ekki mikið að fá hérna uppi. Það er spurning hvort þeir stakki hérna fyrir hann. En það þarf ekki, hann er svo fljótur að klíra þetta. Nei. 5 manns hérna inn í skóginum með Radiant. Þeir taka outpostið og þá geta Radiant ekki TP skróla hérna hingað. Já, ok. Þetta er svona map, hérna map control bara, Já. öðru. Já, annar turn að verða fyrir höggim. Það er gott kommentin í chatinu. Það er ekkert cancel á BKB í Black Hole hjá Dire. Yngvi þarf bara Black Hole lína og þá er það GG. Já. Það er spurning hversu lengi það tekur fyrir hann að fatta það sko. En hann er að fara beint í Refresher Orb. Hann veit þetta, Yngvi hlýtur að vita þetta. Já. Þess vegna er hann að fara í þetta item. Hann hlýtur að vera að plana eitthvað sko. Herru, þeir eru komnir bara high ground hérna. Jésús. Það er engin muskum sé ég. Luna er ekki með, jú hann er að fá BKB-ið.
Ingmundur pressar örlítið uppi en þeir forsa hérna Glyph og Dyer ætla að henda sér í turn hérna eða svo. Tombstone uppi, Yngvi er í smá vandræðum en Ursan er denied hérna, Hrannar er bara dauður. BKB ulti á Lúnu og það virðist ekki gera neitt damage. Bergur ætlar út með leigubílnum, tekur liðið með sér. Þeir forsa hérna BKB. Já, Yngvi er með Black Hole. Ég veit ekki maður. Þetta er alveg kesslega. Ég held að þessi gaur sé eitthvað algjört legend sko. Já, ekki? Jú. Skullbasher. Þessi leikur snýst eiginlega bara það hvað Yngvi gerir í fætunum sko. Hann er alveg verið að koma með double ulti. Já. Og þá fáum við að sjá double Black Hole, double Midnight Pulse ef hann er að queua það upp. Já. Money to burn. Þú ert að blinka, Midnight Pulse og queua Black Hole. Ég held ég sé of lélegur í þessum leik til þess að geta gert það sko. Ursa mætt fremst í farabroddi, Heisi verður fyrir stutta endanum að prikinu hérna en það virðist lifa þetta af. Disruptor, hann hreinsaður út og gott ulti á Grimstroke hérna á Puck og Yngva. Hrannar í vondum málum, næra Dreamcoila, næra að koma sér í burtu. Ég trú ekki að Heisi sé á lífi. Yngvi með gott dodge hérna en það er blinkað til smá stund hérna á Ursunni en þeir missa bara Disruptor. Já, ok. Þannig að þetta er ekkert svo slæmt sko. Daedalus næsta dagskrá hjá Línu en ef að hérna, ég veit ekki. Þeir eru ekki að gefa Yngva færi á því að ulta neitt svona svakalega. Nei. Yngmundur eru byttunum við. Jæja. Það er ulti, tveggja mann ulti á Ursu. Sem er ekki með, þetta er gott, þetta er worth it. El Patron. El Padrón, vámonos muchachos. Vel gert, vel gert. Yngvi er bara þreyttur á að sitja á þessu ultimate og hann ákveður bara að nú skulum við drepa. Gefur Lúnunni hann eitt kill og endakallin er svona að verða svona pínu feitur núna með Manta, BKB og ætlar í Crystals. Komum með Aghanim Shards. Allows Lucent Beam to be ground targeted with a 325 search rate. Þetta dæmi er algjörlega broken. Og Radiant vill taka aðeins á þessum midturnum og bakka síðan. Yngmundur er komin með refresher orb sko. Þannig að það sem ég gætu gert núna er smókaðu að fara í annan fight út af því að hitliðið víst ekki við því að Black Hole sé tilbúið. Það er, veist, venjulega er bara 1,5 mínúta. Já. Þannig að hann gæti farið eitthvað play núna í staðinn fyrir að fara í double ulti næst. Já. Hann notar refresher orbin núna sem gefur honum eitt auka Black Hole, fætað í kringum það sko, og BKB. En hann ætlar að halda í þetta. Ég var til að sjá það move sko, bara til þess að vera pínu svona unpredictive sko. Já. En það er 5 manns í kringum Secret Shop hjá Dyer og eru þeir að fara að gera sér upp ykkur smoke eða ég veit ekki. Senda Línu á undan sér. Endakallin er ekki langt undan. Og ef hann misstígur sig eitthvað aðeins hérna, pattar eitthvað vitlaust og þá geti það ítt að hann degi bara. Já. En það er 3 manna smoke fyrir aftan Línu og Ursa. Cirka 30 sekundur í ultið og Dyer vill ná meira af þessum turniðina. Þeir vita að Black Hole er ekki uppi og mjög ólíklegt að Yngvi muni nota refresher orbin. Já, þú veit, það er 15 sekundur í ulti sko, þannig að ef hann notar þetta núna þá er hann, þú veist, í raun og veru bara að eyða þessu.
í staðan fyrir að eiga tvöfalt ulti næst þegar hann notar hana. Nei. 5 sekúndur. Það er bara dyrvættir. Náður að grúpa upp. Yngvi sveittur að efri vörunni. Hún langar svo í þetta. Hann sér 2 kóra hana í smá stund. Þeir senda endakallan út til þess að beita. En þeir eru... Já, smóka. En einhver verður að defenda hérna. Ég ætla ekki að taka augun á honum einhvað hérna. Endakallinn, hann er óhræddur við að stinga puttunum inn í búriðina. Og það virðist sem svo, ég meina þeir eru samt rosa mikið saman þetta liði sko. Þeir eru eitthvað hræddir eða? They move in packs. Blessings of loyal one. Þurfum eiginlega að koma þessum skilabúðum áleiðis til að ringa hérna. Já, við erum að bíða eftir því að, hvað, klára þetta bara það? Nei, chat ég að segja hérna, hann er bara solo blackhole á línu. Römmu. Breytið yfir í networth. Já. Kannski á hann bara blackhole á Ursuna. Ég veit ekki. Við erum bara að bíða að sjá. Ég vil ekki gefa mér hann rosan sko. Fimmana, dagir smók, hvert finna þeir. Hrannar er ekki langt undan á pöknum. Stönnaður fyrsta hitti. Jesus. Og deyr. Bergur með blinkdagger sendur tilbaka eftir Disruptor. Þetta er maðurinn sem vil sjá hérna. Yngvi. Come on, baby. Yngvi. Come on, baby. Rútaður. Poppa BKB. Hann getur ekki blinkað. Og það er búið últan, Grimstorg últran. Undying. Hann verður að drepa þessi creeps hérna maður. Hann getur ekki blinkað. Immortality. Endakallinn silensaður. Yngvi getur ekki gert þetta. Hann er búið með BKB-ið. Luna notar ultið sitt. Nær út. Nei, nær, ég veit ekki hvað er nærinn einu sinni. Og Yngvi nær ekki nota blackhole einu sinni. Hann er með refresher. Þetta er sárt. Djöfull þetta vel spilað hjá þeim. Bergur nær að pitta Yngva. Forsar BKB. Þá kemur Grimstroke. Soulbindar Lúnu og Enigma saman. Hann getur aldrei blinkað, getur ekki notað ultið sitt. Þeir eru fastir í kringum Undying. Þeir drepa Undying og þá er það Tombstone sem er að fokka upp. Oh shit. Og á meðan eru þeir bara að drepa lið hans. Nei. Þannig að þetta er bara, ég veit ekki, virkilega vel spilað hjá Dagger núna. Já. Og þeir fara bara, þeir eru með náttúrulega með Aegis núna. Og þetta gæti bara verið byrjunin á einhverjum enda. Þeir kannski ná kannski bara 2 rax, en ég veit ekki. Yngvi er náttúrulega bara ennþá með blackhole, 2-falt blackhole. Þetta er svo mikill counter, ég sé það strax bara. En þú veist, hann er bara að geta þessi spells núna. Disruptor nær, úrsett tilbaka, hann er ekki með Aegis. Og fellur. Ok, þið fá upp aðeins fyrir sinn snúð, þetta vil skilja víkurins eftir. Herru, það er black hole á línu, þetta er solo black hole á línu. Sem er með Aegis. Refresher orb, þetta er það sem við vildum sjá að hann. Og hann þarf ekki svona að nota það er... Nei! Það skiptir ekki máli, hann deyr. Það kemur erfiður leikur, þetta er erfiður leikur fyrir Þetta er erfiður leikur, en þetta var vel gert hjá honum. Hann notar, þú veist, en línaði með Aeon Disk sem er náttúrulega bara when you take damage and your health falls below 70%, a strong dispel is applied and you gain a 2.5 second buff that provides 75% status resistance. Þetta bara nullar allt út sem er að gera stuði. Þannig að, en hann allan að prokkar það og síðan notar hann black hole þegar það er ennþá í gangi, þannig að það er bara búið eða strax sko. En ég veit ekki hvort hann hafi cancellað eða ekki. Það skiptir ekki máli, Lína deyr 2 og Úsa deyr, en það er samt 10k network lead. Þeir eru að itema þess að mjög vel hérna.
1,5 mínúta í double black hole og sjáum hvað endakallin getur gert á meðan. Þú segir endakallin? Já, við þekkjum hann sem endakallin, en hann breytir in-game nick í El Patron kallin. Ah. Dyer sitja bara high ground núna. Jæja. Bergur situr á 4200 gulli. Það er ekki það heim. Hann að safna fyrir einhverju. Hvað þarf hann að kaupa? Hvað þarf hann í þessu leik? Það myndir ekki ská. Var Lína samt að típið hann? Það er erfitt að sjá það þegar Aeon-disk effektin kemur í kringum hetjuna, þá veit maður ekki alveg hvað er í gangi. Já, hann var að típið í burtu, þannig að hann þurfti að nota það. Ó nei. Músið minn er batterislaus. Við biðum afsökunar á tæknilegum erfiðleikum. Hérna sjá einhverju gera að leipa. Það er mest uninteresting parturinn af þessu fucking shit. Þessir gaurar. Það er þetta fucking máva. Já, allir mættir í kamera samt. Já. Skulum að meta það. Ok, við erum mættir, má ekki tína þessu stykki hérna. Nei. We are back in action. Yngvi með double black hole og Dyer eru hérna að smóka þegar mann er smókur og það er bara spurning hver fær fyrsta. Sjáu þið Yngvi á gott færi á ágætt ulti hérna. Ursa, poppa BKB. Yngvi getur farið hérna í 2 manna, 3 manna black hole. Nær 3 út. Notar aftur. Nei. Nei. Hvað? Úff, ok, þetta var bara cancel tracks hana. Disruptor deyr, báður svipunnivarnir, Yngvi dauður. Ég veit ekki alveg hvað gerist hana. Nei. Þetta var... Úrsen er samt kominn high ground, hann ætlar í lúnuna. Hann langar í hana, en hann verður að snúa við. Hvað er Hrannar að vinna með hana? Það er bara Witchblade. Þetta er í Axe til þess að fara í gegnum þessi BKBs. Þeir vantar creeps í base-ina. Það er sér að base er að regenna út að creepin er ekki nógu nálægt. En nú náður þessu. Þeir ná endanlega mega creeps bara núna. Ekkert black hole til að stoppa þetta. 1 drax eftir, Bergur jumpar inn til þess að búið til smá pláss svo að þeir geti farið og fengið þessi mega creeps hérna. Og þessi leikur virðist nú bara að vera búinn sko. Já. En þeir eru með lúnu sem getur alveg díla við þessi mega creeps. Já. Og það er spurning hvort að taxin sé á leiðinu heim. Jammið er búið. Hann fer bara 1. En Lína ákveður að fara hana inn og deyr. Víguns fylgir eftir og þeir missa hennu 2 hetjur. Aðeins að gera það smá interesting. En Bergur split pushar hérna eða ekki. Leigubíllinn fer niður. Og Luna, Puck og Ogre Maja ætla að fara hérna mid, ætla að fara high ground. Já, hann poppaði hann ekki BKB þegar hann var að fucking ulta. Það er klassík sko. Gæti verið game losing move sko. Já, ok. Við sjáum til. Lína með buyback. Frá Ingimund, eða frá Ingvarsi? Já, ég meina Ingimundur. Hann var með 3 hetjur hér.
Black Hole 3 en svo var þessu fljótur að labba í burtu hann hefði getað ná línunni en hún BKB-aði og Aeon diskurinn hans var ekki búinn að prokka þannig að ef hann hefði últað línuna aftur að þá hefði bara Aeon disk prokkað og hann hefði ekki tekið neitt damage í ákveðin tíma þannig að en hann cancela setna últíðinu sjálfur með að hýta BKB og meðan hann channela þetta últí þannig að þetta gerist fyrir alla sem spilaði Enigma einhvern tíman á lífsleiðinni en við skulum sjá hvort að það sé game losing eða ekki þeir missa allavega öll rags og eru að spila á móti mega creeps sem gera náttúrulega miklu meira damage heldur en venjuleg creeps sem þýðir að öll leinin munu pusha miklu hraðar hérna þannig að núna eru bara Dire menn að finna eitthvað strat til þess að enda leikinn Satanic verður fyrir valinu hjá Ursu og mjög stutt í Axe hjá Disruptor, það er frekar stórt sko Piercer BKB þessi Axe hjá Disruptor er svona með þeim bestu í þessu leik veist mér Hverju segirðu? Hjá Disruptor, hann er með svona AoE Static Storm sem gerir silence og damage over time þegar hann fær Axin að þá hérna mutar item en Pierce er ekki BKB Ursa fær Aegis Surta fær, nei býtum við ætlar að leyfa Ursinu bara með refreshisert hver, ætti ekki bara kjúli að fá það Double Tombstone kannski Þetta refreshisertin gerir nákvæmlega sama þetta item hérna sko refreshar cooldownin á öllum spellunum en já, hann ætla bara að sitja á þessu mér sýnist hinn leikurinn að klárast þeir eru eitthvað að safna saman hann að spila þetta eitthvað aðeins að svona út hérna og þetta er svona frekar boring út en núna eru bara að klára leikinn já, Hex á Berg hann að farma jungle og menna liðan sem hann er klára leikinn double damage að Luna Bloodlust, Daedalus og Butterfly klára þannig að Luna er að gera álits damage sko veist, þannig að sjáum til hvað gerist nær Yngvi að gera eitthvað í þessum fætum hann þarf eiginlega bara að bíða eftir því að Aeon disk prokkist á línu já, þeir ná í Ursuna sem að labba bara tilbaka, ekkert mál Bergur reynir að zóna eitthvað aðeins en það er erfitt að pusha high ground Kjulli reynir að forsa einhverja spell út hérna hann sendir Kjulla, já, á sama stað Kjulli komið skati Ursa hoppar inn eftir að drepa Disruptor sem er með Axin, hann nær að nota hann en hann nær að nota ulti en það gerir ekki neitt BKB poppaði Ursu Ursun döði í eitt skipti Grimstroke er ekki með neitt Yngvi er ennþá með allt eftir hann vill ekki Black Hole á Undying skiljanlega Víkurs heldur sér á lífi þeir nenni ekki svona að díla við hann og Ursa missir Aegis þetta er alveg doable sko, þau geta alveg unnur leik og þeir eru með þessa hetju hérna Lúnu sem að getur þessi creeps ég var til í comeback season sko það er geðveikt segjum svo er það potið Yngvi hérna sem tekur double Black Hole á vinnuleikin það væri geggjað og bíðum spennti eftir mögulegu turnaroundi Samabýris Kjulli er að gera sér líklegan hann vill bara pusha þessu creeps inn hann þorir ekki að fara lengra Hrannur er komið að Axe þannig að þeir eru komið tvo spella sem að gera svolítið mikið þetta Piercer BKB með Axinum á meðan að Disruptorinn hann mutar items
Það er gott kombo, sko. sem þýðir, ég veit ekki, Kjúli getur ekki eigundiska, sko. Er það ekki rétt sem að tjátt? Hann getur ekki, eigundisk blokkast ekki ef hann er inni í Disruptor ulti. Já, 2 osta. Já, 2 ostar og... Akkur eru fastir saman? Ætlar að selja þetta? Ætlar að gefa Grimstroke sem hann getur kynnt sér Axe og búið til Illusion af Lúnu. Gæti verið langur leikur, sko. Já. Hvernig fór leikurinn? 2-0 fyrir þeim. Biggs og Co. vinna Chromium með félaga 2-0. Dægir safna sér saman. Fikra sig upp midlane. Bara spurning hvernig þið fara að þessu. Ursa hoppar inn, tekur út Ogre, hann er með buyback en það er BKB notað. Nullifæðir úrsinni, stórt item. Það er Rapier Luna, holy fuck. Heyrðu, það er Black Hole. Jæja. Hann er dauður, Lína er dauð, Ursa dauð. Buyback og Línu, insta buyback. Leigubíll á leiðinni heim, út. Lína er eina eftir í basinu. Eða Dota Nei, what? Ha? Out of this world, sko. Disruptor bjargar. Hann bjargar línunni. Hann sendir henni heim í base. Kjúli var nýbúinn að búta travel og er einn inn í basinu og Disruptor sendir henni tilbaka. Þetta er stórt error. Ef hann hefði ekki notað hann að spella á línu og sendir hann tilbaka þá hefði drepið henni. Þetta var buyback hjá henni. Þannig að Disruptor bjargar. Oh my god. Litla glimpsið, eins og ég segja. Litla Parex. Ég held að þau þurfa að fara að þurrka svitan á hann Kjúli út í horninu hérna. Yngvi, 50 sekundur í refresher orb, þetta er vel doable. Þessi Rapier er að gera svo mikla vinnu. Ég trúi. Já. Lína má ekki degja aftur, sko. Það á hann ekki buyback, þeir eru enga stund að fara bara upp miðuna og geta basið þeirra. Ursan, ég held að Ursan er ekki að gera neitt damage á hann og guð, sko. Ég myndi ekki vilja vera Disruptorinn, sko. Það gera allir mistök og en ég veit ekki, hann hefur bara ekki áttað sig á því að hann er nýbúinn að típa inn. Það er ekki alltaf gaman að skora sjálfsmark, sko. Nei, það er ekki gaman. Kom með líki út. Það var bara að fá að drepa. Þannig að það er spurning hvað vilja Dægir gera áður en þeir reyna aðra atriði. Því lengur sem við bíla það, því ólíklegra er það að þeir náðu að klára hann leik. En fyrir með hann golden ticket sem er Yngvi, sem hann getur alltaf með réttu playi unni leiki fyrir hann. Þeir skanna hérna Ursuna og Víguns. Þeir eru bara 2 eftir. Það er smoke move inn í Roshan og Tombstone poppaður, Breki glimpsar réttan mann núna. Víguns allt í lagi, Víguns tekur þetta ganga á sig og endakallið þarf að típja heim til að vera basið. Ekki mikið að gera svona.
Ég veit ekki, þeir eru bara að bíða eftir næsta Rósan. Já. Þetta er því að Radiant komast ekki mikið út úr basinu sinni, bara út af creepunum sko. Nei. Eitt lítið misplay, þá getur þeir creepin bara tekið þannan turn og þá opnast einsendir og þá bara er þetta búið. Þannig að þeir gætu fengið frían Rósan hérna í dagir og þú veist, mér finnst ennþá líklegt að þeir vinnur leik sko. Já. Þeir eiga ennþá tier 3 og tier 4 uppi. Tier 2 hérna til dæmis. Þeir ákveða að skila base eftir. Finna Bergur er eitthvað aðeins að veit ekki hvað hann er að gera, þeir vilja ná meira. Þessi creeper er að fara að pusha inn og þeir eru að fara að komast upp high ground, þeir vilja ná meira, þeir eru á tíma hérna. En af hverju voru hann frá banna henni? Ég bara, af hverju er hann banna henni? Ég banna eldurtæktin út af cookies. Já, fyrir mig? Já, no joke. Þú varst helviti góður á honum daginn í in-house. Þú varst að hefta fólk. Ég veit ekki maður, þetta er svolítið, það kemur ekki óvart þessi leikur færi í 60 mínútur plus. Já. Og þá spána hvað heitir þetta fyrir? Super items. Sem að svona, já, eru svolítið góð, ég man ekki hvað heitir þessu. Bergur í biðstofunni að hlusta smooth jazz. Rankar við sér hann í Rose Pit þegar þeir drepa hann. Girl from Ipanema. Þetta snýst allt Rósa núna. Var geggjað ef að þeir myndu fá hérna eitthvað annað nútralætum. En sko, endagætan er drukkni pening. Það þarf að geta gert eitthvað með pening, það þarf að kaupa sér Moonshard eða eitthvað. Kaupa sér Axe. Það þarf að vega buyback. Úsan býður bara inn í Rose Pit. Og Rose er komin upp. Hún er ekki að hlusta henni hinum meginn, það er ekki svolítið hátt. Úsan ein inn í Rose Pit, þeir vil ekki missa alla í eitthvað stupid ass black hole. Enigma er tilbúinn fyrir utan. En hann gæti, ef að Úsan snýr sér rétt, píka upp í pop. Og það er instant black hole á 3. Eyjandis poppa á Surda. Annar black hole beint á Grimstroke og það er ulti hjá Lúnu. Þeir ná bara Grimstroke með doppul black hole. Veit ég hvort að leigubíll að það fara með það heim eða... Ég myndi segja að þetta væri þessi virði. Þeir náðu Aegis, þannig að Bergur með eitthvað dispause núna held ég. Nú held ég að, þú veist, nú er þetta búið því að hérna, hvað ég veit ekki maður, þeir eru ekki með ulti á Lúnu. Þetta er mjög touch and go. En hann á ennþá refresher orb. Býtu, hann tók Enigman refresher orb úr Rose Pit eða? Já, Luna, Axe og Black Hole getur game winner, það er rétt. Þetta er æsi spennandi, Jésús betur. Hver tekur þetta? Setið 1 í chatið haldið að Radiant taki þetta, setið 2 í chatið haldið að Dire taki þetta. My mind's telling me to, but my body tell me one. Ég vil að lið 1 comebacki og taki þetta. Já, ég er alltaf til í comeback season sko. 7 mínútur í stóra items. En það fyrir það. Mjög low kill leikur. Já, hann er búið að draga þetta. Ég held sko, ef að Disruptor hefði ekki glimpsað línuna hann aðan, þá hefur þeir tapað leiknum. Já, við heldum sleppum brackets, út af annars þetta 10 leikir sem við spila. Þannig að það er, þeir eru eftir að spila 4 leiki út. Allavega. Og ef þið farið í úrslit, þá sjáu til hvað er náum, skilur.
nýtið tímann og fá okkur ferskt loft eða eitthvað. Ég var aðeins skemmt. Ég er bara með viftuna. Já, ég er ekki með USB slott fyrir þessa viftu hérna. Nei, ég kaupa pizzastrega. Ha? Ég er hesturfækja. Nei, ég kaupa pizza. Já, reyndar. Jú, ég get gert þetta. Nei, setjum bara í hesturfækja. Við erum komin í viftu, það er mjög heitt hérna. Rikki, það er ég náður að kaupa pizza eða? Ég er með... Ekki matarpása eftir. Ef við ekki bara taka matapásu núna bara. Eða hvað, eftir næsta leik? Næsta leik kannski, keyra aðeins og... Eftir 1 leik eða 2? Bara klára þessa kistlu, geta síðan sko kannski. Eitt besta 2 í viðbót og svo nærða haldið þér það? Já. Ok, matapása eftir 2 leiki. Skarra loftið nokkur ánsýr. Án jokes. Súrefnismettunin hérna er ekki há. Já. Ég byrjar að græða viftu á liðið, ég er svo sveittur sko að ég hef alveg getað slepptið að vera í sturtu á hann við byrjaðum hérna sko. Úff, Já. herrið, ok. Flott, ég er að reyna að redda þessari viftu hérna með. Bug. Dota bug. Hann getur ekki stjórna kallinum. Ég býð eftir einhver grín innan með enda með þér sko. Ættu þú ekki að skilja þig við þessu? Maður skilur nú eitthvað. Ég er bara búinn að vera bara eitthvað jáa mig og... Já, svo er solid move að segja sko. Þú sér bara að einmitt. Ég er að farma hraðast og svona. Einmitt. Ég er bara... Það er vifta komin á mann, fucking breezy, with cool breezy stú. Þess að kunna Dota og þarft alveg að búin að spila svona 1000 leiki sko. Já, ég spilaði Warcraft sem krakki og... Já, þetta er einmitt Dota var náttúrulega vatn í lög. Já, einmitt. Og... Þetta er ekki mjög lúffrændi leiki sko. Nei. Maður er búinn með 1000 ári í þessu leik og maður er samt ömurlegur. Og við erum aðeins að tvíka þetta. Ertu að fá eitthvað að þérna? Já. Það fæ ég á mig. Skúli að einmita sitt. Einmitt. Það er eitthvað teknilega öruleikar en að... Jesus. Vá, klukkan var svo mikið maður. Það er spurning hvort maður næri að klára það mót í kvöld sko. Já, hvað er klukkan? Hún var 5. Já, Helgi minn, ég ætlaði nú bara að fara að senda þér SMS en ég heyri þér ekki sem leikur í búin. Svo þetta tækifæri sem maður kann. Hver er búinn að vera bestur í þessum leik? Var það Kjulli? Já. Yngvi er bara búinn að deyja einu sinni. Nú? Já. Þannig að koma svo út í sticky situations. Sko, Enigman er komin í level 25. Já. Hann er með 50 plus Eidolon damage. Já. Og svo fær hann fleiri Eidolons núna í þessu talenti hérna. Þannig að þessi gaur sko, hann pushar byggingar gífulega rætt núna. Hann og Luna geta bara gjörsamlega eyðilagt þetta base á no time. Þannig að ef þið vinna einhvern fight á eftir og Lína er ekki með buyback, Þú er bara að rusha þá bara. fara það bara inn upp, drepa turnin, sleppa þessu, Já. klára leikinn. Right. Þannig að þetta er alls ekki búið sko. Það vantar fleiri voice lines í þessa leiki, veitu að menn eru að einbeita sér svo mikið að Já. gleyma mýma og skemmta sér.
Nei, Bergur alltaf að prófa Jæja, ætli Bergur ná að stjórna hetjunni sinni? Control your hero, man. Hvað er margir á chatinu? 52 viewers in chat. Já. Shoutout, takk fyrir að tune in. Já, algjörlega. Þetta er svakalega leikur. Á ég... Má ég sitjast aðeins inn í kasti? Já. Nei, ég er að fara að spila smá, ég er bara ætla að... Þú færir með aðeins að bara? Já. Góðan daginn, kæri landsmenn. Moisa mættur á svæðið. Yes. Tapað 2 leikjum í röð. Já. Hvernig stemmar í liðinu? Nei, fín. Ég held að við séum bara dálítið mikið að adjusta hvernig við viljum hafa hlutina. Já. Númer 1, 2 og 3. Sko, ég held að við vorum bara ekki á sama pageinu hvað við ætlaðum að gera í fyrstu svona 2 leikjum. Nei, þeir voru nálægt til að vinna þennan fyrsta leik. Já. Comeback á móti Big Strá. Já, ég held að Hvað var hann að spila í þessum leik? Hvað spila ég? Nei, hvað var Biggi að spila? Mjög vel. Nei, hvað var hann að spila? Hann spilaði Dróin. Reyðking? Þegar í fyrsta leiknum, þá spilaði hann Dróin, sko. Já, en í setni leiknum. Reyðking. Þannig að það var alveg eitthvað svona sem maður hefur séð Big spila nú. Já, hann spilaði tiltölulega oft, sko. allar carry þannig séð, sko. Já, þannig að það var ekkert eitthvað svona nýtt sem kom hann á óvart, sko. Já. En ég er alveg sammála, sko. Fyrsti leikurinn átti að klárlega vera vinn fyrir okkur, sko. Já. Út af við vorum komnir á góðan stað. Já. Það eina sem klikkaði var kannski við vorum að fæta í ekki Vision. Svo fór ég inn og ef þið drápum mig þá vorum við svo lítið einhvern veginn lockdown á Dróin, sko. Þeir voru duglegir að kæta líka grómum hann. Já, ég held að sko það versta við leikinn var þetta turning point hjá Rose þegar Miranda fekk Rampage 2 Já, ég missti og því, sko. þá kikkaði hann svo mikið inn á meðan við vorum ennþá með svona þannig séð 2 offlane tanka, sko. Það er Út af við þurftum ekki þannig séð damage. Nei. En svo bara kikkaði þetta inn og við töpum. Hvernig þessi posa var lengi? Já, það er spurning. Ég er allavega mjög til í að þeir klára þennan leik svo við getum haldið áfram. Klukkan er 5 og við erum ekki búin með 2 umferðir, sko. Þeir eru efstir þarna yngri. Herri, en í þessu leik, sko, þeir eru komin með megagripsina. Kjúli á buyback eftir 2 mínútur. 1 black hole, ekkert refresher á bættir. Luna nýbúin að nota ulti. Reybier. Þú veist, þeir geta alveg enda leikinn auðvitað að vinna 1 fight, sko. Já. En þeir eru búin að fá gefins, þú veist, búin að fá Rósuna 2 eða eitthvað þegar þeir var náttúrulega bara til fenda. Já. En Bergur er einhverju tæknilegu vesinni vegna þess að hann getur ekki hreyft hetjuna sína einhver ástæðu. Já. Og við erum bara að bíða eftir að fólk klára að pissa og hvað held ég? Hvernig má ég sjá samt stöðuna á towerum hjá Radiant? Þú veist, hvernig er... Já, þeir eru með 1 tower, þannig... Já, þessi gaur gerir alveg smá tower damage hérna, sko. Sko, ég veit ekki hvort þeir geta með tekið þessa 5 á móti 5 fæta, sko. Þú veist, hvað hefur verið að stoppa Black Hole-ið hingað til? Það er bara yngur sjálfur. Já, ok, er hann ekki búinn að... Grimstroke er búinn að ulta hann. Ok. Hann BKB og hann er ekki að blinka. Og svo er það Tombstone. En það er ekkert búinn að cancela hóluna? Jú, hans... Já, tvisvar búið að cancela einu sinni. En línaði með Aeon-disk sem er búið að vera algjört vesen því að eins og chati er búið að vera duglega að láta okkur vita Það er að bíða eftir öllum. Já, það Yngvi, hann þarf bara að blackhóla hana en ef hún er ekki búin að ef þetta hérna er ekki búið að prokka vill hann ekki nota blackhóla. Já. Já, ég held En að... þú sér að Ursa, ekki buyback, Lína á ekki buyback þannig að mér finnst líklegt að við séum að fara að bíða allan 5 mínútur í viðbótinu, sko. Allan að 2 eftir því að Dagger vilja fæta, sko. Já. Og við erum að fara aftur á stað. Flósi fæst óskina sína. Bergur virðist hafa stjórn á hetjunni sinni, það er mikla gleðifréttir og menn er kannski bara að gleyma því hvað það voru að gera en að það var pásan byrjaði. Þetta var 1 lúsir ping á Ancient. Hann er búinn að vera þessi allan leikinn, sko. Þessi fucking hetja, þetta er svo mikið rugl með þessu kritti, þetta er ótrúlegt, sko. Þetta Shardy er náttúrulega algjörð bull, sko. Shardy er ruglað, sko, líka það stakkar með krittinu og allt er hann komið til væn, sko. Hvað er þetta mikið cooldown sem er með á bíminu? Það er á 5, já, ok, það er ekkert sjúkt, en... Þú veist að það náði þessu niður að frísari fight, sko. Já. Ég ætla að segja að leikurinn velti dálítið mikið upp á Yngva, sko.
Þú veist, hann þarf að ná Ég þessum veit að góðum þetta er búið að vera pínu þannig allan leikinn sko. Búið að vera einmitt að ræða það. Já. Já. Þeir eru náttúrulega þannig sé ekki með almennilegan frontliner eins og til Nei, dæmis þeir hafa verið, veist, Andal. Gummi er búinn að vera að reyna að beita eitthvað sko. Já. Hrannar er svona að follow in með Axe, Dreamcoil Já. og svo vil maður sjá, en hann poppa BKB hérna, Bergur eitthvað aðeins að stríða honum. Þau taka outbostið og þeir eru bara að bíða til buybacks. Hálf mínúta. Luna á ekki pening í buyback. Er að fara í annar ribjör. Það skiptir vantilega út power threads þá. Já. En þarf að 5 manna smoke. Enigma má ekki deyja hérna. Who got smoke? Ég er samt með buyback sko. Nota blinkinn hérna til svona Malefice. Þeir hljóta að sjá þetta hérna. Passive proc á neutralitum. Ursa hoppar inn með Aegis. 3 manna og gott ulti. Eondisk prockaður. Og það er Black Hole á Ursu sem með Aegis. Blink út á Enigma. Luna deyr, instant buyback. Engin reipir. Engin reypjar, býtum við. Eondisk poppaður. Hvar er reypjarinn? Það er Black Hole á línuna. Oh shit. Hún er með buyback. Leigubill heim. Nei, Grimstrúk! Ná honum ekki. Eða hvað? Nei. Þetta er erfitt sko. Hann nær reypjar tilbaka. Fá Eða, buybacks þetta. eða ekki? Jú. Jú, hann er komin upp hérna. Þetta verður 60 mínúta leikur sko. Já, það er sko, Það er vel gert samt að ná línunni þannig. ef við erum að tala um svona þessa Dota dýnamík, ég ætla kannski útskýra fyrir þér Skúli, þú veist, Já. því lengra sem leikurinn fer Já. í Dota, því meira risk og reward er á hlutum. Ok. Þannig að þú veist, leið og eitthvað fer úrskeiðis, þá getur fólk í rauninni bara klára leikinn. Já, Þess vegna eru menn svo mikið að passa sig upp að hafa pening til þess að kaupa sig aftur tilbaka ef eitthvað myndi fara úrskeiðis. Já. Og þess vegna eru menn meira passífir einmitt. Í lokin sko. Í lokin. Það er ákvörðun að taka late game skiptir öllum. Það er instant hex á Luna. Disruptorinn er að deyja. Jú. Býtum við. Það er ekki Black Hole. Það er hann stannar. Ekkert Black Hole. Hann bæði Enigma buybackar strax. Luna rútt ut Bergur. En þeir get ekki mannfæta Lunu eða hvað? Það er samt. Jú. Það er 2 buyback, Lína, poppa BKB. Mér langar til að drepa Luna núna. Dieback. Addi dieback og reypjar niðri og vantarlega bara búinn leikur þá. En það er Black Hole bara línuna sem var að fucking buybacka. Hún deyr. Yngvi með BKB uppi, Örs er að fara að klára Yngva. Og já, þetta hlýtur að vera GG bara. Sér enginn reipirinn eða? Halló, er það bara eitthvað item sem maður kaupir eins og döst eða? Halló? Pinga fyrir það Sko, F in chat sko. Ursan, hún fer bara mannfætar Lúnu og gerir ágætlega góða hluti hérna. Það er búið að GG. Hann keyptist tilbaka Já, ekki? búið að kíkja. Heisi. Flottur að reyna að defenda. Jæja. Og leikurinn er búinn. Fór ekki 60 mínútur, vel spilað hjá Dægir og félögum. Við verðum að klappa fyrir þeim. Herru, skulum taka okkur að smá pásu, fá okkur hans að drekka og... Takk fyrir mig. Já, takk fyrir mig, Skúli, segi nú bara. Takk æðislega fyrir að hafa mig. Ég er til í að koma hvernig sem er. Já, gaman að fá þig. Herru, hendum hérna í smá tónlist og einhvern biðská hérna.
Já, það er no chill zone. Við þurfum að drífa okkur áfram hérna í þessu prógrami og það er spurning hvaða leik við ætlum að horfa á og ég ætla að skoða aðeins hérna. Næsti leikir það er Team 1 sem er Kjulli, Alvöru Kessla, Víkan, Súrdá, Bergur versus Team 4 sem er endakallin, nei byrjum við, þetta er fyrsti leikur, Team 3 Drömmi, Biggs, Dalala, Tóti Tissue, Cookies og svo er það Team 2 versus Team 4. Viltu vera með hérna? Nei ekki? Jú. Þetta er að vera hérna með. Jú, þú er það svo. Fínt að vera með öðru eira. Það ég er bara að spá í hvaða leik við erum að horfa á sko. Það er Team 1 á móti Team 3 hérna og svo er Team 2 á Team 4. Ég meina okkur svolítið að sjá Yngva á Chromium sko. Ég sé Team 2 og Team 4. Ég held að Má ég sjá eitt line-upið bara svona Chromi og Yngvar. Já. Eða annarkvort þetta hérna eða þetta hérna. Það skiptir ekki máli, við skoðum hérna báða leiki sko. Já. Ef ekki að byrja á Chromium. Jú, ég til það. Það er líka svo gaman að taka þetta út því að við heyrum svo. Ég veit það. Við heyrum svo vel í mæslunni og svona þegar hann er að kvarta. Jú, það er rétt. Raggi og Alexander. Moisa, ætlið að bjóða mér í lobby? Ó, býttu á ég ekki að kasta leiknum ykkur eða? Ég ætlaði að kasta sko. Ég tek bara hinn núna og ykkur eftir. Ok, þá bara hoppuðu hann hérna. Já. Dogs. Já, proper dogs. Það er einhver búinn að Það erum við með Tissue en læðuna, Biggs, Cookies og komdu aðeins að hérna svo heyrist þér. Já. Randi, mættur á svæðið. Já, góða kvöldið. Eða daginn. Góðan daginn, klukkan er ekki meira en 6 þannig að það er ennþá bara dagur sko. Hárrétt. Hver er 50 maður í dagir? Það er Drömmi. Já. Þeir tóku fyrsta viðrögnar sem 2-0 á móti Chromi og Go sko. Þannig að Biggs er one hell of a carry. Við skulum líka hafa þá hreinu að Team Dyer er búið að lappa hérna yfir að Radiant liðinu og segja þeir eru í vondum málum. Já, ég heyrði það. Miklar yfirlýsingar. Það er mikið shit talk í gangi hérna. Bad manners. Já, mjög hrifinn af. Það er bara það sem við viljum sjá sko. Bíðum bara eftir síðustu mönnum til þess að koma sér í lið. Þarna megin vantar Víkans. Hann var náttúrulega í vesinu með tölvuna á það. Var hann í vesinu? Já, hann spilaði Undying og hann gat ekki stoppað hetjuna. Hún hljóp bara beint áfram. Var það ekki Bergur sem nefndi því? Nei, það var Víkans. Ok. Það er svona, eins og ég segi, töluvert vesen nema ef þú ert að spila Undying, þá skiptir það eiginlega máli. Já, og gerir eitthvað sem er ekki neitt það. Þú hendur upp Tombstone. Greinilega ekki supportspilari. Víkans kveikja leiknum. Svo fyrir við bara að henda þessu gang. Hver var það sem var að sittalkað á hann? Ég er ekki viss hvort þetta var Drömmi eða Tóti, sko. Tóti. Ja, þetta var Tóti. Já, Tóti Tissue has an issue. Já, he has an issue. Já, ég hef ekki plugga podcastin hans Tóta hérna aðeins. Hann er að taka upp, gefur reglulega út þætti hérna með podcast sem heitir, hvað heitir það aftur? Man einhverju chatinu hvað podcastið hans Tóta heitir? Ég hef ekki heyrt það sko, ég hef bara talað. Nei, hann búinn að taka viðtal við Þórólf sóttvarnalækni og... Nú er þetta svona alvöru? Þetta er alvöru sko. Ég veist ekki Tóti geti verið svona alvöru. Nei, hann er alltaf skrifað pistla og svona. Já. Alvöru gefinn maður. Investar í Bitcoin og svona fullarins. Hann er búinn að tala fullt af penningum. Já, örugglega.
Hörru, það er Það er bara insta-bann á Big Strá. Já, Respect. menn voru búin að gleyma Bigga hérna Drá sko, því að hún var svo ekki mikið, hún var svo lítið inn í mettunni. Já. Móti kemur respect Já, bann ein pæling heitir podcasti. Ein pæling, ok. Shout out to King Chris. Er þetta Chrisinn? Langt síðan að við höfum séð Chris að spila. Já, Söknum. við söknum hans. Ekki ég reyndar því ég er retired. Ég spilaði svo ítla daginn að ég er búinn að retire sjálf mig í mánuð allavega. Já, betur ég heyri að þú hefur bara dílað leiknum. Já. Ertu ennþá með hann? Ennþá til þetta. Og hvað? Það er mánuð, sko það er pása. Já, það er mánaðarpása. Það er lágmark, sko. Ok. Það er bara, ég spilaði alveg eins og dog, þetta marga leiki í röðu og skammaðist mín og ég sagði bara hingað ekki lengra. Ég skil. Síðan líka sko þetta bjarga pínu sambandinu, sko. Já, jú, það gerir það. Ekki það hafi kannski ekki verið issue en... Nei, balance in all things. Já, það er rosalega leiðilegt að vera nýbyrjaður í leik og konan búin að elda og segja það komið matur, bara sorry. Maður er bara eiginlegar úllingur þegar maður spila Dota, sko. Maður þarf að passa upp, maður helst bara að passa upp að allt sé sofnaðir, það sé ekkert að fara að gerast. Já. Þú náttúrulega búin að vera í vesinni að vera mjútaður og það er ekki hurður í húsinu. Já, þetta er algjört vesinn, sko. Það er líka hundlega spilaðan. Já. Alveg, maður þarf að Þeir banna kjúla línur líka. Já, þetta er sterkætt, já. En það er Undying aftur. Vegans. Hvor var að spila? Vegans var að spila Undying. Já, ok. Þeir eru bara komnir í eitthvað svona meta comfort, grannlega. Ground Zero Heroes. Þeir voru í fyrir leikjum, sko. Hvað eru búin að margir leikir? Það eru búin 4 leikir, allt í allt. Ok. Nei, fyrirgefðu. Bara þessi seríu? Er þetta seríur sem við erum að tala um? Það er búin einum umferð, sem eru 4 leikir best of 2. Best of 2, ok. Já. Þannig að teknilega séð 8 leikir búnir eða. 8 leikir búnir, ok. Það meika meira sens. Erum við með einhverja stöðu? Getum við hent einhverju upp eða? Herðu, þeir eiginlega bara föndra eitthvað. Við gerum þetta þennan leik? Já. Gerum að þessi leikur kom. Þeir voru með Witch-dóttir í síðasta leik líka. Þeir voru einhvað að fíla hann. Ok. Þetta Maledikt á leininu er ógeðslega leiðilegt. Það sé ekki Dalalæðan sem er að spila á Witch-dóttur. Mér finnst það líklegt. Jú, held að. Hann er lúmskur. Ok, second pick Weaver. Þetta er út fyrir kassan. Ég hef aldrei séð Biggs Weaver vinna leik. Þannig að hvað Nei, kannski er þetta bara eitthvað, kannski eru bara eitthvað að reyna að þróa menn off einhvern veginn, skilur við, forsa eitthvað skrítið pick á móti, svo er þetta bara fjarka Weaver eða offlane Weaver eða eitthvað svona rugl. Hvaða róli Cookies spila? Cookies var að spila mitt í fyrsta leikna þeirra. Þá spilaði Trummy offlane, ég held að þeir vilja svolítið halda þessu opni, ég held að Trummy vilja bara koma sér í sem besta stöðu sko og sinni hetju. Já. Það er verðilega bara svona þeirra að leita sér vinna leikina held ég. Já, er ekki... Súrdar reyndar spilar góðan Oracle sko. Já. Þetta er svolítið comfort pick fyrir hann er búinn að spila hann mikið. Já, hann spilar svolítið mikið af healing hetjum líka. Já, þetta er frekar passive support á svona sko. Já, en hvernig ætlar að drepa ykkur? Núna, þú veist... Witch-dóttur getur solo drepið karrið, skilur. Þannig að... En Undying og Oracle er ekki verið að gera það. Þannig að getum við búist við einhversu stóri hetju til að spila í kringum. Luna er ennþá inn í púlinu. Ég var bara til að sjá Lunu sko. Í Dire þessu. Lunu í Dire, já. Luna Undying, það er náttúrulega betra fyrir Lununa heldur en að spila móti Undying eins og fyrir síðasta leik. Já, jú, það er rétt. Tómstónin er fljótur að fara sko. En það er líka rosalega sterkt að vera með Undying og Oracle á bakinu sem Luna og getur verið óhrættur. Já. Þú nærða að koma út miklu meira damage. Þessi hetja er líka bara ógeðslega góð núna og mikið í meta. Já, hún er leiðinleg sko. Man er að koma ógeð á henni. Já, menn eru bara að bíða spenntur eftir næsta patchi. Það var búið að gefa út að þegar eitthvað er búið í þessu battle passanum, hvort það sé þessi tilboð eða eitthvað. Að þá komið patch? Að þá komið patch, ég veit ekki. Já, það þarf nýjan patch, við erum alveg, við erum komin með nóg af þessu. Já, ég þarf að henda upp stöðuna eftir, ég glemdi núna, ég ætla að ná í gaming-gleraugun mín, þannig að ég finn ég þessum þreyttu augun. Já, Viki stökk aðeins frá, það er allt í lagi, ég er miklu skemmtilegri, en við erum að horfa á svolítið hart offlane bönn, eða Underlord og Bristleback. Ég hugsa að Bergur hefði aldrei pikkað Bristleback, þannig að þeir eru með svona alveg sama held ég.
En það er kannski, var það svar við Viper? Ég sá ekki hvor bannaði undan. Það er Spectre. Ég held að Radiant sé að vera sniðugir núna. Ég held að sé að reyna að vera ofsniðugir og... Þeir eru 2-0 yfir og það er svolítið siginn pungurinn aðeins. Já, því að þeir eru að fara að henda cookies á Spectre. Safely. Já. Nei, Biggs er þarna. Já. Hvað eru þeir að fara að gera? Þetta er support weaver. Þetta er support weaver. En ég hef lúmskan grun. En þeir býða til að sjá einhver core picks á hennum sko. Þeir eru að deny-picka Spectre og þeir ætla að spila hann sem þrist. Þeir ætla að taka eitthvað svona Moisuðu dæmið þarna og Trummy spila bara Spectre. Sko, já ok, ef að Trummy gera það, þá held ég að ég geta það. Ég sé engan annan í þessu liði púla eitthvað svona Spectre offline. Nei, sko þetta er mitt gísk sko. Já. Og þeir taka hérna einhver svona comfort picks. Það er búið að banna Viper og ég sé alveg fyrir mér að þeir lastpicki bara Huskar í mitt fyrir Cookies. Cookies spila mikið Huskar. Þetta er eitthvað sem að Dyer þarf að hugsa sko. Ég held að þetta sé bara Spectre picks og ég held að Trummy sé að býða hvort hann vilji spila Weaverin eða ekki. Já, það gæti líka verið sko. En þeir eru þungt hugsið hérna, Ground Zero Heroes. Já, þeir... En er þetta ekki deny? Vildu þeir ekki bara hafa Spectreinn með öll þessi heal og... Magnús. Ok, Magnús, þetta... Bergur spilar Grimmar Magnús, hann á það til að fara í svona mikið support. Erum við að fara að sjá Juggernaut eða? Það er ekki lélegt byggina? Jugger er alltaf góður. Með Magnús líka? Já, það er bara... Smá steri? Rosalegu steri og hefur verið bara í 20 patsa eða eitthvað, bara svona go-to pick fyrir lið sem að er ekki alveg viss hvað það ætla að gera. Magnús bara hjálpar öllum hetjum að vera betri, sko. Öllum melee hetjum. Þannig að við með vona á, þú veist, eitthvað svona Jugger, PA, unpickable element, ok? Ég veit ekki, ég er ekki alveg sammálað þessi unpickable. PA unpickable? Nei, Jugger unpickable. Sko, Undying og Jugger lane með Tombstone og Spin, er það ekki alveg frekar gott lane, eða? Jú, bara Juggerinn deyr ekki og fríforma bara, sko. Já. Nei, ok, þetta er Dalalæða Hoodwink. Hann er góður á Hoodwink. Hann er góður. Ég er búinn að sjá hann spila marga leiki og hann er cheeky player, sko. Við fáum að sjá, sko, ég er að segja það, við fáum annað hvort að sjá Jugger, PA, CK, nei, ég veit ekki hvort þetta er CK. Sjáum til. Monkey King, ok. Monkey King. Ok, ég náttúrulega... Bergur spilar Monkey. Hann spilar Monkey mikið, sko. Kjúli er ekki Magnús spilari, sko. Nei, þetta er Kjúli mid Monkey. Offlane Magnús og þeir eru eftir að picka saflane. Ég held að ég picki mid síðast, ég held að það sé bara Monkey safe. Nú fáum við að sjá... Þeir eru búin að vera að svissa sko á Kjúla og Alvöru Kistla á miðunni, held ég. Já, var það? Alvöru Kistla var að spila saflane áðan. Já. Og Kjúli var á mid. Ég sá ekki fyrsta leikina. Þá var Kjúli að spila mid, held ég. Eða hvað? Já, ég veit það ekki, sko. Það er alveg... Þarna... Gyro Carry fyrir Trumpster-dömpter þá, ekki með Magnús. Það er svo mikið waste á... Ég held að það sé Gyro Carry fyrir Big, sko. Hann er þá búinn að spamma það, sko. Já, reyndar. Hvað, þú veist, ég fatt ekki þetta line-up samt sem aður, ef þið pikka eitthvað svo leiðis. Nei, þeir eru ekki með neitt initiation, sko. Það gæti fokkað þeim upp. Banna Zeus. Fínt út af Visioni út af Monkey King. Það er... Hvað kemur það? Puck. Þetta er bara Kjúli Puck. Já, lítur að vera. Það er... Alvöru Kistla, Monkey King, saflane. Eða þá Bergur fyrir saflane. Nei. Bergur hefur Magnús. Hann er offlane player og það er miklu betra fyrir þá að halda því heldur en að setja hann á eitthvað saflane. Það er bara... Mindsetið er svo allt öðruvísi, sko. Þú þekkir það? Já. Lagið neitt. Ég veit ekki hvað við ættum að sjá. Þetta er náttúrulega... Axe. Já, ég er búinn að vera að bíða eftir því að fólk byggja Axe, sko. Af hverju? Hérna, gaman að segja frá því, sko, að það er búið að vera innhásleikir næstu alla vikuna. Já, það? Og í síðustu viku.
Þetta er búið að vera, þú veist, mennir eru búin að vera eitthvað ofvirkir þessa vikuna, sko. Ég held að bara Þegar þú veit hættir. ekki neitt, sko. Já. En þar eru menn búin að peka Axe svolítið, sko. Axe Curry. Það er þá helst, hérna, rangar og... Fleimaður ef ég peka Axe Curry. Nú. Fyrir að vera of meta. Þetta er bara svo gott, sko. Þetta er það besta, held ég. Já, það er Razor. Það er Razor. Új. Og þeir setja hennar Razor mitt á cookies. Já. Þetta er trammið yfir. Þú kallaði þetta eiginlega, sko. Já. Hann var að bíða eftir að hann myndi, hvort hann hefði þetta... Hvort hann ætti gott legin eða eitthvað, ég veit það ekki. Puck er náttúrulega góður á móti Víversamt, sko. En ég held að þessi leikur sé svolítið hundur á Kjúlla. Já... Það er spurning hvort að Trömmi nái að, hérna... Sko, ég ætla ekki að vera með henni leiðindi, Trömmi offlane. en Kjúli mun vinna mitt, sko. Þetta er... Já, hann getur alltaf bara orðbæði burti. Þetta er bara fínt matchup fyrir Puck og Kjúli er bara 2-3k fyrir ofan cookies í rating og... Þú veist, eins og við sáum í síðasta leik, þá er Kjúli bara rosalegu midplayer, sko. Já, hann var svolítið að taka gæjan á hérna taugum, sko, á miðunni. Það var þegar Kjúli var að spila línu á móti Puck að mid, sko. Já. Hann náði að forsa hann til þess að láta sig hverfa í smá stund og þú veist, hann náði náttúrulega bara að setja upp stönd fyrir sjálfan sig. First blood þegar hann fekk bottlið og þetta var náttúrulega bara drauma byrjun double waterun og fekk aftur double waterun á 4. mínútu og... Já, hann rústaði náttúrulega liðinu sinni, sko. Þú getur gert náttúrulega svipaða hluti með Puck því að push út veifinu og ef þú kemst upp með að vera bara með 1 level náttúrulega í hérna face shift og það þarf ekki að face shifta neitt nema bara plasma field. Nei, það er rétt. Þetta verður erfið miðja fyrir Razor sem er lane dominator, þannig að það er ekki gott, sko. En power á Monkey King, það er helviti fínt. Það er helviti fínt, sko. Ég ætla hvort við sjáum eitthvað first blood action. En þetta er pínu spennt fyrir að sjá hvernig bind Monkey King fer í. Axarassið er eiginlega dautt. Já. Battle Fury finnst mér persónulega of hægt. Hann fer ekki battle fyrir barða Empower. Ekki með Magnusinn, sko. En er ekki bara Diffuser Blade, Echo Saber eða eitthvað svona? Echo Saber er inn núna sem item, en maður sér kannski endilega mjög. Desolator, Skadi, Manta. Menn eru nefnilega svolítið grimmir á að fara í Mailstorm og til að farma. Ég held að hann þurfi það ekki, sko. Ég held að þetta er frekar einföld til að starta items og geta bara manfighta Spectre. Hann fær Basher, þeir gefa hérna... Ok. Þetta var mjög... Já, en nú er Bergur búinn að missa allt damageið og hann deyr. Ég held að þetta væri betra. Þeir fóru alltaf seint í rúnið líka. Ég held að Bergur myndi fara upp með honum, sko. Þetta hefur verið tæft. Hann ætlaði að kliffa þarna, sko. Hann ætlaði bara að taka það upp og drepa það, sko. Er það ekki? Ég veit það ekki alveg, mér fannst þess að hann ætlaði að reyna að kliffa það. Það er bara svo mikið... Kíkjum aðeins á millinni. Fyrstu... Hvað ég voru að segja? Fyrstu 3-4 veifin, þá er Razor alveg í fínum málum, sko. Hann er aðeins svo passiv. Já. Hann þarf að linka hann og forsa hann til þess að nota og Já, þarna. Hörru, ok, Kjúli tekur ekki face shift level 2. Það er ennþá rún hérna. Þetta er hræðilegt að Cookies hafi þurft að fara í þetta. Hann missir nú ekki að miklu samt. Nei, en hann var samt með damageið frá Kjúla. Kjúli hefði ekki mikið eitt rastett í þessu veifi. Reyndar. Við setjum þetta á supportana. Þetta fokkaði millinum svolítið, sko. Þegar nú eru svona 10-15 sekundir í næsta link, sko. Já, ok, 7. Flott öflumiss. Þú voru að hjálpa mér að fylgjast með healthbar hérna, eða eitthvað að gerast? Já. Við ætlum að halda áfram að horfa á þessa miðuna. Þú veit, vindi ég tekið gamergliru á mín með maður. Já, ég var svo fljótt rosalega þreyttur í augunum, sko. Já. Ég náttúrulega fór og keypti með 50 skonar Ray-Ban til sem gamergliru, sko. Já, það. Ég ætlaði að nota þetta í vinnunni líka, sko. Já, ok. Með þessum, bláa... Já, ok. Já, blue light removal dæmi. Reynda með svona styrk, þess vegna þetta er svona dýrt.
Hann ætlar ekki að skilla. Nei, hann þarf ekki að faceshifta neitt á þessu leini. Ef þetta er bara plasmafield En hvað gerist ef hann faceshiftar og hann af Lincoln? Hann bara heldur okkur á Lincoln. Ok. Þá er þetta alveg gott múf, Þetta er eiginlega bara gott. Það er eiginlega þægilegt fyrir Buck að fá þetta. Það þurfi ekki að eyða level í faceshift, hann hefur bara full núk í staðinn, sko. Athyglisvert. Trummy eitthvað aðeins það er level 2 hérna. Býtu, Trummy er að spila safely. Þetta er Biggs offlane Spectre. Er þetta ekki bara að svissa leinunum? Jú, en af hverju spilar ekki Weaverinn á móti Monkey King? Ég veit það ekki. Þetta er náttúrulega galið. Ég ætla að leiða mér að segja það. Já, þetta er skrítið. Hvað segir chatið um þetta? Monkey King að fá free lane í staðinn. Þetta er skrítið. Ég er eiginlega forvitnastur að sjá hvort að Biggs er að fara í Moisa-bildið. Hann sé bara að fara í Axe. Hvað er Moisa-bildið? Það er bara basically að rössa Axe á Spectre. Og fara á jump and support, segja hann. Það er bara jump, mæti öll kill. Og síðan er hann bara svolítið tanki, fyrir blade mail kannski, veist. Ég hef aldrei gert það sjálfur, sko. Þegar hann fyrir Axe og gerir þetta, sér hann þá alla? Nei, þá getur þú bara jumpað á einhvern sem þú sérð. Bara sem þú sérð? Já, ok. Þá getur hann gert núna, þú þannig sér kjúla, þá Já, ég skilji, ok. Hoppa á kjúla. En það þýðir það að hann getur tekið þátt í öllum killum, sko. Það er bara 40 sekúndar cooldown eða eitthvað. Já, global. Og ég hef verið að sjá þetta ógeðslega Moisa-bild, sko. Og hann er kannski að gera 100k damage í leik, sko, bara því að hann er alltaf með í öllum. Hann er alltaf involveraður og bara reynir að taka damage og þetta er... Þá væri hann kannski að taka Desolate eitthvað. Herru, nú veistu að killi. Já, sko. Moisa tekur Desolate. Hann er valið þetta á sér, hann deyr ekki. Nei. En hann þarf að típja heim. Undying sterk á leinunu, hann spyrir hvort þú gerir eitthvað midgame. Máttu ekki vann með þetta ultið á Undying líka, sko. Það er góður damage bonus og... Er það eitthvað lacking damage í liðinu? Já, þú talaður um það. Oracle Undying bjóði ekki upp á mikið, en... Ekki upp á cuts, nema bara kannski jú. En þeir gera damage, sko, það veist... Jú, þeir gera damage og kannski öðruvísi hátt, með tombstone og... Kjúli fær hérna 2 bounty, fyllir sig. Og síðan líka að þú ert gæi sem búinn að fá 3DK á þig, svo mætir þetta inn Oracle með núkuna og hún er þá farin að gera hálft lífið þitt, sko. Já. Kjúli... Fekk hann bæði rúnin. Hvernig er staðan á þessum? Kjúli er að vinna í experience. Kjúli með 5. Sorry. Ég var að laga viftuna hérna. Þetta er jafnara á mitt heldur en ég held. Ég held að Kjúli myndi lappa svolítið meira yfir þetta. Já, en þetta er ekki lane sem þú vilt rústa laneinu sem Razor. Já. Sem last pick Razor. Já, þú ert að velja. Ég hefði viljað sjá bara, Razor offlane á móti Monkey. Já, hvað er þetta? Já, Monkey Oracle. Minna á fólki að deila streyminu og fólk sem að geti átt áhuga að horfa á Dota-leik. Hitt okkur upp fyrir TI og svona. Stærsta rafíþrótt í heimi, Dota 2. Heldur betur, Bergur hann að reyna Júur Buck. Það er eitthvað helviti trekt hana. Weaverinn er svona helviti low, sko. Ég er að fá hérna skilabóðum að Linky fari í gegnum face-ið. Já, þú sagðir það, sko. Já. Ég veit bara, Kitty, þú skalt ekki leiðrétta mig. Nei. Ég ætla að henda link á þetta, en ekki að skrifa þetta linkin. Það er ekki Ísland _ Dota. Við gerum það á þann. Já, ég er að henda þessi hérna á félaga minn, sko. Já. Er hérna að hækka viewer-countið. Ég var að segja öllum spilunum að kveika streyminu og hafa í bakgrunnum, þannig að við séum með þá allavega 70 viewers, það verður frekar næs. Það eru 20 mann síðan að taka þátt í þessu móti. Ég var heima á þann, það voru 45 að horfa þegar ég voru að horfa það. Þetta peak viewers voru 52 en áðan, þannig að við erum aðeins að droppa, það er alltaf leið. 44 eins og level 6 og Razor. Það er einhverjir að elda og svona. Ég hugsa að fáum gott viewership eftir kvöldmátt, sko. Það getur verið.
Mittið, hann er að... Farðu í hann, ekki leyfa honum að vera það. Talalega er svolítið low. Spectre 1 á leininu. Þetta er svo vont fyrir Biggs sko. En það er samt ótrúlegt, sjáðu hvað Biggs er með mörg last hit á móti Monkey King. Já. Mjög vel gert. Tanky boy. Tóti spammar Bergur, hún langar svo að skjúur alltaf. Það er bara... Og sko, Tóti er búinn að vera mjög duglegur. Hann er búinn að halda Berg bara malediktuðum allan leikinn. Biggs er að fara í Echo Saber, já. Ég held enn í drauminn að þetta sé Echo Saber inn í Axe. Hvað er Weaver að byggja? Hvað segir þau? Hvað er Weaver að byggja? Erum við með eitthvað quickbuy á honum? Power Threads. Biggs er farmar. Það er búið að vera margir leikir þessum offlaneinn og allt þetta, þeir eru bara að fara í carry builds og þeir eru að spila svolítið greedy sko. Er það nýja meta að fara bara í eitthvað svona dæmi? Mér finnst það alltaf óþægilegt þú kemur á svona 30. mínútu og offlanerinn getur ekki missið þetta fight og þú getur einhvern veginn ekkert gert ef að hitliðið er með mannskap í það. Þarna frábært hjá Trömmi, fekk bæði tungstunum, Tóti! Góð mæting hjá... Hann er ekki með mana! Cookie sá ekki mana en það er alltaf... Skjúer, nei, býtu nú, hann kemst í burtu. Kjulli með TP, hann silencear á Weaver. Ó, það er að últa! Og Kjulli deyr! Trömmi með huge plays. Sedge! Þetta var fljótt að snúast við, ég held að Kjulli var að fara að taka að næra fucking últa á Trömmi. Það munaði svo litlu. Biggs kom hann á miðjuna. Það er hreyfing á spilurum hérna. Þarna held ég að Biggs myndi taka eitt veif bara því að hann væri ekki þrættu við hann daginn en hann bara hljóp í burt. Það er alltaf svolítið íkari mentalitinu hjá Biggs að hann elskar skóginn. Jú. Hérna, er þetta ekkert questionable eða? Þarftu að tryggja miðjuna svona mikið eða? Kannski er þetta, já. Skjúer að Trömmi á ekki ulti en Bergur er dauður. Já, Bergur er dauður. Og Trömmi lifir. Ok, hann healar hann bara núna. Undying hérna, making his way downtown. Og þetta Cookie stóð ekki á hana þegar voru hérna. Nei, þetta er nefnilega helviti gott og sérðu að Cookie er að fara í Mask of Madness buildið. Já. Hvað finnst um það? Ég er ekki nóg reyndur reisospilari til þess að vita hvað Mask of Madness gerir gott sko. Þú basically linkar bara að segja mommaru til þess að gera. Já, ég fíla það. Sko, þetta er alveg... Smá sustain líka. En þetta er svona trollbild sko. Já. En menn er að spila greedy, þú sér það alveg. Hann er að fara beint í Dragonlance, hann er að fara í Desolator Dragonlance. Desolator á Monkey, já. Echo Saber hér, það er smá í það. Og Cookies er að go og kjulla. Hvað er TP? Af hverju er þetta ekki útlandi? Hann er að býja til TP. Sérðu, ef hann hafi bara aðeins mannið þessi í gang. Ó, ég trúi þess ekki. Þetta er svo mikið svona mikrohlutum sem skipta máli. Þeir hefur báður getað að drepa eitthvað annað, ég veit ekki. Kjulli kannski var ekki alveg líklegur en Cookies missir hérna af gullnu tækifæri til þess að taka Kjullu út. Þetta er sterk hedja. Hann er kannski aðeins rættur og ég skil það alveg. Þrýr hérna á botlinu, þeir langar til þess að pressa turnin. Hann er svona í 25% HP þannig að ég vil að klára þetta. Monkey King bara eftir því að Monkey getur bara gert það sem hann vill, segi ég og hann er sterk. Nær hann lifesteala? Nei, hann er ekki meira vel gert, Dalalega fer út úr visioni, hann næri ekki, hann var með stönnu á búið. Hann vantaði 1-1 í viðbúið til þess að fá lifestealið. En hann var breakaður þannig að hann gæti ekki fengið það. Jú, það er rétt. Það er nefnilega málið, þetta var fallega gert hjá Dalalega og... Ég myndi banna þessi hetja mótunum sko. Þessi hetja virðist vera rugglu þegar rétti spilar í spilarana. Valdi eins og ég segði á hann er svona cheeky, hann er alltaf í andlitinu á þér sko. Cheeky bastard. Já. Það er komið Facebooks núna á Cookies. Linka hann bara, force hann tilbaka. Bara Kjulli það bara, hann er dauður held ég. Þetta veist þetta úti. Vel gert.
Ég veit ekki, ég var pínu tiltaður núna held ég. Það notar Dreamcoil og allt. Og það er tip. Það er tip, reyndar, já ok, same team tip. Same team tip, það er ekki það sama. Nei, fyrirgefðu. Það væri smá BM í gangi. Það er spurning hvort að Tóti fara að segja þeim að þið séu vondum málum bráðum. Já. Ég sendur á skilabóðina. Hvað er fjandarinn í gangi hér? Já, Helgi að senda mér eitthvað lag hérna fyrir... Ég nenni ekki alltaf að slökka á streaminu með einhver svona tónlist, sko. Senda hérna skilabóð. Tóta tissue. Vandar meira... Shit. Fuck. Það þarf væntanlega ekki mikið til að kveiki í tissjónum, sko. Hann að vinna er 8-1, 2k í nettotlít. Same team tip, það er svo... Það er frekar lame dæmi, sko. Já, það er... Herru, þeir ætla að snúa þessu, attempted gangi, en Tóti Tissue er mættur, hann með ulti. Hann er ekki með mana, núna er með mana. Og þetta er svo easy. Ís klapp, Trömmi mættur, Oracle þarf að nota ulti að selja hann sig. Hann lifir hann af það? Já. Já, hann er líka í baseinu og eitthvað. Það er vesen á dagir. Við þurfum, Magnús núna þarf að koma með eitthvað place. Það er eiginlega eina sem við eiga. Og hann er með bökler. Tóti segist ekki þekkja það nógu, við heldur þess að vera með shit-talk. Hann þekkti það ógillega fyrir leik. Herri, hvað fá við sjá hér? Monk er ekki sem með ulti, þannig að ég veit ekki hvað hann vil gera hérna. Á hann ekki bara að fara. Þeir þurfa ekki... Þeir vilja gera eitthvað play, en Tombstone er ekki uppi í 20 sekúndur. Dalalega er að... Býtum við? Jú, þeir finna Víkon sem er nýbúinn að tipja inn. Hann er bara að deyja. Dalalega poppar ulti, Trömmi fær. Þeir fengu Tóta Tissue í staðinn. Já. Og þetta er allt í norðið fight. Þeir fá Spectre kannski líka. Herru, þetta er good shit, good shit. Frábært. Mér fannst að fara svo óvarlega með þetta stun samt, sko, en hann kemst upp með þetta. Hann er alltaf inn í trjánum og nær ekki að djúka sér úr þessu. Það er Falcon Blade á Hoodwink. Já, sem þýðir að hann getur bara verið endalaust óþolandi. Já. Hvað item er Bergur að fara í? Hann er bara beint í blink. Er hann að mekka? Er hann komið með mekka? Nei, hann er bara í casual buckler. Og það er náttúrulega móti Weaver. Weaver og Lemmy er mjög mikið. Hjálpar. Það er spurning hvort þið náðu að gera eitthvað með þessu blinki sem að Kjullu vil fara í. Tóti, hann býður í trjánum eftir einhverju aksjóni. Þeir gætu náttúrulega að náða einhverju Magnús playi með Puck. Já, Trömmi er þetta bara að frífarma hérna. Hæsta networthið, 1k lead. Já, og sko Biggs er stutt á eftir á Spectre sem á að tapa á leinum. Þetta er svo greedy, ég skil ekki hvernig þið gátt ekki unnið þetta lein betur sem Monkey King og... Ég skil það ekki heldur. Og Undying. Starline hefur bara verið að gera vörk. Við fylgdumst ekki nógu mikið með þessu leini. Við vorum ekki mikið að spá í toppleinu. Sko. En það hlýtur eiginlega bara að vera því að ekki gerði... Já, hún er með refsað hérna. Spectre getur ekki unnið leini sjálfur, sko. Nei, alls ekki. En þarna styttist í blinkið. Puck blinkið er komið og Magnús blinkið er alveg að koma. Og það er ekkert initiation Radiant megin, þannig að núna getur þeir... Hann sleppti Maskamandins fyrir drums, ég fíla það. Það er team item. Já, það er mjög gott, sko. Ég hefði verið til í að sjá hann fara í Jules bara næst. Þeim langar í Trömmi, sjáðu, hún langar að jumpa inn á hann, en hann alltaf getur það ekki. Hann er ekki með blink. Það er ekkert sem að stoppar hann að gaur, það er ekkert sem stoppar hann að gaur. Puckin er að koma. Ekki nema að sé bara, nei, herruðu, Jesus Christ. Herruðu, hvílið Coconut. Góð neta. Tombstone niðri. Þetta er góðu fight fyrir dagir, sko. Herruðu. Bergur... Nær hann að hoppa út úr ultinu sinni. Þetta er ekki... Buyback á Vistáttur. Cookies goes to work. Tóti tekur Víkons út.
Og veit ekki, þeir náðu hann að bjarga Monkey King með þessu Oracle ulti en þeir vilja meira. Já, þeir vantar damage sko, þeir eru damage-lausir. Við sjáum þarna að við fáum RP og Weaver sem er í 40% hitmöndum. Tipp og alla segir Tóti. Það ná ekki til. Og Monkey King er að fara í BKB second item þegar þeir eru lacking damage. Þetta er ekki gott. Boring King Bar. Já. Það er ekkert RP. Nei, og það eru ekki levels á Magnus. Tóti hleypur henni gínu á þeim. GG. Bransan reynir eitthvað að gera hérna. En þau treyta Vitsdóttur fyrir Monkey King. Og þau virðast alltaf að ná meira. Og ég get sagt það að þegar þeir tilta kjúla svona, það gerir þeim töluvert auðveldara að vinna þennan leik. Já, alveg sammála því. Og þeir... Hvaða play eiga dagir? Ég veit ekki. Þeir þurfu að level... Ég held að Bergur þurfi bara að levela Empower, sko. Já, þeir vantar bara level, sko. En þessi High Divine Immortal gæðir á Íslandi, það eru gráðir bastardar, skal ég segja þér. Já. Ég sá hérna í fyrsta leiknum, það var Ingimundur, var að spila CK offlane. Offlane, smofflane, hann var með sko Axe, Moonshard og hann rústaði þessu leik sko. Já. Bara einn á offlaneinu eitthvað að vesenast. Svo hérna í leik 1 hjá Trömmi á fjölum, þá er Trömmi að spila Mirana offlane, þegar bara í carry build. Já. Og hann rústaði leiknum, fara Rampage og þeir vinna þetta. Þannig að þú veist, þeir eru að spila greedy sko. Já, og þeir eru að og það er að skila sér. En það er að spila greedy, þeir eru með Spectre offlane sem eru að fara í carry build. Þeir eru bara ekki með offlaner. Nei. Þú sér að þetta er bara Echo-Saberinn í Manta hjá Biggs Já, og bara Dragon Biggs hefur Lance í aldrei verið Deso. hamingjusamur, hann bara hangir í jungle og hann er bara alveg sama sko. 5k lead og... En ég sé ekki play fyrir Nei, daginn. ég held að þessi leikur sé jafnvel bara, hann er bara búinn. Já. En það er 4-man smoke hérna á Dire Side og ef þá hann eitthvað að gerast. Ef hann klárar þetta BKB á Monkey King, þá held ég hans í búinn. Ég held að hann verði að skipta um item choose. Smoke pot. Ég hljótt að sjá þetta. Þetta er ónýtt, Húting fyrir sína baki. Það er bara, ok, hann tankar þetta. Það þarf ekkert að... Hann deyr ekki einu sinni. Jú. Nei. Nei, what? Það hefði verið next, Vá! Next level play! Ég þarf bara að fara að hoppa yfir og gefa valda 5 sko. Það var good intentions. Já, heldur betur. Tóti ultar, ok, svolítið cheap ulti. Og hefði þetta náð, út að hann er Malvither, þá hafði hann verið kannski svolítið... Sér það, hann þarf að fara í breið sko, það eru 2 tikk eftir á Malvither. Ha? Þetta gerir ekki það mikið. Hann cancelaði típi. Já, hann cancelaði þegar hann sá hvað tikkið var lítið. Já. Það var náttúrulega Undying voru örugglega búin að heala hann. Það hjálpar svolítið mikið á móti Malvither. Alveg ekstra mikið sko. Bergur er svona spilar sem fer í 0,5 shockwave slow duration. Já. Hann er svolítið þar. Hann er náttúrulega að fara full utility, er komið með blink og styttist... ég held að hann fer í 3. levelum powerum. Gæti farið bara í Axe eða eitthvað svona shockwave build sko, ég veit ekki. Já, hann sér að hann fer örugglega núna í Empower, en ekki... Hvað gerir hann? Hann fer í Empower, nei hann fyrir... Hann er bara ekki búinn að skilla. Skillaði ekki, hann fór heldur bara í shockwave eða... Hann fór í Empower, ok. Þeir bara þurfa damage og það er bara Conti Monkey, þú ert að gera eitthvað. Ég vona að hann prúfi mig wrong með þessu BKB. Er kannski einhvað, ef hann BKB hann er bara static linkaður og gerir ekki neitt. Hann er eina link targetið. Þeir linka ekki hérna BKB. Tjekka það svo því, allavega ef þú BKB eftir það. Já, Pierce spil með. Þetta er ógeðslega leiðilega spil, ertu ekki að grínast sko. Þeir þurfa bara að halda Cookies úr lífi og láta hann linka Monkey King. Aftur 4-man smoke. Ulti svipi. Var Trömmi.
Nýbúinn að nota silencer, ulti, RP, allt saman. En það fór 7 strík á Víkons. Anskotin hafa það. Já. En sjáðu þess að Monkey er upp að farma sko. þeir eru 5k undir og þeir fá 600 kall fyrir að drepa hann. Geta þeir gert eitthvað meira? Nei, þeir bakka bara. Það er bara full back og Gulli að komast í Júls. Manta kláraði á skadi næst. Það er mega sens saman því Monkey. Hvað ætlar hann að júla? Ups, hvað? Issue bara fann... Já. Issue var ekki bara einn þarna þegar þetta gerðist. Empower hann. Empower hann. Já, alveg góða. Double damage á Magnus. Back er að fara í Hann er spell. með skýt saman með þessi talents. Já, sko eins og við sáum á hann, hann vantaði damage. Hann bara þurfti að maxa power. Þau langar í þennan. Já, þessi er döður. Hvað? Báðið 2. Þetta er flott, hann er ekki búinn að deyja neitt í þessu leik sko. En Víkuns fær annað. Víkuns er fríkur. Já, og hann er að fara í Forstaff. Nei. Er þetta Atos? Það verður frekar stórt sko. Hann er að fara í Atos á móti Vívar. Vívar. Það, Vívar er ekki fyrir Manta en þannig. ok. Erum við að tala um back in it? Já, já. Veistu líka hann er búinn að vera duglegur að farma hérna á alveg gísli sko. Já. Býtum við. Það, Ok, þeir kom mitta. Alveg kistla, stunnar, en hann er dauð. Vá, hvað hann er dauður. Og Bergur ákveður að drepast líka. Syndrom, Já, hann bara ákveður hérna skjúfur hérna inn í þetta og klára sig bara. Já. Caster's Curse þegar þú segir back in it. Já. Þannig að sjáum við hérna kraftin í þessu kombo, eða þú veist. Biggi fer náttúrulega bara inn og ultar sko. Initiationu þeirra var Spectre ult og Vívar hljóp inn. Já. Þeir eru aðtöku hvort þeir séu með Vision í kringur oss. Þeir standa þar. Nei, þetta er hinn leikurinn, sorry. Ég var að heyra í Moisa og góð. Spurningum að fá hvað skúp, hvernig gengur í þeim leik sko. Þetta við viljum sjá á næsta leik á þeim. Ég ætla að fara að taka stöðuna og ná mér í bjór. Gerðu það. Smá support action hérna. Tombstone High Ground, Dreamcall og Razor. Póti ultar, það er cancelað. Dalalega channel upp ultinu sinu. Monkey er búinn að ulta inn í ekki neitt. Trömmi stendur fyrir utan og það er ekkert að fara að gerast hér. Bíða bara og re-engagea. Það er ennþá til RP. Skúir í burtu. Nei, hurts maður, ok. Þannig að RP er ekki neitt. Deyr, en þeir eru að snúa þessu við núna sko. Dalalega cookies, byttu nú við. Úff, hvað hann gerir mikið damage. Bara ekki stán eða? Áfram Gulli. Áfram Gulli. Kemst í burtu, þeir eru svo low sko. Nei. Já. Tókuðu reykis? Yes. Þeir náðu samt einhverju hérna, en þeir missa RP, yfir tómt, Monkey deyr, en Networth á Vívar ennþá í fyrsta sæti. Það eru fréttir úr hinu leiknum, það
Það er að staðan í leiknum er 25-24. Vá. Tím Moisa og Raggi yfir. Ég leit aðeins á skjáinu og sá að það var 10-3-12 Bristleback í liðinu þeirra sem er... Offlane eða safe eða mid? Ég er bara hreinlega ekki alveg viss, sko. Nei. Þetta aðeins í músinni, ég verði eiginlega að kíkja alla. Sko, við búumst ekki við því að Dyer gerir neitt núna inn í Eikis. Biggs er bara að farma, hann líður vel í jungle. Ég skil ekki hvernig Viki nær að gera nokkuð hlut, hann er með svo lágt sensitivity að það er bara, það er erfitt. En Trummy finnur Víguns. Það er easy kill fyrir Weaver. Það er ekkert sem að Undying getur gert, þó hann sé með Atos. Og Trummy, ok, þetta er komið á þennan stað. Þeim er alveg sama, þeir hlaupa bara inn og... Já, þetta er leikur. Það er bara þannig. Biggs er óstöðvandi og þeir fara bara... Já... Þeir póka high ground, forsa... Það er engin buybacks til að forsa. Ég veit það ekki, ég held að þetta sé bara búið. Það er ekkert sem að... Ég sé ekki að Dyer eigi neitt inni núna þó ég hef sagt yfir comeback á það. Hjúli á kannski, já hann á Coil. RP er uppi. Ég getur reynd að refsa þeim á útleiðinu þarna, Hjúli með huge. En Magnús kemst ekki inn, jú. Þarna kemur hann og, ok. Nei, þetta er ekki nóg. Því miður ekki nóg. Þeir fá bara supportana með allt kombóið sitt. Og Trummy farmar einsentana þeirra. En ok. Þeir mistu ekki baseið, 1 lane farið. 1 lane í Dota í dag er ekki neitt sko, það er öllum saman. Þú veist, 2 lane er ekki neitt heldur, það er bara meira farm fyrir karriðinu í hinu liðinu. Hvaða items ætlum við að sjá á Monkey næst? Hann er bara ennþá að vinna í SNY. SNY er uppi hérna, það er Skadi rétt strax. Trummy að fara í Swift Blink. Þetta er bara bad mannered. Þetta er bad mannered. Hvernig var Bristlebackinn að það hinum meginn? Hvað var hann að spila? Það var í helviti góðum málum. Já, hver var að spila? Og ég tók ekki eins og eftir því. Í alveg tala. Já, ég er bara ekki viss heldur sko. Nei, það var einhver pása þarna. Menn voru eitthvað að ræða items. Þú mistir að því að... Já, ég sé að það er eitthvað aðeins gerst þarna. Radiant stökk bara inn og Biggs ultaði og draf 3 og þeir tóku Rax. Já, það er margt gerst svo. Síðan kom við að comeback fightinn hjá Dyer eftir að Raxi var fallið og gott coil frá Kjúla og Bergur inn í RP en þeir voru ekki með damage að dreipa neitt sem supportuna sko. Það skilja. Stórt voice line hana. Items er það að frétta að Weaver er á leiðinni í Swift Blink. Já, það er gott item sko. Já, hann er bara að skipta þarna yfir í Orchid fyrst. Já, ok. Það ætlar að fara þá í upgrade í Bloodthorn kannski eða? Það er svona endgame pælingin sko. Já. En af hverju Orchid? Það ætlar hann að dreipa Oracle fyrst eða? Og, veist, hann er með Magnus með Greaves, Pucka með Jules, þú veist, þessi með BKB. Gæti líka bara vaðið í Undyinginn sko. Hann fór í hann áðan og draf hann sko, hann þarf ekkert Orchid í það. Nei, ég er bara að spá okkur Orchid inn í þetta sko, það kannski breytir engu. Þú veist, frekar bara fara í, ég myndi segja bara fara í þetta Swift Blink sko.
Það veist, það farið í þetta butterfly eða eitthvað, ég veit ekki. Nei, ég veit ekki hvað hann að gera. Kannski Eða skati. Eða skati Eða Daedalus bara, já. Mér finnst það einhvern veginn með ekki meira sens. En ég er ekki Immortal-spilari, ég er Archon 2 eða eitthvað. Og Þetta er svo auðvelt, sko. já, það þurfa ekki mikið að leggja á sig til þess að fá skil. Sjáðu Cookies núna, hann er náttúrulega bara komið með skati og... Já, hann er feitur. Sanji Yasa, hann er snöggur. Og með drömkjæðsinn. Það er alltaf ánægilegt að sjá og gleymir ekki. Ég maður á það til að gleyma því að hendi drömkjæðsinn. Jú, það er rétt. Ég nota alltaf óspart, sko, early. Ef ég hef með dröms. Já, ég reyna að gera það líka en... Getur maður keft sér charge? Já, þú getur recipe það. Já. Hvað kostar recipe? Það er alveg svolítið. Hérna er þetta, já, 1700. Ok. Var það ekki full light? Nei, fyrir ekki, jú, það er rétt þér. Það er bara 550. En það er samt alveg fjárfesting, sko. Þú ert kannski að fara að selja þetta item áður en að klára þær tjálsins. Það er svona... Já. En þetta er bara... Þeir eru að raksa með Já, fjóra uppi, sko. Þetta er ekki bjart sínt hjá þeim. En eins og ég var að segja áðan, þá er 1 eða 2 röks og skiptir það engum máli. Það er bara auka farm fyrir karriðin, sko. Víkons með þarna skrítið rót inn í... Nei, herru, það er... Æ, please, þeir hafa ekki damageið í hann, maður. Þeir eru tannastlöðis. Herru, uppbytinu, ulti hjá Monkey King. En það er búið linkan, sko, en Razor döður. Já, En alvöru kynslaði döður, það er Maledict á honum. Nei, hann lifir. Oracle auðvitað. Náttúrt og tissue. Hinn eru komin út. Maður tippar ekki from behind, sko. Það er frekar slagt, eða ekki? Jó, það er tissue-inn þarna. Já, jú, hann var að deyja, sko. En, er þetta nóg til að halda þeim inn í leiknum? Roshan, Shard. Shard Roshan er huge. Shard, Hvaða Shard geta þið búið upp á can cast a dispersion on a hero that damaged you. Já. Þetta er svona Tinker dæmi, sko. Þetta er alltaf flókið fyrir minn litla heila. Það hleypur inn í Mart sem Spectre á Tinker. Með Tinker Martsið. Já. Það getur vítt að taka hann, það er bara... Þið gerur illu á það. Já, ég skil, ok. Svo getur þau bara tepjað á þá illu og bara eins og ulti, sko. 5 manna ulti, ekkert RP, Monkey King ulti reyndar. Oracle ulti alveg að koma og... Trústórir uppi. Af hverju vilja þér núna, góðan? Já, ok. Þeir ætla bara að ganga Nice combo, en erum við nóg mikið damage? Já. Jó. Hann slapp út. Frömmi sér backlanið. Cookies mætur, linkar alveg keislu. BKB búið, Víkons að deyja. Þeir kalla þetta. Já. Það er einhverjur að kalla þetta hinum meginn, ég get alveg lofaði því. Já. Frömmi 15-2 og Víkons kallar það, en það er búið að cancela þið hinum meginn. RP er uppi, en þeim er allir saman. Leikurinn búinn, vel gert hjá Trumpster, Dumpster. Já, sko... Er 8 þeirri break? Nei, það var ekki spennandi leikur. Þrátt fyrir að það hefur verið, sko... Svo skrítið. Að reyndi þetta að fengi að komast upp með hérna þessi leik. Já, ég veit ekki. Ég skil ekkert í því, sko. Easy game, Doddi. Easy game, Doddi. Skeist þú? Easy game. Já, easy game. Easy game. Ég varst ekki að ná einhverjum almennilegum. Svo sáu þið þegar hann óvart cancelaði últíðinu mínu. Já, uppi hérna. Já. Já, ég tók eftir. Já, bara eitthvað. Vel spilað, vel spilað. Það spila fucking vel, sko. Það er að ruggla, sko. Ég get ekki... Við getum farið í delayed Já. á leikið þeirra. Þetta get ég ekki, en get ég coachað. You're not friends, ok. En það er Ouch. alltaf að fara í delayed, þegar við veitum ekki hvernig hvað er í gangi þarna, sko. Nei, það er rétt. Það leiði þessum að vera í directed camera, ég er þreyttur í höndinni, sko. Ég á
Ef leifa þessum að vera í direct kamera? Já, þú veist, ef þú vilt gera þetta, þá máttu það alveg. Já. Nei, sjá þetta skinn, sko. Sko, hvernig networkið hérna? Þarna á þennan Jugger. Þetta er safe-linn úti, by the way. Þetta er safe-linn, hann hefur spilað þetta með mér áður, sko. En safe-linn samt. Já. Nei, ég get ekki verið í directið. Hvar er... Ferðu upp í augað og... Ég taka mér örlítla pásu. Já, ég ætla að skýra. Það er eitthvað svo fyndið stratt, sko. Þeir eru svo fókusar á Trummy. Það er bara að gleyma byggja. Hann var bara að fara með það. Við erum svo skrítið að það komst upp þegar það spila svo alltaf leins. Já, svo Trummy var bara að byrja það svo. Þetta er heroin horse á Bristolburg. Já. Heyrðu, þetta er alveg svona frekar létt. El Patrone og félagar eru dauðir. Það er ekkert við því að gera. Ég ætla að henda þessi directed kamera og ég ætla að finna leið til að mjúta mækinn hérna. Við komum eftir. Got it.
Jæja, liðin ætla að henda í örslegt lobby, við ætlum að klára þessa umferð svo er smá matapása. En við þurfum að fara að rissa hérna upp wins og losses hjá liðinu, við ekki bara henda í það snöggast. Sjá. Jú, ég var að spæka það, sorry. Herðu, Team 1 stendur í, það aftur, hvað það aftur? Jú, veistu, Kjúli og Kó, þið eru með 1 og 2, eða ekki? Já. Team 2 er í Við vorum að vera að herja 1-2 líka. Team 3 Pix og Co fyrir 3-0. Team 4 fyrir 1-2. Setjum þetta bara hérna inn. Svona í staðan. Byrju, já, ég er kominn. Já. Hvað segir vinir mínir? Hvað er vinir mínir? Vinnar mínir? Er ég að taka sæti? Nei, nei, sestu, já. Ég er að fara að jumpa eftir smá í draft. Já. Það er náttúrulega moistu draft, sko. Já, ertu að drafta? Ég er búinn að vera að drafta allan tíman með Fannari. Já, ok. Ég er co-drafter. Co-drafter. Það hafa ekkert metamaster í þessu. Nei. Hvernig ykkur strími? Hvað eru margir árvaðir? Það er svona 40-50. 50-50? 52 hérna. 50 steady? Ég var að spá sko, við þurfum að bústa þessar tölu upp. Þannig að setja þetta upp í hérna í tölvunum og ekki streamsnappa. Mjúta og setja í bakgrunn bara. Getur við, já. Þá erum við að fá sko 70, það lítur vel út fyrir Dota-samfélag á Íslandi. Streamið það í öllu sínum og... Já, við erum að... Herru, stöndum þessu, pray for Moisla boys. Pray for Moisla. Sjátt á Moisluna. Herru, þau áttum vist að spila eitthvað lag hérna í pásunni. Já. Þetta er svo geggjalag, við erum reyðilega alveg. Það er ekki að vera. Dota 2, Dota 2. Besti leikur ever. Sjátt á Helga. Er bracketinn best of one? Já, við hefum ekki tíma í... Nú er Team Trummi... Jú, við náum þess alveg, þetta er alveg nægjum tíma. Nú er Team Trummi að bara henda inn í eitthvað secret draft í semis. Þeir eru að starta það núna, sko. Já. Hamborgari, hamborgarabúla Tómasar. Finnst þið gaman að hlusta á podcast? Hlusta á Ein pæling með Dota Tissue.
Nýr þáttur í hverri viku. Bílaði eitthvað í bílnum? Endakallinn sérðu mig, kíkti í heimsókn, Endakallinn EHF. Offaðu lag, please. Þetta svo geggjað lag, þetta fer í pásum á eftir. Ég á erfitt með þegar ég tek músina hjá þér að það er lítið sens þegar ég er á minimappinu. Ég etsa svo mikið sko. Að það er high sense þar. Já, það er hypersens sko. Já, maður vill bara rétt út af... Ég sjóf ekki eftir ég kíkti aðeins á músina. Já, sko, ég er með low sense út af ég er FPS-spilari sko. Svona fyrir til að miða og svona, ég vil ekki á high sense. Og ég vil bara rétt svo íta, skilur, til þess að komast hraðar. En ég nota rosa mikið mouse-drag sjálfur inn í leiknum. Ég edge-banna eiginlega ekki neitt sko. Já, ég get ekki vanið með, ég er bara edge-ari. Where does your middle mouse pan or go home? Það er pros. Það er búið að bána Timber, það er búið að bána Ember, það er búið að bána Witch Doctor og Wyvern og það er Grimstroke first pick og Ingbund & Co. Dazzle, Rangark spila Dazzle og það er Axe. Þannig að þeir henda þessum Dazzle vantarlega, þetta getur verið mid-rangar Dazzle sko. Sko, síðan ekki málið, ef að Axen er offlaneir, þá er Dazzle ógeðslega góður á mótunum á lanein. Þetta er eiginlega... En þú ert kannski að forsa Axe picki líka með að picka Dazzle, eða ekki? Já, svolítið. En ef að, nú veit ég ekki hverju er að spila supportna, það er Samsung. Heron Horse fór í offlane allavega áðan í síðasta leik. Já, þannig að Moisa getur verið að fara í fjarkan, en Rangar er samt þekktur fyrir það að picka Dazzle og fara mid, sko. Já. Það er smá flex í þessu. En ég er samt alveg á því að mér finnst Dazzle á móti Axe mjög góður. Já, þeir countera bara hvernig annan í rauninni, sko. Axe getur ekkert farmað móti Dazzle. Nei. En ég vona bara að þetta sé ekki að fara að vera Moisa á Dazzle. Já, ég veit ekki maður. Ég hef ekki séð það og ég... AA virkar líka mútið Dazzle. Góðu punktir í chatinu. Herri, já, ég þarf kannski aðeins að færa þessa stöðu hérna. Ég hef búinn að setja upp stöðuna hérna og með hérna á skjánum. Já. Trömmi og Kó eru í rauninu svolítið að tryggja sér eftirsæti eða vinna eitt leiki viðbútt. Ok. Clockwork, Moisa? Það er Moisa Clockwork. En Clockworkin í Grimstroke, það er ekki bara eitthvað glata dæmi? Ef Clockwork er últaður, getur ekki gert neitt. Últaður í Grimstroke? Já. Ef hann er og binda hann við einhvern. Hann er aldrei að fara að húka þegar að Grimstroke er í vissu. Nei. Ég held að þetta sé bara fínt pick. Já. Hvernig er, ef þeir eru með Axe safe lane? Já. Ég enda sé það ekki. Ég hef aldrei séð El Patron kallinn fara í Axe. Hann er ekki... Nei, en hann er samt alveg típan í að spila kannski 2 leiki með einhverju heiti og fara svo bara með hann að miðuna. Eða safe lane. Hann er ballsy player. Já. Svo náttúrulega Billy er með þeim. Þess vegna bannaði bara Ember. Já. Hero poolið hans hefur verið lítið. Einmitt. Þeir banna TA og CK á móti Terrorblade banni. Ég held að Respect banna á Steina. Þeir hafa trú á því að þetta sé fjarka Clockwork. Mig grunar það reyndar líka sko. Moisa sagði hérna úti áðan að leið og hann spilar offlane þá tapaði þeir. Þannig að hann heldur sig mögulega við fjarkan. Það verður áhugavert að sjá hvort hann gerir jafn mikið á fjarkaklukku eins og hann gerir á þristaklukku. Hann er vanari að spila farming-rólið á klukkunni. En hann þekkir hetjana út og inn.
langmest spilaði hetjan hans. Þeir eru ekki að banna Death Prophet. Það er bæði Death Prophet og Sand King inni fyrir Ragga mitt. Það er... Já... Þú getur rauninni valið hvaða hetju Raggi spilar. Ef þú bannar Sand King þá færðu Death Prophet ef þeir eru í tryhard. Já, svo geta þær alltaf hendi Dazzle mitt líka. Já, reyndar. Hver er hæst rankaðasti spilarinn í þessu móti? Það er annarkvort Ingmundur eða Drömmi. Svo veit maður aldrei með þessa Immortal gæja því að þeir spila bara svo lítið rankdorðið, sko. Já, ég held að Ingmundur sé hæst rankaður. Hann var komin í einhverja tölu daginn, top 2000 í EU, held ég. Já, Brummi og Ingmundur eru báðir búin að vera að rokka í kringum 1000, sko. Já. Var henni vel að sjá fleiri svona high-level spilara, Hobo Harry og Brumma og fleiri? Er Hobo Harry gæðin sem spannaði Jakiro upp í Immortal? Já. Hann er spilað Seeker og svo mikið núna. Já, og Warlock var það ekki líka? Gæti verið. Puck er búið að vera í mörgum leikjum, sko. Þarna er ykkur að bjóða ykkur að kaupa followers. Já, við höfum ykkur hendi eitt follower eða duða. Já, ég er með vísakortið. Það er OD, sko. Gott dags. Já, þetta er Heroin Horse Special. Þetta er OD Clock Offlane. Fjarki eða? Þetta verður örugglega fjarka klokk. Þeir reyna bara að ná meteorhamnurnum á steina og svona snowball og svolítið með það. En Oracle er vesen því að hann getur bara magic immune að gæja hann. Það er hægt að taka dot damage af hana. Ég kann ekki, ég ætla að pröfa að hvort ég sé kunni vel á þetta. Ég er ekki með Twitch opið hérna í tölunni, ég er ekki að vera að fokka hlipina. Hvað spá? Menn er eitthvað að tala að banna þannig, sko. Ég er ekki með adminréttindi á mínum, sko. Já. Það er vel að... sem Ísland Dota til þess að banna. Já, ég gæti nú alveg gert þetta, ég bara nenni ekki að gera það. Mér finnst þetta svo grútlegt og lítið message að ég... En er ekki bara fínt að hafa hann? Hann er þá að horfa og pumpa viewer numbers hérna? Já. Takk fyrir Við bara hvetjum fleiri botta til að koma þeim. Já, allir botta velkomnir hér. No judging eyes. Oracle, Pugna. Þarna ekki bara... Nei, býtu. Nei. Ó, þetta vitið slið. Þetta er endakallinn Pugna. Það er endakallinn frá mynd. Já. Ég held að Ingmundur myndi fara mynd í þessu liði, sko. En endakallinn er reyndar, það er solid. Já. Ef ég var í dæjarliði, þá myndi ég bara reyna að tilta endakallinn. Jú, það er stratt, það er legit. Það er legit. Og ég veit ekki, er ekki rosalega vont að spila Pugna á móti Clockwork? Kannski ekki. Forstaf. Já. Já, hann er ekki með Ragnar. Já. En við reiknum nú með því að El Patrón kallinn síðan löngu búinn að kalla þetta að sé að koma Death Prophet mitt, þannig að... Já. Það er örugglega allt í lagi matchup, Pugna og Death Prophet. Úrslega. En þeir geta báðir farið smá... Getur eitthvað Drain War þarna og... Já. Smá sökki action. Já. Sökk action á miðunni. Banna Doom, þeir halda þessi Axe Carry, þeir eru alveg vissin það. Hvaða carry viljum við sjá hérna fyrir dæjarliðið? Ég veit ekki. Tjökkar. Nei.
Ég er búinn að banna svo mikið af carries. Já. Hver er það? Gyro. Chromie. Lifestealer. Ég er bara svo Sven. Já. En samt pögna. Dúsa. En þú sé ekki á sló. Dúsa fyrir Ingmundur kom. Ég var til í það. Já. Smá pögna. Gefa manna á... Annað það eða bara rosa tempo offlaner. Hvað? Er Axin ekki að fara off eða? Þeir vilja meina það, Dyer áðan bönnuðu Doom og síðan bannaði Faceless Void, þannig að þeir eru ekki alveg vissir hvað hann ætlar að gera. Banna Mars. Það er rosa skrítið bann. Ég veit ekki meður. Þeir eru að randomar. Þeir eru að random bannað. Það er komið bad manners í Ingmund. Já. Bannar sína bestu hetju. Það er Weaver. Það er Weaver. Ég veit ekki hvað... Ég bjóst ekki við þess að hetja á þessu móti ef ég var alveg að... Já, og sjá hana tvisvar í röð. Ég væri skítræddur við að byggja hetju í Radiant line-upinu. Ég myndi samt frekar vilja hafa Axe safe-line held ég. Nei, hann farmar ekkert á móti úti. Þú ert líka bara í því. Það er rán. Þetta er út í mitt sko. Nei, vá, sorry. Ricky Maru. Er þetta ekki gott pick hérna? Móti OD, Clock og Dazzle. Og Weaver. Chromium fyrir bara í Manta samt. Haha, hvað er klukkan að Moislu klukka heyruð hérna út undan okkur? Uss. Moisa sleikir út Ingmundur Rikki. Þetta er góður yfirleikur, þarf bara SNY. Ekki Manta. Diffusal. Smoke. Planið þeirra er náttúrulega bara El Patron... Já, erum við að sjá Bitti. það? El Patron, safe lane Axe. Ingmundur er að fara að spila offline Rikki. Eða offline Pugna. Visits 18.523 hrannar óslípaði demandur í íslenski Dota sinni. Heldur betur. Sko hesturinn... 18.10. Þeir leynast víða. Hesturinn er búinn að spila mikið nóti í svo. Það verður gaman að fylgjast með tæminginu. Þetta er fjarka klukka. Já, við vorum eiginlega búin að kalla það. Já, það er bara beint í krán. Já, það er bara krán. Rikki er að færa sér bot. Þetta er ekki safe lane. Ég veit ekkert hvað er gangi hérna. Hann er bara að fara offline á þessu leika. Já, þetta er bara Patron offline. Patron offline er að fara að leyna á móti Weaver og Dazzle. Þetta er skelfilegt. Þeir eru að halda góðu lífi í þessu Shadow Poison. Eða hvað sem þetta heitir. Poison Touch, vil ég. Já. Þetta er rosalega vond lane fyrir Axe. Við þurfum að sjá eitthvað next level play hjá El Patron ef hann ætlar að gera eitthvað í þessum leik. Þeir vilja fá first blood hérna. Billy liggur undir turnið eins og einn pizza. Já, sá sem kíkir út er dauður. Kittu hérna út í örbíkjófnin. Pizza, Billy's pizza. Það er eitt sem ég tók eftir samt að hesturinn levelaði Astral level 1. Gerðu það ekki offline-inu eða? Jú, kannski gerum við það offline-inu. Gerðu það ekki á öllum leinum eða? Nei, maður levelaði yfirleitt. Þess að ekki Astral fyrir Arkenorb? Já, kannski 2, en... Já, Arkenorpin lefið er að dominita leinið, sko. Já. Það er allavega minn skilningur og ég er Arkon 3. Og ég er Arkon 2.
Þannig að við kannski, Chatið er bara bambúsald inn í einhverjum einasti leik, sko. já, ég veit ekki, kannski tjatti leiðrétti mig, en ég held að þetta sé rétt. Ég myndi alltaf held í Astral, sko. Já, ég Bara held til þess að geta næðið þar einskip. að þú hafir ekki spilað ótíð með Astral level 1. Þessi level 1 Astral er 0,75 sekundur. Já, en þú getur tryggt deny eða bara, þú veist, á reynskipi, sko. Já, ég er spenntur að sjá hvað tjatti segir. Arcane level 1, sammálarandi minn, takk fyrir. Jæja, Bosun Touch og svo er það inn í þetta, skiljum við. Þetta er alveg erfitt, sjáðu, hann er dauður. Hann er dauður. Og því miður fyrir endakallinn þá er þetta... Þetta er bara það sem að mun, þetta er svona verður, þetta. Eins og ég sagði á Dassum er allt of góður á móti Ögg, sko. Það þarf ekki að vera divine til þess að skilja þetta. Ég ætla að lækka þessa tónlist. Já. En eitt sem að er reyndar... Nei, já, það er ekki gott fyrir það. Ég er ennþá að venjast í hverju er í hvaða liði, sko. Já. Ég ætla að vera að segja gott fyrir það að Raggi mun sennilega vinna mitt, en það er ekkert gott fyrir El Patrón og félaga. Nei. Til hvers? Til hvers var hann að gera þetta? Þetta er svona típisk ódíspillarli. Ingmundur er bara mjög ánægður með þetta. Billy, hann er ekkert svo góð málum hérna eitthvað. Jú, hann er að vinna hérna. Jú, hann er í fínum málum. Var hann ekki að ná í Waterrune og... Jú, hann er að out-levela hérna. Við erum með mjög glaðan mann hérna á streaminu sem var að senda mér skilabúð. Við verðum að spila Dazzle og Dazzle sé að meika það því að hann spila Dazzle mjög mikið. Þessi maður hérna? Samson? Nei, sá sem var að senda mér... Kitty var að senda mér á Facebook að... Hann var að peppa Dazzle pickið. Ég skil. Við nefnilega höfum rætt þetta svolítið oft, ég og hann, að það sé bara fínt að hleypa Axi í gegn og alltaf spila Dazzle því að laneið er bara það gott. Já. Það hefur það bara fínt. Maður getur samt alveg unnið leikið þótt maður tapir laneum. Já. Lose the lane, win the game. Það er vissulega rétt og ég held að það sé hvergi jafn mikið eins og í íslensku Dota-sennunni. Að spila ranked leik og skítapa lanes. Heimavöldur Jakiro, þessi eitthvað þann. Það er ekkert fyrir þetta hérna. Ok, Axi er satt komin í 11 CS, ég veit ekki hvað hann fekk þau, en þeir hafa sennilega pussað laneinu. Er hann ekki bara að taka Dispella Poison Touch á hann? Getur Oracle, já, með E-inu. Já. Nei, með Dispellinu, já, jú. Þetta. Ég var með, ég rugglist á E og 2 þarna, en ég á Q-ið hann Dispellinu. Basic Dispel. Ný. Hverju voru að missa af hér? Það var eitthvað rosa djúk. Já, en þarna var Moisa að nota allt healthið sitt og Ingmundur sem ennþá að farma á, þannig að... Ok, þetta er Veil Rush. What? Já, vá! Það er komið Veil á 4. mínútu. Ok. Sko... Ok. Er ekki Death Prophet High Armor Hero? Já, ok, 4 armor. Ögnar með meira armor. Já. Ég var bara að hugsa, jú, en alltaf Pöggun að gera óslega mikið damage damage, þannig að... Það er áhugavert. Mjög áhugavert. Boots undan Vanguard. Það er ekki bara fyrir suckers, eða? Það er alltaf mótið Dazzle, sko. Það er Vanguardin fyrst, sko. Þetta er bara að Q-a svona. Það er offlane, þannig að... Hann er að fá meira heldur en Steini. Ax er að fá meira en OD.
Þetta er boring ass byrjun á leik sko, ángríns, ég alveg að sofna hérna sko. Ég hefði viljað sjá Dazzle keyra. Þetta er hundleiðilegt kombo, þetta er svo leiðilegt kombo. Já, auðvitað við töluðum ekki það. Nei, ég glemdi því. Sörri? Nei. Hann er að búið til space bara. Beautiful play sko. Free farming OD sko. Já. Þetta var gullfallegt og hann er að fara að dænja sér í neutrals. Hvað er hann að fara? Var hann með Sara? Nei, hann er með Trunks auðvitað. En ég myndi vilja sjá Dazzle núna að reyna að koma Poison Touch á að báða. Hann getur bara til að spellað eitt sko. Hvað sérðu? Ég vilja sjá Dazzle koma Poison Touch á að báða eins og hann var að gera núna. Já. Og þetta er bara easy kill. Og hann gefur Chromium það. Þetta er bara... Þetta er orðið heldur leiðilegt lane hérna fyrir Svipana. Chromium fyrir að gera svolítið mikið damage svona. Þeir eru að góða hérna miðuna, Billy inn í Cogs. Sökka action, hann sökka vitlaus á mann. Eða hvað? Nei, hann snýr. Þetta var frábært. Ójæjæjæjæjæjæjæj, sérðu þetta? Núna er Raggi að öskra á Moisu fyrir að eyðileggja laneið sitt. Hrannar með boner, confirmed. Nær hann að sláða af sér eins og okkur litlar flugur. Og maðurinn sem átt að ganga er svo sem er að freeforma. Þetta er rosalega vond. Perseverance kláraði hérna, þetta verður alveg fljótur hérna, hvað með þið, fljótur midjuna mér. Já, hvað er þessi við, 420? Þetta er level 4, level 6, það er smá munur hérna, þetta gerir level munur. Er Axe level 4? Já. Já. Kemur hérna Moisla að sappa og geta farmið hans. Næra Coxan. Þetta er dauður. Patrónkollar, hann er bara, hann er ekki sem með 6, hann er ekki með ulti. Free kill á Chromium. Þetta er svona svolítið það sem við vorum búin að kalla að Axe væri í vesenni. Hann er í vesenni. Það þarf ekki nema smá blink og eitthvað svona smá action sko, þá er hann komin inn. En það er erfitt að tapa laneinu sem Magni. Þú getur alltaf að fara að jungla og nota spinni til þess að fá last hits og svona. Hvernig er hann að skilla? Getur svolítið máli núna? Já, ok, hann er í jungle skillinu, hann er komið vanguard basically, það kemur upp bara lane og... Já, það er bara að stakka fyrir hann og taka, þú veist, Oracle á bara að byrja að stakka núna. Af hverju var hann ekki að stakka núna? Þetta ekki, þeir get ekki snert Chromium akkurat eins og er sko. Nei, þeir... Meteor Hammer. Hann er búinn að nota Meteor Hammer einu sinni. Það? Já. 125, hann er ekki með mana í kombo sko. Nei. Þeir gætu drepið Ingmund sko ef að... Af hverju hann að eyða mana, vill hann ekki mana í kombo? Hann var að reyna að fá þetta brokkið þetta. Já. Hann er að takka svolítið mikið, hann er að reyna að brokka. Hann vantar mana. Já, meinar. Já, það er rétt. Svo núna, tegur núna. En þú veist, Grimstráknuðin samt bara... Hann getur náttúrulega ekki drepið hann sko. Nei, ég held að... Hann er einn á laneinu. Axe, hann er reiður. Já. Og Billy Boy. Moisa þarf að passa sig samt, hann er bara level 3 sko. Þetta gerist oft ef maður er að róma sko. Já. Núna þarf hann að hugsa eins að sækja sér XP einhvers stöð. Hann ætla bara, Meteor Hammer að krýpa við og... Já, ok, hann náði þessu. Já. En hann er alltaf einn á launinu þannig að hann getur ekkert farið í... En nú geti að vera dauður bara þessu sko. En... hann hætti við hérna. Ég vil sjá okkar ballsy move á Ingmundur bara halda áfram. Hann getur alltaf bara snúið við og drepi Heronhors. En er hann með smoke eða? Nei. En Moisa var mættur og hann er dauður ef hann gerir. Hann var að reyna að fá prokkið. Já, Hann verður að reyna að senda sér mana sko. Já. Hvernig er mittið, sko... Samt er Raggi helviti góður með að við þetta feil... Já, þetta er bara nokkuð jafnt, sko. Þetta er... Eins og þetta er náttúrulega langt besta hitjan hans. Já. Hann er búinn að spila hann í síðasta leik. Já, það? Já. Hann heitur á henni. Já, hann er alltaf heitur á Death Prophet, sko. Það er heistrún. Billy. Það er heistrún. Prokkaðu þetta heistrún, vinnur. Farðu alveg upp á honum og étta hann bara.
Af hverju vill hann ekki gera Er það? Raggi búinn að leifra silence? Hann hefði bara getað prófað heist, lappað upp á hann til kreppi það hann últa hann. Já, en er Raggi Þetta hann búinn að notar- vera silence? Mögulega er Raggi bara búinn að vera silence þegar góðar hann, þannig að það þýðir ekkert fyrir hann. Easy kill hérna, Hrannir er bara allt í öllu hérna. Það er kannski munurinn á þessum tveimur heitjum akkurat núna. Já, DP gerir ekkert. Það er svo low cooldown á þessu, ég myndi bara vilja að hann myndi, já, sögðu. Nei, jú, silencer stoppar þetta. Já. Chromið mættur, Það er vesenið. högna silencer. Þetta var frábært. Gott ulti, hann er silencer og hann deyr, Sástu þetta? doppel kill á heisa. Þetta er pínu tilt, sko. Þetta var alveg gullfallegt. Hann er ekki, Grimströgg ulti inn í doppul sökki, sko. heisi, hann átti þetta skilið, hann má fá þessi 2 kill. Já, alveg algjörlega. Double suck. Það er rosalegt momentum með Radiant. Það er að bjarga. Gummi er að fá plást núna, hann er level 7. Gummi. Veist, hann er stutt í blink hjá hann, þannig sé. Og klokkin er ekki ennþá komið með bókinn. Hann er búinn að geta bók og hann er bara level 5, sko. Já, þeir ætla að taka hann núna. Já. Þetta er náttúrulega bara gott upp á tiltið líka, sko. Það má ekki vanmeta það, sko. Náður hann? Býtu. Þeir drepa... Hvað myndi ykkur heisa og þeir drepa Axe, sko. Þeir báða. Steini minn. Þetta var ekki gott ulti. Stunduðu gæi. Pússa. Pókna, silencer. Radiant liðinu. Þeir eru fyndnir þessi tveir göra, sko. Ha? Ég heyri bara pússa Já. frá dæliðinu. Yngvi er að fara í Mjölnir. Nei, Meldrum. Ha? Já, þú getur prokkað með tricks og trade, eða ekki? Jú, en samt. Þetta er bara svona poor man's battlefree. Ég er hissa, sko. Ég hef reyndar ekki séð mikið að segja hvernig Rikki núna. Nei, þetta er svona niche pick, sko. Hann er ennþá ekki komið 6, hann er aðeins að lýsa núna. Hann verður að farðu bara inn og sæktu þess Nei, vertu hérna. Akkur, það er reynsgrip hér. Og getur við drepið púknuna. Og þeir þurfa að drepa hann, sko. Hann ætlar að fá XP, Hann veist. lýtsa mitt. Hann fær 6 hér, svo farma það. Pingar hann. Já, hann er 6 komin. Ok, við viljum sjá hvað hann gerir við þetta. Frankul Boots á OD. En sjáðu þetta, í staðinn fyrir að lýtsa sexuna þarna niðri, þá þarf hann að nota Q-ið sitt til þess að... Farma vefið. Já, en hann er full AP og þetta er að koma tilbaka. 5 head immortal items. Já, ég er alveg samanlegar. Menn þurfa alltaf að vera að flexa eitthvað með einhverju svona item build, sko. Hver er rökin bak við Maelstrom? Vantaði með eitthvað magic damage í þessu liðið, eða? Ég er að horfa á þetta, Yngmundur nær, já, hann klappar, heyrðu þetta, Moisa klappar fyrir þeim. Hann er búið til pláss, þeir eru 3 hérna, sko. Hann á alla spila inni. Blinkið er komið á Padrón. Já. Og þeir geta alveg drepið Chromið með einu kolli eða þeir eru nú fljótir, sko. Ef að Rikki er þarna, þá getur allt drepa hann, einmitt. Og þetta er vel gert. En þeir þurfa að fá smoke líka, sko. Ég held að hann verið komið smók. Æj. En þau vilja reyna. Býttu nú við. Gjó. Sko, Yngvi er að threadswitcha. Þannig að ég er alltaf gaman að þessu. Þetta er misjafnað, þeir eru 4 uppi. Þetta var vond. Þetta failed blink, sko. Raggi poppar ulti, ætlar að pússa turnin. En hann ópar ekki breykið þessa pögnu, sko. Við getum nú ekki kallað þetta blinkri wheel hann á, hann dreif ekki eins og upp á high ground, sko. Þannig að hann ætlar að reyna aftur. Þetta cancelaðist blinkið eða ekki? Eða bara Ég hann veit kúaði það áður að nýta blinktakkan? Ég veit ekki, þetta var bara Ég ætla að spyrja að gjóða þessu eftir. Já. Útín er alveg búinn að vera svolítið einn í einu sinni megin heimi. Ég ætla að farma þetta. Þetta er hann Míturhammer, hérna kemur upp. Hann hleypir í burtu og nú er hann döður. Hammer er meira. En já, hann er döður.
Og þarna, þetta er svolítið klassískur OD. Þetta er samt offlane OD að taka 5 manna gang á sig. Já, þú veist. reyndar. Þetta er ekki það slæmt sko. Hann er líka búinn að vera í frekar góðum málum. Hann er Axe er 3. í nettur sko. Það er ótrúlega. Mér fannst líka eins og Dazzlun væri ekki að nýta sér nógu mikið yfirburði. Nei, ég veit ekki. En svo er það spurning hversu vel menn þekkja það að Dazzlun sé bara counter á Axe á leinunum. Sko. Já. Því að í allstaðar er talað að Axe sé Dazzlun counter sko. Já. Chromium hlýtur að hafa að tala eitthvað við hann. Já. Það var áhugavert hérna í pásun áðan. Þá fór ég að tala að hvað það hefði verið gott að Razer hafi ekki farið í móm á hann. Já, mitt. Og Trummy var að segja að hann hafi náð að stoppa það. Já, ok. Grimstroke, Ulti, Soulbind komið. Þeir fá ekkert fyrir Nei, Clockwork er búinn að gera góð hluti hérna, búinn að loka úti. Og þeir vilja fara í Counter Initiation, Axin kollar. Þetta var frábært. Axin er dauður. Rikki kemst út og Clock notar Ulti. Ítir Oracle tilbaka en Pugna tekur vantarlega manninn út og Breki fær hérna Meteor Hammer to the face, hann er að ulta. Rikki smókar á Weaver. Þeir eru með svör við öllu. Já, Breki er bara fínn og Það er allt út allt hérna. Þeir eru shit sko, svo low. Nei, hæ? Af hverju fer ekki inn? Veitu, þeir missa hérna endakallin ekki? Jú. Og þeir missa Clock. Þeir missa Clock. Já, þeir missa Clock. Ég veit ekki. Og það voru allir nánast dauðir þarna á dagir. XP Change, þetta er dagir vil. Þannig að... Sko, Moisa fagnaði þessu, það er alveg bókað. Já, já. Þarna er últið Önnur til velti mækinn bara hans. Góður húk, hann er bara svolítið í því að taka út þetta Oracle. Og 3 manna. Glæsilega gert hjá Axe. Endakallinn, a.k.a. Gyo, a.k.a. Elpatron. Elpatron kallinn. Raggi er eitthvað það er upp á hann tippið hérna, hann ætlar að snúa við með ulti í gangi. Moisan með voice lines. Þeir mistu samt. Og það svíður. Já, þetta er góður punktur. Dazzle counterar ekki Axe með Oracle, við vorum það að ræða þetta aðan, við vorum búin að steingleyma því. Já. En getur Oracle dispelað báða ef hann hittir báða? Nei, sko, ég er að tala hann tekur Poison Touch af Axe. Ég veit það. Já. En ef að Dazzle hendir Poison Touch og lendir á báðum, Já. Hann getur ekki dispelað báða. Nei, hann getur ekki dispelað báða, það er þetta rétt sér. Sem þýðir það að þú hrætt bara að reyna að ná 2 manna alltaf, eins og getur. Já, en þá ertu ekki að countera Axe, þá ertu að countera Oracle. Já, en... Því líkt og annað eins, þeir snúa þessu við. Það er eitthvað bara full HP. Hann dreif bara samt, hann er samt ekki með ulti, sko. Jésús, þetta er ekki að djóka. Já, meðan fór... Það er að koma. Meðan fór Ingmundur í baklínu og tók 2. Ég sé alveg fyrir mér Rikki taka yfir hann leik, sko. Hvað ætlar þú að gera, Moisa? Hvað ert að gera? Casually að henda niður vörtum þarna. Þetta er tjóðlega að finna að hann blokka kampið bara leiðinni. Hann deyr hérna, sko. Bossi. Þú ert að gera þetta mikið damage, maður. Það sá hann hérna. Hann kom út úr innvis. Já, við fórum aðeins fyrir þessu. Interesting placementina á þessu. Jú, rúti er AOE, þannig að við standa nálægt saman þá dispela þér báða, sko. Dispelast þið báðir? Já, nú skulum við ekki ræða meira um þetta, þetta er að búið. Já, það er gott að maður setja þessi að... Já, maður er alltaf að læra. Arkon Scrubs, hérna, að lýsa. Já, sko, Oracle, ég bara hata þessi hitting, ég bara tapa því síðan. Já, ég skilji. Já, best að kolla hérna, Angel Creeps.
Það er betra að tala það heldur en að tala eitthvað sem við lærum af. Já, þú þarft ekki að kolla Ancient Grips þegar þú ert með Vanguard. Heyrðu það, þarft ekki að gera það. Þú eykur kannski líkurnar á því að ég veit ekki maður, að prokkir spinn eða eitthvað, ekki hugmynd sko. Auka armor, það skiptir ekki máli ef þú ert að blokka svo mikið af damage. Talandi það, hversu óþólandi að labba sem core þegar að supportið kemur og stunnar creeper og ásegin ekki stun þegar að fættin kemur. Já. Já, við söknum Skúla. Já, einmitt. Hann vissi miklu meira, takk. Nei, Skúli stóð sér vel, hann spilaði bara Warcraft sko. Já, 7000 klukkutímar á main account. Samt aftur. Feels bad. Ég er svo gamall sko, þú ert áttað á því, ég er ekki með reflexi sko. Nei, ekki heldur. Hvaða mótil ertu? 85 sko, ég er ok. bara ancient sko. Nei, þú ert Arkon. Ancient at heart. Ancient at heart. En samt legend at the game. Já, true. Það verður ekki tekið á þú. Það verður ekki tekið á mig. Hvað geta þið gert í Chromium núna? Í Chromium, hvaða item fóruð þið? Sanji þess að. Fóruð SMI. Tjartið kallaði það, hann þyrfti bara SMI. Já, hann þurfti bara SMI. Þannig að fyrir Axe, hann þarf pocket að segja hérna í Axe. Og ég held að þetta sé sniðugt hjá hann, þegar planið potið bara að kolla Víver. Já, það er sko... Kolla Víver og svo kemur pocket Axe. Eru þeir ekki bara að fara þá í svipað... Bebop? Já, var hann ekki dauður ef hann gerði það ekki? Þetta Hesturinn var að koma og... Þetta gefur hann þetta, hann lifði. Value, BKB 20, bara third item er hann öðru. Þetta er boring king bara, það skiptir enginn. Já, ég veit það. En já, hvernig er damage hjá Radiant ef að Rikki er bara að fara í Axe? Hann ætla að proka tricks við trade inn í Axe þegar hann kollar það ekki? Jú. Sorry, ég er að gispa hérna. Já, ég líka. Blade Mail gera alltaf helviti mikið, þetta kombo á þar að gera ágætt sluti. Þeir hafa bara afmarkað tíma til að drepa Chromium sko. Já, en Af hverju ef þú pælir í því að... kostar þetta ulti ekki aðeins meira? Það verður flýtt að það er level 18. Nei. Level 18? Já, það er rétt. Það byrju diss og heitir eins og Reyðking sko. Nei, það sem ég er að pæla í sko, ef að Radiant fyrir þarna og það kemur Axe á Rikki, það kemur Blade Mail á Axe, það er ekkert damage í þessu liði, jú Pugna er damage. Já. Double suck. Double suck. Líka þetta emoji sko. Hann er ekki að deniða það neitt sko. Hvernig er staðan á levelum hérna? Koma Axe. Það var ekki... Veitu hvað gerir Axe þetta? Sorry, það er búið að breyta þessu. Jú. Ok. Þetta er samt alveg core item á þessu hetju, eða ekki? Var það á tímabili? Það var náttúrulega þannig að þú fórst bara í Axe alltaf. Ég heyrði húk sko. Já. Já, hann missaði húk. Ég heyrði líka ha! Og ég sagði ekki sáttur með einhverjum mechanics þarna. Nei. Er hesturinn að fara í blink? Já. 5 manna smók hérna, let's go. Nei, hann var Axe. Já. Þetta er mótið Rikki náttúrulega. Það er blinkri blazer. Axe kólar inn í tómt hérna. Og það er voða lítið að gera svona. Hættu þið bara við smókinu? Þetta er grip í tómt og við sjáum level hérna. Level 16 og 2 hittum level 16 sikkur megin. Víturhammer, wúhú. Og 3
3 creep hérna. Mér finnst Steini þá þurfum að gera meira. Já, klokkin ekki að gera neitt núna, hann er level 10. Já. Þú veist, 1. Grómið með honum, þannig að... Já, ég er bara að tala sko, Óti er bara komin að farma. Þannig að þurftir hann að nota þennan... Já, þetta er mjög static leikur, það er bara ekkert í gangi. Það er hérna, týr 1 uppi hérna. En fyrst, það áurlega eitthvað eftir að gerast það eftir. Þannig að eftir að springa þessi leikur. Vantar ekki Tómarkus í hvoru hliðinni. Þannig að Pögn öðru megin og Deathcrow hinu megin. Þannig að þetta komið einhver swing. Óti, Hann í vesinni. you will be sad. Nei, hörðu. Hann er dauður sko. Hann átti ekki forsta. Reyndar hann nota hana? Það séu hann var á hlutanum. Já. Hann átti bara ekki. Forsaði hann síðan upp eða eitthvað? Já, það hlýtur eins og vera. Það er gríti. Já, forsaði þessu upp á blind tæknum. Ég hlakkaði til að fá mér að borða þetta en leik. Vantar eftir þennan? Já. Ég ætla bara að fara einhverja næringu, ég er að geispa svo mikið sko. Já, þú líka að drekka fullt af bjór hérna. Já. Ég er búinn að vera að drekka. Ég var í ég var í booster vaccination hérna fyrir 2 dögum síðan og ég er svona rétt að ranga við mig núna. Já. Ég var alveg out sko, í 2 daga. Hvað settu þér ofan í þig? Moderna, hún er Janssen. Moderna og Janssen. Ég var verri eftir þetta en eftir Janssen og Janssen var alveg svæsið sko. Ég fann ekki fyrir Janssen. Í alvörinu, þú þurfti hanga upp á með. Sko, ástæðan fyrir því er þetta bara að ég kannski vissi ekki hvað var Þinga og hvað var Janssen sko. Það er góð leið sko. Ég var svo þunnur þegar ég fór í Janssen sprautina. Fórstu bara að jamma eftir Janssen Nei, ég var svo þunnur þegar ég fór í sprautina. Meinar. Hjúkrunarfræðingurinn, ég sat eitthvað svona hérna og krosslaði lappirnar og svo var búið að sprauta mig og hún eitthvað bara, settu lappirnar á gólf og hallaði þér aftur og byrjaði að anda og ég var eitthvað, hafði það ekki í mig Nei. í Þingu sko, þetta var 5. dagur. Nú var að pressa á höndakallinn, hann þarf að mæta í partí sko. En hann að fara að mæta í partí. Sko Helgi, við urðum náttúrulega að fara í þetta bólusetningarspjall einhvern tímann sko, við erum bara að taka þetta út núna. En það er ekkert spennandi að gerast í þessu leik. Þegar post 3 Ódi frá Meteor hann var að einselgripi. Þá fyrst má ég má alveg gespa þessu í vitlega. Já. Sko, ertu að segja mér það að Sonursæll og fyrstjættinni sé Helgi? Já, hann er DJ Sonursæll. Sjóningboði? Já. Hvað varst þú að segja? Slæptu mig á þann Helgi? Ég er bara sár. Nei. Hvað er gerst í hinleitum? Herðið aðgóðspurning. Hinn leikurinn er Kjúlugakók. Já, tjekka þessu. Hann eitthvað skilur ekki bandir, kallinn. Hann er gamall. Net worth. Ég fór að kíkta á hinn leikinn. Fyrsta sem ég sá, Bergur að stökkva inn í Eikisnats á Sparta. Já. Það er einhver leikur sko. Það er leikur. En Bergur og Kó, þeir eru undir. Ok. Let's go. Ekki að killsi og allt, en það var svona 24-14 eitthvað þess. Já. Moisan. Moisa í mid-game viðtal. Það er piss þarna á Steina minns. Steini minn að pissa. Það er svo. Já, ég ætla að blokka mínum að beðina. Hvernig er feelingur fyrir þessi leik? Og aftur, þú ert lengi að ná í level 6? Já, mikið að rákita bara á Tryggja Rún og Stakka og
gefa Ultimate XP og svona. Það var hvít þetta bot, maður góð að kill í top, rotate mid, mjög passív range. Rotate mid inn í næstu því double feed, það var rosalegt. Það var svo mikið damage maður. Það var damage í Það var veila undan botum. Já. Hann bakkaði ekki þegar þið voruð í það, sko. Við verðum aðeins að keyra hann leik í gang, sko. Við erum að leka úr sætunum okkar og... Já, við erum að sofna, sko. Ódi er að meteor hann bara ancient grip, sko. Let's go. Svona entertainment value við hinum leikmennum finnst vera meira, sko. Já. Það eru 40 kill og 80 snats og eitthvað. Við erum að slefa í 21 kill, sko. Þetta er spennandi. Nei. Quiver á að fara á vík. Já. Hann vil kannski hafa silensi. Æja, gera eitthvað í guðunabænum. Weaver gæti drepið Pögna. 5 manna smók. Lappa fram með Rósan. Rocket til að skáta. Patrón leiðir hópinn. Komin high ground, 29 stigan. Það er gott doddsatn í gangi. Þeir virðast vita hvað er í gangi en kallinn eru... Þetta ekki taka þér eitthvað blink eða eitthvað. Come on! En við sjá Patrón blinka það. Sko, við bara býðum hér. Þeir eru með sentri hér. Það hefur blinkið Ódi. Ég heyri að það er eitthvað að vera að tala hérna, hann er að púsa bot. Þeir verða að fara að bakka bara þeim og þá er guðlega þeir kannski ná þeim, sko. En þeim langar rosa, þeir eru að beita heisa, sko. Já, inn með þig. Nei! Hann er silensaður líka, sko. Út með þig. En við erum mættur. Óóóóó! Já, býtu. Það er náttúrulega neðvivort uppi, sko. Góður húk, en hann bjargar Dassul sem er post 5. Supparnir 2 eru dreinaðir í drasl, shoutout Blade, shoutout Typo Digital. Ok, hann fær samt sennilega Pögnuna. Býtu nú við, nær hann halda sér langt? Nei. Æja, gott call. En við fengum hann fullt af killum á borðið. Já. Hver bæbackaði? Það var Moisa. Ódýr buyback, low level. Já. En góður fight fyrir Radiant. Pínu leiðilegt call hana, en hann cancelaði eiginlega strax, sko. Hann blinkaði á öllum stað. En því miður bara Ódýr náttúrulega ekki gera neitt. Hann féll fyrir beitunni. Og svo últar hann það neðurvortir uppi, þannig að hann sprengi sjálfan sig, sko. Hann átti samt fallegt nú, hann dodsaði hérna callið. Hann fór inn, tók beituna, náði að fara niður, dodsa callið frá Axe. Þá hélt ég hann litið törna fætinum, sko. Já. Klukkarna fyrir Axe. Mér langar að sjá hérna Shardin jetpackinn á honum einhvern tímann, bara upp á djókið. Já. Saxa búin að vera að spila svona með jetpack. Hún bara er ekki búin að fylgjast nóg mikið með, sko. Átt síðan að voru einhverjum leikir að viti. Þá erum við aftur komin að horfa á menn farma Ancients. Jep. Gífurlega hæfur leikur, það er ekkert powerboost nema púkna. Já, Helgi. Ökka supports. Cancelaði þessu. Það ætla að gefa Ragnar farmið. Hann er þreyttur af þessu. Ég hugsa að Raggi hefði öskrað þessu og svona... Á hverju fer hann ekki bara í BKB svo hann getur gert eitthvað í teamfights þegar Netherworld er uppi? Ég hafa ekki málið. Jú, þetta Axe er bull. Getur hann nota hann að meteor hammer eitthvað? Já, fyrir
cancel á BKB, þannig að og það counterinn í sig bara fínt. Chromium kom með Pike, er að vera Satanic. Ég spilaði leik á móti Chromium Weaver og það er fucking meðilegt. Já. Spilaði leik á móti Brumma Slark eða Trummi Slark, það var ömurlegt. Það er ömurlegt á offline spilið svona. Á móti eitthvað svona Immortal Game sem að vita nákvæmlega hvernig þeir eiga að skeina þér eins og lítið barn. Já. Svo má ekki gleyma Nix Offline veislunni. Nix Offline? Já, ég spilaði Nix Offline og mikið ekki að grína mér. En ég ætlaði að rusha mítjur á mér. Og ég var að spila mútið Crystal Maiden og Windranger. Þetta er bara bull sko, safe lane Windranger. Þannig að hann fristi mig bara og ég náði aldrei að vera sniður og tímasetja karapessu mitt. Og þau bara fristi mig og bara full arrow í andlitið. Ég fítaði leiknum og eitthvað ekkert gert. Ekki einu sinni sjakkur fyrir að setja upp þetta arrow? Voru að koma aðeins nær hérna, það var að biðja um að koma nær magnum. Já. Hvað segirðu? Ég sagði ekki einu sinni sjakkur til þess að setja upp þessa power shot sko? Nei, bara frostbite. Bara. En aftur, það kemur eitt moment í svona leik sem gerist eitthvað og svo er þetta bara steindur. Nullify. Þetta er stórt. Ok, núna verður Chromium stór. Sko ég er að fá svo mikinn hálsig, þetta skjárinn er svo hátt uppi. Það er eitthvað að laga þetta. Það er í alveg að tala mest spennandi á mappinu þessa væli. Ég er ekki eins og pæli leiknum, ég er bara að byrja að hugsa um hvernig ég ætla að taka töskuna niður hérna. Niður í X. No! Finish him! Þriggja manna! Call, force út! Gott ulti á Oracle. Rikki kominn. Hann þarf að fara að éta fólk. Raggi er aðeins of seinn. Búið að prokka Aeon disk. Þetta er ekki gott. Býttu nú við, nær hann að gera eitthvað hérna? Já. Ok, þetta er ekki svo slæmt. Þetta er ekki svo slæmt. Þeir geta hljóta geta snúið við hérna. Þessar hitur hljóta geta snúið við. En silencer og nullifæðar. Já. Þetta var flott. Hvernig er þetta silence? Hann var með silence uppi. Raggi var skýt. Vá, þeir lifa þetta af hana. Ég skil ekki alveg þetta feit sko. Skati hérna á Rikki. Raggi, ég fór ekki stönnaði 3 á. Já, heyrist í móðisinni, hann er ánægður með sjálfan sig. Komið Wastelines. Vel gert Mósa! Hættu þessu. Keyra þessu upp tempóið. Hættu þessu. Hvað er sem við tandibústir að fara í á hérna mínu? Hann er bara frá Aeon disk, ekki mjög við. Já. Kannski eitthvað hrættur að gera ekkert gagn eða ég veit ekki. Nábúr staka? Nei. Og svo Meteor hann var að grípa þetta. Ok, þeir eru eitthvað fattur að hugsa Ross, fyrsta sinn núna á 37. mínútu. Sko, það var 40 mínútur leikur, sko. Þessi nullufæri er góður á myndi búknu, sko. Það var heldur mikið held. Já. Hvað er rocketið? Halló. Núna. Hvað er rocketið? Þarna kemur rocketið. Er þið nógu fljótir?
Moisa getur mætt inn sko. Já, en Það sko. við erum inside info hérna, inside info. Og Dazzle Days og... Ok, Fit for Stuff, BKB Pop. Ok, farið bara inn í rúspit núna, en Axi náttúrulega er leiðileg hetja. Hann vill ekki vera nálægt þeim, auðvitað hann hoppa beint inn. Gott call hérna, en gott save hjá Hero Horse, let's go! Hesturinn, Neðvort er uppi hérna. Ó, aftur, Sedge. Hvað er Chromium? Herðu, hann er á lífi hérna. Hvað er Chromium? Hann gefur bara skítið þetta, hann ætla bara ekki að vera með í þessu. Nei, það er Aegis Nets og Axe klikkar á kollinu. Killið er Rós líka. Já. Herðu. Þeir góða Chromium í staðinn og klukkan hleypur í burtu. Og báðir lifa. Þetta er nærra kollan. Hann er með blink sko. Já. Nei. Nei. Raggi er alltaf svona, hann er eins og litli bróðurinn sem er alltaf að elta alla. Ekki fara þangað, nei! Úff, þetta var vond. Og þetta var fullkomið fyrir þá í rauninni úr því sem komið var. En þetta var geggjað, Aegis kill og stíl hann á hann. Steini minn, segðu mér að það sé hvað Q er BKB. Bara verðum að segja þetta BKB. Nei. Ég fatt ekki alveg, betur, jú, hann er að fara í Eondisk, ekki? Já, hann er fyrir Eondisk. Eondisk svona það bjargar hann líka. Frá þessu stóra ulti hérna. Já, þú veist. Þú veist, frá Netherworldinu. Trokkar þig bara sjálfur. Já. En öll svona núk sem eru yfir eitthvað ákveðið, fara þau ekki gegnum Eondisk, eða? Eins og Laguna Blade eða eitthvað þannig. Getur einhver statist þetta í tættinu? Er það ekki bara ef það drepur þig? Jú, var það ekki þannig? Chat, let's go. Nei. Einhver Google eitthvað. Það er samt ekki rétt. Herrið, við ætlum að... Hero Horse, hann er Eondiskurinn. Hann næri ekki að gera neitt á þessum tímapunkti. Hann er alltaf að forsa sér inn. Hann er dauður hér sko. Núna er út í pikkið bara... Nei! Force. Ha? Nei, aldeilis. Steini. Vel gert, Hero Horse. Hanna kom þetta. Bónda dægag, let's go! Hvað getur Chromium gert? Er hann komið með lið á bakið? Erum við komið þangað? Herri, það er high ground. Já, ef hann fer yfir 70%, skilur við, ef damageið fer yfir 70% þá skipar hann bara Eon og drepur beint, sko. Já, ok. Þannig að þú ert með... En þú þarft að gera áhyggjur af því, sko. Það hefur startað hýtbúndum og svona. Já, það væri bara að þið væri með eitthvað stakkaðan Lion eða eitthvað svona dæmi. Já. Er hann með SNY eða eitthvað slísa? Nei, hann klúraði þessu kombói. Þetta ulti var ekki alveg eitthvað núldi. BKB pop, ulti á rangar. Nú ætlum við að drepa Suppa. Þeir drepa 2. Drepa Suppa. Drepa Heisa. Næsti maður. Það er TP út. Nei. Hann er stönnaður hérna. Drepa þær ekki grunnströð. Ói! Ha? Bara... Hann kemst út. Það drápur samt fyrir líka. Þetta er svo að júlsa sjálfa sig eða eitthvað. Þetta er alveg svona smá. En allt er góða. Þetta er góð fight. Drepa 2, missa bara tower. Sko, Goldið er ekki náttúrulega 7 kall, sko. Það er ekkert eitthvað hræðilegt. Þeim finnst þeim örugglega að vera meira undir. Hættu að forsa. Þetta er svo greedy, mér finnst ekki gaman að nota force svona, sko. Það er þessu ekki. Það þarf ekki að koma fyrr hingað, sko. Nei. Rikki er ennþá lífi, til dæmis. Það er bara blík, sko. Rikki, er hann að vera 0 eða? Veist, 0 á móti þessu, myndir ekki alveg gera það? 0 á móti þessu. Það er náttúrulega 2 eigandiskar á leiðinni á minnstakosti, sko. Dazzle
er líka bara eigandi, sko, þannig að Þeir vilja bara drepa klukkuna, það er bara svoleiðis. það er hatur á klukkuna. Ingmundur, ég held að yrði damage. Ó, gott disarm! Hann er ekki að drepa support. En það er ekkert damage problem í þessu liði, sko. Og hann hefur farið í einhverjum vensilega og lítið damage build fannst mér á Rikki, sko. Nei, hann gerir nóga damage. Það er úrslit eftir 7 sekundur á Death Prophet. Hvað erum við að gera í dag? Erum við að törtla? Ég veit ekki hvað er í gangi í þessu leik. Það báðir bara með augun bókað hann á leikinn að geispa, þannig að Já, ég veit að með Malvi fara að henda okkur í mat, sko. Gjöru svo vel að klára hann leik. Er hinn leikurinn búinn? Nei, fyrir að ennþá að spila. Hvað aðeins yfir það? Ég veit ekki alveg hvað er í gangi í þarna undarhæfnum. Tjónglar, Heroin Horse er hvað haldið þið? 90 hann er einsett. Rikkin er ekki búinn að ákveða hvað hann er að gera við peningi sinum, 7.000. Chromium er verið deadalaus. Frostheimerinn er aðeins slatti. Ég heyri núna að Dire-liðið er að plana Smoke. Þeir eru að plana í rauninni allan fætinn. Það er mjög gott að fara inn með plan. En samt erum við splittaðir allt map, þannig að það er svona... Já, þeir voru að plana... Ok, má ég segja með 4 smóka, þannig að það er núna tilbúinir í þetta. Og kiftið Gem. Það gæti hann eitthvað gerst hérna. En þetta er langt í körrina sem var að fá til yfir að vorta, þannig að... Hann ætla bara að klára Mjölnir og keypti Basser. Það er þessi Rikki gerði. Þá er eitthvað að fara að gerast. El Patrone ætlaði að henda vífurinn en missir. Við erum að tala um það að Rikki fór í Basser og ætla bara að klára Mjölnir. Já, ok. Það er svona... Komið deadalaus á vífur og það er... Það er alveg stórt. Hann er að fara að taka þessi support alveg. Ef að Pögna gerir smá mistök, þá er hún döið. Gæti þetta degrepifæði sjálfan sig, en... Hann er með nullifæðir, hann hjálpar hann ekki neitt. Er það? Er það ekki bara gegn items eða? Það er bara dispel. Já, basic dispel. Hvað er Forza Netherworld? Tekja manna call hérna á Axe, Jules er upp í loft. Víver dauður. Víver dó. Dazzle dauður. Rangar 1/5. What the... Já, er þetta... Veitu hvað? Það var þetta bara að renna út. Mér fannst þess að við dispelaði þetta. Mér fannst þess að það væri nullifæðar Já. En það er bara... Og bara prokkaði svo lengi bara. Þetta var skelvilegu fætt. Víver... Ég veit ekki hvað gerist hérna við Víver. Nei, hann lendi í bullinu. Hann ætlaði að setja upp á Rikki. Sá síðan Pögnu. Þeir geta enda leikinn sko, ef þeir eru nú sniðir. Pögna er byrjaður.
Ef Ódi fer aðeins svona... Þeir ætla að spila þetta safe. Það er Patrón bara mættur. Þú veist, já ok, það er hérna einn turret hérna niðri. Ég missi stundum álit á Axe sem að notar koll á creep. Já, hann var samt að nota koll til að tanka tower en bara þarf þess ekki að með Asi og Vanguard. Já. En það gerði það að verkum að Steini gætt farið inn og byrjaði að safna sér charges, sko. Axe var ekki með blink og... Herri, ég kíkti á hinleikinn, það er svolítið hnífi aft bara. 46 mínútur liðnar og Phantom Lancer versus Spectre í þeim leik. En það kjúlir hér? Nei, reyndar ekki. Kjúlir er að spila eitthvað annað. Hann er að spila Zeus. Slardar. Þetta Bergur er að spila Slardar sem Veikisnótt segði, að ég sem Veikisnótt segði á það. Já. Greita fyrir litlar 1000. Já, það var bara að losa sig við þetta meist um það. Já, bara eiga nóg fyrir bæbæki. Ok. Ok. Það þorir ekki að nota mýturhammarinn, hann getur það ekki. Það komið Hexa og Ragga. Það var ekki svona að fylgjast með því. En þetta... Raggi dauður, þessi leikur er búinn held ég. Ef að Chromium gerir eitthvað stórt núna. Dodgar hérna Axcall. Rangar er... Já, það veit ekki. Hvað er Chromium? Ok, þetta er stórt húk hérna. Nær hann að Það kemur Chromium aftur í. Þeir að drepa Rikki. Já, og Axe er dauður. Buyback, pugna. Dauð. Þetta er team-wipe. Vantar eitt hana. Tja, Moise hann er sko mesta hype sem ég séð. Hann er sko, hann er að hendi sko ký í loftið hann svo ánægður með þetta. Þetta var náttúrulega klikka safe sko. Og þeir náðu að snúa sig við eiginlega bara út af þessum húkan. Ég týndi bara Ragnar, hann var við það að vera að deyja. Hann var að skrifa loka orðin hérna. En það er double buyback hér, þeir vil ekki hleypaði mig. En það var buyback frá Clock, buyback frá Axe, Heron Horse, já. Rikki, hann var tekinn út, það var Hexa hérna. Sko, ég veit ekki hvort þú sást að Chromium landi Axe 3 svo henni. Það var það, og dó hann bara. Já, það var bara sick. Sko, ég held að hann tekið svona 20% af hann í sitt. Það er Rapier sko. Já. Var það ekki það sem hann var að gera? Hann var að sækja Rapierinn, sko. Gæti verið. Hann er komið nóg að þessu leik. Mér finnst flesti leikinni með Chromium í liði enda svona, hann ákveður bara, já, fuck it, ég er bara einn á móti öllum. Let's go. Er þetta frýtt? Þetta er frýtt. Þetta er frýtt. Hvað, droppar hann ekki Pike eða? Droppar hann ekki bara SMI? Nei, kannski. Hann þarf að komast úr þessu smoke sko. Hann er fætt í Sjard. Hvað gerir Sjard á þessu hetju? Maður sér náttúrulega. Reduces cooldown by 4 seconds, causes the swarm to latch onto and reveal invisible units. Það er gott þetta Rikki. Já. Rikki er hvorki með matta í hann og BHB. Já. Já, þetta er það sem hann voru í, já. Hvað með? En Patrón er ekki ennþá komin í Sjard. Ég held að sé bara Sjard er geðveikt sko. Ég veit ekki. En er ekki Sjard? Sjard er must buy, þú veit með AC. Ég er að segja það. Já. Og hann er að fara í Basher á undan Sjard. Já, ég veit ekki. Þeir eru að hata hann af yfir. Líka pure damage sko þetta spinn. Gem í gangi. Það er að mynda maður bækvæk sem mikilvægt. Þessi liður þarna, þú veist, þannig að leikirnir hafa aldrei, þú veist, ok, styrsti leikurinn er örugglega nú 35 mínútur leikur. Já. Sem er ágætt, maður lendur nú alveg í verra stundum. Fyrstu inn á
Evrópukeppnisinn sem ég tók þátt í hérna á Íslandi. Þetta var skelfilegt sko. Þetta var allt 15 mínútur leikir. Við varum bara rústjaðar á þetta. En þá nefndi ég aldrei komin inn á sko. Hverju voru að spila þá? Ætli það hafi ekki verið King Chris og félagar svona Jú og Brummi og eitthvað. Og TSR Infused. Já. Axe hérna nota trickstack cloak, hann finnur það á sér. Það eitthvað að gerast hérna. Ég ætlaði að náða hann. Við náðum hann. Já. Hann er ekki bygg og bíja og... Hann með, þetta er dieback sko. Það er tvö uphill miss þarna sko. Veitu hvað gerist hérna? Hvert er hann að fara? Þeir tépjuðu... Bíddu. Og þetta þegar Rikki var að backdora. 3 hérna á mótunum. Þetta er hættulegt sko. En? Þetta er spenna á maður. Þeir eru ennþá eftir Rikki. BKB Piss, hann kemst alltaf í burtu sko. En það eru þeir 2 sem er eftir hérna. Netherworld er hérna uppi, hann er alveg 2 Rex easy sko. Ok. Ingu er kominn. Búinn að poppa Satanic. Raggi er dauður og Vífur er dauður. Þetta er Aegis sko. Hann er 1. Hann þarf að fóta sér út. Smokin. Hann er ekki með Pike. Var hann ekki búinn að setja Pike? Hann er búinn að poppa. Oh lord, ok. Rapier í höndunum á Yngva. Hann er ekki ánægður með þessi típist tilbaka eða eitthvað. Ég veit ekki. Hann lítur að kalla þetta sko. Ég held að hann sé alveg að... Ég held að sé að leiða þetta liðið sko. Já. Og ég er svo leiðilegt að spila um Rikki með Rapier. Já, þetta... 25k. En ok, þeir hexuður og drópa hann á það. Ætla við verðum ekki bara að bæbæka núna? Já, en leiðum hann að koma þess næði. Var hann að fara að púlla... Ok, býtu nú við. First hit bass. Þarna, koma hexið. Þið forsan í eitthvað svona rugl hérna sko. BKB, ulti hjá Oracle. Axe mættur, double call, geggja call. El Patrón kallinn er að bjarga þessum leik. Back with a vengeance, en Raggi á inni BKB og Eon Disk. Kollaður, Chromium fer í backline. Ingmundur fer í backline. Heisi dauður. Chromium er að drepa, Ingmundur gæti ekki drepa. Axel hlupið burtu. Víver, Rapier ennþá in game, hann er ennþá á Rikki. Wow, ok, við vorum að fá fregnir. Hellu, byrju, double goal, ég er bara, ég á örðu sko. En það er ekkert að gera við hann Víver sko. Þið verða að taka Rikki út sko. Hann er ennþá með, þeir sjá hann út af þessu sjardi. Hvað gerði þið svona? Já, hann er með gleipnir, já. Já, hann festi 3. Hann hexaður, ég drepi hann. Hvað er silenceið? Hvað er silenceið? Þarna kom silenceið og... Djúvill er leiðilegt að drepa hann að mann. Hvar er Víver? Þeir eru ekki með mana. Þetta er mana. Veitu, hann er komið með annan Rapier. Það er Rapier, action. Já, hann sé ekki að kasta 4-0 eða sko. Æ, ég segi það. Já, Tóti Tissue og Trömmi tóku Berg og félag. Svo endaði sú saga, það er matabása núna fyrir ykkur. En þessi leikur er ekki búinn, en Chromium... Leikur er búinn að vera steindauður sko. Já, ég veit ekki maður. En það er komin Rapier í bæja liða eitthvað núna. En það er Chromium ekki bara að fara í BKB eða eitthvað núna. Full 9-sack BKB. Hann er ekki með BKB. Men hann er aldrei með mana eftir að Rikki er búinn að vera mannfætar svolítið mikið. Já. Hann getur bara, þú veist, nota Satanic og eitthvað svona rugl til að dispella.
í Team Trummy Team Trummy. erum með perfect score eins og trú ekki að þessi leikur sé að vera í 60 mínútur. Ég væri líka með perfect score ef ég væri að spila með Já, ég var að vonast til þess að við myndum ekki redda og við myndum bara spila sko. Ok, það er smoke á Moisuna. Nettvall þegar Rikki. Já, þetta er Eitt svakalega. stóla Rapier. Með Paladin Sword frekar en hitt. 2,5 mínúta í Mega Items. Það er líka frekar galið að það sé verið að kasta núpana sko. Það kennir ekki að horfa á það. Tissue vill ekki sjá að þessi kastaður leikunum hann sé að spila. Já. En wow, þarna Ok, Eigum Disk, Axcall á klokkin. Heron Horse nær að bjarga. Víver með backline hérna. Já, Víver Klokk er alveg að deyja. Víver Illu, Grimström kom Ax. Steini, Þetta call. Vesenni. Ég veit ekki alveg hver er að vinna þennan fight. Heron Horse tekur krómið með út úr fættum hana. Rangardur, já, svo er þetta með að fylgjast með þessu öllu saman. Ingmundur, Yngvi er bara fínt. ytur Austin. Þetta er búið. Þannig endaði leikurinn. Já, double rapier á Yngva og ég býst við því að þrónið fara að springa hana. Ég veit ekki, OD pickið? Nope. Nei, það er bara... Þetta passive play á Ódi. Ja, hann astralar hann í fætnum sko, hann vill það ekki. Hann vill ekki láta astrala sig. Já, meinar þau bara í lokin? Ég hefði bara meinað að þið verið svo meira frá því byrjun. Ég held að þeir hefðu viljað vera með aðra offline hittu heldur en OD sko. Já. En, ok. Rapier giveaway og Rapier segja, en herðu, við hendum okkur í pásu núna, við erum svangir. Já, það er pása, það er matur og eitthvað að gera. Ég ætla að uppfara stöðuna og sitja hérna á einhvern bakgrunn.
Já, komið sæl og verið velkomin aftur. Dota-mótið hérna heldur áfram. Við þurfum eitthvað aðeins að stytta formatið á þessu móti, því annars náðum við ekki að klára þetta henni í kvöld. Þannig að við ætlum að byrja á að taka eina besta vonum fyrir síðustu viðureign í Group Stage. Sjáum hvernig staðan verður þá og svo hoppum við kannski bara beint í úrslit. Þannig að við náum að klára þetta í kvöld, út af ég ekki viss að allir komast á morgun. Rúm og dýnur á tilboði, Dorma. Jú. Jæja, keyrum þetta í gang. Nú poppum við eitt monster. Kíkjum á þessu lobbys. Herru, hvað er þetta? Það er bara eitt opið núna. Já, þetta er ekki bara fyllleikur. Yes sir. Hraðlestin, shoutout. Tandoori Chicken, shoutout. Nei, ekki hvítur, ég fann ekki hvítan monster. Ég er með einn sykur fullan monster. Ég skammast mig fyrir það sko. Ég þarf eiginlega að taka tannburstu með mér á Ground Zero þegar maður klárar svona viðbjóð. Var ekki einu sinni til, þú veist, neitt annar sykurlaus. Jæja. Já, hann er staðan sko. Þannig að hérna... Ég held að það er 1-3. Nei, ég var að bulla. Þannig að það er spurning sko núna, Ingmundur og Co. Ef þeir vinna þannan leik. Nei. Já, ok. Ok, flott. Þetta passar akkurat sko. Þannig að þessi tölið hérna. Anskotin. Þetta getur endað sko, þetta getur endað þannig að annarkvort af þessu liðum eru með 2-3 og þessu líka og 1-4 og annað hérna lendur í 2-3 eða 3-2. Þannig ef að þú veist, Ingmundur og Co. vinna þannig leik og enda bara þessi lið í úrslitum hvað sem er. Þannig er þessi leikur skiptir hann einhverju máli eða? Ef að Trömmi og Co. vinna þennan og tím 1 eða 2 vinnur náttúrulega, þá verður 2 liði 2-3. Þá er komið tiebreaker stað. Nei, það verður 3-2. Þá verður tím 4 verður 3-2. Nei, ég er að segja ef Trömmi vinnur og fyrir 5-0, þá verður hinnur í 2-3. Það verður allir í 2-3. Djöfis vesen er þetta? Nei, ekki tím 1 og spilum við tím 2. Jú. Já. Annað þeirra fyrir 2-3, hitt fyrir 1-4. Já. Og ef að Trömmi vinnur, þá er það 5-0 og 2-3. Það verður þá 5-0, 2-3, 2-3, 1-4.
Og hvað, verður þá ekki að taka allir ekki viðbútt? Ég skil ekki, nei. Og ef að við verðum ekki bara að vona að Ingmundur kom að vinna þennan leik svo að Þá fara þessi tvölið beint í úrslit, sko. annars þarf tæbreykir, sko. Já, annars tiebreaker og we ain't got no time for that shit, sko. Það er bara málið, sko. Okkur langar til þess að grína sigur í kvöld og þess að fullari fólk. Og Joe þarf að komast í partíið sitt. Já, þannig að hann er vantar að fara að þróa þessum leik. Liðið hans forfeitar og liðið sem vinnur í tíma 1 og 2 fyrir úrslit. Segjum það bara. Byrjum á best of one. Já, 1v1 SF mid tiebreaker. Það er samt alveg einn turboleikur eða eitthvað svoleiðis. Hvernig verður það? Shout out to the Fortnite kids. Fortnite kids? Yeah. Eru hérna? Já, guð blessu þið. Sjáttum á fólki sem var að reyna að bömma pítsusneið á Ragga. Var eitthvað fólk af því? Já. Hvar var það? Hér inni? Já. Við leiðum að bæða með 16 pítsu. Það var sneið. Ok. Menn eru bjartsinir hér á Ground Zero. Af hverju eru menn að róla? Sides. Coin toss, first pick eða last pick. Já. Og Tissu, hann vinnur. Já. Tiebreaker. Það verður liðin keppa sikkert leikinn með insane botta. Liðið sem vinnur leikinn undan. Er þeir erfiðir það? Nei. En ef það Takk Helgi. Ef það reyna að rössa bara niður táverna, þá getur við verið að drepa þér. Við megum góa. Já. Við veitum ekki alveg hvaða töður og þessu. Nei, Mér er svona fóbíu fyrir því að slá niður drykk á borði. Ég geti þetta ekki, sko. Allt á nála tölunni. Það er daginn. Eftir tótaleikur spilaði það eitthvað, endaði það þig, ég held ég nokkuð í líkamannum, sko. Ég sló bjór yfir þessa mottu hérna, en pásaði, disconnectaði og svo ég kom aftur á að unpausa. Ég sagði, what the fuck, dudes? I spilled beer over my table and you unpause? Wieners. Herri, þetta er flókið mál, sko. Við náum ekkert að klára best of 2 og best of 3. Það eru 5, hugsanlega 4 leikir. Þannig að Trömmi og félagar eru með flawless record 4-0 og Ingmundur og Co eru með 2-2 og svo eru hinn 2 liðin, tím 1 og tím 2 með 1-3.
Þannig að ef að Ingmundur og Kó vinna þannig leik þá förum við eiginlega bara í úrslit strax. Það er bara sömu lið þá. Það er bara Trömmi og mótið þeim sko. Það er eiginlega þannig að við hefðum átt að horfa inn leikinn. Er það ekki? Það er að byrja þér. Ég veit það ekki. Já, gerða það. Annars getum við hort með delay kannski bara. Nei, við heyrum svo mikið á öskrum og eitthvað. Já. Það er Big Span hérna, AA Ban, Vægurinn og Lína. Eru byrjaðir eða? Ok. Ég held, við erum ekki bara búin að horfa á einn Trömmi-leik eða? Strax huge, Ember ekki bannaður. Ætla að fá að spila Emberi sín núna? Það er alveg góð líkur á því. Hann er tilbúinn sko, hann er núna að öskra, bara first pickið eða. Já. Já, það er opnunarpikkið, skilur við, Oracle Huskar. Já. Með Viper í pool. Þetta er svona offline Huskar. Heldur það? I'm at a loss for words. En pikkaði Viperinn. Cookie spilaði Viper í síðasta leik. Já. Það skildi ekki til hvað það er létt þetta, já. Þegar ég var að byrja að spila Dota þá spilaði ég svona 30 leiki straight með Viper. Pango á leiðuna. Fíla Pango, skemmtileg hetja. Hægt að gera mörg skemmtileg plays. Getur hérna disarmað Huskarinn til dæmis. Alla spilar Pango mikið. Það er einu uppátt sér sem hans. Og Shardin er mjög góður. Bara BKB basically. Þannig að það er mikið svona skillshot eitthvað. Það er enda rétt, það er hægt að byggja allt á hann. Það getur farið Magic, right click, support, score. Ef Hæsi er að fara að spila Oracle þá er þetta GG síðan það. Já. Er það að vinna það loss? Hemmi að styðja sinn mann. Þetta er svo drekka eitthvað liquefied tyggjó sko. Ég er ekki þjóðum monster sko. Nei. Ég drekka eins og var nokkuð í lítratali sko. Já, ég fæ bara ógeð því sko. Luna og Terrorblade bannuð. Þeir banna bara Karri á Eyri. Já. Ég hlakka til á morgun. Ég vaknaði með stráknum í morgun, þannig að ég fæði svo aðeins lengur út. Já. Já. Svona er þetta á morgun. Ég fæði svo til svona 9. Nó. Ég var náttúrulega unnur af svona monster. Eru þunnar? Nei, ég segi svona. Svo mikið sykur ógeð. Alltaf að tala um að hvíti monster sé komin aftur en ég sé hann ekki neins þar. Puck. Ok, þeir ignora Ember-spilinu. Gerir Emberinn eitthvað hérna? Nei, hann bara... Hann spila bara Ember. Já, djók, ég held að það var á móti. Þannig að Billy er náttúrulega bara með þeim, svona. Ég fór í krónuna hérna í Skeifinu og það er ein fátæk króna, þannig að ekki fara þangað. Gerði það áður en að landi byrjaði. Ég ætla bara að koma með kaffi fyrir ykkur. Já, ég veit það.
Leone. Krónan í Skeifunni er eins og krónan í Suðurbænum í Hafnarfirði. Poor króna. Það er Cookie sem var að spila. Heftar hann. Er ekki bara eldur þetta? Já, þetta gæti náttúrulega alltaf verið trömm í Pango líka. Já. Echo Saber Pango. Það er þeng sko. Gefur þér mana regen sem að Pango þarf. Svo erum menn að tala um að Echo Saber prokki þegar hún notar Swashbuckle. Getur einhverju tjattinni komið fram með þetta? Helgi? Prokkar Echo Saber í Swashbuckle. Nú vil ég fá alla minna helstu menna á þetta mál. Bara fyrsta hitið, já, annað væri náttúrulega algjört bull sko. Minn maður Dragon Knight, ég var að kaupa mér Battle Passa levels til þess að fá Devion. Mér langaði Spectre Arcana en ég get ekki réttlætt þessu útgjöld á heimilinu. Nei. Ég fel þetta bara, það er enginn að horfa yfir til mér. Ég sagði konunum daginn að ég hefði keypt að borga 500 skall til að spila Rambo í Warzone. Já, var hann ánægð? Nei. Hvernig, er hún ekki með eitthvað svona guilty pleasure sem að þú mátt alveg heyra peningi þetta? Jú, hún skamma mig ekki neitt en hún var bara eitthvað, hún horfði frá mig með og hristi hausinn sko. Já. Þegar maður er langt leitur Dota-spilari, þá kemur konunum eiginlega ekkert óvart lengur. Í alvörunni, maður kemst upp með hvað sem er núna, ef þeir stikka við mann, að þá ertu svona nokkuð góður sko. Sko, af hverju Viper ekki bara fekk það? Ok, það er... Ó, við erum að fara að sjá Big Gyro maður, yes, þetta er gaman. Ef fólk hefur ekki séð þetta áður, þá levelar hann einn í Rocket, fóra í flakkanum og restin í Stats. Hann er bara últi á 14, eða eitthvað 13. Sko, ég vil frekar spila Dota edru heldur en að spila Dota þunnur. Sammála. Ég verð svo svakalega þunnur, ég er eiginlega bara hættur að drekka. Þetta er því miður komið. Já, ég sé það. Þetta er komið, segir Tóti Tissue, hann er orðinn ánægður með draftið. Já. En sko, ég stið samt Echo Saber á Pango. Þú svarsblokkar inn í þetta lið og inn í Echo Saber. Þú fær tvöfalt slow. Ekki? Testa það. Það hittar bara fyrsta gæðan, eða veist, einu sinni, Echo Saber sem hann brokkaði. Þú prokkar ekki, hann var að tjekka á því sko. En þú prokkar ekki Echo Saber með svarsblokkar. Já, ok. En, þú veist, þú svarsblokkar bara inn í þá og svo, og prokkar slowið og svo slow frá Echo Saber. Og þetta er náttúrulega bara enabler passið hjá honum, þannig að ef þú ert að spila, þú veist, mid Pango, þá finnst mér Echo Saber ekkert lélegt. Nei, en er Javelin ekki betra? Þú veist, það er bara punkturinn sko. Það gefur ekki mana regen. Þú þarft að fara í Jules eða þú þarft að fara í Maelstrom build. Já, en botlið sustain ekki í midgame sko. Já, getur disassemblað eitthvað líka. Já, það er þetta góða punktur. Ég fór í þetta einu sinni og ég var fleimaður feitt. Maður má aldrei gera neitt sko. Maður má ekki neitt í pubs. Menn verða bara... Ég var að spila Big Gyro buildið í pubs. Já, ég hef fengið... Djöfull var ég fleimaður. Ég var líka fleimaður. Við unnum leikinn endar, en ég ætti bara að mjúta alla. Já, ég líka. Það var bara... Það var í tækt annað. Það var bara eitthvað að vera að spamma á ultimate að ég var ekki með að levela. Það var 10 eða... Echo er ekki flame item eða það er sustain item. Þetta er ekki það dýrt. Jú, ok, ég skil þetta alveg. Þú veist, Julesinn gefur mana regen og escape. Það eru yes, það er invoker.
Þeir eru að fara að setja tóta mitt á Invoker, djúvillar það fyndið. Sniper. Þetta er mitt, ok, Huskar safe lane. Það er mitt Huskar, eða ekki? Nei, Sniper mitt. Billy er alltaf mitt. Já, ég veit ekki hvað er í gangi hérna. Já, Pangus was brokkar slowið og eitthvað. Já, það gerir það. Ég veit ekki, ég held ég sé ekki hrifinn. Alveg eins og brokkar Maelstrom, já. Ég fíla eitthvað sko. Það er líka meta item núna. En er þetta boss 4 dragamæri? Yes. Þetta stönn er bara svo valuable sko. Já. Gaman að segja úr því að ég klæmaði með offlane Dragonite áður en menn fóru að spamma hitinu offlane í próleikjum. Já. Og ég spilaði á móti einhverju gæja og ég fleimaði hann fyrir að spila Dragonite offlane. Svo gerði ég það sjálfur. Svo fattaði ég bara, mér fannst ég læra betur á offlane-rólið þegar ég spammaði eina hetju bara offlane og þá fór ég á DK, þá fór ég reyndar ekki blink first, þá russaði ég pipe eða eitthvað svona tank item og ég stóð bara á leininu þá getur þeir komið að drápa mig. Þannig ég pússaði þá getur þeir þurftu bara 3-4 til þess að drepa mig og þá var ég búinn að, þú veist, taka hérna fyrsta turnin og komin hingað og hérna var ég komið pipe eða eitthvað og þá var ég bara eitthvað, þú veist, suckers, þið þurftu svona marga til að drepa mig og á meðan er ég með free farm hér og mitt hérna og eitthvað. Svo fór ég kannski blink. Ég er svolítið að vinna með að skipa brief fire og offlane Dragonite. Sko, en þetta er líka value því þú nær að tryggja reynskripin sko, þannig að... Já, en ég lappa bara upp á reynskripin og lemur. Stönnar þið bara. Já, ég fyrir stönna það, ég þarf þess. Þetta gerir náttúrulega smá damage, þetta er ekki tekið að þetta gerir sko, þetta gerir 70 damage leðilegt, þannig að þetta er alveg legit. Það er líka bara mjög gaman, þetta er svona go-to mid-hedjan mín. Ef ég er ekki alveg nóg confident, þá bara maxa maður Dragon Blood og maður er alveg lúðið, skiljið. Ég er Invoker og við bara max Dragon. Já, ég veit ekki hversu oft ég hef gert það, sko. Easy. Já. Nei, en ég maxa stun. Það er rosalega gott að vera komin í max stun og komin blink. Já, það er rétt. Hann er bara stunnað for ever, sko. Síðan er líka bara gott eins og mútið Jugger á leiðinni. Hann spinnar þig, þú veit að þið getur að flýja. Svo spinnir búið og bara stunnar hann og lemur hann í drast. Call an ambulance. But not for me, segir Dragonite. Ég fíla þetta pick sko, mér finnst það skemmtilegt. Þetta er svona... Já. En þetta er puck offlane. Þetta er puck offlane. Þeir eru að fara að fá first bloodina. Cookies er dauður. Þetta er stönnið. Patron, mid, fire, já. Patron, fire þetta. Þetta er Huskar safe. Ég er ekki believer sko. Ég trúi, þú ert með þetta lið í kringu, þú ert með Sniper, þú ert með Puck, þú ert með Dragonite og þú ert með þennan gaur sem er að babysetta þig sko. Þannig að þeir vilja bara að þessi gaur hoppi inn í alla og svo standa þeir fyrir aftan. Þeir eru ekki með neitt þess að, þeir eru ekki með Axe í liðinu til dæmis. Ef að Oracle nógu duglegur að gefa honum XP, þá var hann í lagi sko. Já. Opnaði last hits, Já. Spennandi að sjá hvernig, þetta er náttúrulega gamalt Invoker counter að peka Sniper. Já. Átfarm hann bara. Spilar enginn SF hérna fyrir utan kjúla? Hörru. Gummi er í, ja hann endur. Upp og sí. Ó það er tip. Það er tip. Gott bíja minna. Svona same tip tellist ekki með sko. Nei. Þú verður að vera on your toes þegar kemur að tipum sko. On your toes þegar kemur að tipum. En Boots... Ég er ekki hrifinn af þessu. Er Boots bara hérna þess að komast upp að með stóna? Er hann bara hérna að fokka upp með Breathefire á leininu? Ok, kannski er Tóti, poppa Fairyflyer. Hann, Yngvi gætir dáinn sko. Já,
Ef hann, nei, hann er ekki dán. Nei! Hvað cancel move hana? Fylgir sagðist með þessu. Og Tóti kemur ekki með health potion á linnið. Og Biggs er out of, þú veist, contention í smástund sko. Hann getur ekki verið að challengea allt saman. Sjá þennan dróna hérna. Hvað? Itembuildir. Venjulega þá rössaði hann bara 3 band of elvenskinn. Þannig að það 3 items sem hann keypti. Já, hann fór í Dragolans og disassemblaði til að fá, hérna... Já, hann keypti 3 band of elvenskinn og síðan keypti hann kláraði Dragolans. En var hann þá með, þá var hann kannski ekki með Quelling Blade? Jú. Já. Svo kláraði hann, hérna, The Threads og disassemblaði hann yfir í Ajax. Sjá hvernig gengur hérna top lane. Huskar er ekkert eitthvað með eitthvað sjúkum málum hérna. Pango er svona aðeins á skólan. En... Og Huskar er í vesinni. Pango... Það er svo gaman, veist, en er hann ekki bara að fara að rössa Orb of Corrosion? Why not? Why not? Hann er að fara í djafleika hérna, sko. Sko ég fer í Bottle Orb, sko. Og offlane. En ég er ekki með hot winner á Pango, þannig að... Ég myndi vilja sjá hann fara í Orbin og vera aðeins meira... En hann þarf sér stein sko, hann er með 2 mangorindar. En að fara beint í Javelin, jú við getum gert það þegar þú átt alveg skuggalega gott lane. Hann er náttúrulega skuggalega gott lane, ef þú færir nýjan. Já, kannski, en þegar hann Hrannar fær meiri levels á Burning Spear, að þá verður Dalalega bara tekin út sko. Það er náttúrulega rosa mikið regen. Mid lane, Invoker 15-6, þú veist, já, þetta er rosa, þú veist, jaft eitthvað. En, sjáðu. Þetta var ekki first blood hjá Invoker á þann, þannig að alveg... Nei, þetta skiptir ekki öllu máli. What? Misti ég af þessu? Hvað? Já, þeir eru alltaf low núna. Hann er að spamma Burning Spear. Dalalega þarf að nota Swashbuckle til þess að bara stoppa hana mann. Og þá er hann ekki með escape næst, þú veist, í ákveðin tíma. Já, gefinn sér til næði hana. Þetta er svo hættulegt að nota Swashbuckle svona, sko. En Huskar er samt ekki með neitt til þess að elda hann, sko. Nei, en hann er svo slow, hann er ekki með boots, hann er bara rosa javelin. Hérna myndum maður bara snúa við, þegar hann er búinn að nota Swashbuckle og bara láta hann brenna. Já, en Huskar er líka slow headshot, þú veist, hann er bara með 200 á. Já, ég veit það, en þú veist, ég veit ekki, ég hugsa bara, ég veit ekki, hann er kannski hræddur að overcommita eða eitthvað. Já. Hann vill bara farma, en þú vilt hvað sem er ekkert farma, þú veist, þú vilt drepa á þessari hetju. Þú ert svo slow farmer. Hvorri? Huskar. Já. Það er samt eiginlega að stikka og farma aflætti sitt, sko. Og fá, sko, level 7. Tóti með fínt húl hérna, en Heysirinn er að trufla þetta. 1-1 item build. Biggi smá vandræðum. Tóti er eitthvað vesenast. Hvar ertu? Þarna var Biggs bara of framanlega. Æjæj. Biggi, hann er reiður út í Tóta. Það er ekki að miðjunni, það er bara alltaf að farma. Invoker er á jungla. Hann stakkar 2 kampi í einu hérna. Hann náði ekki stakka þetta. Þeir eru að drepa... Býttu nú við. Dukes, og nú er hann dauður. Þess að tekar hann last þetta í hérna. Já, Invoker kemur reyndar og klínar upp 1 kill. Býttu, já, hann er að koma hérna. Hann vill fá meira, sko, hann vill meira. Já, og... Hann er dauður. Hann er með örn, ég fíla þetta build, sko. Hann er aktífur. Erum við örninn í Mythos? Já. En El Patron kallinn, hann er að taka táverinn og það er vont fyrir okkur. En hann er eitthvað sterkur. Jesus. Jeez. Trömm að stæla fólk.
Pökkin bara að farma henni eins og mofó. Henni thank you boy. Já. Hvað fer hann í hérna? En reyndar, við erum búin að tala það að... 2 eðliskinn. Við erum búin að tala það að þeir eru gráðir svín. Immortal-spilararnir eru gráðir svín. Piggy. Vá, þetta er svakalegt. Hann kemur bara hérna... Vel. Sko, þetta blokk hjá Hingvin, sko. Komið power treads. Veist, hann er alveg að fara að farma, hann hefur engar áhyggjur, en eru þeir að stakka? Kíkjum á það. Nei. Bara 1 doppelstakk hér. Bara einstakk. Já. En þeir þurfa ekki að vera búin að stakka fyrir næsta 3 ára. Ég held að Biggie sé bara eitthvað að kolla hérna að ég ætla að fara að jungla. Fyrst að þeir eru báðir hennar niðri, sko. Hann er með TP, hann vill ekki fara niður í leinið. Hann ætlar að geima þetta. Double damage á Patrón. Next level, lay. Já, þú ert að koma nær, Magnum. Menn eru að biðja nær. Ég er alltaf að gleyma mér. Hvað er langt í armlet hjá Billy? Helmur. Þetta er ekki svolítið slow eða? Það verður alltaf double bracer, sko. Já, ég fer oft... Þarftu að fara í double bracer, samt. Ég fór til triple bracer á mitt, sko. Já, var það ekki þegar allir voru að stakka þessum early stats items? Nulls og stakka nulls og stakka rauðbands og eitthvað. Ég hugsa safe lane þá er double bracer of mikið. Nagasærin með 4 rauðband og eitthvað ógeð. Þá gaf þetta aðeins meira regen líka. Það var þetta magic resist, sko. Já, það er rétt. Það var af OP, sko. Æja. Þén er náttúrulega Axe á Huskar, veistu hvernig það virkar? Herri, já, Force er til að takka hann. Það er bara eins og dúi. Já. Ég var ofta eitthvað, fatta ekki að hverju ég gæti ekki nota ghost setter og eitthvað svona, eða veist, ég gæti randra, ég veit ekki, ég vissi ekki hvað var í gangi, þá varum við að sko. Spicy. En það er hérna, Eru henni báðir sáttir frá þessu treyti? Já. 2 ulti notið ekki neitt. Ungmendur er að fara í Witchblade. Þetta var ekki Oracle ulti, þetta var bara Magic ulti. Nei, hann er þetta bara level 5 sko. Ég er bara að tala um Pango og Huskar. Já, Huskar ulti, já. Römi, komum með Midas. Biggi á bara heima hér. Það á náttúrulega bara að blokka þessi kamp. Svo vita náttúrulega að Biggi spila þessi hittu svakalega mikið. Og hann býr bara í þessum træðingum sko. Hann er frýtt kill. Ég veit það. Hann er tæpur sko. Það verður Bloodseeker í þessu leik. Damn. Það er eitthvað gangi hér. Finger. Trömmi, getur þú klárað þetta? Vel gert. Ok, notar, já, fuck it. Kill is a kill. Já, bara góð mæting þarna. Crazy level 6, power threads, ég fíla þetta. Beint í blink. Já, og hann er bara ríkur, sko. Já, vá maður. Bottom is missing. Talalega er að fá XP hérna. Hann þarf að fá +1 til þess að gera eitthvað hérna Huskar. En er komið orbin núna? Já, ok. Það er flott hjá honum að klára það bara. Ok, let's go. Þetta er kill. Glæsilega gert. Þeir skilja það að þeir þurfa bara eina hetju hérna. Og fara í killið. Gengur upp. Á meðan geta þeir ekki snertin okkur, sko. En þeir tóku táurinn.
Ja, þeir eru búin að opna mappið núna, þetta er menn. Hvað var hann að eyða í peningi? Dust og eitthvað. Hann fer í Sol Ring. Sólring. Já, ég stýð það nú alveg. Hann getur transitionað inn í svona semi-core sko. Er pakkinn að fara í blink, eða er það staðfest? Nei, það er ekki staðfest. Hann fór í Witsplit. Hann fór í Witsplit, já, ok, það er græðginn, sko. Jöp. Þegar Patrón er komið með Storm, sér í Dragonlance, er hann rétt svitsa vel. Ég nenni ekki Dread Switch. Ég er bara ekki nógu góður í það. Ég ger það bara með vantar mana. Ekki þegar ég er full mana til að spara, sko, En þegar hann er svona, veist, Biggs er náttúrulega frekar specialized carry player og þá ert þú að stunda þetta. Já, það er bara eina sem hann hefur eitthvað að gera í 30 mínútur að leikjum er þetta svitsa, sko. Já, það er bara rétt. Það veist, farmtími hjá Will Padrón. Hann var fyrstur í 100 CS. Já. Ég trú ekki öðrun að Gyro fara að ná hann bara, sko. En þeir þurfa bara að vera duglegir að stakka, skiljur. Hvað ert þú að gera hér, sko? Hvað ert þú að gera hér? Þeir eru að bíða eftir að Huskar komi inn, en hann er bara að jungla. Stack neutral, segir Þessi Huskar er að fara beint BKB eftir Treads. Ok. En BKB hjálpaði bara á móti Invoker og Lion. Já. Maledict. Jú, Maledict, jú. Getur hann gert þetta? Hvað er hann að gera? Ok, við horfum á þetta. Þetta er live Ancient Cam. Djöfull verið fyndið að myndi, þú veist. Taka niður eitt Ancient hit og hann deyr. Hvað er MMR í þessum leikjum? Þetta er Ancient hérna, Huskar er Ancient. Divine 3 Sniper, Legend Dragon Knight, Immortal top 2000 spilari á Puck og hérna Breki er, hvað hann er? Nei, ég veit það ekki. Legend eða Archon. Svo erum við með Ancient, High Ancient hérna. Cookies, er hann ekki Legend? What the fuck, hvar er hann eiginlega? Ég sagði það. Eða þú hættir að horfa? Hann dó, sko. Já. Það eru bad manner tick. Tóti er Archon, Scrub, þessi ég. Trömmi er Immortal. Já, þetta er að labba yfir það, maður. Networth, ekkert mál. Sniper hæstur og Invoker ekki langt á eftir. Er það spenntastur fyrir að vita hvað Puckinn ætlar að gera? Hann er að fara beint í blink. Hvað talið? Hann er í damage talentinu. Ég held sko að Huskar gerir ekkert í þessu leik. Nei. En hann er kannski... Hann er tálbeita. Já. Þeir eru að forsa þá að díla við Huskar sem er ekki að gera neitt. Ég veit það ekki. Það er eins og Huskar leikur af mér. Það fer maður 15-0. Það veist, 25 eða þetta maður búin að fara 0-5 undan. Ég veit. Huskar er með skuggaleg timing. Já, þegar þessi spelli hérna var introduced, það var alveg skemmtilegt á þessu hetju. En við höfum ekki séð þessi hetju í próleikjum, sko. Nei. Þeir höfum neitt að pikka þessi hetju. Var svolítið að pikka þarna tímabili, sko. Hvað er það? En sko, gamla það, þegar Miracle var í ótíð. Shit, hvað? Hvað ætlar hann nú að gera þetta lag? Já, burt með hissa. Nærinn að renna aðeins á hann Huskar. Biggs er dauður. Wow. Sjáðu þið snæperinn, hann er bara hérna. Invoker og það er sendirinn í trjánum. Hann vill ekki fara lengra. Ok, mana. Já, bara óþarf að fýta til þess að við ná okkur support. Og Patrón er Mask of Madness. Ég held sko, þetta er bara old school sniper build sko. Ég held að
þeir getur rúlega við leikinn sko. Það er Gyro er náttúrulega bara að bíða eftir því að fá Axe plus Bigabee og eitthvað. Hann er fyrir Axe og SNY sko. Já. Heisi farmar þetta blink. Já, nú er Triangle ekki safe lengur og hann er alveg á Axe, hann disassemblar þetta Dragonlance. Þá fáum við að sjá þetta Real Bigs. Sjá þetta efficiency hérna. Nei, ekki eins og það sko. Ekki 16 damage heldur. Nei, það kemur næst. Þú er búinn að vera að studja þetta? Ég er búinn að vera herma eftir þessu. Það er svolítið lítið cooldown á þessu, ekki? Jó, þeir minguðu cooldown á þessu spell en fækkuðu attackin. Já. Billy level 13. Hann er í fínum málum. Ingmundur nær að dodja hana 2 spella. Cookies! What? Hann var ekki reynsið sko. Hann getur aldrei kastað Hann var með Earthspike sko. Nei, ekki fyrst. Ok, ég veit ekki hvað. Hann var étinn þarna. Þarna var Ingmundur var að leika Herri, en DK er alveg klálega döður sko. Já. Það nær að stoppa Oracle líka. Er hann eitthvað follow? Patrón er low ground. Og Huskar er mættur. Dalalaga getur nú bara að tjekka sig út hérna til smástund. Út með þig. Huskar er að hoppa á það. El Padrón. Þetta var smá comeback þarna hjá... Herri, Ok, orðum þetta var smá þró hjá Ingmundur. ég var í svipari stöðum daginn. Ég var að spila Pango. Ég var hérna niðri. Og þá voru gæðir að fara að ganga mig hér. Og á meðan ég er hérna, þá er Rangar að reyna að klíra einhverja stakk hérna. Og ég þarf að koma á high ground. Ekki lifði. Og snæperinn mættir. Já, gott tornado. Góð kókusnetta. En geta þeir supportuðu, geta þeir gert eitthvað? Nei. Þeir eru allir að koma hérna. Glimmer. Já, en Tóti er dauður sko. Einu, Tóti lifir þetta. Hann dodgar þetta kókosnutustönn, hann eftir smástund. Vel gert, ok. Já, Rangar var sérst að klíra eitthvað stakk hérna. Ég þarf að komast high ground, annars steg ég. Ég fer inn, prokka alls konar shit og tek helmingun á stakkum hans og Rangar var bara rauður út í mig. Þetta var nöðsynlegt sko, til að lifa af. Ok, nú fer Biggi að að snowballa smá í farmi. En hann er ekki nálægt snæpurum held ég. Jú, hann er mjög nálægt honum. Networth. Nei, í Last Hits. Já, núna fær hann í Asja. Það er bara rétt strax og þá byrjar þetta sko. Billy fann ekki að labba inn í Vision bara. Er hann ekki döður, já? Ég veit ekki system. Hann er döður. Hann reyndi health potion hann í smástund. Hann var ekki að gefa nóg mikið. Note to everyone. Level í heal. Það er björg á. Ég held sko að menn væri stundum bara að levela healið á lane'i. Sko, það eru menn sem er að sleppa Maledict. Út af því að þú ert að spila með, þú veist, Gyro sem er ekki að, þú veist, fara í Rocket Barrage. Ef hann væri að fara í Rocket Barrage þá myndir þú kannski maxa Maledict á lane'inu. Hann myndir bara nota hérna eitt stykki homing missile og bara fara beint í Rocket. En hann er ekki að fara að drepa á þessu lane'i. Þá er þessi gaur hérna, viðstáttur ekki að fara að gera neitt með, þú veist, þetta hér. Hann sleppir healinu. Ef hann hefði kannski farið í healið á lane'inu þá hafði þetta kannski verið aðeins auðveldari fyrir Gyro, eða hvað? Já, það getur verið sko. En það er rosalega gaman á viðstáttur. Það er 4 Maledict. Ég veit það. Tóti er náttúrulega pínu grítið þegar hann fyrir support, sko. Þetta er bara einn pæling. Bara einn pæling. Orchid. Já, Orchid var í Víla svolítið síðan. Já, ok. Það er komið Travels núna. Manasing dauðans, það er rétt. En þú veist, þú bara finnir einhverja leiðir hérna. DK er komið með blink sko, þeir geta náð trömmið hérna.
Hvað er follow-upið? Dreamcoil, já. Silence, hann er Orchid í... Nei, já, þetta var bara Trummi. Cookies er að deyja, Sniperinn er eitthvað hérna. Jæja. Sko, ég talaði þetta áðan í matarpásunni að Cookies borðaði 16 pítsu að hann yrði hungur í næsta leik. Borðaði hann heila pítsu sjálfur? Það þarf nú að setja einhverju takmarkinu á þetta. Og það sést, það er bara... Það er einhver þing... Þykist líf kallinum. Hann er eitthvað setna á tökkunum. Hörru, ég er að pissa í mig, þú mátt taka í. En þetta er auðvöldur ross hérna og... Ég veit það ekki. Billy ég ágaglu sem bara synda á patrón. En... Patrón er kannski brektar að deyja. Það er ferskt BKB og Huskar. Og Júls á Ingmundi, þetta er... SNY komið á Gyro og Dragonite að búa til meira. Þetta er hægur döðdagi hérna fyrir Radiantið í þessu staðinu núna. Já, Gyro kom með SNY, Lion er einhvers veginn blink hjá honum, hann fór í Forstaff, ok. Ég misti á þessu. Ég held að drepi Trummi bara líka. Já. Disjóin bæbakkar og inn í dæbakk. Þetta er... X er reyndar að vanur að karja frekar harða leiki, þannig að við sjáum hvað hann getur gert hérna. Hann hefur alveg verið með ýmislegt á herðunum. Eru damage, sem við sáum það Ingmundi fyrir inn hérna. Það eru ekki. Patróni komið á þessu BKB. Nei, Mask of Madness. Hann senkaði BKB-inu sínu svolítið og kláraði Mjölnir og Pike. En sleppum við það. Það er annar PL-leikur í hinu leiknum. Og það er Chromium og PL og þetta lítur út fyrir að þeir séu kannski fara að taka leikinn sko, finnst mér. Það eru Moislæðir á Spiritbreaker, Offlane, Axe, Echo Saber. Spiritbreaker Offlane? Já, ég fílaði þetta. Herri, já, það er bara svoleiðis. Það er það er verið að rúlliðir, það er verið að rúlliðið þá. Júls í gangi. Og það er eitthvað komið kreitt á Byggs núna. Nei, hann er að fara í BKB. Og Pós 4 bara beint í BKB. Ég fílaði þetta er strángheðilegt. Þeir ætla bara að enda hann leik bara. Þeir ætla ekki að tapa þessu. Ok, full duration BKB á Huskar sem með Aegis. Má hann ekki bara vera pínuð bólsi núna? Já, hann er búinn að vera með BKB líka í... Hann er búinn að farma á 2700 gullnaði en á sýnt að taka hann, sko. Kíkjum á þetta. Er ekki Trummi búinn að detta aðeins út úr þessu leik? Jú. Var náttúrulega að lendi því með að þú fórst frá að vera gangaður. Disjóin bæbakkaði og tímið og þetta var svona...
Þeir eru bara riding the high, sko. Þeir eru náttúrulega búin að vinna 4 leiki í röð, þeir eiga þetta sem alveg inni, sko. Ég held að alveg sama hvernig þeir þá eru þeir komnir í úrslit, sko. Ja, þeir eru það, sko. Þannig að... Þannig ekki að fara í sjardið, eða? Nei, á Dalarði, hann er komið með það, ok. Þetta er alveg sem að vera munað að nota það. Patrón hefur gangan. Notar að Malcolm Adres til að hlaupa í burtu, next level play, big brain play. Og núna þurfa þeir að drulla sér, sko. Cavalry's coming. Nei, Patrón bakkaði bara og fór að... Já, já. Það endur líka Puck niður í. Já. Level 19 Puck. Hann er bara næstu að koma með Axe. Ég sé bara ekki hvernig Biggs á að geta gert damage, sko. Það er alveg smá í þetta hérna. Já, ok, sjá hann stóra heila, sko. Gott efficiency þarna. RTC Íslands. En þeir að sækja hérna á tier 2 og nú er spurning að þessi gæi hérna hendi sér bara einhverju villu. Hann er reyndar ekki með Aegis lengur. Misti ég að því? Bara hvarf, sko. Já, ok. Þeir hafa ekkert verið að forsa eitthvað svona að góða hann. Kann hann ekki spila nógu ballsy, eða? Svaka vísa hér í chatinu. Við þurfum eiginlega bara copy pasta. Support dúið hérna reynir að deniða turnin og nice entry og Heisi ætlar eitthvað að refsa hana. Ingi bara gera sitt thing. Ok. BGB að... Býtu. Það er alveg ágætis... Það fá bara DK fyrir Invoker, sko. Og Jesús minn einnisti. Þú veist, hann bara hverfur. Jæra hverfur. Þetta er náttúrulega einn feitur snæper, sko. Já, hann er 6k yfir næsta manni, sko. Og það er lausfélagar hans. Þú voru að koma nær. Ég snýði magnum bara að þér, sko. Býtu hvað? Þetta voru svona. Guðmund almættur. Hvað segir, er þetta eitthvað betra? En já, snæperinn er 6k yfir. Og það er mikið að gerast í tjattinu. Það er nýtt copy pasta hana. Það er bara GG, go next, go finals. Það er ekkert annað í boði hérna. Já, ég held það. Hini getur þá bara að spila annan leik upp á eða breytta sig verið best of 3 og upp á 3. og 4. seti. Já. Það er kannski alltaf leið, sko. En ég held að Gummi vilji örugglega að einhver leysi sig af, sko. Hann er svo, liggur svo á að fara í partí. Hérna notar hann sjardið sitt. Já, hann gerði þetta líka áðan þegar hann var kaulaður, en þetta er náttúrulega Axe coil. Já, þetta er samt, þú veist, hann er kaulaður, já, ég veit ekki, hann er bara rættlíkaður, þá skiptir þetta engu máli. Já, en þú veist, ef hann hefði haldið áfram þá hefði hann bara stönnast. Já, það er rétt. Náður honum það? Já. Var þetta ekki fyrsta BKB-tjartið hjá honum? Call an ambulance, but not for me. Það er bara, þeir eru relentless núna. Heisi með ulti og Biggs. Og Biggs. Heisi, sko. Og Biggs. Erum við að tala um þessi Dragon Age MVP í þessum leik? Þeir eru 20k yfir, þetta er búið, sko. Ég held að þetta bara kolla þetta núna. Já, en er það ekki bara alltaf á Dragon Age-unum? Mér finnst hann bara að vera maðurinn sem make a play. Sérðu hvað þetta er gott að vera með Dragon Age fyrir framann snæper. Þetta er alltaf rugl. Þetta hérna er bara eitthvað decoy, sko. Já. Það er hérna þessi tveir sem er að gera shit. Og Heisi náttúrulega, MVP. Heisi MVP, hann er búinn að tryggja öll göngin. Já. XD.
GG, Ingveldi Kói Victory og þá erum við að tala um það að þessi tvö lið fara bara í úrslit. Já. Tóti, okkur shame á klostið. Tóti er ekki brattur núna. Nei, það var engin pressa á honum, hann mátti alveg tapa þessu leik, þannig að segja sko. Er það ekki taka tvær og Jú, hvað gerist hérna? horfa hérna á þannig aðeins. Má delay, ætlum að athuga stöðun á þeim hérna. Hérna, út í horni og svo þarna út í horni. Nei, já, þarna inni, já.
much more. Invisibility. That's for me. Juggernaut! Dire's bottom tower is under attack. Sun's pale sister upon my lead. Killing spree. Haste. Jæja, sjá. Við erum að horfa á æsispennandi leik, en það er hér staðreind hér með að Trömmi og félagar fara í úrslitamóti Ingmund og Endakallinum og þessi tvö lið hér sem er að spila núna geta breytið sig yfir í bestu 3 og spila upp á 3. og 4. sæti. Ef við viljum, þannig að við ætlum að fara að henda okkur í lobby í sjálfum úrslitaleiknum. En þetta virðist vera æsispennandi leikur.
Jesus Christ sko. Það er bara FPS hjá mér. Rest in peace. Hvað er í gangi? Þetta er mikið í gangi í þessu leik. Holy moly sko. Já, ég held að við vitum allir hvernig þessi leikur fór. Sorry, við verðum að slökkva þessu og enda okkur í lobby hérna. Og þetta er sérst úrslita leikurinn. Best of 3. Nei, takk fyrir unnur. Æja, við smeltum smá hypekast. Kaffi tilbúið og við erum frá detti í best of 3 úrslita leikur. Menn voru mispeppaðir fyrir þessu. Sumir eitthvað að drífa sig sko. Þetta er svolítið leiðilegt þegar við höfum ekki tíma. En mér langar að hafa næsta mót bara á LAN-i einhvers staðar þar sem við bara stjórnum tímanum sjálfið sko. En ég ætla aðeins að ræða við það og segja hvernig hérna... Þeir eru allir vita allir að þetta er best of 3? Já, ég er að tala um sko 3. og 4. seti. Hvort þeir vilja halda áfram eða ekki. Já. Þetta aðeins?
Það er respect bann á Dragon Knightin, skiljanlega. Alltaf verið að brjála í herbúðum minna. Já. Það neita að spila meira. Þannig að það er bara úrslitið núna. Þú sér það að komið respect bann á Dragon Knightin. Pekki 95, hvað er in-game nick? Er þetta núna að gerast? Já, Finals? já, finals bara. Jæja, ok, þá kemur Becky í kasti. Þetta getur líka verið quadcast. Allir hérna. Ég skal fara aðeins aftar. Becky og þeir eru dóms. Hvað er in-game nick, Pekki 95? Það getur ekki spila á móti, sko. Ef þeir eru hættir að spila, þá takið þið bara þriðarsæti. Það er betur en fjórða. Það er betur en fjórða, Já. en það er dálítið leið. En ef þið viljið spila meira í guðunabænum, ég tekið rangt eða eitthvað, ég veit ekki. 5 seconds. Já, ég meina þetta hafi verið bara semi-final í raun. Já. Það var semi-final beint í úrslit. Þetta er reynt. Ég Þetta er ósanngjarnt. Við erum núna uppleið. En klukkan er að vera 10. Þetta er ekki gerlegt, sko. Það meina að lögða. Þetta er... Ég ætti alltaf að spila veitt. Já, hvað sköldu það? Ég þarf að vera komin heim frá 12, sko. Ég er ekki næst. Billy Ember Spirit. Að loks fá að sjá Hrannar Ember Spirit sem allir voru að tala um. Herri, núna getum við kveikt á skjár. Getur ekki kveikt þessu upplega það? Jú, kveiktu bara á honum, það á að vera kveikt á streaminu. Það? Já, ég held það. Herri, horfum á þetta þá. Gerið smá hype. Býtu nú við. Hvað segir ég? Núna er Puck hinum megin. Ég var svona... Hvað spamm er þetta? Já, ég sagði að maður breytir sig í copy-pasta og þeir laust á kallinn. Það er skrifið fólkstur rós. Það er dóta ljóð. Já, Snót, Crystal Maiden. Að ég væri orðin alltaf fríða. Ég mækin myndi ekki hækka neitt, þó ég til annars mætti duga. Þetta er geggjað. Þetta er mjög gott. Hver var það sem kom með þetta fyrst? Steamy Wonder, shout out. Þetta er fannir best sem ég sé, sko. Þetta er geggjað. Steamy. Herri, nú vil ég fá smá öskur, kast, er ekki til það? Öskurkast. Já, mér ætti menni það. Já, mér rétti mönna það. Seconds remain. Já, ég mitt. Og hvað er fyrstileikur, já? Já, fyrstileikur. Það var náttúrulega frekar one-sided leikurinn á þann. El Patrón kallinn hendi sér á snæper og var óstöðvandi. Þú voru að koma nær, sko, þú voru að koma nær. Þau verður bara að hækka í þessu. Vikki þarf bara að halda á mæknum og beinunum að þeim sem er að tala. Heyri skefð mikið rugl eitthvað. Ég er bara að geina endalistuna því ég heyri svo mikið af bakgrunnshljóðum. Þið verður bara að afsaka ef þetta er eitthvað afturrætt hljóðið. Þið má samt alveg gefa feed, sko, ef þetta er alveg hræðilegt. Mér langar svo að geta mæka 2 upp, sko, næst. Já, einmitt, já, þeir spilaði á móti hverju og náttúrulega. Og það var 2-0 fyrir Bingo og Go, nei. Það var bara 1 leikur náttúrulega, það var bara 1-0. Já, þeir voru bara að spila núna. Já. Já, en út af því að þeir unnu sinn leik, þá voru þeir efstir á þessum tímapunkti. Sem einhverju segja að þessi er náttúrulega ósanngjarnt. Það er náttúrulega jújú. Já, ég meina bara, við erum bara hérna rettingum. Já, við höfum ekki tíma í að klára. Menn eru líka bara orðin þreyttir, búin að spila 4-70 mínúna leiki eða eitthvað á móti PL og... Nú vil ég sjá meiri viewers, sko. Þetta gengur ekki. Það þarf að fara að peppa þetta. Þetta er nefnilega úrslit, sko. Og það er, kynna leikmennina, Hamburgot, Biggs, Dalalaða, Cookies, Trömmi, Tóti, Tissue á móti. Ingmundi, Billy, a.k.a. Hrannar. Breki, hvað heitir hann aftur? Fresh Nixon. Fresh Nixon, auðvitað. El Patrón kallinn, a.k.a. Endakallinn, a.k.a. Gjó, a.k.a. Reyður Gæi. Mjög reyður Gæi. Heisi, sem var MVP síðasta leiks með Post 4 Dragon Knight, Sound Gunkin. Já, einmitt. Hlakka til að sjá hann Ember Spirit Hrannar. Já, einmitt, já, Hrannar er komin að Ember, það er nú gaman að sjá. Hann, náttúrulega spilar aðalega þessu held ég.
Já, ég held að sé svona 80%, eitthvað Já, svoleiðis. hann spilar sko, ég man... Sýndu okkur hvernig á að gera þetta. Það er allir að horfa á þig. Já, allir að horfa á þig. Hvernig er stemmaninn fyrir úrslitin? Æðislegur. Ok, þú peppaður? Já, mjög gaman. Gekka, gott að heyra. Það er gaman að þessu sko. Ljómandi gott. Það er alltaf gríðarlega mikið velunarpenningar í húðin. Hérna Íslandi er það leksjum. Já, gerðu það. Þú veist, þú ert líka... gerðu það fyrir. Já, þið eru alltaf saman... Nei, býtum við. Jú. En hann, sko, El Patron kallinn er náttúrulega líka Embersprit player, sko. Þannig að þetta getur náttúrulega... Nei, Rannar segist alltaf spila. Rannar er að fara að spila með Ember. Það er bara illa gert að þeir. Þeir myndu ekki láta hann spila. Það væri það, sko. Það er langt síðan að Gummi spilaði Ember, sko. Hann fór frá Crusader upp í Ark og náðum account, á þessum account á Ember. Og hérna, þú veist... Það er samt ekkert rosalegt afreg fyrir Divine Player, sko. Nei, kannski ekki. Svo kom Tyrkin og skemmdi allt saman. Og það spammaði hann bara ódi í staðinn. Þannig að bara ógeðslega sveittur spilari. En hver er að fara að spila Tidehunter hérna? Yngmundur. Já, hann er búinn að spila offline núna, er það ekki? Hann allavega báðum leikinn mót okkur. Sko, Patron náttúrulega spilaði offline Axe. Já, einmitt. Já, gæti verið. Ég spilaði á móti Patron Tide daginn í pub. Já, í pub? Já. Við lendum á móti bara solo-queue á móti hverjum og við leynum mér á móti hverjum. Og það er ekki gaman? Það var gaman, sko. Hver vann leikinn? Hann nördaðist að countra mig, sko. Hann Lainsfeld segi, sko, setti carryinn sinn á offlineið og fór á móti mér. Og hvað var hann að spila? Hann var Tide og ég var CK. Carryinn var Luna. Það var sniðið, sko. En ok, þarna erum við komin með POS 1 Legion Commander. Eða Bjarka Tide. Þetta er mid-Legion, sko. Já, þetta er spicy. Þetta er mid-Legion, sko. Þetta er Bjarka Tide. Það er það sem þetta er. Já. Þetta er Bjarka Ember. Minna, hann var að láta DK-man virka á þann og hann bara sagði, gefðu mér stóra strengþetju. Sko, POS 4 Tide með Gus level 1 og eitthvað svona, það er svolítið mikið cancer. Já, það er cool mynd, sko. Þannig að það er spurning. Það er náttúrulega cool að geta maxað Gus sem þú getur ekki á core í rauninni. Já, Dalalæðan komin aftur á Hoodwink. Já, íkvörnin. Já, ég var eitthvað peppan á hann, sko. Gulli, þú getur spekkað leikinu ef þú vilt. Þetta fara heim með það? Já, ég er svona... Ok. Já, ég skilji. Takk fyrir... Það er alltaf stikkna hérna, sko. Já, takk fyrir þáttökuna. Já, takk fyrir spilinu. Takk fyrir okkur. Við hendum í svona fljótlega aftur. Algjörlega. Sjáumst bara. Ég kveðja liðið mitt. Já, Bergur, þetta gekk ekki alveg nógu vel. Hvað var að frétta? Af hverju unni ekki þessi leik ekki? Var það draftið eða? Ég veit það ekki alveg. Execution? Já, það var mikið late game, sko, sem við lendum í. Þetta var alltaf close leikjum, sko. Sveittu leikurinn á móti Grómiðufélögum núna á. Já, Jesus. Þetta var alveg... Ég var alveg bara eitthvað stöðandi á lyklaborðið, sko. Já. Spilaði Furion. Var Kjulli Necro í honum? Já. Já. Hérna, já, nei, já, ég held að þetta var svona bara eitthvað... Þú veist, það voru mjög jafnir leikir, sko, það var málið. Þú veist, það er náttúrulega oft, svona þegar leikir eru... Já, þegar maður lendir í þessum löngu leikjum, það er það af því að liðin eru svona vel matchuð, sko. En við bara, já, við vorum ekki að ná að klósa leikjum, sko, það var svona... Mér fannst leikurinn svo mótið El Patron félögum þarna þegar hann var Luna. Það var eitthvað sem þið náðuð ekki að klósa, bara... Já. Við vorum með rosalegt advantage og rústuðu leinunum og svo allt í hennu var hann bara komin inn í leikinn aftur, sko. Já, akkurat. Vitið við, var þetta þegar þið voru með Megagrips? Já, og Enigma og Luna. En þið unnið samt þá? Jú, við unnum hann. Þið unnið hann, já, ok. Bara nailbiter, sko. Já, það var nailbiter. En þið voru samt með advantage sem við fannst þess að það ætti bara að vera að lappa yfir hann, sko. Já, mitt það var þannig, sko. Þannig að það var svolítið mikið svona sem var í gangi á okkur. En ég veit ekki, veist... Vitið, Barfly, ert þú í útlöndum? Hvar ert þú? Exit Danmörk, hann býr í Danmörk. Já, ok. Jú, ok, online mode, það getur alveg vel verið. Það er bara svo gaman að hittast face to face, sko. Það getur alveg hægt að vera með einhverja undanþágur, sko. Leyft mönnum að spila það utan, sko. Við erum fyrir aðgengi. Við erum gott aðgengi, ekki? Ok, Batrider. Yes, maður, ég fíla svona unconventional eitthvað. Þetta er Trummy. Já, þetta er Trummy heit, já, einmitt. Þetta er það. Big Show. Big Show Jugger. Cookies er að fara að spila hann á Bug. Cookies Bug mid á móti
Gumma Legion. Já, en sko það sem ég vil segja um þetta Trömmilið sko er að þeir sko eins og núna, við spilum 2 leikja mútið þeim. Nei. Við spilum 2 mútið þeim, já. Fyrsta voru þeir mér líður eins og þeim hafi gengið mjög vel sko þegar þeir voru að spila eitthvað svona 3 carry sko, eða þú veist, þeir voru með eitthvað svona Weaver. Já. Weaver Spectre, já. Pickver, ég veit ekki, kannski voru þeir bara með lilla line-up eða eitthvað, en þeir voru með meira eitthvað execution sko. Það kemur 5th pick CK. Já, þetta er offlane. Nei, betur, Carry CK? Já, þetta getur verið bara Carry CK. Já, þetta er Carry CK. Já, allavega, ég ætla að segja bara með það lið sko. Þeir stóðu sér mjög vel í að svona, þú veist, vera með marga carrya sko. Sterklega eins og marga carrya, en við sjáum til. Þetta er Arena. Við veitum allir hvernig þetta CK-dot virkar. Einhver pekar CK og allir fara bara að fela sig sko. Viewers í Stockholm sem þau samfallið við Vikaklikk. Nú skal þú útskýra þig Helgi, ég veit ekkert hvað þú ert að segja. Stockholm syndrom. Sko banter er banter Helgi, ég veit ekki hvað þú ert að... Já, ég veit hvað Arena er sko, þeir ætlaðu að opna í sumar, það er búið að fresta því svolítið. En það eru þess að 2 staðir að opna, það er Arena og svo er heimavöllur sem er niður í miðbæ. Já. Það er hella rými þar. Já. Það er gamla veislurými sem var undir bónus og nú þessum krónana. Já. Ég er búinn að kíkja hérna inn sko og þetta er alveg freka cool. Já, ok. Þannig að þeir eru kannski ekki að vinna svona staðsendingulega síðan. Arena verður með þennan broadcasting, bara allt seti sko. Þannig að við sjáum til hvernig það gengur. Ríkuleg grafíks á þessum pakk. Er ég að pressa svo mikið á þér? Ég veit ekki hvað það er að tala um sko. Já. Sko minn maður Hrannar, hann var uppáhaldsspilari minn, hann spila Visage. Já, já. Það spilar enginn Visage. Hrannar er náttúrulega mjög skemmtileg spilari sko. Hann líka spilar, hann er með sínar hetju sko. Mér finnst alltaf gaman að sjá það. En af hverju er Hrannar að koma svona sent upp á yfirborðið hjá mér? Af hverju veit ég ekki hver það var? Náttúrulega hét eitthvað annað en Billy sko. Það er náttúrulega fyrsti punktur. Hann heitir Hrannar sko, þú veist, hann kallar sig Hrannar. Já, Nicky hans var, já. Hann hét eitthvað, býtu nú við. Kannast örugglega við hann úr innhásum og hinu Nickinu sko. Já. Hvaða, nú veit ég ekki hvað Nick það er. Ég man ekki alveg hvað hann hét. Ég skora á Consequence til að skrá sig á næsta mót í guðna bænum. Er Consequence ekki að hlusta? Nei, Consequence þurfist ekki vera hérna á svæðinu. Skora á Són Sæl. Són Sæl. Són Sælan. Sonurinn Ég skora á Sætur Kjörn. Lagarfljótsormurinn. Já, býttu nú við. Ég heldur ekki þessum ég... Hann er mynd á snáki, eða þú veist, Olmi. Er hann í mengi með Consequence og félaginu? Já, þeir eru allir vinnir sko. Hver eru fleiri í þessum vinnahóp? Bara þeir 3 held ég. Bara þeir 2? Nei, Breki líka. Frestinsson, já. Ég muni að ég er með bífi Breka. Nú? Þegar einu sinni var ég að auglýsa eftir 5. leikmanni á Reykjavík. Já. Og hann kom inn á Discord, sá röngin okkar og sagði noobs to be honest og svo fór hann. Nei, það var Robert. Var það Consequence? Já. Það var Consequence. Breki myndi aldrei gera það. Nei, en ég fekk Frestinsson kom reyndar einu sinni úr Reykjavík og spilaði með okkur, þannig að hann er good guy sko. Já, einmitt. Breki er svo blíður sko. Ég og Robert erum að fara að berjast. Noobs to be honest, sagði hann og fór. Já, hann er á svörtum lista, já. Svörtum lista? Nei, ég er að djóka. Ég sagði þetta líka, hann tók þátt í einhverju móti hérna, ég ger ekki neitt. Það er bara eins og einhver veimiltíta. Ég er hissa. Það er last hits, ok, þið verður að halda mér á tánum minna. Og þetta er Hypecast, þetta er úrslit best of 3 mid-matchup cookies á móti El Patron. Ég hef spilað þetta matchup á móti El Patron hérna á Ground Zero. Já, ok. Og ég skal segja ykkur það að þetta var fucking helvíti á jörð. Ég gat ekkert gert, ekki neitt. Hann rústaði mér á linnu og hann beil eftir mér allstaðar með blinkdagir og bara ef ég kom einhver staðar inn þá dúlaði mér og draf mér. Og hann rústaði mér. Kann að spila sér því sko. Já. Mista reynskipinu og vista á Evan. Það er svona maður að næja því. Þetta er Batrider offlane. Sko ég hef spilað sem hetju og mér finnst mjög erfitt að leyna með henni. Já. Þetta er... En ég vildi að ég væri góður með Batrider. Þetta er svolítið góð, það er svona skemmtileg hetja.
Og mjög skemmtileg cosmetics á henni líka. Já. Ég er með ugluna hvítu. Já, það. Já. Cookies er með flestlega slutlu fyrir mig. Hvað er hérna, já, en af hverju er hann að nota þetta núna? Er hann með þetta fyrir reynskripi næsta? Hann mistar reynskripunum á hann, sko. Cookies? Já, veist það. Hann er með nýju. Er menn ekki bara leiðilegt til þess að ná reynskripunum? Jú, það er pælingin, sko. Ein pæling. En þú veist, já, en alltaf málið með þetta midda mér að þú veist, þetta er... Ég náði first plot, sáðu þetta? Já, ég veit ekki alveg hvað gerir það, en change eitthvað. Þú veist, það er skemmtilegt að sjá þá saman, strákarnir, bara eitthvað. Já, þetta eru félagarnir, líka Safe Lane Ember, við fíla það. Já, það er cool, sko. Mér finnst þetta miklu algengari á high-level spilurum heldur en svona mid to low-level spilurum, ranglega séð. En hvaða build er Jugger að fara í svona leik? Er hann að fara eitthvað svona Crazy Battle fyrir þetta með það? Hann er örglega ekki verið Battle Fury. Nei, hann fyrir Maelstrom. Ég myndi alveg halda að hann færi... Hann er búinn að queue upp Maelstrom. Já, það, já, ok. Var að sjá hvort hann myndi fara í Radiance buildið sitt, sko. Já. Út á travel og eitthvað svona dæmi. Nei, hann er farin að rössa Radiance. Viðurkennir sjálfur að það sé dog-like og það sé ekki gott, en samt gerir hann það. Biggi þráir bara að gera eitthvað svona unconventional, held ég. Ok, þetta er flott, þetta átt að gera. Cookies standi sig vel á þessu leiðinni. Hann standi betur en ég á móti Elbadrón. Er búið að kveika streaminu hérna, eða? Ok. Þetta er samt, er þetta ekki erfitt fyrir Juggerinn? Jú, örugglega, þú veist, út með... Ég er náttúrulega bara, þú veist, þetta safe lane dæmi. Það eina sem skiptir máli í þessum pants er hvort það kampið þessu blokkar eða ekki. Þú veist, ef annar supportin er hann á pull og hinn ekki, þá er það bara, þú veist, þá er hann hérna. Æ, djöfulli. Ég mistaði þessu. Já. Tremmi drepar hann hérna. Þetta er erfitt. En Breki er að pulla okkur svona dæmi og meðan þá góða er á hann. Þetta er svona áhverð tókuna því ég held að, þú veist, batterið Ember er mjög batterið favored, en alltaf, þú veist, með þetta purge frá hann að... Þú er með purge, þannig að þú ert ekki að maxa shieldin. Nei, ég býst ekki við því. Nei. Það er líka oft. Ok, þeir gera svo mikið damage núna bara út af þessu gussi, sko. Já. Ég held að Biggs ætti ekkert að vera að deyja hérna úr bólunum, sko, hann er alltaf með healið. Já, doppel heal náttúrulega. Já. Þú heal. En af hverju tekur Tide Kraken Shell? Er hann ekki bara að fara hérna í 2 í guss? Ég held það. Hann er náttúrulega ekki að tanka hann í creeps. Nei, mitt. Unconventional að spila Tide 4. Vissulega. Já, en þeir eru svona aðeins, sko, að fylla við sig eftir að hafa gengið vel með post 4 Dragonite. Já, já. Þannig að, en það er ekkert verra að vera með post 4 gæja sem getur bara rafið sig, skilju. Nei, alveg. Þannig að það er skemmtilega við hennar leik, sko, að það virkt, þú veist, þú getur látið hlutur að virka. En þið hjálpum mér að fylgjast með svo að missa mikið fleiri killum. Tidehunter er svona frekar low en hann er hérna bara eitthvað að chilla. Hann ætlar að fara í Soul Ring. Ég held að ætti enginn að deyja þessu botlinu, sko. Það er bara spurning hver, þú veist. Hver gerir mistök. Já. Það, þú veist. Já, einmitt. Uppi. Það er ok. Það var spart bara að vera á vittum stað. Það var að góða borg. Dodge er hérna. Karriðarnir báðum meginn eru fyrir eitthvað sköft. Þeir eru með 16 og 17 lastir. Já. Biggs, já, bara út með þig. Og það er heal. 2 level í heal. Frekar góðum málum. Og þeir eru að detta hérna í level 6. Þú veist, Cookies er ekkert að fara að drepa solo. Nei. Right click puck í þessum leik, eru þið sammála því? Það er ekki bara í Maelstrom og Orb talentum? Nei, fyrir ekki face shift attack. Það er náttúrulega fyrir alltaf í right clickandi, sko. Já, mér finnst það svolítið næs, sko. Já, mér finnst það betra eiginlega, sko. Eða, þú veist, ég held að þetta var svo næs að þú veist, hitting gear er ennþá sama stökkum. Þetta stönn var rugl. Þetta var svo mikið max og reynd, sko. Já, en hérna nefnir puckin, sko, þú gerir, þú veist, hitting gear er einnig nákvæmlega sama, skilur við. Hún stunnar og initiator og eitthvað, en það bara, þetta lagar svo mikið damage problem. Eða þú veist, þú ert ekki með damage problems með þessu buildi. Þú náttúrulega getur ekki farið í eitthvað svona BKB lockdown. Hann vill halda henni lágum svo að hann getur ekki bara eitthvað dúlað hann og drifað hann, sko. Poppar health potion. Fær haste-rún. Hann fær haste-rún. Hann er náttúrulega gæði sem að vilja út til það, sko. Aha, fylgist með honum. Hann er alltaf topp og hvern vilja þeir taka? Vilja þeir taka bat? Það er mjög skrítið. Þannig að þeir eru ekki með vision á þetta. Gott rotation.
Mjög gott. Drömmið vilja fá hann. Þetta var tæft en... Það var nippinu. Og Cookies kemur inn. Þeir eru ekki með nóg til þess að drepa reytina. Hann á ekkert mana heldur sko. Hann getur face-shiftað. Hann er góður. Náður eitthvað refson billið hérna. Hann er ekki komið level 6, hann er með health potion. Nei, ekkert svo leiðis. Svona nokkuð jaft hingað til en hann tekur 2 rúna en það getur vont. Þetta var sárt. Hvað iteminn hann var í hérna? Maelstrom á alla. Hann ekki fara í fyrst power threads eða eitthvað svona. Face boots. Það var í face, já. Er einhver rök fyrir því að fara frekar í power threads og safe lane frekar en face boots eða ertu bara að spá í moment speed út á fire remnant eða? Ég myndi bara fara í travel sko. Já. Það var einhver tímapunum sem Emperor fór í threads sko en það verðist ekki alveg vera... Það var tímapunktinu þegar þeir fóru í threads örn og bara beinti í hérna stóra örnið. Já. Það var bara safe lane Ember bara með 1800 hitpunta á 15 mínútu og bara... Ég veit. Heisi hann að hóta þeim yfirleitt hérna. Hann held að það náðu að drepa tissjúin sko, það er eitthvað sem er að deyja þessu bollinni. Já. Þeir eru með pose 5 hérna með golem og eitthvað, það er eitthvað mjög gott. Ember er komin í jungle, Fresh Nixon er að fara í base. Hver er að deyja næst? Embern er frekar low í það. Já, ef hann fer á nálatunum skilur, hann getur notað not flame break, en er hann með... Já, hann er með remnant og eitthvað. Það ætti ekkert að vera hérna sko. Hann er með ekkert regen. Byrju, nú kemur regen hans. Já, en ég meina, hann á hvað, 2 spells? Já, max. Hann vildi... Já, ok. Þeir náðu samt ekki að gera mikið meira en þetta. Hann er búinn að nota ulti. Já, kemur aftur inn, hann er búinn með allt mana sitt hérna. Já, vel gert, gott rotation og komið 20 dual victory. Og þetta er að góða við Legion mid. Þú getur bara svolítið snowballað ef þú spila rétt úr þínum kortum eða spilum. Play cards right. Og á meðan er CK að fríforma. Já, þú vilt það ekki. Þetta er Ingmundur. Já. Komið með armlet. Hann fer alltaf í armlet. Já, hann fer no boots into armlet. Þetta er náttúrulega mest svona hæsta DPS-ætti með AOK og svona eitt. Já, nei, heyrðu anskotin. Undir tjörn með vinnur. Hann er ekki með remnant. Já, hann á eitt remnant og hann er með stick sko. Já, hann hefði þetta poppaði. Hann er bara að beita hann inn. Hvar er? Eða ekki. Hann hefði bara þetta poppa vöndurum og fara... Hann var ekki með aktiv remnant minnst það hérna. Jú, hann var með remnant á... Já, hann var með remnant hér? Nei. Á leininu, tjekka þér. Já, þarna? Já, ok. Það var hér bara að poppa vönd, fara... Ó, ég skil. En ok, bara, mistök. Ok. Happens. Já, það er spurning sko, það sem er náttúrulega erfitt við þetta Seagate út sem að við hérna lendum nú svo mikið á þann að hérna fólk verður svo rugglað sko þegar að þetta Axe er komið því að hann er rosalega góður að microa, þetta er svona mindgame sko, hann er ekki bara að eikleika illusionin sko. Nei. Þannig að það er svona, þá er rosa mikið potential að fólk fara að missa spells og einhvern veginn. Sjáu þið þennan mjög low double damage á Legion, Ember, tekur út Warlock, en hann ætla bara að labba í burtu hérna. Það er mjög gott svona... Hann er með duel samt sko, hann er með duel og double damage, alveg smá viðbót. Þetta er mikið skaði, en hann dauði strax aftur. Já, byrju. Já, þetta var flott hjá hann, þetta var mjög flott. Kasta remnantinu með hann í slötu fyrst, það er sko. Ég kenni hann til að puck sem er ekki vel. Vá! Þetta var gott dodge hérna hjá Cookies. Og þá er Biggs komin í happy place. Já. Heisi hérna stendur bara á leininu aðeins að fá smá XP.
Hann er ekki ennþá komið með 6 sko, þannig að hann er alveg sáttur með þetta líka og fær solo XP. Ég hef með langkasta grípskorið. Þetta er svakalega mikið. 82 last hits. Hann er mjög rosalega, já, Yngvi sko... En Hrannar er í vondum málum sko. Hann er verið pínu passiv greinlega, ég veit ekki. Já. Hann er ekki farið hardcarry build vantarlega. Hann þarf það ekki, eða þú veist. En hann þarf þess ekki út af því að þessi gæi hérna er að pikka upp. Já, hann er með 2 mjög sterka scaling core sko. Hann þarf ekki að vera super farmed. Hann þarf bara að vera elusive, þannig að þetta er bara að fara í Axe og Jules eða eitthvað svona... Já, maður sér... Það er að fara að vera nóg fyrir hann að mæta bara í fights og kasta spells, þú veist, í þó nokkuð tíma sko. Þannig að ég hef ekkert mikla áhyggjur á honum sko. En já, það er mjög gott svona momentum í gangi hérna hjá Dyer sko. Þeir hljóta að fara að hendi smoke núna á Ravage bara. Já, þeir eru með mjög skýrt svona sko, þú veist, það eina sem þeir þurfa að gera er bara að hlaupa á það með Legion. Og ef Legion er að fá 2 victories þá... Þeir eru með gott advantage núna bara út á þessu Ravage, þannig að þeir ættu kannski bara að grúpa upp og þú veist, taka mid-turnin og bara hóta þeim síðan eða þeir defenda. Smókaði bak við CK. Já, þeir eru að pusha topp hérna, Trummi, Tóti Tissue. Þeir eru ekki með mesta tower damage þessi þrenna hérna. Já. En það er búið að fortifæja uppi. Þetta er einhvern veginn. Og hann bara meltar hérna sko. Já, hann blinkaði fyrir aftan hann sko. Ég veit ekki hvort það sé sko meðvitað play en... Já. Nei, ég veit ekki. Og þeir þetta defa top. Þetta er bara win-win fyrir þá sko. Observerboard var hann innan. Já, þetta var... Það er klauvalegt. Nei, það er sentry. Já, einmitt. Ó, ok. Gott sentry maður. Ravage notað. Það tengjar Trummi. Hann er mjög hraður, hann er mjög hraður. What the, wow. Golem upp á. Golem upp á. En það er hérna einn reiður hestur mættur. En nú er hann í klandri. Hann er ekki búinn að dodga þetta mikið. Jú, hann er með, já. Ó, þeir eru með fucking órekkur sko. Ég held að hann sé samt að vera að deyja þetta. Nú vissi hann lært átt. Já, þessi Hann er döður maður. En ok. Á, kliffum hann bara til öryggis. Já, gólinum hans stóð það. Þeir voru að hlæða sem gólum hann eða hvað? Það getur verið. Út og travel á Battlefighter. Það er stilin svona? Já, það er, ég ætla að fá mér líka. Sko, Tóti er búinn að vera að sulla svolítið, ég held að hann sé bara orðum til mjög kenndur sko, þannig að hann hittir ekki spellunum sín. Já, ég ætla að fá mér bjór líka. Já, gjörðu það. Uno. Og Biggs er að koma með smá comeback inn í hann leik. Hvernig er networkið? Það er alveg mikilvægur núna. Einmitt. Hæsta network, fílaði þetta. Veitu, var hann að nota þetta? Nei. Hann langar í hann næri. Ó, hann næri sig. Bara. Hann langar meira, en Hrannar eru að búa með mana sitt. Þetta var skítugt, það var bara eins og hann væri komið Eðurlands. Já, ég sá það. Maður held að Moisa var mættina. Já, einmitt, tjekka sig. Já. Shoutout á Moisa Eðurlands. Trummi bara, Gjói bara með þetta bildin. Frumkvöðl, já. Gjói bara með eitthvað handicap. Herru, flott. Dreamcoil á 2. En, hvað náðu þeir að gera? Ekki neitt nákvæmlega. Tóti mættur. Það er dúel og þetta er annar dúel. Hann næri þess ekki. Hann var það ekki. En Kúkis er döður. Biggs og Trummi verða að fara að clean upp crewið sko, let's go. Tóti deyr ekki. Tóti bæbakkar eða? Þeir verða að ná Ember, nei. Hann átti remnandan uppi. Það er ekki einhvers og vel að vera með flöskum? Ertu ekki með lykil? Ég er bara kannið í það. Lánaði mér bara Powerade-flöskuna. Nei, ég bara að gera... Þessa? Já. Þess, takk að gera. Ég er ekki mikill lyklamaður með þetta. Nei, ég kann ekki gera lykil þetta núna. Einu sinni var ég að vinna á skemmtistað. Ó, shit, ég held að það var að sulla henni út um allt. Þetta er bara gólfið bara.
Herðu, þarna Dave... Lasso! Æjá! Þannig er hann... Er þú eða? Já. Cookies var Þú vilt ekki blinka inn eða orba hérna inn og lítið koma þér. Þetta er svona frekar óhefnilegt. Hann er að fá þetta bara eina gefins sem 60 dual-victory damage. Já, Radiant þarf að passa þetta. Hann má ekki bolta mikið meira en þetta, sko. Nei. Hann fyrir Deso. Hann ætla bara að snowballa eins og mofo. Já, þetta er... Einn af ykkur hljómar sem séu frá Kjartarsson. Ég ætla ekki að skoða þessi, hef þú... Er það ég? En hérna, hvað er Biggs komið með? Hann er væntanlega komið með Maelstrom. Yasha. Fer hann bara í SNY eða fer hann í Manta? Ég veit það ekki. Manta er af sér Chains náttúrulega, það er nú frekar næs. Rannar tekur farmið af hissa. Verð þú ekki að farma mitt kamp, push 4 Tidehunter. Hann vil fara að nota þetta. Já, Tidehunter er ekki jafn ríkur eins og Dragonite var. Nei, ég er samt fíla þetta, skilur. Þeir eru bara með eitthvað svona hetju sem getur verið með mikið impact. Það er bara levels. Það getur náttúrulega bara fengið initiation frá Joe bara í duel og sem bara hafa þetta til að verja hann, sko. Já, ég fylgdi að Deso pick up, sko. Er það góð? Ok, cookies! Þetta var fallegt. Vel gert þetta, maður. Þegar gott turnaround, kemur Avits. Þegar og Joe. Hann dúlar. Dúlar, hann er með... Byttu nú við. Ok, hann er farin að Byttu nú við. Retsulogin. Hann lifir. Hann lifir. Hann gæti ekki lamið á með hennar dóti frá Oracle á sér. Wow! Hann náði að fucking face-shifta og þarna gerir Tóti gott mót og hendir í góðan gólum hana. Þetta var rándýrt. Mjög óöfnilegt fyrir lítinn, sko. Hann var hann í trjánum akkur, náði... From rags to riches, from the cliffs. Já, og ekki bara face-shifta hann, heldur svona að silensa hann í burtu. Það er mitt. Þannig að meðan þá er þessi maður að farma Axinn. Ef hún er ekki þessu fyrsta hoppi á backinn, þá er það svolítið búið spil. Ég veit það. En Cookies er aftur komin inn í leikinn, sko. Sjáu þið Cookies, hann er að fyrir Maelstrom líka. Það er allir að fyrir Maelstrom. Hann fer ekki Witchblade. Nei, ég held að hann hafi farið bara þetta, ég held að hann sé bara með svona auto-Q á þetta item sem hann spilaði hérna, sko. Já, og síðan er sko, ef að Trummi sér hvað hann er að Q-a, þá lagar hann. Já, við erum búin að fá fregnir um það, sko. Já. Þannig að þetta lítur að vera ok-að. Cookies er búin að standa sér helviti vel í þessu móti. Já. En hann er alltaf með sterkan offlane með sig sem að þú veist, það endar oft þannig að Cookies fer bara í svona smá playmaker ról en scale kannski ekki til alveg svakalega en þá kemur Ingmundur og tekur við keflinu og hann tekur aldrei við keflinu, hann er ólíka hetja. Offlane er að diktata pace-ið og svona. Já. Ég veit. Og þeir eru náttúrulega búin að vera greedy offlanerarnir, það er að segja Immortal-spilararnir. Já, og þeir hafa komast upp með það. Og það var kannski spilað eins og Position 2 í rauninni. Það kæmi nú ekkert óvart ef við segjum bara Axorus á Tóta. Ax inn í Refresher. Það kæmi nú ekkert óvart, sko. Hann er gæðin sem spilar Wind fjarka og fer Brown Boots inn í Naked Boots inn í MKB. Það er enda að kemur mér svolítið óvart því ég veit ekki hvernig hann á að fá farmið í það. Nei, við erum að tala um kannski 35 MKB eftir að deyja 10 sinum. Ég held að þetta dót hafi verið nerfa, ég man að þetta var smá meta þannig að þegar Wii hafi byrjað að gera þetta á millinu, fara bara Brown Boots MKB og mætti með þetta átrymmyndum eða eitthvað. Já, þeir nerfuðu bæði MKB og Windranger, sko. Já, ég veit. Já, hún var nerfuð líka, já. Mér minnir það eftir þetta, en þarna var þetta eitthvað duel, já. Það var duel vinna á Tóta. Það færðist fjær í fressendum. Hansans, VSN. Það er vitt, svo raka mann. Já, gott. Svo er... Við hlutum við að fara bara inn á liðina hjá óvinnum og mega eitthvað svona breyst. Er Sjardin að fara liðinni hérna? Hann er bara alveg óhættur, er ekkert hrættur. Hann er að fara Sjardin í... Ó, Jesus Christ, maður. Connectar ekki á Jugger. Út með þessi, El Padrón. Nei, segir Cookies. Jesus, ég þarf að laga þetta edgebann. Nei, ég held að hann var að fá... Ég var að fara Deso, já. Hann fyrir vantilega í Sjard næst.
Þannig að þú fær BKB pressi attack. Stjarnan er mjög gott sko, það er náttúrulega ein Aki á móti þeim eða 2, já. En allir mjög low armor svona kastir hetjur sko. Enginn að fara að byggja eitthvað, þú veist, mech eða eitthvað. Nei, en 1000 kall í Axe á... Já. Æjæjæj. Nei, blessaðir! Við erum alltaf going núna. Fusion og Binski mætir. Það er verið að streyma þessu hérna hinum minn. Leikur 1 í bestu 3. Já, ég hefði ekkert betra að gera, þá get ég bara kíkt yfir að Ground Zero og það er að streyma þessu hérna í Elko setustofunni. Wannabe er mættur. Wannabe mættur. Wannabe chat. Munið bara að hafa kveikt á streaminu heima hjá okkur ef þið farið. Já. Bífa þessu tölu upp hérna, hvað er að sjá? 35 viewers, koma svo. Beint á fjölskylduchatin með það. 70 sekundur í ulti hjá Tidehunter. Sjáu þið að Ember er að fara í Jules. Ég er mjög hrifinn af því. Já. Og hann er að fara í Axe. Hvað? Við hugsaum bara eins fyrir hannar. Já, hann veit að Yngvi það feitur sko, hann tekur við damage. En hvað er Biggs? Hann fyrir Sancheza. Og beintin í Axe. Já. Þurfum við að sjá eitthvað meira clear, eitthvað illusion clear eða? Þú veist, ég hefði alveg verið til að sjá hann fara í bandfugli sko. Mér finnst þetta alveg vera leikur í það. Já. Bara púst út, af því að þú veist, málið líka er að þú veist, það sem, það er náttúrulega, ok, gott ég að drepa illusionuna. En það sem að Seagame líka bara að gera er að bara pusha inn öllum leinunum. Já, einmitt, já. Valkyrie er náttúrulega svo gott wave clear sko. Já, en Maelstrom er það líka sko. Já. Í wave clearinu. Já, en þú veist, þetta er náttúrulega bara... Það er bara 3 högg eða eitthvað, Jokerinn hann lemur líka ógeðslega hratt og... Já. En mitt hann bara, þú verður með Valkyrie út í leikinn sko. Axe komið á Yngmund, vill hann líka bara poppa þetta strax og byrja að farma? Já, það er spurning. Er það málið? Er það playið? Bara poppa þessu og byrja að farma með öll millónum? Bara púsa öllum lanes? Ef þú ert ekki að fæta, það er svo low cooldown á þessu. Þú veist, það er bara 75 sekundar cooldown. En starfar ekkert carryið? Hvað sér þið? Starfar ekki carryið og middiðin ef þú ert... Jú, hann segir þeim kannski bara nú fætið þið. Nei, en samt ekki endilega sko, því það sem þú getur náttúrulega gert með þessum illusions er að þú getur tekið mjög unsafe farm. Já, enemy jungle, enemy triangle. Top skilur þið þegar þetta er búið að pushast alveg á turninum. Þegar þú bendir þarna, þá er þetta staðurinn sem ég dey oftast á. Já, það var bara akkurat það. Það er smoke action. Haha, þetta er bara eins og Yngmundur er femstur í farabrótiðina. Poppar smókinn, þið veit á honum. Bítu. Ravage. Það er svo mikið í gangi hérna. Seagate dauður, Hazy dauður. Mjög gott, já. Gott ulti, en Oracle nær að ulta El Patron. Hrannar er orðinn svolítið low, en hann er einn og hann dúlar Jugger. Og hann deyr. Þetta er fucking, wow, þetta er huge fyrir Radiant. Þarna náðu þeir algjörlega að klíra Seagate illusionuna bara. Og þetta? Að nú leiðinni. Þetta var góður golem. Notaði hann hérna Fatal Bonds? Já, ég held að það hafi örugglega verið Warlock byggi hann að náttúrulega bara setur poppunar Fatal Bonds á Seagate og hann... Tóti var bara eitthvað pretendaðan á hann þegar hann kliffaði golemið sín. Paid actor. En þetta var samt move hjá Cookies líka. Þetta var geðveikt dodge hjá honum. Hann dodgar. Og silence upp Þetta var lucky dodge sko. Var hann ekki að fara góða á high-groundi? Er þetta ekki bara eitthvað reflex, eitthvað svona? Já, jú, ég veit ekki. Þetta virkaði, þetta var gott í rauninni sko. En ef það hefði... Hvað er að BKB og Trummi kannski næst eða? Eða blinkan í Emberin skilur change eða dualið eða eitthvað sko. Hann fór í Shardin, Flamebreak. Causes Flamebreak to have 2 charges and apply a sticky napalm charge on impact. Hann clearar illusion hratt sko. Herruði? Þetta er vel, Já, hann er döður. Þetta er það sem að Patrón gerir á sér hetju, hann stólkar mann svolítið. Hvaða illu? Já, herðu auðvitað, þetta var bara Seagate illu. Já, sniðugt. Big brain play, nú er hérna mættur hérna. Þetta er næstu því samt að hann missir eitt högg sko í animation, þannig að maður er svona herða orðið. Já, ég skil. En hann fær 2-3 frá illuinu. Já, ég veit sko. Og hvað gerir það jafn mikið damage? 100% damage.
100%. Þannig að þetta er 100% sko base. Já. En 300% fara þú. Erum við? Já, það er búið að setja hljóðið á hana fyrir aftur. Já, þá erum við að fara á feedback, er það ekki? Sæli boys, nei. Nei, ok. Þetta heyrist nú ekki það mikið. Þetta er condenser mic. Hann píkar ekki svona mikið upp. Mjög gott. Hvað er næst á Seagay, Bergur? Já. Moonshot? Nei. AC. BKB. Já, góð spurning. BKB kannski. Já, ég held að BKB sé líklega málið sko. Þetta er náttúrulega rosalega farm á 26 mínútur sko. Ulti notaði nú að farma Pussy Lanes eða hvað? Sendir hérna. Hvað gerir hann með Ultinu? Já, ég veit, hann sendir, hann er að fara að senda núna til dæmis 2 inn niður leini, 1 í Woods sem farmar hér. báða kampana og fer síðan sjálfur að farma safely. Þá er hann í raun að farma allt þetta hérna. Hann er að farma með Legion í lóðinu á toppleinu. Já, ég veit, þannig að þetta er svo mikið. Sjáum bara hvað nær mikið með þessu, þetta er 100% damage. Og þó að hann sko náði ekki að drepa all creepin, þá var hann samt að... En hann rockar ekki deso með þessu. Þú veist, fekk 2 creep þarna bara. Já, ég veit, og fekk kamp niðri, pussaði bóðinni. Þetta er rosalega farm sko. En þið sáu hvað hann var fljótur að drepast hann aðan. Ef þið sko, þetta var náttúrulega bara... Málið með þessu heiti, þú þarft að outplaya hérna sko til að... Af því ef þú svona mistegur þig, þá geta þær drepið þig. Hann er ekki ótrúlegur sko. En þið sjáum það að við erum að tala um þetta er mjög flott farm á Seagay og Jugger er outfarman með 1500 gullum. Já, einmitt. Biggie er búinn að standa sér svakalega í þessu karriróli. Já, heldur betur. Hann er 6-0. Og hann er að fara í Lincoln's Fair. 120 dual victory damage og hann er bara að stólka Trummy hérna. Já, einmitt. Þetta er það sem hann gerir, maðurinn. Þetta er sem ég er hræddur við þegar ég spila mót honum. Já. Hann finnur þetta á sér, Trummy finnur þetta á sér. Hann sér hann átt að byrja að setja... Þetta er gott. Ég vil liður Trummy Nei, Ólum átt segja. Það er lapp í burtu. Þannig að meðan hann er búinn að vera í djöngur svolítið. En það er eitthvað að gerast hérna. Trummy kemst í burtu og þeir disengagea og þeir sjá náttúrulega bara að CK er búinn að nota ultið sitt. Og þetta duration er alveg ágætt sko. Ég veit þetta núna. Þetta nú er... Hálf mínúnda. Það var crucial. Blink í burtu þarna. Og þeir geta að re-engagea hérna til smástund. Þá verður ekki, CK er ekki með ultið sitt. Trummy að fara í E-Blade. En sérðu þetta? Þetta er alveg að koma online aftur sko. Þannig að þeir þurfa að drífa sig. En Heisi er með Ravage, þannig að hann getur alveg hægt aðeins á þeim. En Biggs þarf að vera fljótur á takkanum. Það er svo sem ekki erfiðast í heimi að dodgea Ravage þegar þetta kemur svona hægt á því sko. Trummy Big Brain... What the hell? Drunk Finger. Tóti! Já, þetta var nú eitthvað hérna. Tip, segir hann. 1,+ sko. Já, Tissjóðan er búinn með ansi marga hérna. Alla malla. Satana bergali. Það þarf einhver að færa Total Vasklas. Nei. Og svo tegir hann hérna, fítar El Patron. Æj, sko. Móðis að þú voru að taka þetta á þig, færið honum Vasklas. Já. Vasklas og Warlockin hérna. Það er... Inn í Officers Club. Blink Axe. Þetta er stórt. Já, það er mitt. Já, þetta er Trummy, fyrstu við. Já, hann hefur stoppað hitt af. Já, ég veit þannig sem... Hvað ætla hann að fara í Maelstrom eða ekki? Já, minnst eitthvað Lincoln's Blag, ég veit ekki eitthvað... Burt með gæruna! Já. Hún döður í 80 sekundur. Flott gang. Þeir náttúrulega eru svolítið svona... Þú veist, akkurat núna, sko, Ingvar er að byggja AC sem er náttúrulega svona, það er smá líka objective item, sko. Já. Þú veist, þá er þetta... Já, þú ert að fara að berja þessar byggingar. Já. Af því eins og þeir eru núna, þeir með Legion sem er sko með 3 item sem eru bara til að ganga. Ekkert BKB, Hann fór í mestunum þannig. En það fer í face-shift attack líka. Já. Það má svo smáli. Pissupása. Já, gjó. Hann má pissa eins og hann vill. Hérna, já. Ég má ekki drakka bjór því ég spila Dota sko. Ég er... Þetta er öðruvinnu bara, ekki?
Já, rauðinni er betra. Já. Fram í eitthvað fíbla sport. En veit þið hvað aðtrykki á móti sem CK er? Hvað? Sko þegar þú spila á móti þessu, það er, og þetta er náttúrulega sko lykillinn að mörgu í Dota, er að horfa bara á mínimapið. Þú sérð alltaf, þú sérð alltaf bara, hann er, hvað er hann núna, bleikur, þú veist. Það kemur ykkur hetinn í leinið og ef hann er bleik, þá er það illusion. Já. Hvernig töggla maður, þú veist, vision sikkur með við? Þú gerir það í... Maður getur ekki gert það hérna, Nei, þetta við erum... Þú getur ekki, þú veit að... Jú, þú getur það víst. Það er ég. Chat, hjálp. Hvað er orðið hérna? Það er eins gott ég að koma með þessa myndavél hérna, ég veit ekkert á hann að halda. Hvað, er það ekki búin að vera í mynd? 300.000 krónar myndavél, 100.000 krónar linsa. LED-ljós. 300.000 krónar? Nei, út í búð, 299.000. Ég geti hann að nota þess að. Ég kveipti með linsu, ég held að ég bara 400.000 með linsu. Já, með 60, nei 16 til 80. Ég ætla að fá hann að lána þér einhvern veginn til að pröfa hana. Þú fengið þessi stað? Já, bara ég... Góð prime-linsa? Ég er mega til í það sko. Þannig að ég myndi að pröfa þessu sko. Ég er að spá að selja hana sko. Já, það? Ég er að fara í Viltrox, það eru góður í vídeo. Já, eða? Já, mjög góður. Ég hef átt Viltrox 23 mm. Já, ég er svolítið að spá í einhverjum prime-linsum sko. Einhverjum sinni. Það eru með betri mótor heldur en Fuji komið sko. En nóg myndavélatal. Við erum að spila Dota. Ef Patrón að beita botlinnið, enginn að taka beituna. Virkar bara mútið Ark-Gordon og TP. Þannig að sér maður bara... Litin sem á við. Já, meinar, á minimappiðinu. Já, en þeir eru að Ég mista af þessu, sorry. Þeir halda sér að meina að horfa á minimappið eftir því hvort þetta, ef það er bleikt þá sé það CK. Já, en þú getur séð hérna Legion. Það er CK illús að pússa það ef þetta er bleikt. Já, þá er það vantilega, þá er það bleikt. Og það er ekki með þetta svona Já, ef maður er með hérna... Color-dótið sko. Svo, hérna. Þetta, með litin. Já, þannig að eru kannski ekki allir með það. Kannski ætti ég að skipta aftur. Já, ég er nefnilega, ég er með þannig sko, það hjálpar mjög mikið. Þú veist, að þú sér þá íkonin sem blár, blár... Er það 5 manna smók inn í rosan eða fyrir að finna einhvern Cookies er búinn að vera helviti góður að dodga so far. Búinn að nota face shift, Blóðþórn á móti pökkinn sko. Nei, ha? Flíka út. Hvernig fór hann að þessu? Blinkaði hann út? Já, það var ekki damage sko, hann setti bara silencer. Fucking dodge master. Hann er með face shift núna. Það er í ljós. Ulti. Inn í Ravage. Ulti. En CK er deyja. Gott ulti á Oracle. Ætlar að disengagea, þeir eru búinu með allt. Það er enginn að deyja. Swift slash búið, hann á ennþá Omni slash. Bara eitt öður. Valdi, nei, í valdi. En vann hann dúelið? Var hann ekki með valda í dúel? Það hlýtur að vera. Jú, ok, núna, þeir taka því 180 dual damage. Blink og Bloodthorn, þetta er eitt feitur Chaos Knight. Þeir keyra í Rose. Já, ég held að þessi leikur sé að fara, ég meina þið sjáu samt hvað þeir eru samt fljótur að vera lágir sko. Þeir? Já. Já, það er, já, algjörlega. En þegar þeir fara að klára þessi Lincoln fyrir svo eitthvað þannig. En hann fór bara í bassir. Þeir nýta Oracle pickið sér mjög vel sko. Já. Þeir eru spila aggressive og hérna nota dótið sem, þú veist, fallback. Þeir vilja bara fara hérna beint inn í Rose held ég, eða hvað? Ég hefði viljað sjá Jökkur bara fara í Rose og taka hann. Mér langar ekkert í... What? Já. Alltaf við Patrón. Veitu, var hann... Notaði hann ulti á Illusion eða? Nei, Firefly til að komast í burtu. Hann er alltaf með Shadow, Blade. Það er eiginlega enginn sem að liður að þú eða lengur heldur sko. Nei, þetta er svolítið svona vantar eigin disk eða eitthvað. Ekki nema bara Trummy verður það til þess að íbleita hann sko. Já, ég veit. Sko, eru menn að fara að ná einhverju svona, já, það er bara glimmer inn í Axe. Þú veist, eigin disk, er það ekki málið það? Þú veist, CK er ekki að fara þú veist, two-shotaði með 500 illusions. Þetta var rosalega vont fyrir þá.
Já, þessi lið er ekkert eitthvað, ósangjörn Brumi, þetta er bara, þú veist. Svo finnst mér bara, þú veist, mér finnst líka bara, ok, þú veist, maður keppir oft á móti betri spilurum í þessum leik, þú veist, það eitthvað svona algjörlega 50% keppni, ég veit ekki hvort það séu. Ég meina, Trömmi er líka með tissue, sko. Já, það er líka Hey, hætti að bassa á Tissue, hann er vinur minn. Tissue var mjög góður, sko, áður en hann fekk alltaf þessa bjóra. Já. Hann er búinn að eiga góð, hann er búinn að droppa góðum goalins. Hann er búinn að, svona 60-40 í þessum leik. En, Biggi, hann beilaði á early Lincolns og fór beint í bassi og ætlaði að fara í Abyssal. Og það er Silence Bloodthorn, hann er ekki með neitt defensive item með Buck. Vel gert, vel gert. Já, þetta er mjög gott. Þetta er svo vel gert, ég trúi þess ekki. Svona geta þið counterað úr. Já, þetta er frábært. Trömmi standi sér vel hana. Hann er að reyna á sig núna. Dalalega, þeir ætla að reyna að törna. Haldi alveg bara brjálaður. Heisi, aggressive blink. Góður golem. Fatal Bonds. Inn í Ravage reyndar. Notaði Fatal Bonds. Já. Allir döðir. Já, og Biggs tekur við. Ingmundur últaður. Freysinsson nær hana. Lifir hann? Hann lifir. Og það er komið blottan á hann. Hann er með Aegis. Nei, sviflasið. Billy. Billy mín. Það var smá græðiki að fara í að auka fætinn, sko. Já. Þetta var smá beitin í Ravage, sko. Þetta er embelsbyrðin sem við varum að biðja þér. Já, heldur betur. Þetta var gott dodge á hann hana. Spilaði kringum hann. Trömmi dæbakkaði, segi ég. Já, þetta var svolítið slemt. Ef þeir hefðu bara chillað aðeins, þeir eru að fæta inn Aegis, sko. Já, þeir voru búnir að sigra. Já, ef þeir hefðu bara aðeins slakað á og farið tilbaka, regroupað, þá hefði það verið geggja fyrir það. Já. Valdi aðeins gráður þarna. Hann er bara í base hérna, regiona. Frá. Ég sá það ekki. Hann var bara að gefa thumbs up. Já. Var þetta ekki karriðinn þinn sem var að fara þarna? Jú, Freki, já, það getur verið. Ég bara... Nei. Það ekki. Nó. Var þetta Freki? Alvöru kysla? Ég held það. Nei, hann var með svona sítt hár. Já, hann var í svona sumar, svona stánfutum. Já, þessi var svona sumarklættu fannst mér. Já, ok. Ég leit bara rétt svona. Já. Skiptir ekki máli. Já. Var hann ekki bara í svona gráum ból? Nei, ég veit það ekki. Nei, við skulum ekki, það skiptir engum máli. Við erum að tala Biggs er 9-0 þá. Já, 9-0 Biggs, en maður getur samt alveg að tapa leikjum. Já, ég tapaði leik með Bigga, það sem var 19-0 eða eitthvað, hann sko, eða 19-1. Það dó einu sinni í lokinn þegar Fróni dó. Það var svolítið mér að kenna, ég var að skýta. Ég tapaði mörgum leikjum þar sem ég er út að skýta. Og Biggs er yfirleitt með gott skorið í möllum. Já. Já, spurning hvort það ef þeir halda áfram að ná topp, sko, þá eru þeir að fara verið í góðum málum. En hann er komið með Lincoln sem býst ég við. Er hann að fara í Lotus, eða? Já. Já, ég held að hann var að fara í Refresher. Það var bara þessi Það er sko... Það er no chill hjá... Það er no chill. 240 dual victory damage, hann er með Axe líka. Má ég sagði að hann væri með 340 en hann væri með Aetherlands. Fínt ulti. Næra að dodga. Og Radiant bakka örlítið. Já, og það er bara komið annað dúelu og þeir eru í bölvuðu vesinu með það. Þetta er aftur. Hann er að forstafa hann út fyrir Ravageið. Inn í tier 4 á meðan er Biggs að worka á þarna og þeir takbítun við. Vel gert, sko. Og hann forstafar út úr Ravageið, sko. Mjög vel gert. Frábært. Valdi aftur brjáðan þetta. Íkonarum. Já. Maður á ekki verið hræddur við þessi ranks ef þú heldur að, þú veist,
Þetta er ekki allt saman Immortals. Nei, ég meina við erum með bara frá Guardian upp í Immortal hérna. Já, þetta eru Guardians sem að spila. Já, Guardians í bara þessum leikvöldum það, ekki Heisi? Nei, Heisi, hann er ekki Guardian, það var hérna sá sem beilaði við máttum uppfæra. Heisi er þetta Legend, sko. Já, ok. En, já, Samson, Guardian. Já, mitt, já. Það stendur sér bara vel. Það er náttúrulega, já. En menn þurfa líka bara að vera óhræddir við það, þú veist, það er náttúrulega neglar niður. Það er búið að, þú veist, fólk er náttúrulega bara að læra af þessu. Hvað er í gangi? Ok, já, þetta gerist. Þetta var bara einhvers svona smá sens. Já, við náttúrulega erum hérna, skilur við, það er náttúrulega líka partur af þessu, er bara að að fá fólk saman að spila og maður lærir og verður betri að því að spila með. Já, líka bara þú veist að stofna smá mengi til að spila með og hækka MMR-ið hjá Íslendingunum. Það er bara svoleiðis. Það er bara miklu skemmtilega að spila saman og vinna í þessu saman. Gott dodge hana. Hann er flikker, já. Þetta er skemmtilegt, sko. Já, hann er góða málum sökarinn, sko. Þetta er lengi þetta sló frá óöfnum blink. Mjög gott sökarinn. Bergur Boosted Guardian. Bergur, þú ert Legion-spilari. Ástæði fyrir að ég spila bara með bygga, sko. Ríkt MMR? Ríkt MMR, sko. Já. Hérna, já, tala eitthvað ranks. Já, ég minna bara, þú veist, fólk spila saman og... Já, bara hafa gaman. Og eitthvað, þú veist, það er náttúrulega líka það sem er gott við að mæta in person, sko, það er minni snobb varðandi eitthvað, varðandi bara rank og svona dót, sko. Algjörlega, menn er ekkert að spá í þessu hérna. Og þeir sem eru herra rank, þeir eru náttúrulega bara, þú veist, haga sér, skilur við. Ég vil þó að menn sé að gera eitthvað stupid plays. Það er afveit og nær tísjónum. Puck dodgar það. Drítur og vel. Ó, vel gert. Gott save. Volegur dauður. Þetta er allt í búinn. Já, ok. Það var bara einn dauðdagi. Jú. Það er ekki verið að ná að... Herru, hann er með Ethereal Blade. Hann bjargar hérna. Já. Þetta er svo langt, maður. Full duration ulti hjá Juggernaut. Silencer, Yngvi vill fara meira. Fyrir 4 lífi. Buyback á Hoodwink og geta þeir farið meira eða? Þeir drepa náttúrulega bara... Ekkert segja Oracle. Náðu meira. Trummy, hann á first af eftir. Hægir á Patron, með ulti. Patron er með Purge. Já, veitu. Hann er döstaður, hann döður. Ok, þetta er gott. Það er flott, já. Þetta er buyback bara hjá Hoodwink, eða ekki? Já. Ok. Þetta er mjög vel gert. Þetta er, jafnvel þó að það sé 13k net worth lead, það er þetta ekki jafn, sko. Já, þetta er heldur góða leikur. Já, ég veit ekki. Þetta er jafn, sko. Þessi spell hérna er náttúrulega bara helvít sterkur. Trummy er líka bara með einhverja aðgerðaráætlun þegar kemur aðeins Legion-kommandari. Já. Þannig að það er ágætt. Tóti hérna, solo-push á topp. Haldilega Legion er döður. Já, hann er döður, já. En heyrðu. Þessi er reyndar Ingmundur... Hann er búinn að vera að leggja Trummy einast. Já. Hann er alveg með númerið hans, sko. Bro, Kimur, that was lame. Hann er level 28. Já, þetta er ansið þykkur Sega, sko. Þykk. Og meðan er, sko, okkar maður sem það með. Það er hérna... Rauðbönd? Já, það er farmpæn, ég veit ekki, farmpæn ég er svona fluid hugdag svo þetta í þessum leikjum, sko. Já, ég var að segja á þann, sko, að offlanerarnir, þessir Immortal offlanerar eru búin að vera að spila sem Force 2 í jafnvel 1, sko. Ég veit. Það vill vera þannig sindur, sko. Já, hann er bara, hvað hann að kaupa, sko. Moonshard. Já, upgraded Axe bara núna. Upgraded Axe. Ég held hann að vera að fara í AC. Já, hann var með það Q-að, sko, áður en hann fór í þetta. Já, Svo fattaði hann, þetta hefur verið svona timing, sko, þegar hann fattaði að puckinn var ekki komið með Lincoln sér sett. Hann er búinn að læsa Axe. Þetta hann var að fá recipe í send, hann vill ekki geta það fyrir hann þarf að slottið. Ég veit þetta ekki af hverju það hefur verið. Skiptir það einhver máli? Veistu það bara ykkur? Nei, ég veit ekki, ég held að bara... Ég held að myndir halda stöttunum. Já, ég held að líka. Offlane CK. Já, ég segi það sama. Já. Þú missir stats, já, ok. Já, það meikar náttúrulega sens. Það var þannig að þú mistir stats. Þetta er nördalega sem ég séð. Þetta er nördalega sem ég séð. Þetta er mjög nördalegt.
En hann náttúrulega bara mjög pening. 10 attributes, 175 health og 175 mana. Það skiptir ekki svona miklu máli. Þetta bara Ultimate Orb. Það skiptir öllu máli. Þetta helmingurinn á skadi. Nei, þetta 40%, 30 eitthvað % á skadi. Nerd! 10 attack speed. Já, 10 steng, það eitthvað... Stat gæsina. 180 eitthvað. Double damage. Já. En hann nú hann með sko 4 single target abilities, þannig að hann ætti að geta díla við þetta pakk dót. Þetta mjög gott butterfly pickup. Já, byggt, já, einmitt. Hann fer ekki dual damage bonus. Hann fer í AOE BKB sko. Það er þróabildi sko. Við hittum miklu upp hérna, þú veist. Og sást aðan, hann bara BKB-aði 4 gæja. Já. Niður teamfight, það er alveg... Þetta gert þetta við CK sko. Já, mitt. Þeir eru með Axe hérna á Puck, þeir eru með Golem. Þeir eru með BKB, Piercing, dæmi og þetta hérna líka, ég veit ekki. Nei, þeir eru náttúrulega með allar sem spela líka, þannig að, þú veist, auðvitað. Þetta er late game pickup. Já, CK er ekkert... Eru þeir að bíða eftir, þú veist, Rose er kominn, hver tekur sjardið? Þú veist, hann er svo sattur hérna en Yngvi, hann tekur þetta ekki. Hann er með allt. 0,15 sekund fade delay invincibility. Já, ég hef aldrei séð þetta. Þannig að þetta er svo glimmer cape eða eitthvað. Já, það er bara þannig. Það er ekkert gott shard. Warlock með Axe og shard. Já. Hvað er að gerast? Jú. Hvað er Roserinn? Það var að stúta Roserinn, þeir veit ekki það. Það er rofseinir. Þeir fóðu það. Þeir eru eitthvað smákum. Ofseint. Það var 17 illu. Byrju... Tók hann ekki þessu? Jú, CK. Ég klikkaði Illusion á það. Bara út af því að hann var búinn að éta Axinn. Munið eftir því þegar í síðasta móti þegar ég glemt að pick up Aegis. Já, það var svo fyndið. Það var svo fyndið með. Í ykkur 2 mínútur. Já. Og það var liðans Moisa. Já, Moisa og Gummi. Það, já. Og Drömmi. Já, það kunkaði leiknum hann, Þetta er orðið of mikið. Hann bara pressið að taka á creepin hérna. En jú, Yngvi kemur sér út, það er gott move, það vantar 2 á mappið. Það er Hrannar hérna með cheese. Þeir fyrir Daedalus. Það er impossible að pusha buildings í þessum patt sko. Það er bara endalaust glyph, eitthvað. Glyph, alltaf. Hver tók shardin eiginlega? Hann tók það á Oracle. Hann var eini sem var ekki með shard eða ekki? Já. Æja, Heisitur. En þeir notuðu samt lasso í þetta. Já, þeir notuðu lasso í þetta. Það er frekar low cooldown á þessu, þannig að þetta er bara flott. Núna ætti Gjó að shadowblade'a og fara að drepa eitthvað því að það er ekkert sem getur. Vissulega. Með Axinn getur fara að geta eitthvað ballsy play sko. Nú er hann kominn á þann punkt í leiknum með einhvern veginn að já. Þeir eru náttúrulega að boxa Radiant svolítið inni sko. Það er ekkert mikið af free picks. Breykar Krakenshell lasso. Já, skilja það. Það nota ekki ráð, en það vildi ekkert taka hann inn. Þetta er alltaf stórt fyrir minn heila, ég Þú vilt bara ekki setja neitt stórt á Tidehunter. Já, mitt. Já, mennar. $450. Hann átti að þessu gull, það var kom hann. Já, það er, hvað er það, Rapier? Nöllufæri örugglega. Ekki? Jó. Það gerir okkar menn svolítið leiða. Já, ég er sann sko, ég held að hann sé svona, þú veist, hann er með alltaf mikið pening á sig ekki. Þú veist, hann væri til að vera bara búinn að enda, hann er að lenda innvindur í þessu sko. Já. Puckin er bara að fara að koma, eða þú veist, Puckin er að fara að komast inn í leikinu núna sko.
Hann er að gera damage núna. Já, einmitt. Og fyrir Gleipnir. Þetta er eitthvað sem Yngvi talaði með Siggein sko, og þetta er ekki heitið sem enda leikinn. Það sinna, þú veist, hún er góðið að drepa og eitthvað svona að gera eitthvað bull, en hún fer ekki á hægrundu að pussa bysið. Já, þetta er gott sjart líka. Það gerir illusion í endanum á Chaosbolt. Einmitt. Það er gott. Ulti komið, tjekkum á þessu micro hérna, farð þú þangað, já. Er hann Naga player eða? Hann var náttúrulega Meeple player back in the days. Já, back in the days. Já. Sko... Herru, það er eitthvað í gangi hérna á miðunni. Já, Lasso er komið en... Hann er ennþá með duel sko. Pökkin er að drepast... Æ, halló. Pökkin er með Linkersfyrk til að fara aftur inn. Yngmundur... Hann tekur út Legion. Biggs á ulti, Bigg ulti nær Yngva. Já, hann er steindur. Þetta er stórt sko, en náður með fleirum hérna. Það eru 5 lifandi. Já, Rubik, drepst, það er buyback og Legion. Yngvi tekur út Warlock, hann er búinn að nota nullifier. Já. Biggs ætlar að vera hrannar. Hvar er hann? Hann er að koma aftur inn í fætin hérna. Hrannar kemst út, ok. Óóóóh! Hrannar. Duel. Ok, gott stun hjá Valda. Já, þarna. Þetta er stórt maður. Og þeir eru ennþá að fæta hérna, Hrannar og félagar. Trummy, hann með blink og force sko. Hann er svona, nei. Farðu inn. Nei, nú mátt change þetta, það er ekki. Það er double buyback. Hann er ennþá lífið sem það er rétt. Það er dieback á Legion sko. Já, Hrannar vissulega Ember God. Ember okkar ótrúlega sko. Ég hef vel að sjá hérna Trummy fara bara inn í high ground sko. Þetta hann búinn að nota Júlsinn sko. Spurningamerki við Ember Godin og hafa klárað Mjölnir. Já, og það er stórt, þetta er spurning. Heisi er ekki meira en að spella, bara með Gus. Yngvi últar, spinnir á búið, ég þarf að lokka, ég þarf bara hvað. Batti dauður, Yngvi klárað hann. Já, Yngmundur laði Trummy í einelti eins og venjulega. Já. Hann er búinn að lasso, skilju. Hann er búinn að lasso, já. Hann er fljótur að últa hann hérna á Rubik, nei fyrir ekki Oracle. Biggi á ennþá slott. Hann er level 30 og CK. Biggi er að fara að outscale hann í einhverjum svona carryfight, Ég meina Biggs á ennþá Swiftblink og að geta Axinni sko. Já, einmitt. Nákvæmlega, hann getur borðað Moonsword, hann getur borðað Moonsword, afgriða blinkið sitt og keypt eitt item og hvernig skipt út út sko. Hann fekk ekki bass hit á sig hérna. En hann var með superbassir. Ég veit það, hann notaði hann einu sinni og svo notaði hann Swift hérna, en... Já, ég held bara að það myndi drepa hann sko. Já, hann bara brokkaði ekki, skilur. Ok, það er semst þannig, bara lítur hann ekki með buyback. Hverju keypti sig? Þetta er nýfjafn leikur, það er bara ekkert drags tekið, það er bara jafnt kill sko. Sjáðu goldsvingið, við getum ekki séð... Dalalega, það fekk 1100 gull sko. Getum við ekki séð... Nei, ok, ég var á sitt að sjá fight recap. Það er sko komið 15k goldsvingið í hennar leik. Já, það. Frá því að þeir... Þetta er hörku fyrsti leikur í bestu 3 sko. Þegar að Yngvi ætlaði svona pota í hægrand á hann á síkærum, þá var það með 24k lít held ég. Já. Af hverju 0? Það er bara... Hvað, já, það er náttúrulega... Dribble supportana. Dribble supportana, það getur ekki notað hérna... Já, svo er líka... Fyrir gegnum Aeon disk og... Svo er líka hérna... Ekki Butterfly heldur hinna Aggi iteminn. Ethereal Blade, já? Já, Ethereal Blade sko, það er risastórt. Já, einmitt, hann getur seifa, já, það er örgulega akkurat. Já, en það er ástæðan fyrir nullifæðirnum. Já, einmitt, þetta er til að counter og seifi. Reyndar nær hann ekki að seifa sjálfur sér út af því að hann one-shotar alltaf. Já, einmitt. Hann er ekki búinn að deyja í þessum leik, Biggi. Hann er líka komið 50 dúr Já, Biggi... Já, hann er komið 50 dúr, hann sko, hérna, endakallinn dúlaði hann tvísvar. Hann sérst dó, buyback-aði og dúlaði hann aftur. Ekki gekk það eitthvað betur. En Ember er alveg, þú veist, hann er að stefna í alveg gott damage hérna, late game damage. Og hann fyrir cleave, hann er alltaf með allt.
Má glemma því. Það lokar eftir, nei, lokar klukkan 1 eftir 2 tíma. Já, við náum þessu. En já, Biggi Það gengur náttúrulega ekki að allir leikir séu 60 mínútur. Hvað segirðu, Biggi? Biggi að henda öllum á baki hérna sko í þessum leik. Já. Ég að piggybacka hérna, en Trummy er samt bara með helviti fín place hérna. Já, algjörlega. Þeir eru supportan sko, en hann er að bera hérna. Þetta er náttúrulega lengsta dúel sem ég séð. Egon Disk. Þetta er ekki nóg sko. Nei, það er allir að mæta. Hann fær ekki. Nei, það er eitthvað. Hann á bæbak. Hann misti Jem þarna, sáu þeir það? Úps, þeir eru með það. Já, þeir sáu það. Það er langt síðan að fekk dúel damage svo lítið sko. Moisan lærir það. Já. Er eitthvað 10 sekundar delay eða eitthvað svoleiðis? Já, það er cirka 10 sekundar delay á streaminu, já. Takk fyrir Peppi, Bernir. Hvað hérna... Erum við að bíða eftir Rós, eða? Hvað er Battarættir að fara í? Er hann fann Eitherlands? Hann er að fara að sífast. Hann er að fara að sífast, já. Hann þarf einhvern veginn að lifa af 1 högg frá CK. Já. Það er spurning hvort hann myndi ekki, já. Hvenær fer CK bara að kaupa sér Moonshard? Já, lítur bara næsta dagskrá. Þegar hann á hérna... Hann ætlaði að replacea þetta armlet. Það kemur á óvart hann að kemta þetta upplýðu travel sko. Ég hef nú haldið að hann myndi bara sleppa boots eða eitthvað. Já, en hann náttúrulega vill vera mobile ekki, svo hann vill geta típi inn á gumma sko. Þessi leikur er ekki bara leiðilegur og við erum með þetta í klukkutíma sko. Já, ég minnst. Þannig að þetta er frábært. Þetta er betri leikur heldur flesti mínir í dag sko. Já, þetta er bara betri leikur en allir held ég í dag. Það er fjaramanna gathering hérna. Já, það er eitthvað að vera að stinga saman nefnum. Er einhver fleiri með skemmtileg dúel hérna? Þeir eru bara að taka fund þarna. Borlok er með 30 dúel. Kúkis ekki með neitt. Lemmi ekki með neitt. 50 hér. Þú átt að fá 50 damage sko á tökuna. Já, það er rosalega stórt. Já, þú ert alveg... Á að hitja með built-in crit og... Já, einmitt. Þú ert alveg að býta í hendabaki smá Legion sko. Þetta er líka svo þið fyndi sko, hann er komin að hann á punkt og hann er... Já, hann er með þetta item build sem er gott en líka einhvern veginn sko... Sjáðu þið samt bara ástæðan fyrir því að... Hann er bara dúel sko. En er ekki ástæðan fyrir því að hann er ekki meira dúeldennis núna að hann kefti Axe? Ég held það. Það gæti ekki hjálpað. Jú, það gerir 50% damage. Já. Emberinn kom inn þarna og... Kannski, já. Og Tide held ég líka. En svo bara hún er búið að svona... En það lengir dúel... Hann tekur það taka damage. Ég hef búið að breyta þessi. Já, einu sinni... sko. Við taka smá. Já. Það var góð breyting sko. Það var svolítið þrá item. Já, það var óþolandi í pubs. Legion byrjaði að snowballa og Kitchen og Axe og svo töpuðu leiknum. Já, það veit. Þeir þurfa aðeins að fara að vakna hérna. Lósi er komin upp sko. Það er Lósi er búin að vera lengi uppi, er það ekki? Nei. Það er bara svo mikið svona gangþrætt þannig. Fyrir Etienne, það er allir einhvern veginn. Það er hættur sko. Það er Axe. Hvað tekur Axe-inn? Heisi tekur Axe eða ekki? No longer causes allies to be disarmed or enemies to be immune to magnetism. Þetta er enda helviti gott. Já, þetta er gott sko. Já, þetta er enda mjög gott. Hann getur kastað þau voru að gumma sko. Já, en þeir ákvað að gefa Heisa þetta með hérna Super Gush. Þetta er náttúrulega líka svona sko, ef þú ert ekki búinn að spila með Axe sem Oracle sko, þá ertu ekki endilega, þú veist, þetta er svona, þú biður þetta sko. Já. Þetta er ekki bara eitthvað, já takk þetta og þú notar þetta bara ekkert mál. Það veit ekki hvað Oracle gerir í þessu leik. Já. En var ég ekki að lesa þetta rétt? Er þetta ekki bara eins og gamla Omni gefa karrinu BKB? Þetta er eitthvað svoleið sko. Þetta er immune to magic damage. Já, immune to magic damage. Líklega ekki stömmnum sko. Já. En þetta er mjög gott sko. Nei, það getur að labba í gegnum allt EAV dótið sko. Nei, þetta er no longer disarm. Við erum komið stóra iteminn, Það er Pirate Hat. Það heldur bara næsta Monsen Turbo. Já, þetta er alltaf 60 mínútur. Mirror Seed. Ég skil ekki sko. Ég er enda að púsa, það bara virkaði ekki. Og þá keyptur þú refresher og Axe og reyndur að púsa meira. Hann verður að fylgja sögunni að ég stendur aftan Berg, hann veit ekki af mér
og hann er að spila á móti PL sem er að nota eitthvað illusion til að berja Barracks. Svo heyri ég Berg sem er að spila Nature's Prophet, nota bene, með Refresher Orb, Axe. Djóðsins rotta. Þetta er... Hann var reynda að kalla þér út tvöfalt fyrir þetta. Já, að kalla út tvöfalt. Þetta var mjög svona ironic, sko, en... Já, en náttúrulega fólk veit ekki sko að Acronyms er fighting build núna á fjörjum sko, það gerir ekki lengur í dag. Þú erum búin að sjá þetta YouTube-vídeó þannig, Grimstroke. Já, það er náttúrulega bara það sem ég var að spila sko, Grimstroke. Var Grimstroke með í þessu? Já. Og náðu þessu góða kombo einhvern veginn? Ég náðu þessu nokkur sinnum, þetta var ekki alveg, þetta var bara svona... En var Spectre með í þessu leik? Hvað gerir Grimstroke með fjörjum, segir þú? Tvöfalt ulti ef þú targetar á gæja sem er soulbinded, skilur. Þannig að það var fjórfalt Nature's Prophet ulti, var Vision frá Spectre ultimate, skilur. Þannig að þetta bánsar á öllum. Ég hefði viljað vera að kasta þeim leik. Já, það var samt ekkert svo spennandi, við náðum ekkert oft, við náðum bara að gera þetta nokkur sinnum. Ok. Oracle buff er disarmið ekki en gerir því immune to magic damage, Arcs lætur allies ekki verið disarmed en enemies ekki verið immune to magic. Já, ok. Það er cool. Þetta er örugglega mjög gott sko. Þetta er bara einmitt, ég er ekki... Fire attack, 150 attack speed. Fuck me, maður. Já, það er komin í 10. Hver er með Fallen Sky? Ég er 5 item. Sea Stone. Book of Shadows hérna. Necros back in the game, yo. Já. Nei, Book of Shadows er hérna, það er í hornið eða ekki? Það er eitthvað að sjá eitthvað. Nei, það er Sea Stone, ekki? Veitum við? Jú, nei, það er... Jú, það er rétt. Þetta er bara eitthvað Ethereal Blade dæmi. Já, Silence Blade eitthvað. Nei. Save, ok. Svo gott save hjá Oracle, sko. Duel. Feed Rock hérna. Hann er ekkert eða. Big er ekkert eða. Swift Slash. Fór tilbaka. Hann er muted. Oh shit. Kemur mér á rosaðin. Þeir eru að falla... Vorloka döður, hann er með báða golmis uppi. Náður að... Já. Fallen... Ulti og CK. Jögga spinnar. Gleipni notað. Trömmið mættur legs. Það er 80s á CK. Patrón er ennþá inni. BKB er... Breki er tilbúið með ulti eftir 1 sekundu. Heisi mættur. Stönnart vel gert hjá honum. Biggs. Eigundis krokka, nullufæðir á Dalalæðið, Ingmundur ætlar ekki að leiða hún og komast í burtu. Biggs vinnur enn eitt dúalið. Nú er Biggs að fara að drepa... Biggs er að rúlla upp. Það er engin miskunn... Þetta er rugl. Engin miskunn frá Biggs, hvað er hann? 10, 15, 0, 18 á Biggs. Ég held að... 80 dual damage, þetta er ekki gaman að spila út þessu. Það er ekki mikið buyback eftir, ég veit ekki. En sjáu þið svona peningir sem að Trömmi fekk fyrir að drepa Ingmund, það er svona... Þetta er smá sárabót fyrir eineltið. Já, einmitt. Já. Þetta er svona miskunabætur. Nei, þetta er miskabætur. Það kannski getur klárað þetta. Já, það sífa þess að... Erum við að tala um að Biggs hefur verið með þarna... Items, þetta er mjög gott. Var þetta ekki Fallen Sky? Nei, þetta var cookies. Já, einmitt. Þetta var mjög gott Fallen Sky. Já. Biggi bara var að pussa beysi. Ok, glyph notað og þeir ætla að bakka. Þetta er 3 og 3. En sko, 3 kórarnir á móti 2 kórum á fjarkar. Já. Ég er eitthvað smekir í þetta. Ég held að það er ekki að vera smekir. Yngvi er að stúta, nei, Biggi er að stúta Yngva sko. Já. Hann getur ekki mannfæðið Jugger, ekki properly. Þannig að ég ætla að geta músatinn. Og með 4.000... Hann fer að gera miklu meiri damage á Jugger núna sko. Já, einmitt. Já, hann getur ekki að drepa hann. Þetta var mjög klöts líka seifi sko, þau eru að blita Biggs. Já, að Trömmi hafi náð því með öll þessi illu og drasli. Ég sá ekki Biggs sko, hann sást ekki í fætinu. Hann lítur næstu að hafa sko, það getur verið hann að bara klikka á portrétið eða eitthvað sko. Það hlýtur að vera. Mjög vel gert hjá hann. Við þurfum að tjekka á því eftir leikinn. Og líka, ég veit ekki hvort hann var nálagt sko, Siggi, en hann allavega, hann setti ekki nullufæðir á hann sko. Nei, var hann ekki búinn að nullufæða? Hann nullufæði Dalalæðið. Já, ok. Sem liði af, held ég. Já, var það ekki seinna það? Sko, hann var búinn að prokka Eyjundisk og svo bara nullufæðir og hann kætar sko. Já, hann finnir alltaf bara í... Inn í tríðan. Eða þú veist. Í supportina sem er rétt play sko. Dreamcoil, Rapid Fire. Já, þessi pakk fyrir að... Hann gerir mikið damage. Wow. Halló. Uppgreitað þetta, kefti þið Moonshard eða eitthvað. Hvað ætlar hann að gera? Hann ætlar að Hex. Bara, ég meina...
Hann er með 2 Þetta er ekki bara blink keypt Rapier eða, þú veist, er það ekki bara playið þarna? Hvernig er Veit interaction ekki, er ekki auðvitað að drepa hann samt? samt? Shared cooldown? Já. Nei, það er ekki shared cooldown og Fallen Sky og blink. Þetta er rosalegt sko. Þannig að pakka með 2 blink. Já, 2 blink. Það er svo gamla Abyssal. Og ég held að hann ætti að kaupa sér, já, ég held að pakkin ætti að kaupa sér 2 item, ég held að hann ætti að kaupa sér Hann ætti að selja blink þegar hann er með Sky. Hann getur náttúrulega bara selt Axi. Nei, fyrir ekki upgrita Axi. Mér finnst að hann ætti að upgrita Axið, kaupa hérna Ekki selja þetta. Þetta er Arken blink sko. Já, ekki selja þetta, en selja sem boots. Selja sem boots og kaupa Windwaker eða eitthvað sko. Já, getur hann bjargað úr dúvili. Já. Dalalæða. Og hann er ok, Ravage á 3. Þetta er rosalegt. Dalalæða dauð, Patrón dauður. Patrón er steindauður. Heisi, hann getur ekki gert mikið meira, hann er búinn að koma öllum sínum spilum út. Buyback og Legion Commander. Biggs er byrjaður að henda hérna. Lincolns poppa, einhver staðar, ég veit ekki svona hvar sko. Gott Fallen Sky, eigindisk plokka á Frestingsson. En Ember er dauður, Biggs getur hann með Abyssal Blade, Bass, Swift Blade. Biggs er Super Saiyan núna sko, hann er komin í final form hérna. En buyback status. Já, 2 buyback báðum meginn. Herru, ég trúi þess ekki, hvað, þú veist, hefur við 2 leiki eftir eða 1, skilur við, ég veit ekki. Þetta er sveittur leikur, sko. Já, þetta er mjög sveitt. Er þetta Apex sem að Biggs er komið með? Já, 75 AG. 75 AG, 80 dual damage. Hvað getur hann farið í? Sleppar hann ekki boots, eða? Ég held að hann sleppi boots. Hvað myndir þú kaupa hérna? Refresher? Hann á eftir að kaupa, hérna, Moonshard. Já, hann er eftir að kaupa Moonshard. Hann er með okkur í það Akanims. Gerðu eitthvað peningin Ég held að bara... Yngvi er bara hér, sko. Ég held að bara Rapier og Biggs, sko. Já, hann er ekki múin degi hingað til, sko. Nei, Rapier, bara. Ég meina, málið er líka hvað... Ok, þið gætu mist Rapier til Ember, það er erfitt. En Biggs er ekkert að deyja og ég meina... Hann silensaður! Ó, það er mjög gott play. Og getur puck, sem hann með buyback reyndar. Þetta er cheap, þú getur ekki leyft Yngvi að gera eitthvað svona. Hann er aðeins að... í trín og eitthvað. Það þarf að átta sig á því að hann getur ekki bara verið en 1, sko. En buyback. Það var gott að hann var ekki með Rapier. Já. Yngvi fekk 2000 fyrir hann. Ertu að grínast? Seipa maður. Eins og það þurfa eitthvað pening í þessu leik. Ég leggi. Það er duel á Trömmi inn í Ravage. Og þetta vinnur hann. Heisi. En Biggs er farin inn og hann er með allt út sitt. Hvað er í gangi hérna? Hvað er Biggs? Biggs blinkaði út, sko. Hann er dauður. Biggs er dauður! Og það er bara 1000 kall fyrir Biggs. Það er 2000 kall fyrir Cookies. Það er buyback, þau vilja ekki gefa upp hana Rosan. Nei, skiljanlega. Það er engin golem. Doppul datalaus. Biggs er dead, segir Moisa. En það er rétt. Þvílíkt ruggla Cookies 2000 kall, Já, Biggs ég 1000 skil kall. þetta ekki, sko. Þetta meikar engan sens. Já, þetta er ekki að djóka. Jesus Christ. Hann er sko ekki með buyback eða neitt. Nei, hann getur, þú veist, Seldu þetta. Hvað á hann að kaupa, sko? Þú veist, hann getur keypt, já, matta og ratta eða eitthvað, þú veist, ég veit ekki hvað hann á að kaupa. Refresher? Já, refresher, jú. Bara til þess að vera með í inventoryinu og... Refresher og allt þetta hennar líka. Refresher, jú, en... Já, jú, það er gott. Ok, þeir fá Aegis inn og refresher og eitthvað fullutansli. Þeir hafa ekkert space fyrir þetta, hann er með space. Núna fær break í Akanimsið og refresher. Þeir eru sko með 30k network líkt. Já, einmitt. Og hvað, er búin að taka 1 drags? Þetta er rosalegt. Veitu, breki... Tætt með doppul Ravage. Þessi þetta Ravage gerir svo lítið núna. Allir með eigin disk og eitthvað. Þetta á breka, sko. Já. Doppul... Hérna... Já, heal eftir heal. Maður veit ekki... Bara doppul slide og fist bara, ég veit ekki. Það er bara Rapier þessi maður, sko. Það fyrir allir Rapier. Já, mér finnst að hann ætti nú að gera það. Hann er að fara Rapier, sko. Hann þarf að uppfara Axin og hann ætla bara að vera fyrir aftan. Ég vil ekki að þetta sé shoppinu, sko. En náttúrulega, ef það væri Sensitive Pads, þá myndi Siki bara kaupa Necro 3, sko. Já.
Það er ekki búið. En þeir náðu að einangra Biggs í síðasta fight þegar að Biggs blinkaði sjálfur upp á heigrandi þeirra og... Já, Þetta var cocky play. Þeir eru með svo mikið núna sko, nú eru þeir komin með svo mörg. Náttúrulega mikið að dóti til að breyka Lincoln, stunna, silensa eitthvað svona. Þannig að ef hann gefur færi á sér, þá geta þeir lokkað niður sko. Hann eittinn er niðri sko, please, refsi þessum dreng. Refsi þessum dreng. Ég hef búinn að setja Mirror Shield á Ember og þetta er bara að hafa hann á Rapier. Og nú, ég held að, ég veit ekki, er tími Biggs búinn? Biggs skeilar harðar enn allir þarna, sko. Já, hann dói náðan, sko. Já, hann var svolítið einn á móti öllum, sko, það er... Hvað gerir hann? Selur hann Sanchez, eða? Kaupir eitthvað annað? Pocketar innan, það er boots bara á því. Moonshard. Þetta er Rapier í. Rapier? Ok, poppa Lincolns. Herru, ulti á gæja með Aegis. Silencer. Hann er bara að nota ultið á hann. Það er low cooldown ulti hér á núna hjá Oracle. Það er rétt. Já, þess vegna þarf hann ekki refresher. Nú vill Ingmundur bara fara að pusha. Já, pusha, hvernig væri það? Ok, Silence, hann notar flicker, þetta er bara eitt besta item í þessu leik. Trömmir í vondum málum, góður golem, nú kemur Ember Spirit. Fyrir backlanið, 1 Ravage, hann notar refresher-upin, annar Ravage. Ember alveg að deyja. 3 Ravage, nei, ha? 2 Ravage. Þetta eru 2. Nei, 3 Ravage, sem það er refresher-up, já. Og refresher-un sinn. Vorlokku döður, náður að ná einhvern með viðbót eða eru beitið hérna? Það eru 4 golems, Breki er að fara að deyja. Trömmi döður, Reynir að lasso hana. Biggs. Biggs er mættur inn, getur hann drepið. En hvað getur Biggs gert núna? Hann á Omni. Ingmundur er að fara að manfæta hana mann. Hann er enda með Aegis. Hvað er í gangi hérna? Biggs að taka, wow. Ember er komin aftur inn. Hæ? Hann datt það út? Óhefnilegt. Yngvi notaði Abyssal Blade til þess að cancela Jug og Ember kisti burtu, hann er með cheese. Við verðum á hann minna. Blinkar út. Biggs! Já, Biggs lægir honum! Hann á buyback aftur. Hann á buyback. En basic, ég veit ekki. Svo er alltaf Mirror Shield í þessum leik, sko. Hvað er í gangi? Ég geti hverju upp. Biggs áttur hann heim, ok. Þetta er svo leiðilegt, ég get ekki pussað, maður. Það getur enginn pussað neitt í dag. Það er bannað að pussa í dag. Já, það er ekki mikið metta í þessari keppni. Jói komin í pissupásu. Ég er lagst að sæti í þessu móti, sko. Hann er dauður í 5 ár. Já. Jói er ekki farin eitt partí. Fucking pussi, segir einhver í stofunni. Það er eitthvað til í. Já, það er eitthvað til í því. Ég þarf að fortsetta buyback. Já, alveg að lágmarki. Jói, flicker! Inn í baseið, taktu baseið. Byrju, var hann búinn að buybacka hérna á Oracle eða? Já, ég held það. Últar sjálfan sig, hann er Invis. Seastone, nota. Byrju. Inn í base með því. Lifir hann af? Nú maður fólk bara aðeins á bygging, lemja byggingu. Hann lifir af? Hann er alltaf inn í base, sko, með region og allt þetta. Já, en þessum eigður svo miklu tíma og hann lifir af. Fyrir að fara beint til tier 4, Siki er með buyback. 10 sekundur í að þeir eru fjóra uppi. Og Joe er að pissa. Já, ok. 9, 8. Þeir fara tilbaka. Eigum disk poppa, Trömmi, nota lasso, tilbaka. Oracle er ekki í range. Hann er ekki í range. Hann er ekki í range. Siki er döður dieback. Ok, það er svona hálf. Heisi er tilbúið með Ravage, en hvað gerir það? Biggi er með spinn uppi. Gus, Ravage, annað! Trömmi döður. Haraldur. En Biggs. Oracle notar ulti. Oh my god! Biggs er að deyja. Biggs er að deyja, hann er ekki með buyback. Hann er ekki með buyback.
Hann er ekki með bæpa. Halló. Immortal hvað? Það eru engan Immortal hérna, það er bara Guardian Triple Mavit. Holy fuck, í alveg. Tóti minn. Easy God, heyrist í stofunni hérna. Hann er búinn að vera ótrúlegur í síðustu 2 leikjum. Þetta köllum við mætingu sko. En nú fáum við að sjá hérna, nær hann að koma út, Fatal Bonds, inn í ulti, inn í Refresher Orb, Fatal Bond, ulti, inn í súpu. Þetta er þetta play. Ok, back og og þeir eru með double. Áfram! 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 Þú ert að djóka! Nei, anskotinn, ert að djóka. Þetta er geggjaður fyrsti leikur, ég er að missa röddina. Já, við þurfum að taka pásu. Já. Shit, djúvill var ekki stór. Já, sama. Þvílíkur leikur. Þetta var frábært leikur. Þetta var geðveikt, þá náðu því samt sko. Ertu ekki að grínast. Það er klappa á Ground Zero. Það er klappa á Ground Zero. Þetta, sko, það sem er náttúrulega geggjað við þetta er að þeir sína hann að við þurfum ekki að vera carried af Immortal Seacow. Við bara taka málinn í sína hendur, sko. Vá, hvað þetta var góður leikur, ég er í sjokki, sko. Og jafn, sko, maður sér, þetta graf, ok, það var Seagay hérna með 40 skull eitthvað. Vá, maður, þetta er ekki að djóka. Já. Þið eru nú meira í kallinu. Sko, ég var allt og drukkinn. Allt og drukkinn, segir andakallinn. Það þarf náttúrulega ekki Ég ætla að leiða ykkur bara að hlusta á bakgrunnstöðin. Flottur ember hana. Þetta var geggjar hana, vel gert. Þetta er brauðsuna að byrja með það. Shit. Alltaf að íta vilt svo tafn og það lítur bara mitt, sko. Já. Þetta var flott hjá okkur. Það er ekki að plugga þessu streymið þessu. Þurfum við ekki, Viki? Já. Það er smá interlude. Game 2 fyrir í gang bara. Fljótlega. Ég held ekki. Herru, nú þurfum við að fara að plugga þessu streymi. Áttuga hvort við getum ekki peppað fleiri. Og ég er inn í þessu. Ekki bara, næs, henda smá pluggi. Já, hendum þessu út allt. Jésús. Þetta var rosa. Já. Þetta var góð tíma. Þetta var 86 mínútna leikur sko. 86 mínútna leikur. Það sem voru fyrst loft. Það sem voru fyrst loft.
Viðtal við Heisi. Já, við ræddum þessu eftir. Förum við að henda í næsta lobby. Strákur. Já. Hendum í eitthvað hérna á meðan við bíðum eftir lobbyinu og förum við í Þeir sem eru að tune in, þá erum við að fara að byrja hérna leik 2 í bestu 3 í smá Ground Zero og Dota 2 móti. Við erum hérna allir saman á Ground Zero og búið að setja upp smá streaming desk. Við erum bara að bíða eftir lobby og keyra þetta í gang. Stefán að kasta aftur. Já. Nice. Bæði, getur þú hækkað background noise-ið aðeins? Já, ekkert mál. Því að það myndi að þið svona skilur þannig flæðið. Já. Nei, annað við annað, því að þá smúðar það svo mikið mixið við geitum. Heitir Potter, heitir Potter.is. Vantar þið skífuþeyti í næsta ball? Hafðu samband, sonur sæll. Kaffibarinn.
Vandar þið karri í þitt lið? Hafðu samband við mig. Hvað er Biggs? Já, takk fyrir mig. Við sjáumst. Langar þig á sjó? Sé þig. Hvað er Heisi? Heisi sér öldurnar í þínu lífi. Þú ætti að prófa Vinski búst, það var mælum með því. Ég er búinn að vera út í forriðinu ekki. Sko. Hvað stendur í doktorarnir Junior? Er það doktorarnir Junior? Já. Já, það er það. Af hverju Junior? Ég veit ekki. Þetta lítur svona út eins og við erum að skrifa mjög snemma á morgnana í SMS. Vandar þið dansara í þína stekkjun? Mætið með golem. Kveðja Tóti, Tissue. Issue með issue. Vegna Anna hef ég ákveðið að afboða mig í öll partí. Kveðja endakallinn. Herri, ok. Nú skulum við fara að henda okkur í alvarlega casting gengi. Já, við erum með hendurnar en einhverja heimsögu nammi hérna. Já, guðna bænum. Já, klárið sér. Hvað er í gangi hérna? Og nú opnaði ég bara próteinstykki. Nú þurfum við að vera með allt í lagi fyrir leik 2 í þessu bestu 3. Let's go. Alright. Picking stage byrjaði hér á Ground Zero. Ground Zero Heroes á móti Fated Broach Fan Club. Já. Já, ég er gaman að sjá hérna Ground Zero Heroes. Brummi hérna með okkur í anda. Jáp. Já, ló. Moisan komin í stúdíóið. Góð daginn, góð kvöldi. Góð kvöldi. What a game. Þetta var besti leikur mótsins. Aðeins nær mættum. Já, hvað, er tjatti að missa sig eða var þetta ekki sjúkur leikur? Þetta var sjúkur leikur. Herra, kíkjum á bönnin. Þeir vil ekki spila Puck, þeir vil ekki Biggs á Draw Ranger. Út með Oracle. Þeir banna hvorki Ember né hérna... Hvað var hann hinn geggjaði? Seagame? Já, Seagame. Já, þeir ætla ekki að banna hann aftur eða eitthvað? Ég held að Seagame bannið sér nú alveg valið sko. Nenna er samt að spila. Kemur Íslandsvinurinn Jack Hero first pick hjá Ground Zero Heroes. Talandi Ísland. Já, þetta er Íslandsklukkan sem er með okkur að kasta hérna. Rétt. Hvað er klukkan? Íslandsklukkan. Já, Íslandsklukkan. Já, það er eldur og Herru, ég gleymur alltaf bara að hækka hérna í audio. Við ætlum að hækka aðeins meiri í svona. Svona. Fám smá, þú veist, Ravage hljóði í þetta og eitthvað.
endilega gefa mig feed. Þetta er mid Takiro. Vá. Já, það er rétt. Þetta er raunverulega Moisan. Annars þekktur sem Íslandsklukkan. Rétt. Múslakast. Múslakast. Það er mikið hæp. Músli í stúdíónu. Ancient Apparition. Þetta er góð hetja. Já. Gott shard upgrade. Ég held að sé að þeir eru preppa í annað bústara leikinn. Já. Þessi hetja stendur bara í basinu og kastar inn spell. Já. Og hún er bara useful. Ætlaðu að peka eitthvað svona stun carry til að spila með? Það er Void Spiritinn strax. Það er Cookies, mid, Void Spirit. Já, þetta er flott. Hann reyndi að tapa á móti okkur. Já, en þá var hann líka með Void Spirit. þá var hann líka með einhvern beefy ass offlaner sem að sáum þetta. Já. Var hann ekki að spila Zika þá líka? Nei. Hvað var hann að spila þá? Það var Emberinn aftur, glæsilegt. Manna ekki. Það er Eldur og Ís. Var það ekki einhverjum best of 5 úrslitum þar sem að nei, þeir pikkuðu Stormspirit í öllum leikjum. Abed spilaði Stormspirit fyrir EG í öllum 5 leikjum. Já, þeir töpu ekki öllum leikjum, það var 3-2 eða eitthvað. En Abed spilaði Storm í öllum leikjum. Var það ekki, nei, var það ekki Puckin? Pucki eða Stormspirit, ég manna ekki. Er ekki að tala um bara það sem var bara? Bara daginn? Nei, alveg smá síðan sko. Já, ok, þá gæti að vera Storm. 6 til 8 mánuðir kannski. En EG pikkuðu þarna Puckin fyrir Abed í þarna einhverju úrslitum, held ég á móti T1. Unnu bara. Unnu? Já, ég minni það. Jú, þetta var eitthvað þannig. Void Spirit, Ember Spirit, Takiro og Ancient Apparition. Það eru nú bara eiginlega engin Storm-spilarar hérna á Íslandi. Nei, Fannar vildi þetta í Storminn sko. Já, það. En við vildum ekki swappa honum sem carry sko. Nei. Það var eiginlega valuable. Út með Heisa Tide, út með Heisa DK. Heisi flottur á þessum Tide. Kemur inn á síðustu stundu inn í þetta mót. Þetta er Cinderella story. Heis fjarki. Þeir hérna, Samson voru geggjaðir sko. Samson var líka að standa sér brilljant. Náttúrulega Master Tier Vistóttur, já. Alls well. Look at it go. Gerði þetta sko. Út með Void, engin Luna, engin Terrorblade. Það er Wind Ranger. Þetta er trömming. Það gæti verið Total Tissue. Já, Fjarka, Wind Ranger, 5, AA. Hann ætlar að vinna. Það er Emberinn aftur. Þeir bara alltaf ró. Og Puck. Ég ætla að segja, ég held að þeir setja Biggs á Wraith King. Ef þeir spila AA með stunni og lane'i, þá vinna þeir lane'ið. Já. Út af Cold Feet. Já. Það er eitthvað viðbjörn. Já, það verður klárlega 10 watch hittingur þess að þetta er á EU time, á vetrartíma. Er ekki minni mismunur á veturna, eða er það meiri? Jú. Minni? Minni. Já, það er kannski bara 2 tíma mismunur eða eitthvað. Já. Rúminu er svolítið austanlega. Ég held að það sé 3. Ég held að 3 tímar. Ég held það. Á vetri til líka. Ég held það. Anskotin. Nei, kannski er það 2, það er rétt hjá þér. Veit að núna séu kannski ekki 3. Shadow sama. Það er Sækarinn! Það er Total Punch. Hæ? Tissue Punch. Ég trúi þess ekki. Einhverja stoppin á mann. Það er Punch í úrslitunum. Það er stemmar í hana, eins og þið heyrið. Þetta er 10 af 10 sko. Vá, þeir eru að fara í öll comfort picks bara. Það er Windrunner, Punch, Void Spirit. Þetta er... Nú á að spísa. Þeir pikka Punch-in í leik 2. Þeir eru cocky. Þeir pikkuðu Punch fyrir í dag og Tóti stóð sér mjög vel. Það var með Chromium og fjölum. Já það? Já. Það var sigur hjá þeim. Þeir unnið þann leik. Það er mér spurning hvort það komi CK inn. Það er náttúrulega kemsa á þessum kvöld. Nennir hann að spila CK meira? Þú veist, í alveg talað. Maðurinn er samt greindur með siðblindu sko. Þannig að... Ég veit að ég nenni ekki að horfa annan svona... Ég nenni ekki að horfa CK leik. En sko, þú veist, pælið í því hvað hann farmaði ógeðslega mikið. Já. Þú veist, þetta var rugl. Hann var 15.000 20.000 networth bara á undan öllum. En það var Ember Spiritinn svolítið lengi í gang. Já. Bara late þegar hann kom með double datalus. Já.
Axe, Metapick, ég fílaði það. Hvað er þetta enda kallinn Axe? Fær hann að fara mitt á Ember eða? Það gæti verið líklegt. Ég meina á móti Voidspill. Ætli Axe að fara, gæti þetta verið annar Rikki-leikur? Á móti Einsitt Apparition, Voidspirit og Windranger. Það er ekki slæmt. Það er ekki slæmt. Hann nefndi samt vall að spila þennan Rikki, sko. Já, það? Já, hann talaði það, já. Þetta var alltaf sveitt, sko, þetta pick. Sá leikur var líka ógeðslega tæpur maður. Já, hann var tæpur. Já, við hendum í Tei Watch-dæmi, það er alveg klart. Það er bara spurning hvar, sko. Við getum kannski fengið eitthvað bíó einhvers staðar, ég veit ekki. Já. Eitthvað sem að er Paradís? Já, eða er opið, þú veist, eitthvað lengur. Þetta verður á nóttu til, sko. Það, veist, ég held að síðustu leikindir eru kannski klárast um 2 af íslensk tíma. Það er ekki eitthvað. Ok, hvað, Sniper, það er Gummi Ljóti á þessum Sniper. Þeir taka Biggs, Gyro og Jugkin og D. Hvað er í púlinu fyrir Biggsina? Hann getur alltaf hoppað á... Vá, það er ekki mikið. PA? Nei. Wraith King sko eins og þú varst kannski að tala um þeir vantar eitthvað svona meira beef. Þú veist, Ember er með svona mikið damage. Já, eitthvað stun. Initiation, push. Axin líka mjög góður. Já, Wraith King gefum allt sko, líka pushið eins og Beggar tala um. En þú veist, geta þeir samt þá bara ekki kætað? Nei, samt ekki. Nei. Anna Bergur. 37 sekundur. Faded Broach eru með last pickið, framjá þeir. Já, það gæti verið... Bergur, ættu með skoðun á Purge Pickers? Það er hérna... Silence er last pick. Það er Æjó Karri. Æjó Karri, já. Er þetta safe lane silencer? Ég held að þetta gæti verið mid-silencer. Safe lane Ember? Já. Einhver tekur einhvern ógeðslegan silencer og... Já, ég sagði það, ég kóla þetta. Já. Þetta gaf þeim bara ómikið, sko. Það er Trummy Windrunner, Salty Tissue Purge, Cookies og Dala Læða. Þetta er hype leikur. Ég veit ekki hvað mér finnst, sko. Ég veit ekki hvort liðið finnst mér betra, sko. Nei, ekki hugmynd. Heisi er að sjálf að segja mann. Ég ætla að segja Faded Broach Fan Club. Aha? Já. Tóti Tissue með Pudgein? Tóti er náttúrulega bara svolítið, svo veist, 50-50. eins og vinnur okkar, II. Hann er að fara að búla einhver god place upp á vasanum. Eða ekki. Eða ekki. Gummi er farin inn að gera eitthvað grínana. Þetta mental warfare byrjar snemma, sko. Ég veit allt um það, sko. Já. Ég hefði viljað halda áfram að setja Heisa á einhver svona hetju sem að gera eitthvað svona shit, sko. Já. Eitthvað ágætis playmaker. Já. Það er bara að standa sér vel í því, sko. Nei. Já. Það er einhverjum mætur. Fyrir aftan. Hvað er fyrir aftan? Já. Já, watch party. Nú er ég kominn. Menn að fleima randa minn. Þannig að þetta er átt að horfa og stóð sér vel. Ekki hlusta á þessu nörda. Síðasti leikur og klikk. Já, þetta var geðveikur shitleikur. Þetta er svo big som fucking... El Padrón Silencer. Silencioso. Silencioso. Gæinn að fleima mig fyrir að vera ekki með level, svo hann er 397. Já, 300. Herri, ég er level 514, sko. Sestu niður, kallið minn. Jöfnvillir maður. Kíkjum á items. Silencer. Mantle of Intelligence. Classic. Hann er náttúrulega mjög gáfaði maður. Hann þarf náttúrulega aðeins að fara að bífa sig upp ef hann á að vita eitthvað. Já. Það er náttúrulega endakallinn. Ég ætla ekki að vekja, það er bara spurningi mín, sko. Herru, lækkum í tónlistinni. Djöðu er það intense maður. Ég heyri bara ekki neitt, ég er eitthvað unbroadcast eða eitthvað. Nei, það var að tala um að hækka master volume. En lækk í tónlistinni. Getur chatið aðeins hjálpað mér að balansa þetta? Ég hætti bara að heyra þegar þú slöktir á hérna Rás 1. Já. Hérna, passa allt sé alveg, heyrur eitthvað eða? Nei. Þetta er bara alveg. Alveg reykir.
Finnur verið regni. Hefur ekki neitt? Ekki neitt. Þannig að gera svona svo. Aldrei að vita. Aldrei að vita. Þrýstu svona niður hér. Ekki stress, klukkan er bara 12. Tóti minn hefur alltaf eitthvað mikið að segja helviti. Þetta er gallin við þess að senda þessi hendól. Maður er alltaf eitthvað aðeins að íta á þau. Ekki stress, segir Tóti. Já, fyrir mér items, Wraith King, Karri, Biggs, dó hvað, einu sinni í síðasta leik. Leiddi liðið sitt til sigurs. Moisla, prepare for a lesson. Ég man þegar hann gerði þetta á vannleikinn. Það var ekki gaman. We'll see about that, segir Fresnixon. Já, þeir eru allavega með sko, þeir eru með 4 stunts á Radiant og Silence og Drast. Þetta er fighting line-up sko. Verða ekki bara eftir timing hversu hratt Biggs fer online Já, og... náttúrulega Biggs er sem getur outfarma kannski mest hérna. Já, og náttúrulega þessi Axe með hann Shard. Það kikkar inn seinna sko. Já. Þetta er Yngvi Axe, þið vildi ekki hleypa enda hvað þeim aftur á hann eftir sérskipti. Þetta er náttúrulega, hvað, er þetta þá Karri Axe? Nei. Ég veit ekki hvað er gangið hér sko. Er þetta... Ég var svona eitthvað höstblót eða eitthvað. Ég held að Ember sé mid. Þetta er Silence mid, hlýtur að vera. Já, þetta lítur á Silence mid. Já, hann er að vera í bottom. Biggs tók... Biggs leiddi sitt lið til sigurs í síðasta leik. Það er vifta hérna? Já. Vá. Er það heitt? Það er snúið þess að það er svona. Þetta er sama vifta á Raggi á mér. Já, hann keypti hennar fyrir mig líka. Raggi hefur bíl. 5 hérna bot, Rún, vilja ná einhverju first blood, bæði liðin er að hugsa um það sama en 0 hvort annað út. 2 Rúns á hvert lið, menn eru byrjað að tónda. Við ætlum að fylgjast með midlaninu, setja last hits og við ætlum ekki að missa first blood, það er eina mark með okkur hér í kvöld. Við slökkum á streaminu eftir first blood. Yes. Þetta er með á toppin. Hvernig er in-game noise, boys and girls? And they? Þeir eru aftur á móti hvort öðrum mid. Það tróðum eitthvað hættur við... Sko, Silencer er að fara að skýta yfir Void Spirit á þessu leini. Það er bara svolítið gefið, sko. Það er svo episk tónlist í tónlistinni. Já, á ég að lækka tónlistinni? Já, það ekki. Já, ég veit ekki, kannski er þetta hype bara. Þetta er eitthvað Game 2 dæmi. Á ég lækka kannski og hækka bara í Game Sounds eða eitthvað svoleiðis, eða? Ef Game Sounds eru nóg hátt, já, þetta er örugglega bara alltaf lagi. Hvað sé chatið? Chatið ræður þessu? Já. Menn að fleima skíarlónið, hvað er þetta? Slökk á þessu tónlist, já, ég er alveg svolítið samanlegaður. Já, kannski er þetta bara... Þetta truflar svolítið, þetta truflar mig, þetta er svo hátt hjá okkur. Nei, first blood? Nei, oh my god, Bergur. En þetta er Axe mjög low top, actually. Top biggie. Ok, þetta er... Náttúrulega gott, sko, já, þetta er náttúrulega mjög gott að vera með Axe náttúrulega þannig á móti Vanguard Axe getur náttúrulega svetta mjög mikið niður farminni hjá Ricking Skeletons. En sem komið er ekki mikið að gerast, ef að betta, hvar kemur first blood? Ég ætla að segja, sko, ég ætla að segja toplane, Axe og Saman. Já, ég held að. Þeir eru að fara að taka Eyja í bakari. Ég sagði það, þetta er ekki búið, sant? Haldið fyrir eitthvað autoposition dæmi og... Gott stönn. Það lifir þetta af, lifir þetta af. Ég er að fá courier með stick, ekki með healthboxin þetta niður. Mid lítur út fyrir svona nokkuð jaft en El Patron er... Nei, ég trúi þess ekki. What? Strákar, þið að hjálpa mér hérna. Tissue with the issue. Tissue húkar einhvern... Even a master falters. Hann elskar að bara, hérna... Prove you wrong, sko. Það er issue, sko. Og það er Toad. Já, það er þessi putts. Það er 4-position putts. Ok, segir Tremmi. Ok, þetta er eitthvað Tremmi tiltar í þegar rétt, sko. Við mig góður, ég held að hann fjekk ekki first bloodið, þá bara fyrir hann að okja. Jöfnveld hafði þetta. Hann þarf Patrona... Toad er ekki að fara að gefa neinum eitthvað last, þú veist.
Ég sagði það, eina sem við ætlum að gera er að tryggja að við myndum ekki missa first blood. Og hvað gerum við? Við mistum að því. Hvernig er þessi vision? Er eitthvað með eitthvað skemmtilegt vision hérna? Það er topplinn. Valdi minn. Hann er döður. Gott stönjum. Nei, byrju kollað hann ekki? Nei, hann getur kollað núna. Jú. Dala Laila. Ok, ekki nóg, en næstu í. Hann málaði bara eiginlega ekki fara fyrir neðan trígan, sko. Mjög mikið CC og damage svona. Ég held líka að Shadow sem hann er með þeim báðum. Hvað er í gangi? Hvað sem þetta er við? Ég held að sko Shadow sem hann er líka með fáum svona supporter sem getur actually treyta ágætlega á móti A. Þannig að þeir eru báðir svona að sóna hvort annan. Sorry, strákar, þetta er bara sub for content. Það er bara svo leiðis. Ágríns. Já, við erum hérna for profit Íslands Dota sinna. Flottast þitt. Ekkert að gerast hérna, ekki með sinnum hér. Ingmundur, Rössanallar Vanguard. Ég held að þetta er meira one-sided mid, ok? Þetta er hann er alveg smá að vinna, einhverju svona denium og svona. En Cookies er alveg að halda sér á floti. Cookies er að spila... Hann þarf að fá hérna, já, hann er að fylla bottle og... Cookies er að spila rosalega á þessu móti, sko. Sér hann nörda, setur allt í backpackinn. Ok, en til hvers? Flexing. Það er flex á hann hérna. Sjáðu, hann veit hvað Resonant Pulse level 3 gerir mikið. Hann tankar helling og dodgar silenceið. Tóti tissue, komur sér smá vandræði hérna. Ekkert of mikið. Hvað er að gerast top lane? Yngvi er svolítið svona að fókusa bara sinn leik núna held ég. En hann er ekki búinn að fá last hit í smá tíma hérna á Void Spirit. Já. Vill kannski nota Eiður Remnant til þess að fá last hitið á range creep. Það er greinilegt að endakallinn var að taka notes frá Ragga. Hann er að fara í sama buildið. Svo virðist vera. Það er legit, hann er að fara í Axe. Endakallinn? Já, ég held það. Þú veist það nú ekki. Ég veit bara sjá Witchblade, ég held að það sé bildið á að setja. Þannig að það er best að purchase, í rauninni skilur mest á value purchase á hvað á... Cookies! Á öllum heiðum sem getur kert það blade, það item sko. Það er að TP base. Já, nú var hann svona smá búinn tapusleginni held ég. Hann nefndi ekki svona að taka Global Challenge level 6. Hann þarf að byrja að rotata held ég sko. Bara Cookies til þess að... Já, hann nefndi náttúrulega smá vesen líka í síðasta leik þar sem hann spilaði Void Spirit. Já. En hann náði að comebacka þar. Já, þá fór hann í Maelstrom og hvaða build fór hann í? Maelstrom Axe. Já. Maelstrom og Void Spirit? Já. Já, það er legit bara út á ultið prokkar. Og rennir inn prokkar right-klikkir í leiðinni. Og þá getur þú... Dalalega er í vondumálum, endakallinn er að fá stórlega heila og reynir að deny sér hérna á creepunum en nærði ekki. Ingmundur er farin að spila mjög aggressiv hérna, komið með Vanguard vantarlega. Já. Býtu, hvernig fór hann að því að... Já, ok. Hann feikaði þetta hérna. Ó, nei. Indi turnin, annað int og Tóti TPR inn og El Padrón. El Padrón es grande. Moisa fell stendur hérna. Ég er að fella tár hvað þetta fallir. Vá, hann er að fá mikið út úr þessu maður. Já, þetta er rosalegt. Komið 6 permanent intelligence stólum. Hann fer að nálga, hann er komið helmingi núna af því sem Raggi var með á 60 mínútum í sensta leik sem ég spilaði á mótunum. Sko, ég ætla ekki að líða sem menn hérna að fleima Ragga Sælinsson. Þetta er einn af bestum Sælinsson í Ísland, sko. Jöfnveld hafið þetta. Nei, ok, þetta er vel gert við Heisa, hann er að bjarga Yngva enn út í turni. Ó, Heisi. Vel gert. Heisi God. Heisi God. Jöfnveld maður. Facebook og Ember Spirit sama bild og í síðasta leik. Ég held líka að þessi Ember er að fara að fá meira space heldur en hann gerði síðast. Yngvi náttúrulega tók bara svo mikið af farmar. Hann fóð bara einhverja maníu og ætlaði að fara farmar. Þetta er endar fyrir að, hérna...
þú veist, þetta bara svo erfitt. Núna, hvað er hann að gera? Bara ekki vera hérna eða? Bara Axin svo góður með einhverjum fínum support. Axin bara, þegar hann komin að þennan punkt, það getur ekki verið alveg. Biggi veit alveg, Biggi bara býð til, hann bara býð til 3 Dalala getur ekkert verið að stakka hérna, hann tekur það bara. Það kannski var spurning að fara bara inn í triangle og... Mitt-heitinu sinni, það það sem hann ætti að gera, held ég. Og þú veist, það sem hann getur náttúrulega gert, hann getur staðið hérna fyrir ofan turnin. Við mistum af killi hérna. En já, supporting getur staðið fyrir ofan turnin og bara falið sig meðan að hinn að leiftum að taka turnin og beðið bara til 6 sinni. Það bara valið plöð, sko. Og Róbert með að sko whiffa nánast öllum spenningum. Út, cancel. Cancelled! Tóti, ætlar hann að húka? Hann náttúrulega sjúkur. Hann tekur... Reynskip, nei, ekki dennæja þessu. Nei! Býtu? Ekki dennæja þessu. Ég vil ekki geta Hann húkar... Sjá þetta húka creep. Deind og Tóta. Nei, það er bara insult to injury þegar þetta reynskipið sé hann dennæjað. Hann hefði sko dáið samt ef hann húka. Jú... Það var bara hneykslast, hann við bara... Sá ekki þetta reynskip. Ok, hvað ætlar hann að gera? Hann er með ulti, sko. Ulti. Hann er ekki að nota glaives! Hann er ekki að gleifa. Jæks, Tóti minn, Trömmi líka mætti brjálaður. Get off my lawn. Já, þetta flott mæningar. Þeir að hjálpa okkur öðrum. Akkur er hann búinn að drekka aðeins svo mikið bjór, held ég. Já, hann setja auto. Ég held að hann sé ennþá í svona Legion mindsetinu. Hann spilar Silencer ekki það mikið, sko. Ég bara veit ekki. Hann samt að rústa. Það gengur vel, sko. Já. Alveg klart maður. Mér langar að fara að sjá eitthvað hookplay. Það var að pinga hérna á Wraith King þegar það var að boxa hann inn hérna. Breki mættur. Let's go. Já, gott ice path, en já, gott call. TP eftir þetta. Nei, eða hvað? Hann er dauður hérna, eða hvað? Bara TP sjálf. Já, hann er dauður, já. En Yngvi er með auka move speed, en hann er halvur HP. Hann er dauður! Oh my god. Ja? Hann er með ulti! Hann er með kursi á sig! Cookies með kursi á sig! Biggi dauður í turni. Þetta er fucking erfitt, sko. Sko... Og Cookies, er Cookies dauður? Í real life, sko. Nei, Cookies, þetta er svo vont fyrir hann. Og þann TPR og svo vít hann fucking... Fekk hann eitt? Hann fær eitt ef hann drepur, já. Oh my god. Æjæjæj. Þurfti ekki eins að gera neitt, sko. Æjæjæjæj, svo. Ætlar hann að húkka í alvöru Emberi. Tóti, þú ert náttúrulega... Hann er náttúrulega geðveikur. Hann er geðveikur, sko. Hann er eittina, Býtu, wow. Smáttið Á ekki mana fyrir þetta. Hörru, hann náði henni samt, ekki? En þetta er samt því nóg. Þetta er samt alveg ógeðslega gott rask, sko, út af því að Tóti er náttúrulega með þetta. Já, hann er ekki með mana fyrir TP. Jú, hann er með mango. Vill hann ekki fara í base, eða? Það ætlar örugglega bara að lemja eitthvað creep-kamp og... 75 mana, hann þarf bara að bíða. Við erum að drepa hann mann. Þetta er svo gott kurs. Jói, Shackle, nei, ekki Shackle. Drömmi mín. Raindrops, er það ekki eitthvað eða? Samt ekki, þú veist, þetta er svo lengi þetta kurs, sko. Sérðu hvað þetta er lengi? Já, út af því að hann notast alltaf spellana sína. Já, en það heitir sem þarf að nota spell. Það er ekki bara brown boots inn í, Jules? Jú, ég held að þarf Jules í þessum leik, sko. Veist, hann er ekki að fara í Orchid, sko. Nei. Veist, hann er alltaf bara... Ég held að hann verður að gera eitthvað meira. Ég held að hann verður bara að reyna að ganka. Hvað er hann að fara í hérna? Ætlar hann bara að fara í Facebook beint í Axe? Já. Það getur ekki gert það þegar þú ert að tapa svona. Það er út í gríti. Þú veist... Ég held að Jules er málaug, sko. Þú veist, Axe er bara að fara að koma online. Hann er að fara í auðvitað, hann er að fara í Manta-stæl. Já. Hann er að fara í greedy build, sko. Sérðu það? Double stack. Þú veist, hann er að fá svo mikið með 118 CS. Biggi. Býtum við. Svo dip. Þetta er bara orðið of mikið. Allt of mikið. Flott pace nær honum, maður. What a play. Dalala er undir turni, sko. Þú sjá. Það er sín megin turni reyndar. 10 stykk sjálfsams. Okkar ekki því, sko. Getur maður ekki séð hvað maður er búinn að missa mikið int eða? Easy dodge, maður. Oh my god. Herru, þeir eru 3 mættir hérna.
Oh my god, nei. Heisi, hann blokkar hann undir turni, what the player? Og svo hann að pussa turnin. Þetta er ekki nálægt honum. Sko, það verður investigation með hennar. Hann náði honum á bakleiðinni, hvernig veit það sens? Robert er svo Come at me, segir patrón. Vámonos, muchachos. Við erum í góðu, sko. Bixi minn, hann er að fara í armlegt, hann veit, hann verður að fæta. Ef hann fyrir í ratings, þá bara má hann kveðja hennan leik, sko. Það þarf einhver að stoppa þannig mann, hann getur ekki bara gert eitthvað svona. Já, Trummy þarf að... Hvar er Trummy maður? Þú verður að bjarga liðinu þínu. 7k lead, 13 mínútur í leikinn, það er huge. Silencer er ekkert hættur, sko. Silencer, oh my god, nei, ef hann finnur þennan dreng. Þetta, þeir eru búin að Étið hann. Geggjað, stönn. Svo stórt kill. Já, vel gert. En Brynn, Geggjað. Og það er tímt frá Tóta. Tóti. Space created, segir Breki. Wow, what a player. Ok, Cookies þurft á þessu halda. Hvað er, sko, hann er level 12, hann er 3 levelum undan, sko. Já. Haltu bara áfram að fæta. Fætið bara. Hann er að fara í orku. Sem er alveg solid. Já, ég meina Tóti er hérna næstu komið blinkin. Þetta er ekkert ógerlegt, sko, en þessi gaur hérna verður vesen. En hann er samt, sko, að fara í matt. Já, Manta Moonshard. Hann er ennþá, þetta er fáið, hann er ennþá samt, ekki alveg að fara að koma online fyrir einhvers skemmt sem tími. Wow, nice one. Tóti minn. Tóti, ekki dissa, en halló, hérna 1 á móti 3 hérna. Sjáu þið endurkvæmt, hann er alveg sama. Já, wow. Ég skal bara sólo á millin. Nú komum við Witchblade náttúrulega. Helvítis hundur. Þetta er Witchblade. Hluftu, hvað vill hann fá? Dragonlance eða? Ég trúi ekki öðru. Að fá hérna, ég skildi að Ragnar sé einhverstaðar með nótublokkinu uppi bara. Ég ætla að kíkja á Ragnar, ég ætla að kíkja hvort hann sé með nót. Ég verð að kíkja. Ég ætla að fara með það til hans ef hann er ekki með það uppi nú þegar. Jó, Ragnar er að skrifa í síma. Þetta var ekki gott, heyrðu. Já, þetta er cancelast, hann stönnaður. Hann er samt að deyja. Þeir fá XP, Tóti. Hluftu Tóti. Ef hann lifir það. Embern er mættur. Prepare for a lesson. Billy, nú er Billy mætt, sko. Billie Eilish, hún er Billy er ekki með mana. Sjáu hennan dreng. Hann er að leika sér. Void Spirit inn. Hann er ekki með mana. Stikkið. Ok, hann er ekki að kolla Wraith King. Ok, það verður ekki mikið meira úr þessu. En hei, drápu... Þeir ná mid-turninum, sko. Armlegt Deso. Bildið. Já, einmitt. Já, það er nokkuð Ekki vera fyrir húkinum, Þeir geta actually trippað. What? Ice Puff? Breki. Heisi að fokkin næst í sóna eitthvað dreng. Þetta er náttúrulega rosalega leið. Hann búið á. Það er húka, Akkur er að húka Axi, Tóti. Það eru ansi brött brekka hérna. Ok, og það er tóklið, já. Það var að stæla á, Cookies er að tikka niður. En þetta er bara battlehungar, þetta er ekki það sem að Silencer er að sitja á hann. Ég veist þessi aksjón er í gangi hérna. Yngvi er rosalega. Hvernig nærið það farma svona mikið? Það er bara ekki verið að challengea neitt. Hann er líka kann að stakka hérna tvöfalt og hann er bara að farma út um allt, skilur. Á meðan er þessi gaur bara að gera bara alls... El patrón, que pasa? Hann drepar hann. Hann drepar hann! Svo fleimaði bara mósuna. Ótrúlegt. Hugsið ykkur ef að Gummi hefði fyllt mínum nót, segir ekki. Þeim liggur á að klára þannig leik og Ground Zero fyrir eftir að henda okkur út hérna í þriðja leik, sko. Já, við verðum að spila. Þetta er rosalegt. Sjáu þið það. Tóti reynir meira sér að stela þessu lastiti. Það hefði komið Blink og Pudge og AA ulti. Þú geta alveg drepa það sem þeir commit á, sko. Það er double damage hérna á Silencer. Við vilja
vil ekkert endilega vera í þessu. En Biggs hérna, hann er svolítið á hálum ís. Það er ekki mikið space fyrir elsku kallinn. Þetta er ekki eins og síðasta leik. Hann er level 10 líka sko. Embi spilti með 113 síðan sko. Þú veist, hann er langast 200 hérna á, það er sko 110 mínútum. Hvað er Tóta að gera? Hann er bara í labbitúr. 26 permanent int stolen. Þetta er alveg leikur sko, það eru, 26 kills á 80 mínútum. Já, þetta er allt annað mál sko. Ég er að finna einhverja hérna vindlalikt sko. Drengurinn er nú þegar byrjar að kveiki vindlinu. Ha? Helvítis enda kallinn maður. Svona kallinn. Þeir eru strax fyrir að pressa, djöfullinn. Þetta er svo gott gameplan líka hér. Ég fatt alveg að ég get ekki fætað þá. Þannig að þeir pussa bara tower. Ég vil sjá taka hérna tier 1 og tier 2. Byrja bara að vörka, taka Rósun, byrja að vörka, high ground shit. Vörkið? Ok, ég veit ekki hvað ég að gera hérna ef að við þurfum að fá okkur leyfi til þess að vera lengur Já, Chris er að vinna maður. En býtu, nei, þeir vinna þá bara, þú veist, ef Sainz er að þeir vinna, þá er þetta bara búið, sko. Þeir vinna það fyrsta leikin. Nei, það? Já. Jú, það er Yngvi. Yngvi og þeir. Er ég að bulla? Vá, hvað ég held að Biggs hafði unnið leikinn, ég var bara... Nei, Biggs... Það er rétt, það er rétt. Þetta verður bara 2-0. Þess vegna var líka að vera... Góða nótt. Ég var bara rugglaði maður, Jesús Kristur. Afsaka þetta. Þá erum við ekkert að fara í leik 3, sko. Vonandi erum við að fara í leik 3, sko. Já, nei, ég hef enga trú á því. Jæja. Ég samt sko, ég skil ekki þetta Windrunner, þú veist, Void Spirit, þú veist, pick. Sko, Void Spirit, herru, það er smoke í gangi hérna. Þú veist, hann er bara, þú veist, hann er ekki að nota neitt hérna. Æ, þetta er búið, sko. Drengurinn dead. Ég held að ég fara að kolla þetta bráðum. Ég er sko ekki að grínast. Hann er brjólaður. Bjóla David Tower. Hann er alveg sama. Það er að kveiki vindinum, sko. 38 int stólinn á sko undir 20 myndum. Þetta er alveg... Heisi með annað catch hérna. Æ. 42 int stólinn. Það eru... Þetta eru tveir. 2 int á mínútu. Hann er að fá kill á mínútu. Hvernig manast þetta sá þessu liði hérna? Já, þetta er úrslið. Sérðu þetta er Sedge. En hann er hei, hann er að fara í Axe. Hvað vantar? Hann er að fara í Axe. Hann er ennþá bara með þessi items. Kasta hann einum spells með Axe ef hann er silencer svona mikið. Nei, hann hefði þurft að fara Brown Boots inn í Jules. Hvernig er network staðan út af við erum núna búin að fylgjast með Last Hits og Denies? Já, ok. Ég meina, ok, hugsaum aðeins. Þeir verða að spila saman hérna. Hvað er Compact? Spila með þessu blinki hérna. Ok. Void Spirit og ulti, þú veist. Hann þarf að komast í level 2 ulti. Ok. Þeir eru samt svo þétt? Þeir eru þétt saman hérna. Já. Þeir gætu náð sko Axe sko, ef þeir spila, ég veit ekki, hann er saman 2400 HP. Þeir eru hérna fyrir aftan. Af hverju, hvernig lætur hann alltaf ná sér? Hörru, hann húkar. Það drepur hann bara hérna. Biggi mættur, hann er að drepa Jakiro. Gengur ekki. Yngvi nær. Yngvi er búinn að ná Void Spirit. Nei, herru, hann nær að fara út. Battlehungurina. Biggs lifir. En þeir vilja ekki hleypa þessu manni heim til sín. Nei, ha? Akkur... Ég skil ekki alveg hvernig Ok, passa, what an ice path. What an ice path. Was ist los? Herru, ok, ég býð bara eftir kollinu. Það er búið að kolla þetta. Við erum komin í sigur í kvöld. Já. What did you learn? What did you learn? Prepare for a lesson and the lesson has been given. 2-0, best of 3, final 0, ground 0, mótinu lokið í kvöld, ground 0 heroes. Vinna þetta, það er klappa á ground 0. Ingimundur, Endakallinn, Heisi, Fresniksson og Hrannar. Dalalæða. Dalalæða, nei ekki með þeim í liði. Ekki Dalalæða með þeim í liði? Nei. Ekki hlusta á mig. Nei, Dalalæða var að spila eins og þetta bara svona. Já, Hrannar, já. En glæsilega spilað. Sjáu þið, hann er með vel spilað, Endakallinn mættur. El Patron mættur. Prófessorinn.
Prófessorinn með 40 innan 20 mínútur. Þetta var bara doktorsgráða á korteri, sko. Þetta var bara byrjunin. Mótið búið á meðan að byrja. Og það lítið rugg. Herru, viltu ekki taka okkur viðtalina? Viðtal, ekki viðtal? Takk þú viðtal, Mæsa. Á ég að taka viðtal? Á ég að taka viðtal? Við hvern? Hvernig fá ég viðtal? Fá hann endakallin hérna sem búin að fá sér spáð. Endakallin, komdu í viðtal. Andskotinn. Tóti, takk fyrir leikinn. Á ég að vera með svona ASMR viðtal eða? Komdu að gera gestur. Hvað var ég að setja? Sestu bara hérna hliðina á mér. Er hérna... Já, ég líka. Er kameran komin online eða? Paldi, þú tapaður mútið einu þreyttum líka. Mótið? Má ég sjá skori? Má ég sjá skori? Við erum komin í mynd. Við erum komin í mynd. Þetta er myndavélinn. Er ég samt betri hliðið mínu hérna með? Ok, maður skipta það. Já. Það finnum við ekki mynd. Sorry. Þetta er ekki við öðruleikana. En drengurinn vil fá betri hliðina. Jæja, hann er með Bjössan. Þetta er samt light, eða ekki? Nei, þetta er jóla. Þetta er jólabjörinn. Ég ætla ekki að vera með hann í mynd. Ekki spansaðir. Herðu, gummi minn. Silence and Tekin, með stæl. Það skipti ekki máli hvað ég spilaði. Ég var orðinn ölvaður. Auðveldasti leikurinn var úrslitaleikurinn. Já. Og það er bara þannig. Fast ekki samt hræddu þegar Tóti pikkaði pötsin, eða? Nei. Þetta var... Ég var ekki að spila á móti honum, sko, en hann er segur á honum, sant? Já. En... Sumleiðis. Hvað segðu mér samt, var eitthvað tímabil? Vá. Var eitthvað tímapunktur í leiknum sem var svona, við erum kannski að fara að tapa? Nei. Það voru allar tíma með þetta? Nei. Ég hló hérna á einhverjum tímapunkti og sagði eitthvað, ég bara er að fara með þessi brálaður. Þá kemur Yngvi og hlæra mér og bara eitthvað. Ég er með 90 lastið. Ég gaf ekki svona upp hvað ég var með þá, en það var alltaf helmingurinn að sem á mér. Það með 100 lastins á tíminn. Þetta var fárlegt. Hvað fannst þið samt pikkinn hana hjá þeim í loka draftinu? Í síðasta leiknum? Já. Þetta var bara allt og góða silencer-leikur, sko. Þetta var, mér fannst eða, ég man ekki, ég er búinn að drekka of mikið, ég man ekki svona hvað ég var að spila í fyrirleik, jú, Legionin. Já, ok, það var reyndar jafnara leikur, en núna var þetta samt bara svona, þetta silencer-pick var bara allt og gott, sko. Á mótið öllum þeirra, hvað eru, allar hitna þeirra eru með allavega 3 spella sirkur hetja, fyrir utan Raid Kingin alltaf. Líka sko, þú veist þeir pikka Void Spirit þarna í second phase. Já. Ég vissi sem ég strax að hann var í mitt, sko. Já. Þannig að... En svo pikkaði líka Windrunner. Það kombo var dálítið svona, þú veist, þeir voru eiginlega ekki með neitt teamfight, sko. Nei. Ég hafði litlar áhyggjur af þessu, sko. Já. Og líka það, sko, að mitt svona uppáhaldsról er mitt og svo skiptum við þessu upp og ég var, ef ég á alveg viðkynna, ég var að sökka sem karri í byrjun, sko. Yngvi var að karri hennar leik alveg allan tíman á offlaneinu, sko. Og svo fekk ég svona mitt ról og þá svona aðeins líka upp á þetta en í fyrstu leikinu var ég ömurlegur, sko. Tókst líka Axe offlane á móti mér. Eða ekki? Jú. Það var aðeins skára, sko, en ég fekk aðeins að blómstra meira þegar ég fekk mitt ról. Hvernig var þetta þegar þið voru að velja roles? Hvað voru þið þá meira bara að hugsa draft? Sko, ég hef aldrei spilað með Hrannari, sko, og sem er Billy þá sem sagt í þessu. En hann lét svona eiginlega, sagði okkur strax í byrjun að hann spilaði eiginlega bara mitt. Þannig að þú veist, við gáum honum það bara og hann var flottur, sko, en svo vorum við þreyttir á einhverju svona tryhard-drasli og bara fórum, skilur við bara rúluðum áfram bara og sögðum bara við spilum bara þetta núna og þess vegna tókum við Huskar, ég kann ekki á Huskar, hann tók bara Huskar safe lane með Brega og Oracle og þetta er svona, þú veist, það nennir enginn að mæta þessum hetjum, þannig að þú veist, þú færð að pikka á móti þessum hetjum sem gerir mér og Yngva kleift að spila eitthvað sem fokkaði þeim upp, skilur við, og það gekk bara vel upp og það var frí snæperleikur.
lokaleikurinn var bara luxus, ég var með lappetur undir borðið sko, bara eina sem vantaði var vindillinn og kókaín sko. Vindillinn og kókaín, það var bara komið sko. Já, bara þannig. Hver myndi segja sé MVP mótsins? Já, Yngvi örugglega. Yngvi? Já, hann fór þarna í eitthvað svakalegt býstmót þarna alveg í lokinu. Við vorum með bónir Heisa líka. Já, Heisi var alveg flottur sko. Með að við að menn voru að spila virkilega mikið upp fyrir sig sko. Þetta var alveg stórkvæðist. En já, meira var það ekki, bara var þetta gaman? Þetta var gaman, þú veist, ég ætla að vera mættur í partí klukkan 8 sko. Og það bara fór út um gluggann? Já, fór út um gluggann, en ég þarf að mæta núna. Mælirðu með að fólk skrái sig næst og kíkja á þessu? Það er náttúrulega bara sorglegt að skuli vera næstu 500 manns í þessari grúppu og við erum valla að ná í 20 manna mót. Já. Það er bara sorglegt. Við erum að rífa þetta í gang. Já, þú veist, og fólk sem er feimið að mæta, þú veist, drulli í einhvern stað, maður er búinn að kynnast öllu þessu liði bara á að koma eitthvað. Já, það er rétt. Og þetta er vangið gaman, sko. Eitthvað lokað sem þú vilt segja, áður við endur þetta stream? Já, bara takk fyrir að halda þetta mót og bara, ég get ekki beðið eftir að vakna í þingun á morgun og horfa á þetta stream. Ég held að við ættum allir hérna að bara klappa fyrir Vikka sem náttúrulega bara skipulaði þetta og sett allt upp. En já, þá er það bara ekki meira, þá er það bara takk fyrir áhorfuna, kæru gestir, gaman að enda þetta svona með ykkur og bara já, góð nótt. Já, góð nótt. GG's. GG. Þið var þetta ömurlegt mót, nei. Peace out.